til að ramma betur inn alþjóðasamstarf borgarinnar til þess að fara enn betur með takmarkaðar auðlindir okkar og setja skarpari fókus á okkar alþjóðavinnu og hvernig við óskum að beita okkur í öllu alþjóðlegu samstarfi í þágu borgarbúa. Ég legg því hér fram tillögu alþjóðastefnu Reykjavíkur til 2030 ásamt viðaukum og aðgerðaráætlun til að fylgja stefnunni eftir til næstu 2 ára sem svo skal sæta endurskoðun. Við ákváðum sem sé að breyta nafni stefnunar í takt við tíð og tíma og þróun í svona fræðunum varða alþjóðamál. Stefnan byggir á víðtæku samráði innan stjórnkerfis Reykjavíkurborgar og utan þess með upplýsingaöflun og greiningu ásamt framkvæmd stöðumats. Í upphafi ferilsins voru haldnar 2 vinnustofur, önnur með starfsfólki fagsvið og miðlægra skrifstofa í borgarkerfinu og hin með ytri hagsmunaaðilum, þar sem voru fulltrúar B-hlutafyrirtækja borgarinnar, ráðuneyta, stofnana og samtaka. Þar að auki var upplýsinga aflað frá fagsviðum og miðlægum skrifstofum yfirliti við samninga og aðildir af formlegum samtökum og alþjóðlegum verkefnum með tölfræði þessu tengt. Beðið var einnig upplýsingar framkvæmd núgildandi stefnu í erlendum samskiptum frá 2005 ásamt helstu kostum hennar og göllum. Þá var kallað eftir ábendingum almennings stefnudrögin í opnu samráði á vef Reykjavíkurborgar og Betri Reykjavík í janúar 2021 leið og umsagnarbeiðni var send á fagráð borgarinnar. Að lokum hlaut stefnan svo umfjöllun í borgarráði og eftir umfjöllun borgarráðs var ákveðið að draga fram jafnrétti og lýðheilsu sem áhersluþætti þekkingarmiðlunar, auk sjálfbærni og grænna lausna. Og það í takt við framtíðarsýn stefnunar þar sem kemur fram að Reykjavík græn, opin og alþjóðlega sinnuð friðarborg sem hefur að leiðarljósi grunngildi lýðræðis, mannréttinda og sjálfbærrar þróunar sem og þetta í takt við kaflan mörkun og ímynd þar sem kveður á alþjóðlegt samstarf styrkir Reykjavík sem borg fjölbreytni og fjölmenningar og verði til að endurspegla þá ímynd á alþjóðavettvangi. Við ræddum framtíðarsýnina töluvert og settum okkur skýra sýn þar sem ávarpuð mörg þeirra markmið og verkefna sem borgin hefur sett sér eða að sinna. Því tel ég þetta ekki vera óraunsæja eða háflega framtíðarsýn og það teljum við ekki því að þó að Reykjavíkurborg eigi eitthvað í land vissulega og við getum alltaf gert betur, það á þessi framtíðarsýn nokkuð vel við þau verkefni sem við höfum tekið okkur fyrir í dag og erum að sinna. Og ég held að margir myndu taka undir að borgin sé einmitt borg tækifærna, en við viljum halda áfram á þessari braut og miða okkar alþjóðastarf út frá þessari framtíðarsýn. Það það sem þetta snýst Í stefnunni kveða á að í alþjóðlegu samstarfi kjósi borgin samvinnu og komi ætíð fram að virðingu og vinsemd og beiti sér fyrir þeim gildum í alþjóðlegu samstarfi. Og þegar stefnan skoðuð í heild, þá þetta þau gildi sem hún felur í sér og þau ríma vel við meginmarkmið og áherslur sem voru meðal annars mótuð í samráði við starfsfólk og ytri hagaðila. Meginmarkmið stefnunar 4 talsins og kveða á hvaða forsendum borgin taki þátt í alþjóðlegu samstarfi. Þau endurspegla helstu niðurstöður úr stöðumati og samráði við hagsmunaaðila. Fyrsta meginmarkmið áhrif og hér sem sagt að ræða ákveðna stoðstefnu. Alþjóðastefnan á að vera ákveðin stoðstefna og þetta endurspeglast hér í fyrstu efnisgrein. Stefna borgarinnar á alþjóðavettvangi markast þannig af stefnum hennar í öðrum málaflokkum. Áhrif borgarinnar á alþjóðavettvangi byggist á því hvað hún hefur fram að færa, hvaða málaflokka hún leggur áherslu á í starfi sínu sem auðvitað eitthvað sem þróast smám saman og í rauninni sífellt eitthvað að breytast. Þetta einnig háð áhuga erlendis frá og þróun erlendis. Þannig lagt upp með að eitt af markmiðum Reykjavíkurborgar í alþjóðlegum samskiptum sé að Reykjavíkurborg vinni að áhrifum og hagsmunum sínum á alþjóðavettvangi í samræmi við stefnur borgarinnar, miðli þekkingu sinni og styðji við opið alþjóðlegt samstarf og samfélag. Mörkun borgarinnar á alþjóðavettvangi mjög mikilvæg og þarf að styrkja markvisst.
Eins og annað sprettur þetta þema úr samráðsferlinu, vinnustofum og þess háttar. Og fjölbreytni og fjölmenningi til dæmis komið úr samráðinu undir lokin, bæði frá fjölmenningaráði og athugasemdum sem bárust í gegnum Betri Reykjavík, enda það alveg í takt við framtíðarsýnina sem lagt var upp með og áherslur stýrihópsins. Annað meginmarkmið kveður sem sé á að alþjóðlegt samstarf Reykjavíkurborgar verði til þess að styðja við mörkun borgarinnar og ímynd hennar með markaðsstarfi sem að styrkja leið Reykjavík sem borg fjölbreytni og fjölmenningar. Samkeppnishæfni. Þessi punktur felur í sér að borgin nýti alþjóðlegt samstarf til að auka samkeppnishæfni sína og þar með lífsgæði íbúana. Það það sem þetta snýst fyrst og fremst Lífsgæði íbúana en styrki borgina sem eftirsóknarverðan stað með því að nýta og styðja við styrkleika borgarinnar sem umhverfisvæn, örugg, sveigjanleg og skilvirk, borg með stuttar boðleiðir og nútímalega tækniinnviði og þjónustu. Þannig vorum við svolítið að horfa í það hvað Reykjavíkurborg hefur fram að færa, hver eru hennar sérsvið og helstu kostir í samkeppni við borgir nágrannalandana, hvernig við getum nýtt þessa kosti til þess að þjóna íbúum borgarinnar og tengt þetta við alþjóðlegt samstarf. Þriðja meginmarkmið að Reykjavíkurborg eigi alþjóðlegu samstarfi sem nýtist til þekkingarmiðlunar að báða bóa til að auka gæði og hagkvæmni stjórnsýslu og þjónustu bæði hjá Reykjavík og samstarfsaðilum. Að Reykjavík sem sé miðli sinni þekkingu meðal annars á sviði sjálfbærni, jafnrétti, lýðheilsu og grænna lausna sem hafa verið meginstoðir okkar þekkingarmiðlunar undanfarin ár sem og sæki sér þekkingu til hagsbótar fyrir almenning. Og það var lögð mikil áhersla á þekkingarmiðlun í samráðsferlinu, sérstaklega á vinnustofum með starfsfólki og það var ábyrrandi hvað starfsfólk laði mikið upp úr þekkingarsókn. Þannig að þekkingarmiðlun á báða bóa, það að segja, þar sem við miðlum og þar sem við sækjum að þekkingu, á einnig að stuðla að því að við getum öll þrifist betur í breytilegum heimi með auknum skilningi og aðlögunarhæfni borgarinnar og umheimsins. Og þessi markmið mynda ákveðna hringrás, þau styðja hvert við annað og tala öll saman og getur rauninni, þú getur byrjað á hvaða enda sem og þetta svona hringrás sem ákveðin samfella líka. Þau fela í sér áherslu á virka og áhrifaríka þátttöku í alþjóðlegu samstarfi í þeim tilgangi að Reykjavíkurborg bæði gefi af sér og læri af öðrum. Og með þessum meginmarkmiðum alþjóðastefnu Reykjavíkur ætlað að endurspegla stefnu borgarinnar í öðrum málaflokkum og styðja við framgang þeirra með samstarfi á alþjóðavettvangi. Nú sé ég hef ekki mikinn tíma en svo eru þarna undir áherslur. Þær eru settar fram í stað markmiða, þær eru í þremur þær eru sem sagt í stað, það stafar kannski helst að því að þetta stóðstefna. Og þær eru í þremur flokkum, hér sjáum við þær, tengslæti og samstarfsaðilar, samhæfing og yfirsýn og snjöll og sjálfbær. Og við lögðum mikið upp úr því að hafa svona svolítið gæði umfram magn, að við vildum styrkja starfsfólkið í það forgangsraða, að við beitum okkur á þeim vettvangi sem við að við veljum með skörpum hætti nýtum auðlindir vel og við erum þannig jákvæð gagnvart alþjóðlegu samstarfi en við erum að skapa skýrari ramma þannig að við getum verið ennþá öflugri. Ég næ ekki að fara mjög mikið í þetta, hérna skýrt viðmið verkefnaval og aðgerðaráætlun með 7 aðgerðum sem á að endurskoða 2 árum liðnum. Ég vil bara enda því að þakka kærlega fyrir samstarfið Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi og Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Einnig vil ég þakka Hilmari Hildarsyni Magnúsarsyni og Svavari Jósefssyni sem hafa haldið utan um starfið sem starfsmenn stýrihópsins. Takk kærlega fyrir áheyrnina og hér lögð fram tillaga nýja alþjóðastefnu Reykjavíkur. Þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég ætla að koma hér upp í stutta ræðu og kannski byrja á því það sem formaður stýrihópsins sleppti orðinu og þakka bæði starfsmönnum
hópsins, þeim Svavari og Hilmari, fyrir mjög faglega unna vinnu við gerð þessarar alþjóðastefnu sem og samstarfsfólki mínu í stýrihópnum, Eyþór Laxdal Arnalds og Dóru Björk Guðsdóttur fyrir ánægjulegt og gott samstarf. Mér langar kannski að koma að 2 punktum varðandi þessa alþjóðastefnu, þó af mörgu sé að taka, sem ég held að sé fróðlegt að ræða, og það er annars vegar friðarpunkturinn og hins vegar samkeppnishæfnin. Reykjavík er alþjóðasinnuð friðarborg, segir í stefnunni, og ég held að sé mikilvægt að við ræðum það eins og umlykjum það hugtak nokkuð vel. Það eru auðvitað ýmsar skoðanir á þátttöku Íslands í hinum þessum alþjóðasamtökum. Ég hef verið einn þeirra sem hefur verið í flokki og verið í hópum sem hafa stutt við samstarf Íslands og þátttöku í vestrænu samstarfi, hvort sem er varnarsamstarf eða efnahagssamstarf, og jafnvel við að víkka það samstarf til annarra alþjóðastofnana eins og fólk þekkir. Svo er fólk með aðra skoðanir á þessu og það er gott og vel, en ég vil líka nefna það að tækifæri okkar til þess að stuðla að friði, sem er mjög mikilvægt, þau eru til staðar óháð því hvaða leiðir við veljum okkur í þessum efnum. Ég vil meina að sé vel hægt fyrir borg eins og Reykjavík, sem er höfuðborg Íslands, að stuðla til dæmis að því, eins og við höfum verið að gera, að vera vettfangur alþjóðlegra heimsókna, jafnvel funda leiðtoga heimsins, sem kunna þó að vera í ólíkum fylkingum á heimsvísu og kunna leiða þær. En það sé enga síður okkar hlutverk, sem við höfum ræskað nokkuð vel, að verða slíkur vettfangur. Og það er ekki endilega þannig að til þess að geta verið gestgjafi slíka funda þurfi maður endilega að vera að fullu hlutlaus. Það er hægt að vera málamiðlari og það er hægt að vera gestgjafi og stuðla friði og alþjóðlegum samskiptum, þó svo að maður taki sér enga síður ákveðna stöðu með einum þjóðum. Og ég tel að við höfum reyndar tekið okkur stöðu alþjóðavísu með þeim þjóðum sem við eigum mesta samleið með, og ég styð það. En ég vil bara segja það að markmið frið er mjög mikilvægt og það er hægt að styðja við það með margvíslegum hætti. Og ég held að með þessari yfirlýsingu þá séum við að lýsa því yfir að við sem höfuðborg Íslands séum tilbúin til þess að taka þátt í því. Annað sem ég vildi nefna eru tækifærin og samkeppnishæfnin, sem eru líka ákveðin tónn í þessari stefnu. Ég held að mörg okkar sem eru hér viljum að Reykjavík sé borg þar sem fólk geti látið drauminn sín rætast í sem víðasta skilningi, að þetta sé borg sem fólk getur komið til, jafnvel stofna fyrirtæki, fengið vinnu, flutt með sér sína fjölskyldu og nánustu vini og samstarfsfólk. Og þannig borg viljum við vera. Og þessi stefna á mörgu leyti kallast á við það leið og hún umlykur og tekur mark á þeim mjög fjölbreytta flóru fólk sem flýtt hefur hingað nú þegar. Og við eigum að sjálfsögða rækta það, og við eigum líka að rækta samskipt okkur við heimalönd þess fjölbreytta fólks sem býr hér í Reykjavík. Virðulegur forseti, ég ætla ekki að hafa þessi orð mikið lengri. Mér langaði að leggja áherslu á þessi 2 atriði, þakka enn og aftur fyrir samstarfið í stýrihópnum, og svo veit ég og trúi að þessi stefna verði líka mjög gagnlegt og hagnýtt gagn fyrir þá fjölmörgu starfsmenn Reykjavíkurborgar sem vinna að því að sinna alþjóðlegum starfsmönnum, til að taka afstöðu til hvaða verkefni það eru alþjóðavísu sem tökum þátt í, hvernig við svörum vangaveltum varðandi alþjóðastefnu Íslands eða slíkar vangaveltur berast frá okkur í þinginu, vegna þess að Reykjavíkurborg getur líka verið leiðandi þegar kemur að ákveðnum þáttum alþjóðastefnu Íslands, þegar kemur að því að við tökum þess afstöðu með því að hér eigi að vera auðvelt að koma og setja stað og vinna störf, og þá eigum við að taka okkur stöðu með því og skora á Alþingi að breyta þeim lögum sem þarf að breyta til þess að verða auðveldara. En það er nú eins að forseti, ég þakka enn og aftur fyrir gott hljóð, þakka fyrir samstarfið í hópnum og hvet til þessi stefna verði samþykkt. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu, og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla að byrja á því að
segja hvað það í þessu skjali sem að ég sammála og þar stendur að nokkri punktar vanta og það gögn og viðmið, samanburð erlendar borgir vantar, einnig innsýn í aðferðir og stefnur, vakta þarf umræðu og lagasetningur erlendis, virkari og sýnilegri styrkjasókn, auka þarf samstarf rannsóknir og þátttöku í samstarfsáætlunum. Og allt myndi þetta vera til mikilla bóta og sannarlega tekið undir að þetta þarf að gera og mun verða gott sé það gert. En það eru síðan aðrir hlutir í þessari stefnu sem að vekja áhyggjur og mér langar að vitna aftur í stefnuna með leyfi forseta. Sérstaka starfsmenn til að sinna alþjóðlegu samstarfi, auka þjónustu við kjörin fulltrúa, til dæmis vegna ferðalaga og móttaka og til að setja þá inn í ýmis alþjóðamál. Styrkja samhafa snjallvæða utanumhald, utanlandsferða, heimsókn og móttaka. Má ég kannski aðeins gera hlé á ræðu minni, ég held kannski að þetta sé sími minn byrst afsökunar, en þetta þýðir það að borgarfulltrúin á núna að setja Easy Park í gang, svo að það kom ekki stöðumálasekt hér í Tjarnargötunni. Afsakið, búið að slökkva á þessu. Já, þarna koma atriði sem að valda áhyggjum hjá borgarfulltrúa Flokks fólksins, því að hér eins og sé verið aftur að opna á kannski það óráðsíu sem var fyrir COVID, þess að endalausar utanlandsferðir, kjörina fulltrúa aðalega meiri hlutans að sjálfsögðu og embættismanna, þannig að það var eiginlega bara ekkert láta á. Ég kvíði því ef að meirihlutinn ætlar að fara aftur í þetta far eftir COVID þegar hægt að fara að ferðast aftur í stað þess að læra eitthvað af því sem við höfum lært á þessum erfiða tíma sem að COVID-aðstæðurnar hafa kennt okkur og það að vera á fjarfundum. Og núna finnst mér að við höfum að huga því þegar verið að gera stefnu eins og þessa að það verði alfarið öll samskipti í gegnum fjarfundabúnað nema í algjörum undantekningartilfellum. Við vitum alveg hversu dýrt það að ferðast og hér verið að nota fé sem við getum nýtt í margt annað mikilvægara heldur en undir borgarfulltrúa eða embættismenn á leið á einhverja ráðstefnur eða einhverja fundi einn eða tvo sem hægt að opna fyrir fjarfund. Nú það annað sem að veldur nokkur áhyggjum í þessari stefnu, það segir að borgin þarf að vera aðlandi búsetureksturs og heimsókna útlendinga, allt og gott og vel með það svo sem, en síðan að nota í skilvirkar snjallar lausnir og ráða fleira starfsfólk. Og hér hræða nú aldeilis sporin og fulltrúi Flokks fólksins hugsar á nú enn og ný að fara að opna einhvern nýjan stjórnlausan peningakrana og búa til eitthvað hönnunar, ímyndunar, nýsköpunar eða hvað má kalla þetta fyrir erlend samskipti. Þessi spor hræða virkilega. Já, og það var svo sem eitt og annað sem að líka mætti nefna, vanta lykiltölur að þær séu samræmdar í þessari stefnu, til dæmis heimsókn og utanlandsferðir og úr því þarf við að bæta, við þurfum að sjá tölur og samræmingar niðurstöður, en að öðru leyti þetta margt svona jákvætt í þessu, þetta þetta mjög mikið svona falleg orð, fegurinn, svolítið orðgljáfur. Það hægt að setja hlutina í svo ótrúlega fallegan búning en síðan þegar maður fer að reyna að sjá þá í einhverjum ákveðnum raunveruleika, þá kannski þetta ekki alveg svona einfalt og fínt. En að þessu sögðu held ég að fulltrúi flokksins mun einfaldlega sitja hjá, eins og áður hefur komið fram, það margt gott í þessu, en það líka svona talað fjálglega hluti eins og ég búin að nefna þar þessar ferðir og snjalllausnir og þetta á alltaf að vera svo yfirdrifið glæsilegt og flott og svo eitthvað langt betri en alls staðar annars staðar. Við eigum að sækja sjálfsögðu meira til annarra borga. Sækja okkur þekkingu og reynslu, það svo mikið til sem að borgin þarf ekkert að vera að finna hér upp á nýtt. Það alltaf verið að finna hjóli hér upp á nýtt eins og ekkert sé til. Og það ætla að vera á heimsmælikvarða, en þetta kannski svolítið við bara hérna í þjóðarsálinni. Við erum stór í hjarta og í sálinni, það alveg rétt. En við þurfum líka að vera raunsæ og sýna ákveðna skynsemi og aldrei að gleyma því að hvaðan peningarnir koma.
Og af og til gott að muna að það jú tæplega 1000 börn sem bíða eftir að fá aðstoð sem að borgin hefur ekki hjálpað til með og láta bíða. Þannig að gleymum aldrei að við erum að sýsla hérna með fé borgarbúa sem margir eru að vinna hörðum höndum fyrir og sumir hafa nú ekki einu sinni vinnu til þess að geta þá greitt útsvarið sitt. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég vil byrja á að þakka fyrir gott samstarf, bæði í hópnum og líka með því ágæta starfsfólki sem var þátttakandi. Ég held að við alveg verið tímabært að uppfæra þessa stefnu. Það má segja að tímarnir hafi breyst mjög mikið, ekki bara tæknin, hvernig við höfum samskipt á milli okkar, heldur líka svona hvernig borgir að vinna saman. Vinabæjaformið var svona gamli stílinn, má segja. En núna eru borgir bæði með formlegum og óformlegum hætti að miðla reynslu og þekkingu og læra hverjar af annari. Og borgirnar eru þungamiðjan í breytingunum í heiminum, hvort sem það í Asíu eða Evrópu eða Ameríku eða Afríku. Og við sjáum þá í Íslandi að við erum með 2/3 íbúana hérna í borgríki, þó að helmingurinn sé Reykjavík, sveitarfélagið, þá höfuðborgarsvæðið algjör þungamiðja og í raun og veru erum við með eina skýra þungamiðju hér í okkar landi. En ég er mjög ánægður með margt í þessari stefnu. Ég tek heils hugar undir það að Reykjavík á að vera borg tækifæranna. Við eigum að hugsa í sókn og horfa á hvernig getum við ekki bara nýtt tækifærin heldur veitt öðrum tækifæri til að bæta Reykjavík. Reykjavík á að bjóða fólki og fyrirtækjum upp á að geta blómstrað. Og þess vegna eigum við náttúrulega að leita allra leiða til þess að tækifærin séu til staðar hér. Það algjörlega okkar stefnu. Nú, í dag, ef við tölum fólk sem vil vinna hér á Íslandi, þá geta þeir sem í ESB komið hingað, en þeir eru nú bara svona 5% af heiminum. En hæfileika fólk, eða tæknifólk, listamenn og aðri sem eru annars staðar, tökum þeim af Kanada eða Bretlandi, eru nú ekki í beinum aðgangi til Íslands eða Reykjavíkur. Og það spurning hvernig við getum verið borg tækifæranna fyrir öflugt hæfileika fólk, því að það það sem við viljum fá hingað til þess að efla borgin okkar. Nú síðan það þannig að við getum lært af öðrum og ég tel að við getum lært mjög margt af öðrum varðandi það að gera betur og lært af mistökum annarra í ýmsum málum. En við getum líka miðla reynslu eins og við þekkjum með hitaveituna þar sem að hitaveitan Reykjavík hefur verið fyrirmynd til dæmis í Peking og við erum núna að vinna með Carbfix sem ég held að sé mjög áhugavert verkefni og þar getum við aftur miðlað af reynslu okkar og við erum að gera það markvisst. Og síðan það þannig að við erum staðsett norðarlega, við erum nyrsta höfuðborg heimsins og eins og frægt var í laginu, við erum mitt á milli Moskvu og Washington og það fer vel á því að við séum hérna að hýsa Bandaríkjamenn og Rússa, bæði hér áður fyrr og núna á næstu vikum, til þess einmitt að efla samskiptin. Við erum öruggur staður til að vera á, eins og segir í auglýsingunni. Við erum eyja í alþjóðahafi og við eigum að vera alþjóðleg borg og ég vonast til þess að við getum verið með sameiginlega bókun hérna eftir. Við erum hér í þessum sal ósammála margt en við erum líka sammála margt og það gaman þegar að við getum náð saman eitthvað eins og það að borgin eigi að vera borg tækifæranna og nýta stöðu sína, tækifæri og sækja fram. Það jákvætt sem ég tel að vera í þessari stefnu. Takk. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna þessari nýju alþjóðastefnu Reykjavíkurborgar. Ég held að það hafi verið komið tíma á það að uppfæra hana
og ég tek undir með Eyþóri Arnars hvað það varðar að hún lofar góðu, en ég vona svo sannarlega að þetta verði ekki bara orð á blaði eins og gerist svo gjarnan með stefnur sem eru samþykktar hérna hjá borginni. Það var einhverjum eitt sem að mér leist sérstaklega vel á hvað varðar þessa stefnu, það voru þessi snjallvæðing. Þar sem við nýtum tæknina betur til þess að vera í alþjóðlegum samskiptum. Við höfum ekki verið að nýta þá möguleika sem skyldi hingað til, en COVID hefur verið að kenna okkur það að við getum vel gert það og oft engin þörf á því að við séum að flandrast heimshorn á milli til þess að eiga í erlendum samskiptum. Við getum auk þess nýtt okkur þetta betur til þess að efla alþjóðlegt samstarf ef við nýtum tæknina og við nýtum netið og nýtum fjarfundi til þess, heldur en að vera fljúga hér heimsálfa milli eins og ég sagði hérna áðan. Fyrir nú utan það hversu umhverfisvænna það er. Ég vona það svo sannarlega að það verði unnið að því að draga úr utanlandsferðum á vegum borgarstjórnar og við nýtum okkur þessa leið mun betur. Ég hef oft bent á það hérna á vettvangi borgarstjórnar að við ættum að gera það. Það hefur nú ekki kannski alveg verið hlustað nægilega á það hingað til, en mér sýnist með þessari stefnu að það sé einhver vilji til þess og ég vona að við sameinumst öll það því að það er mikið hagræði af því og svo er það auk þess miklu umhverfisvænna. Nú á sennilega að fara að gera kolefnisbókhald fyrir kjörna fulltrúa og það verður vonandi líka til þess að við drögum úr óþarfa ferðum og nýtum okkur tæknina betur. En ég styð þessa stefnu og mér sýnist hún vera að mörgu leyti mjög góð og lofi góðu og ég vona að það verði þá líka unnið eftir henni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, hér liggur fyrir fundinum að samþykkja enn eina stefnuna. Stefnu sem að bæði fulltrúar minnihluta og meirihluta hafa staðið af. Ég sat í einum slíkum hópi hér sem skilaði ekki fyrir löngu sem fjallaði loftslagsstefnu Reykjavíkur. Og þrátt fyrir það ég hafi setið sjálf í hópnum þá sat ég hjá við þá stefnu því að þó að sé eins og hefur komið hér fram í þeim ummælum og hjá þeim ræðumönnum sem hafa talað hér og undan mér að það sé ýmislegt gott að finna í þessari stefnu, þá er ýmislegt sem að ég get ekki skrifað undir. Ég kem því til með að sitja hjá virðulegi forseti í þessar atkvæðagreiðslu, sérstaklega í ljósi reynslunar af þeim samningum sem að Reykjavíkurborg hafi gert við ríkið. Ég treysti því einfaldlega ekki að þessi meirihluti framfylgi stefnunni og noti sín vinnubrögð sem það nota við ríkið, að velja bara bestu og fallegustu konfektmólana úr sem hentar þeirra stefnu. Á þessum grunni virðulegi forseti ætla ég að sitja hjá og jafnframt lýsa því yfir að það er mikið vantraust störf meirihlutans og borgarstjóra í Reykjavíkurborg og ég er hluti af þeim Reykjavíkingum sem að upplifa það mikla vantraust. Þannig að á þeim grunni get ég ekki stutt þessa stefnu vegna konfektmóla verklags meirihlutans. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og eru ekki fleiri á mælend. Já, það var ekki komin, takk hérna, þá er það næst Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti nýttu tækifæri að minna á að melda sig í spjallglugganum ef það er hægt, takk. Forseti og borgarbúar, hér eru að ræða
alþjóðastefnu og það er ýmislegt sem þarf að huga að í þeim málum. Eins og það er svona ýmsar hliðar á því, eins og hvaða aðilar er verið að vinna með í alþjóðasamstarfi og hvernig ákvarðanir eru teknar slíkt. Og mér finnst mikilvægt þegar við erum opin fyrir öllum þeim möguleikum sem felast í því að þá sé ekki verið að opna á gjaldtöku eða einkarekstur inn í grundvallarkerfum eins og í skólakerfinu. Og í því samhengi þá vildi ég spyrja út í kafla 7 eða glæruna sem heitir greining á þörf og rekstrarumhverfi alþjóðaskóla í Reykjavík. Ég held að sé mjög gott að skoða þetta, hvort það sé þörf á alþjóðaskóla og ég tek því fagnandi, en ég vil alls ekki opna þann möguleika að slíkt rekstrarform getur þá verið einkavætt. Ég var að lesa og mér fannst það bara hljóma mjög vel, en svo svona held ég áfram að lesa og ætla að fá að halda áfram hér með leyfi forseta. Þar stendur undir þeim punkti skoða rekstrarform alþjóðaskóla erlendis með tilliti til þess hvort opinberan, blandaðan eða einkarekstur er að ræða og máta við íslenskan veruleika, skoða lagaumgjörð leik- og grunnskóla með tilliti til fýsileika rekstur sjálfstætt starfandi aðila á alþjóðaskólum, við á alþjóðlegum gæðaviðmiðum, kanna hvernig greiðslu þátttöku er almennt háttað erlendis gagnvart foreldrum. Og ég vil tryggja að börn geti verið í skólum, börn og ungmenni óháð greiðslu og þeir séu gjaldfrjálsir og að ekkert í okkar starfsháttum opni á þennan möguleika að hér geti verið einkareknir skólar. Svo í alþjóðastefnu þá er fjallað frið og með leyfi forseta stendur að framtíðarsýn sé sú að Reykjavíkurborg er græn, opin og alþjóðlega sinnuð friðarborg sem hefur að leiðarljósi grunngildi lýðræðis, mannréttindi og sjálfbærar þróunar, tilvitnun lýkur. Og í þessu samhengi þá vildi ég velta því til dæmis upp hvort að Reykjavíkurborg sæi þá fyrir sér að væri tilbúin til að taka undir með ákalli annarra borga víðsvegar heim að taka undir ákall bann við kjarnorkuvopnum. Reykjavíkurborg er kjarnorkuvopnalaust svæði en borgir allan heim hafa nú tekið undir ákall ICAN sem eru samtök gegn kjarnorkuvopnum. Þetta er svona alþjóðlegt átak þar sem borgir víðsvegar hafa sameinast að ríkisstjórnin skrifi undir og fullgildi samning Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum. Þannig ég vildi nefna þetta hér í þessu samhengi svona alþjóðlegt samstarf borga. Og svo að lokum vildi ég nefna eins með ferðir og það fjallaði verklag utan það sem er gríðarlega mikilvægt og sérstaklega núna þá höfum við séð þann kostnað og hvað getur sparast við að hafa fundi sem hægt að halda í gegnum fjarfundi í stað þess að ferðast til útlanda og draga þannig úr ferðum. Og ég gerir ráð fyrir að það verði tekið með á því í áframhaldandi vinnslu við gerð slíkra verklagsregla. Þannig já, mér finnst mikilvægt að sé alveg skýrt að ekkert hér opni á einkavæðingu eða svona samstarf þar sem gjaldtaka er hindrun fyrir einhverja hópa eða gjaldtaka á sér stað í skólum. Ég get ekki kvittað undir eitthvað slíkt þar sem að það gæti mögulega orðið veruleiki hér. Og mikilvægt að skoða öll tækifæri sem við höfum til að nýta vettvanginn okkar í friðarmálum, í samskiptum við aðrar borgir og skoða svo hvernig við nýta tæknina. Þetta er svona sem ég vildi koma frá mér í þessu samhengi. En annars þá finnst mér hér góði punktar mikilvægi varðandi fjölmenningu og við séum borg fjölbreytni og svona mikilvægt að það endurspeglist inn á við og út á við. Þá hefur Sanna Magdalena Möstudóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og er þá síðust á mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúa.
Forseti og kæru borgarfulltrúar, ég vil þakka ykkur kærlega fyrir þessa umræðu. Hún hefur verið uppbyggileg og jákvæð og vissulega hafa borist áhugaverðar spurningar. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi talaði aðeins óráðsíu og lykiltölur og að þær vanti og sé ekki samræmdar. Það rétt að þetta kemur fram einmitt í viðaukanum að það vanti aðeins betra utanumhald og það ástæða þess að við erum einmitt að leggja það til í aðgerðaráætluninni að skerpa á öllu utanumhaldi fyrirkomulag alþjóðamála hjá okkur, hafa handbók og nýta tæknina og að skerpa á ferðum, að það séu frekar upplýsingar til staðar og þetta sé aðeins samræmdara. Það bara í rauninni viðbragð við þessu meðal annars. Varðandi það að það sé alltaf hægt að setja allt í fallega búning og svo framvegis. Þetta var önnur athugasemd sem að borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir kom með og ég vil bara nefna það að orð eru auðvitað til alls fyrst. Ef við vitum ekki hvert við viljum stefna þá getum við ekki beitt okkur markvisst og þess vegna eru falleg orð stundum bara mjög mikilvæg. Varðandi alþjóðaskólann, Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi var að spyrja út í hann og við erum auðvitað að leggja til að þörfin á alþjóðaskóla og rekstrarumhverfið sé greint. Við erum ekki með þess að leggja einhverja sérstakar línur rekstrarform en við viljum fá upplýsingar til að byggja ákvarðanir á þeim og það er gríðarlega mikilvægt fyrir svona sveigjanlegt alþjóðlegt umhverfi að bjóða upp á góðan alþjóðaskóla. Ég held við séum öll sammála um það og þessi umræða hvort núverandi fyrirkomulag sé fullnægjandi kemur sífellt upp og því teljum við fara vel að því að skoða þetta og skólafrístundasvið tók í rauninni undir það í samráðinu. Og við munum greina þetta og taka umræðina þá í kjölfarið. Þannig að við erum bara að setja það á borðið að þessi umræða kemur sífellt upp og við erum að bregðast hér við því með því að afla upplýsinga til þess að geta þá byggt umræðina á því. Og ég held að það sé bara mjög jákvætt vegna þess að það eru auðvitað þannig að fólk að flytja á milli landa og við viljum að fólk geti flutt hingað og sett börnin sín í skóla sem að þeim líði vel með að haldi vel utan þau og ég held við séum öll sammála um það. Þannig að við þurfum bara að tryggja þetta sem er bestum hætti þannig að við náum þeim markmiðum sem við viljum í alþjóðamálum. Varðandi ICAN spurninguna, þá finnst mér persónulega bara sjálfsagt að styðja við þessa yfirlýsingu og við bara sjáum hver þróunin verður í því. En ég held við séum auðvitað öll mjög sammála um það markmið, mjög mikilvægt. Ég ætla nú ekki að hafa orðin fleiri um þetta en ég hvet ykkur til að kynna ykkur stefnuna og markmiðin, áherslurnar, aðgerðirnar. Við erum að skerpa á fyrirkomulaginu, við viljum nýta það auðlindir sem við höfum í þessum málaflokki betur til þess að við séum að vinna á alþjóðavettvangi í þágu borgarbúa og það hefur auðvitað verið þannig hingað til en það er alltaf hægt að gera betur og halda betur utan verkefni og við viljum bara taka frekari skref í það átt. Og ég vil enn og aftur bara þakka kærlega fyrir þessa umræðu og ég vil þakka stýrihópnum og starfsfólki kærlega fyrir utanumhaldið og samvinnuna og það er mjög jákvætt að upplifa það að við getum átt í uppbyggilegu og góðu samstarfi og lagt til hliðar annan ágreining og talað á uppbyggilegan og markvissan hátt þau efni sem að liggja fyrir þegar við höfum vissulega einhvern góðan flöt til þess að ræða á og ég upplifði það vissulega í þessu tilfelli. Þannig að ég hef verið mjög ánægð með þessa vinnu og hefur þótt hún ánægjuleg. Þannig ég vil þakka fyrir það. Takk. Ekki hafa fleiri hvatt sér ljós undir þessum lið og telst á umræðu lokið og gengið til atkvæðagreiðslu. Forseti hefst á með nafnakalli og beðið að þeir borgarfulltrúar sem eru á fjarfundi að vera í mynd. Þannig að til samþykktar til afgreiðslu liggur hér alþjóðastefna Reykjavíkurborgar til 2030. Alexandra Brím. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Aron Leví Begg. Já. Borgarfulltrúi segir já. Björn Gíslason. Borgarfulltrúi segir já.
Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson. Já. Aftur. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi já. Ellen Jacqueline Kalman. Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarfulltrúi segir já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Hildur Björnsdóttir. Borgarfulltrúi segir já. Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúi segir já. Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúi segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Líf Magnýjadóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Marta Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Pavel Bartošek. Já. Borgarfulltrúi segir já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Hún líka í símanum, getur borgarfulltrúinn tekið þátt. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Nei, kom aftur. Sanna Magdalena Mörstudóttir. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Skúli Helgason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segir já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarson. Samþykkt, segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Það er þetta bjalla hér. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Heyri mér? Já. Já, ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Það heyrist ekkert. Já, nei, ég held hann. Já, borgarstjórinn sagði já og Sabine Leskov segir já. Alþjóðastefna Reykjavíkurborgar til 2030 er þá samþykkt með 20 atkvæði og já, samþykkt og 3 borgarfulltrúar sitja hjá. Já, er bókun tilbúin? Nei? Eru einhverjir sem vilja lesa bókun? Kolbrún Baldursdóttir, takk. Já. Hún er svona. Alþjóðastefna Reykjavíkurborgar til 2030 í erlendum samskiptum endurspeglar vart þróun síðustu ára með sístækkandi hlutverki borga á alþjóðavettvangi. Margt er gott í stefnunni en áhyggjur eru af því sem fram kemur til dæmis að, og ég opna hérna tilvísun, sérstaka starfsmenn þarf til að sinna alþjóðlegu samstarfi, auka þjónustu við kjörna fulltrúa til dæmis vegna ferðalaga og móttaka og til að setja þá inn í ýmis alþjóðamál. Hér vill fulltrúi Flokks fólksins minna á að huga þarf að kostnaði eins og í svo mörgu öðru en farið hefur verið offari í sóun þegar kemur að ferðalögu meirihlutans og embættismanna erlendis fram að COVID. Samskipti eiga að vera í gegnum fjarfundi nema í undantekningartilfellum. Annað sem vekur áhyggjur er að sagt er að nota eigi og tilvísun skilvirkar snjalllausnir og ráða fleira starfsfólk. Hér hræða sporin og mikilvægt er að opna ekki enn á ný á stjórnlaus útgjöld eins og nú þegar hefur verið gert á sviði þjónustu og upplýsingatækni í verkefni sem hafa hvorki verið skilgreind til hlítar né hafa sýnileg markmið. Þekkingarmiðlun er í ójafnvægi, miklu er miðlað en minna sótt. Fulltrúi Flokks fólksins benda á að hægt er að sækja meiri þekkingu til annarra borga og taka til fyrirmynda borgir sem við hafa góða og ábyrga stjórnsýslu.
Takk fyrir þetta. Þá er það Dóra Björt Guðmundsdóttir. Já, það má lesa úr sæti. Forseti, ég ætla að lesa bókun meirihlutans og sjálfstæðisflokksins og býði nú í rauninni öðrum flokkum að vera með, sé áhugi fyrir því. Og hljóðar hún svo. Alþjóðastefna Reykjavíkur er afrakstur vandarar vinnu þar sem áskoranir, markmið og tækifæri alþjóðasamstarfi borgarinnar voru kortlögð í víðtæku samráði. Framtíðar sín stefnunar er að Reykjavík sé græn, opin og alþjóðlega sinnuð friðarborg sem hafi að leiðarljósi grunngildi lýðræðis, mannréttinda og sjálfbærar þróunar. Lögð er áhersla á að skerpa á utanumhald alþjóðamál og ferðir, en einnig er hér verið að setja skýr markmið alþjóðlegt samstarf borgarinnar í þágu borgarbúa, svo að Reykjavík sé og verði borg tækifæranna. Ánægjulegt er að góð samstaða hafi nást endurskoða alþjóðastefnu borgarinnar til 2030 sem tekur við af stefnu í erlendum samskiptum síðan 2005. Takk fyrir þetta og þá er gengið til næsta máls á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins snjallvæðingu á grunnskólastarfi og er fyrst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Leiðir nú við. Tæknin stríður okkur þegar við erum að fara að fjalla tæknina. Menntakerfi þarf að undirbúa börn undir þær áskoranir og þau tækifæri sem fylgja munu 4. iðnbyltingunni. Við þurfum að líta til þeirra fyrirsjáanlegu breytinga sem framtíðin mun hafa í för með sér við alla okkar ákvarðanatöku, ekki síst hvað varðar skólastarf. Ég flyt hér tillögu Sjálfstæðisflokks snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík en tillagan er svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að hefja undirbúning að snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík. Snjallvæðingin feli í sér annars vegar uppsetningu FabLab sköpunarsmiðja í sérhverju borgarhverfi sem samnýttar verði af grunnskólum og almenningi innan hverfa og hins vegar styrkveitingar til allra grunnskóla í Reykjavík óháð rekstrarformi til uppsetningar snjallstofa. Snjallvæðingin verði hluti af þeirri stafrænu umbreytingu sem boðuð hefur verið og ráðgert að verja alltaf 10% af þeirri 10 milljarða fjárfestingu til snjallvæðingar á grunnskólastarfi. Skóla- og frístundasviði verði falin nánari útfærsla í samráði við samtök hagaðila og aðra þá sem fara með málefni nýsköpunar, menntunar og tækni. Menntastefna Reykjavíkurborgar var samþykkt samhljóða á fundi borgarstjórnar þann 20. nóvember 2018. Menntastefnan kynnir ákveðna framtíðarsýn og er ætlað að leggja grunn að framsæknu skóla- og frístundastarfi sem byggir á styrkleikum íslensks samfélags. Leiðir er ætlað að mæta þeim áskorunum sem felast í stöðugum samfélags- og tæknibreytingum sem umbreyta uppeldisaðstæðum barna og hefðbundnum hugmyndum menntun. Í menntastefnunni er lögð sérstök áhersla á sköpun. Þar segir að sköpun sé margslungið ferli sem í grunninn byggir á forvitni, skapandi og gagnrýni hugsun en líka á þekkingu, frumkvæði og leikni. Sköpun nái flugi þar sem áskoranir eru fjölbreyttar, spurningar eru opnar, lausnir margar og áhersla er lögð á framkvæmdina og sýnileika hennar. Í gegnum sköpunarferlið verði til eitthvað sem hefur gildi fyrir barnið sjálft, næsta umhverfi eða samfélagið. Í stefnunni kemur jafnframt fram hvatning til að þróa skóla- og frístundastarf í skapandi lærdómssamfélag sem mætir þörfum 21. aldarinnar. Stefnan hverfist börnin, þarfir þeirra og velferð í nútíð og framtíð en leið, valdeflingu starfsfólks og aukna fagmennsku í skóla- og frístundastarfi. Þá er lögð áhersla á að nýta stafræna tækni í skóla- og frístundastarfi til að auka menntun og veita börnum fjölbreytt tækifæri til sköpunar og tjáningar.
Af þessu öllu má ætla að með menntastefnunni séu lögð drög að framsæknu, skapandi og tæknivæddu skólastarfi í Reykjavík. Í stefnuna vantar hins vegar svolítið mælanleg markmið eða einhverjar skýrar aðgerðir sem unnið geta stefnunni framgang. Tillaga snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík hins vegar í góðu samræmi við menntastefnuna. Hún þjónar öllum meginmarkmiðum hennar lærdómssamfélag sem mætir þörfum 21. aldarinnar og undirbýr nemendur til að takast á við áskoranir framtíðar. Það eru tæknibreytingar sem orðið hafa síðustu ár og kenndar eru við 4. iðnbyltinguna kalla á umræðu möguleg efnahagsleg og samfélagsleg áhrif næstu áratugi. Mikilvægt er að skilja eðli og umfang þeirra hraðfara tæknibreytinga sem orðið hafa á síðustu áratugum og þeirra tæknibreytinga sem verða fyrirsjáanlega næstu áratugi. Heimurinn á hreyfingu og framsækin samfélög verða að fylgja með. Ætli Ísland að vera meðal fremstu þjóða hvað varðar menntun barna og ungmenna þarf menntakerfið að undirgangast breytingar. Reykjavík hefur alla burði til að vera í fararbroddi, ekki síst sem stærsta sveitarfélag landsins. Menntakerfið þarf að undirbúa börn undir síbreytileg störf framtíðar og síbreytilegan veruleika framtíðar. Metnaðarfull fjárfesting í snjallvæðingu á grunnskólastarfi og aukin áhersla á sköpun, raunvísindi og tækni verður þar mikilvægur liður. Sem hluta af snjallvæðingu á grunnskólastarfi Reykjavíkurborgar lagt til að fjárfest verði í FabLab sköpunarsmiðjum í sérhverfu borgarhverfi. Sköpunarsmiðjurnar hafa þann tilgang að sameina raungreinar, verkgreinar, tækni og sköpun, efla skapandi færniþætti og þjóna markmiðum menntastefnunnar að koma sköpun barna á flug í umhverfi þar sem áskoranir eru fjölbreyttar, spurningar eru opnar, lausnir margar og áhersla lögð á framkvæmdina og sýnileika hennar, eins og segir í menntastefnunni. Stutta skýringin á sköpunarsmiðju eða FabLab smiðja með fjölbreyttum tækjum og tólum til að búa til nánast hvað sem er. FabLab smiðjan gefur ungum sem öldnum, einstaklingum og fyrirtækjum tækifæri til að þjálfa sköpunargáfuna og hrinda hugmyndir sínum í framkvæmd með því að hanna, móta og framleiða hluti með aðstoð til dæmis stafrænnar tækni. Smiðjan leggur áherslu á að þjálfa færni í hinum svokölluðu STEM-fögum, auk þess sem hún virkjar sköpunargáfuna. Reynslan víða heim hefur sýnt vel hvernig sköpunarsmiðjur eða FabLabs auka færni barna í STEM-fögum og því viðurkennd leið til að auka vægi tækni, raunvísinda og sköpunar í skólastarfi. Árið 2008, þegar fyrsta FabLab-smiðjan á Íslandi var sett á laggirnar í Vestmannaeyjum, höfðu 38 FabLab-smiðjur verið stofnaðar allan heim og hér á myndinni sjáum við þessa smiðju í Vestmannaeyjum. Nú fjöldi FabLab-smiðja komin yfir 1900-talsins á heimsvísu, fjöldi starfandi FabLab-smiðja á Íslandi nú 8, þar af eini Reykjavík í Fjölbrautaskólanum í Breiðholti. En Reykjavíkurborg hefur með farsælum hætti tekið þátt í fjármögnun hennar. Jafnframt má finna svokallaðar framtíðarstofur, til dæmis í Tækniskólanum í Reykjavík og Víkurskóla í Grafarvogi og eins þjónar mixtúra samskonar tilgangi, en það sköpunar- og upplýsingatækniver skóla og frístundasviðs. Margt gott hefur áunnist og full ástæða til að byggja áfram á þeim góða grunni. Þannig hér lagt til að ráðast í enn frekari sókn við uppsetningu FabLab sköpunarsmiðja í Reykjavík. Smiðjurnar verði staðsettar innan sérhvers borgarhverfis og verði samnýttar meðal grunnskóla og almennings innan hverfa. Jafnframt verði auglýstir opnunartímar fyrir leikskólabörn og allan almenning, en kostnað nánar getið í greinargerð og þar eru alþjóðlegir mælikvarðar á því hvað grunn FabLab stofa kostar, en svo má auðvitað hugsa sér enn stærri stofur á sérstökum stöðum til að mynda í Vísindaþorpinu í Vatnsmýri. Jafnframt lagt til að ríflegri fjárhæð verði varið til uppsetningar snjallstofa í sérhverjum grunnskóla Reykjavíkur, óháð rekstrarformi. Fjárfestingin verði í formi styrkveitinga sem skólastjórnendum verði í sjálfsvald sett hvernig þeir velja að ráðstafa. Þannig geti snjallstofa hæglega verið skipulögð innan fyrirfram skilgreindar kennslustofa, en hún geti einnig verið færanleg í formi búnaðar. Styrkurinn verður hugsaður í þágu barnanna, ekki skólana, og því rétt að hann renni til allra barna í Reykjavík, óháð rekstrarformi þeirra skólastöðu sækja. Skóla- og frístundasviði verði falin nánari útfærsla viðmiðunar fjárhæða, en nánari umfjöllun kostnað má finna í greinargerð. Reykjavíkurborg hefur ákveðið að ráðast í stafræna þróun á þjónustu borgarinnar og gerir fjárfestingaráætlun ráð fyrir að 10 milljörðum verði varið til verksins. Það mikilvægt að skólastarf fari ekki varðhluta af stafrænni þróun og því lagt til að alltaf 10% af því fjármagni sem ráðstafað verður til stafrænnar þróunar verði varið til snjallvæðingar grunnskólastarfs. Kostnaður við fyrirliggjandi tillögu rúmast því vel innan þess ramma ef tekið mið af þeim forsendum sem getið í greinargerð.
Í stafrænni þróun skólastarfs getur vel falist hagræðing, ekki síst hvað varðar betri nýtingu tíma og fjármagns í skólastarfi. Það verður gríðarlega mikilvægur liður í stafrænu vegferðinni að innleiða aukna tækni í skólastarf og efla tæknifærni bæði nemenda og kennara. Það lykilatriði að skólakerfið tryggi jöfn tækifæri fyrir öll börn að þroska hæfileika sína og finna þeim viðeigandi farveg. Grunnskólakerfið verður að bjóða réttu aðstöðuna og verkfærin fyrir nemendur að afla þekkingar í raunvísindum, tækni og sköpun, svo betur megi undirbúa þau undir veruleika framtíðar. Snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík er ætlað að mæta áskorunum fjórðu iðnbyltingarinnar og tryggja börnum mikilvæga þjálfun í færniþáttum framtíðar. Takk. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Úr sætum. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka Hildi Björnsdóttur frumælanda fyrir hennar ræðu. Hún vísaði hér í greinagerðina með kostnaðinn og það kemur hér fram í greinagerðinni að það sé lagt til að 10% af þeim 10 milljörðum sem eigi að ráðstafa í stafræna þróun og í Reykjavík á næstu árum fari í þetta, þá þýðir það jafnframt þar með að þetta verkefni kosti 1 milljarð þegar allt er komið til framkvæmda, eftir því sem ég skil þetta rétt. Sko, í fyrsta lagi eru náttúrulega þessi 10 milljarðar alveg galnir þegar út í það er hugsað að það sé verið að ráðast í lántökur upp á 36 milljarðar núna bara á þessu ári. Þannig ég veit nú ekki alveg á hvaða sko leið borgin er. En en þarna á 10% að fara af þessu 10 miljórum inn í þetta verkefni. Ég fagna því að tillagan er fjármögnuð, en telur borgarfulltrúin að það verði tekið jákvætt í það á þjónustu og upplýsingasviði borgarinnar þegar pælingarnar þar með þess að 10 milljarða eru allt aðrir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil kannski byrja á að taka undir áhyggjur borgarfulltrúa Vigdís Hauksdóttur. Ég verð að taka undir, auðvitað styður maður stafrænu umbreytinguna og telur hana gríðarlega mikilvæga, sérstaklega ef í henni felst hagræðing og betri þjónusta fyrir íbúana. En ég tek undir áhyggjur af þessari 10 milljarða áætlun. Maður hefur ekki séð nægilega góðar sundurleiðanir á því hvernig þessum fjármunum á að vera varið. Og einmitt að þeirri ástæðu, og það vekur í rauninni sjálfu sig líka kannski undran að ekki hafi verið skýra fyrirætlanir að fara með þessa umbreytingu líka inn í skólana. Þannig að við svona viljum vera svolítið framsækin og leggja til þarna metnaðarfullar áætlanir fyrir skólana, þar sem okkur finnst við leggjum aðalega drög, fyrst og fremst drög að framtíðinni inn í grunnskólanum og inn í grunnskólastarfinu. Þar leggjum við drög að allri framtíðinni með það sem við höfum börnin okkar í höndunum. Þannig að tillagan miðar að því að alltaf 10% af þessu fjármagni verði varið í útfærslu þessara tillögu, þannig að það er alltaf 1 milljarður, það gæti verið minna og hún er svolítið opin. Við viljum bara fá skóla- og frístundasvið með okkur í lið. Ég get ekki fullyrt viðbrögð þróunar- og nýsköpunarsviðs við þessari tillögu. Ég hef ekki fengið viðbrögð, en það verður bara komið í ljós, en ég er bara að fagna allri umræðu. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég var nú náttúrulega fyrst og fremst áhyggjur af náttúrulega hvernig skólastarfið í Reykjavík er í dag. Það eru sláandi tölur að það sé ekki einu svona hægt að mennta börnin okkar til lesturs eða reiknings. Þannig að ég tel að við séum kannski komin út á svolítið hála braut, því að náttúrulega ef grunnurinn ekki til staðar þá brestur nú ansi mikið, en þetta er náttúrulega til þess að auka hér nýsköpun og kannski fyrir þá sem að eiga kannski við erfiðleika í námi, að þá er þetta snjöllalaust. Þannig að þetta er flott hugmynd að mínu mati. Ég tel að við sem borgarstjórn og sem að meirihlutinni ber náttúrulega ábyrgð á menntamálum í Reykjavík, að það verði náttúrulega að grípa eitthvað staðar þar inni og ég vildi gjarnan sjá frekari forgangsröðun inn í leikskólana og ungbarnaleikskóla eins og að lofa hér fyrir kosninga sem nánast ekkert hefur verið gert í. Þannig að þannig verði að bæta einu laginu ofan á. En úr því að það er talað hér samstarf og samráð
og tillöguflytjandi fór yfir það. Þarna verið að blanda saman annars vegar stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og svo hins vegar ríkisins þegar gert ráð fyrir samráði til dæmis við Tækniskólann í Reykjavík og Fjölbrautaskólann í Reykjavík sem eru náttúrulega eins og allir vita á hendi ríkisins og þarna fagna ég mjög að það sé að vera samstarf við samtök iðnaðarins. Það náttúrulega þau samtök sem að koma sterk inn í svona vinnu. Þannig að búin að fara einhver svona bakgrunns samtal fram við þessa aðila sem eru hér lagðir til í þessari tillögu. En ég ítrekkaði aftur, ég til að skólamál í Reykjavík sé á þeim stað að það þurfi nú fyrst að taka til heima og þannig að Reykjavíkurborg uppfylli sitt lögbundna hlutverk með því að skila börnunum okkar allavega eins og ég sagði hér áðan, læsum og reiknandi út í samfélagið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, skólamál í Reykjavík mæta margvíslegum áskorunum og undir það verður að taka að eitthvað af það mikilvægasta sem við kennum börnunum okkar eru þetta lestur og læsi og starffræði, en ekki síst þurfum við að huga þessum færniþáttum framtíðar, þessi þættir sem eru taldir svo mikilvægir fyrir störf og veruleika framtíðar og það eru þeir þættir sem að tillagan tekur mið af, snjallvæðingin, að við séum að innleiða meira af raungreinum, meira af tækni, verkreinum og sköpun inn í skólastarf. Það er ekki síður mikilvægt. Varðandi bakgrunnssamtal, þá hefur farið heilmikið bakgrunnssamtal fram varðandi þessa tillögu. Það hefur farið fram samtal við fulltrúa frá menntamálaráðuneytinu, við fulltrúa frá samtökum iðnaðarins, við Tækniskólann, við FabLab Ísland og áfram mætti telja, fulltrúum frá sambandi íslenskra sveitarfélaga og já, þannig að ég geti talið áfram. En það hefur farið heilmikið samráð fram og alls staðar hefur tillagan fengið gríðarlega jákvæð viðbrögð og hún er talin metnaðarfull. En ég held að þessi full ástæða fyrir okkur að vera bara svolítið metnaðarfull og setja markið svolítið hátt. Við erum lítil þjóð og við eigum að geta gert betur. Lítil og auðug þjóð og eigum að geta gert betur. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir tillöguna. Hún er ágætlega unnin og greinilega lögð fram af góðum hug og metnaði og ég tel að hún undirstriki einmitt að það er góður samhljómur hér í borgarstjórnum mikilvægi þess að standa myndarlega að innleiðingu nýjustu tækni í skóla- og frístundastarfi. Og það er hægt að segja það með fullum sanni að staðan er svo að við erum nú þegar á fullri ferð í hagnýtingu á stafrænni tækni eða snjallvæðingu í skólakerfinu í borginni. Það er hvorki meira né minna en stærsta fjárfestingarverkefni þessa árs og reyndar næstu 3 ára í þessum málaflokki. Við höfum kynnt þessi áform nokkur sinnum hér í borgarstjórn og ég gerði það varðandi það sem snýr að skóla- og frístundastarfinu í fjárhagsáætlun ársins í desember þar sem ég lagði einmitt áherslu á að þetta væri forgangsverkefni þessa árs 2021 númer 1 ásamt aðgerðum í þágu barna með annað móðurmál íslensku. Hér er talað snjallvæðingu grunnskólans en verkefnið snýst í raun og veru að umbreyta með stafrænum formerkjum náms- og kennsluháttum í heild sinni og birtingarmyndin meðal annars stóraukið fjármagn sem að verður varið til tækja og búnaðarkaupa í grunnskólum, reyndar líka leikskólum og frístundastarfi, kennsluráðgjöf og handleiðslu við skóla og starfsfólk í nýtingu stafrænnar tækni með sérstaklega áherslu á starfsþjón. Varðandi búnaðarkaupin þá mun stór hluti fara til nemenda á unglingastiginu í 8. til 10. bekk og nemenda með sérstakar þarfir. Þeir verða með eigin tölvu til afnota í skólanum, spjaldtölvur og eða fartölvur og viðeigandi hugbúnað. Það er líka tryggt fjármagn til bætts tækjakosts á neðri stigum, meðal annars til þróunarstarfs á yngri stigum grunnskólans og búnaðarkaup fyrir stjórnendur, kennara og annað fagfólk í grunnskólum og leikskólum. Þessu til viðbótar er aukinn stuðningur við stafrænt frístundastarf, persónuverndarmál og fjölbreyttastarfsþróun hluti af þessu verkefni. Lykilatriði er auðvitað þetta að tryggja umsjón, utanumhald og stuðning við lærdómssamfélag sem að byggt sé upp í hverjum grunnskóla og leikskóla frístundastarfsins. Og ég legg þunga áherslu á það að það sé verið að gera mjög vel með þessari fjárfestingu í því að uppfæra tækjabúnaðinn, tækjakostinn inn í skólunum og þá er ekki síður mikilvægt að við séum að
þjálfa og mennta okkar starfsfólk þannig að tæki nýtist raunverulega í þá umbreytingu á skólastarfi sem að metnaður okkar stendur til. Það er verið að vinna á öllum vígstöðum, það er verið að setja í gang 6 þróunarteymi og reyndar 1 stoðteymi til viðbótar sem hefur það hlutverk að tryggja hraða og markvissa umbreytingu þessara starfshátta og þeir munu meðal annars taka að sér það verkefni að fara í gegnum þjónustu og umsóknarferla hjá borginni á 3 árum, þar með talið á skóla- og frístundasviði. Þannig að tengt þessu verkefni ýmis framfaraskref sem munu meðal annars gagnast foreldrum og forráðamönnum, svo sem samræmd nemendaskráning, stafræn umbreyting á umsóknarferlunum sem að munu gera viðmótið gagnvart foreldrum mun aðgengilega í anda notenda miðaðrar þjónustu. Markmiðið eins og ég segi að bylta í jákvæðum skilningi því hvernig nám og kennsla fer fram. Nýta á byltingu sem að hefur orðið aðgengi að upplýsingum og gögnum eins og við þekkjum með netinu og netvæðinguna á undanförnum árum sem að fylgt hefur upplýsingatækniöldin og tryggja að hún sé raunverulega að skila sér í fjölbreyttri, innihaldsríkri og þverfaglegri vinnu barna og starfsfólks. Það er að segja það sem menn að til dæmis setja smiður þar sem að verið að tengja saman ólíka námsgreinar. Og við eigum nú þegar dæmi það í skólakerfinu í borginni, til dæmis í skólum eins og Langholtsskóla sem fékk íslensku menntaverðlaun fyrir slíkt frumkvæði hér á síðastliðnu ári. Stafræna byltingin á borgarvísu eins og hér hefur komið fram fjárfesting upp á 10 milljarða og tillagan sem við erum að ræða hér kveður á að setja alltaf 10% af þeirri fjárhæð í snjallvæðingu grunnskólana eða 1 milljarð. Það kann að hljóma eins og myndarleg innspýting en staðreyndin enda svo að það mun lægri fjárhæð. Við höfum þegar áætlað að renni inn í snjallvæðingu skóla- og frístundastarfsins í borginni. Og við höfum undir höndum mat frá forsvarsmönnum þjónustu og nýsköpunarsviðs sem að hafa farið í gegnum heildarfjárfestinguna og lagt mat á það hvað ætla megi að stór hluti af henni muni nýtast skólasamfélaginu og niðurstaða þeirra svo að það sé gróflega áætlað að minnsta kosti þriðjungur. Þannig að við getum séð fyrir okkur að það plan sem núna í gangi sem að meirihlutinn hefur lagt og styður muni skila sér í þrefalt hærri fjárhæð, gott betur eða í kringum 3,4 milljarða á næstu 3 árum. Tek þó fram að þetta varlega áætlað hjá þjónustu og nýsköpunarsviði upphæðin gæti orðið hærri. Stafræna byltingin eins og ég hef kallað hana hluti af menntastefnunni okkar frá 2018 eins og Hildur Björnsdóttir frummælandi kom vel inn á og aðgerðaáætlun hennar þar sem að segir með leyfi forseta innleiða á heildstæða nýtingu stafrænnar tækni í skóla- og frístundastarfi í samræmi við stefnu skóla- og frístundasviðs í upplýsinga- og tækninefnd. Áhersla verður lögð að bæta búnað og efla ráðgjöf og símenntun á sviði upplýsingatækni. Ég nefni þetta því greinargerð með tillögunni segir að í stefnunni menntastefnunni vanti skýrar aðgerðir sem að henni geti stefnunni framgang en það ekki rétt með farið því að við vinnum að innleiðingu menntastefnunnar samkvæmt aðgerðaáætlun til 3 ára sem var samþykkt með stefnunni 2018. Hún í 10 liðum og lýkur þessum fyrsta hluta aðgerðaáætlunarinnar í lok þess árs. Innleiðing stafrænnar tækni hefur verið í miklum fókus í innleiðingarferlunum frá 2019 og byggir þar á því sem ég myndi vilja kalla tímamótastefnu notkun upplýsingatækni í skóla- og frístundastarfi sem var kynnt og samþykkt á árinu 2018. Í þeirri stefnu eru sett fram rúmlega 20 atriði í 5 forgangsflokkum sem eru búnaður, þjónusta, starfsþróun, markviss notkun og framsækni. Ég vil líka nefna það bara til upplýsingar að við höfum verið samhliða innleiðingu menntastefnunnar með sérstakt fjármagn sem hefur runnið beint út til skólana, þróunar- og nýsköpunarsjóðinn látum draumana rætast. Það hefur verið gaman að sjá það að allmörg af þeim stærstu samstarfsverkefnum þar sem að fleiri en einn skóli hefur ruglað saman reitum í nýsköpunarverkefnum af einsu tagi að mjög mörg af þeim verkefnum hafa tengst stafrænni tækni. Ég nefni bara 2 sem dæmi, það verkefnið Austur-Vestur sem voru sköpunar- og tæknismiðjur í samstarfi 3 grunnskóla bæði í Austur- og Vesturborginni og menntavísindasviðs háskólans og skapandi námssamfélagi í Breiðholti þar sem að grunnskólar í Breiðholti unnu saman í samstarfi við Fab Lab og Háskóla Íslands.
í framhaldi af samþykkt græna plansins hefur verið settur enn frekari kraftur í innleiðingu stafrænnar tækni í skóla- og vísindastarfi og verið sett á fót í því skyni verkefni sem að kallast Gróskan. Það hefur falið í sér meðal annars hraðari uppbyggingu á svokölluðum búnaðarbanka SFS sem er með aðsetur í snillismiðju Mixtúru í Safamýrinni og þar geta skólarnir komið og fengið ýmiss konar búnað sem að nýtist þeim í þeirri nýsköpunarvinnu sem að á sér stað út í skólunum okkar. Áherslan almennt séð á það að snjallvæða hvern skóla fyrir sig, frekar heldur en að setja upp eins konar smiðjur á hverfisbasis sem hafi aðsetur utan skólana. Það er byggt á reynslu úr starfi Mixtúru sem að hefur sett upp ákveðin grunnbúnað fyrir snillismiður og sköpunarverk og áætlun það hvernig grunnskólarnir geti skipulagt sína vinnu varðandi það að geta nýtt sér þrívítaprentara, leyserskera, vínil og fjölskera, hitapressur, stafrænar saumavélar og búnað fyrir fjölbreytta vinnu með pappa og rafmagn svo í nefni örfá dæmi. Forseti ágæta borgarstjórn í hnotskurn þá snjallvæðing grunnskólanna eða stafræn umbreyting starfsrátta á fullir ferð í tengslum við nýja menntastefnu og reyndarstefnan nær sannarlega til leikskóla og frístundastarfsins líka. Metnaðurinn er mikill að láta skólasamfélagið njóta þess í betri búnaði, aukinni kennslufræðilegri ráðgjöf og stuðningi og áætlað er það sem nýtist skólasamfélaginu í þessu fjárfestingarverkefni beint og óbeint verði vel á 4 milljarð króna á næstu 3 árum eða talsvert umfram það sem lagt er upp með í tillögunni sem hér er til umræðu. Enginn vafi er á því að með þessari myndarlegu fjárfestingu verður Reykjavík í fremstu röð í snjöllu og skapandi skóla- og frístundastarfi þar sem upplýsingatæknin er nýtt á fjölbreyttan hátt. Á þessum forsendum legg ég til að tillögunni verði vísað frá þar sem þegar er unnið að sams konar umbótum á stórum skala í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Ég boða bókun fyrir hönd okkar í meirihlutanum. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Það er Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Skúli Helgason segir að stafræna umbreytingin feli sér ríflega 3 milljarða í stafræna umbreytingu á skólastarfi. Ég get ekki séð en að það sé einhvers konar reikningskúnstir og með jafn málefnalegum reikningskúnstum mætti segja að tillaga Sjálfstæðisflokks fæli í sér 67% hagræðingu. Við fengum nýlega í borgarráði kynningu á sundurliðun á því hvernig þriðjungi á stafrænu umbreytingunni ætti að vera varið. Þar kom fram að ansi lítið færi beint inn í skólana, til að mynda gat maður tekið skóla eins og Austurbæjarskóla með 416 nemendur ef mann rétt. Þar fór inn 800.000 krónur. Þetta dugir til að kaupa kannski 10 iPada. Það dugir auðvitað ekki neitt og það felur ekki sér neina byltingu. Það er óæskilegt að svo miklu fjármagni sem á að fara inn í skólana sé varið í yfirbyggingu og viðmót fyrir foreldra eða stafræna ferla fyrir starfsfólk. Hversu mikið fer beint inn til barnanna? Hversu mikið fer beint inn í skólana, beint í menntun barnanna? Getið þið svarað því? Já, forseti ágæta borgarstjórn, eins og ég fór yfir á þá það varfæri mat þjónustu og nýsköpunarsvið sem að fer með umsjón þessa fjárfestingarátaks og útfærslu þess. Þetta séu 3,4 milljarðar sem að muni nýtast beint eða óbeint skólasamfélaginu í borginni eins og ég fór yfir. Hluti af því kemur beint inn í gegnum tækjabúnaðinn og skólarnir hafa verið að fara í gegnum það hvað muni nýtast þeirra starfi best. Sumir að velja spjaldtölvur fyrir sína nemendur. Þetta kemur inn sem mjög kröftug innspýting á unglingastigi til að byrja með í 8. til 10. bekk þar sem ein tölva fyrir hvern nemanda og það geta ýmist verið spjaldtölvur eins og ég nefni eða fartölvur allt eftir þeirri stefnu sem lögð í viðkomandi skóla. En við leggjum mjög þunga áherslu á það að það ekki nóg að vera með búnaðinn, hvort sem að það eru spjaldtölvur, fartölvur, þrívítaprentarar eða önnur sú tækni sem að eru þetta ávísun á mjög spennandi og nýsköpunarstarfi í skólanum. Það þarf líka að vera með þekkinguna, þannig að þetta skili sér í því að starfi sjálft takir raunverulega breytingum, menn sé að nýta það besta sem að boðið er upp á varðandi kennsluefni og að það sé stöðug símenntun og starfsþróun í gangi sem að nýtur þá til dæmis stuðningsmikstúru sem að svona þessi miðlæga
stoðþjónusta sem við erum að bjóða skólunum upp á. En við teljum að allur þunginn í þessu verkefni sé að skila sér inn í skólana sjálfa og þannig beint inn í menntun barna. Það grundvallaratriði í útfærslunni eins og hún Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að tilkynna sig í spjallglugganum ef þið vilja koma upp í andsvöru eða svara andsvörum, en þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vek athygli á því að því í raun enn ósvarað raunverulega hversu stór hluti af þessum ríflega 3 milljörðum eigi að fara beint inn í skólana, beint inn í menntun barnanna, ekki bara í einhverja stafræna ferla eða yfirbyggingu eða eitthvað svona viðmót sem að nýtist eingöngu foreldrum en ekki börnum. Þannig að það eru ýmis rauð flögg hér á lofti að hér verði fjármunum ekki vel varið og því miður eins mikið og maður vill styðja stafrænu umbreytinguna og stafrænu þróunina að þá maður ansi hræddur að ríflegt fé fari í eitthvað sem ekki skiptir miklu máli. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúin Skúli Helgason eftir að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég held að, forseti ágæta borgarstjórn, ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur, það er sjálfsagt að fara nákvæmar yfir smáatriðin varðandi útfærslu og sundurliðun á fjármagninu. Að þá skiptir mjög miklu máli að við lærum af reynslunni, til dæmis frá öðrum sveitarfélögum í landinu sem hafa lagt þunga áherslu á það að kaupa inn tækjabúnaðinn og dreifa því út allt skólasamfélagið, en síðan hefur kannski verið látið hjá líða að sinna hinum þættunum sem það að tryggja það að sérþekkingin sé til staðar í kennarahópnum, í starfsliðinu sem á að vinna með börnunum. Þannig að þetta skilir sér raunverulega í þeirri stafrænu umbreytingu á starfsháttum bæði barnanna, nemendana og kennarana sem eru þetta markmiðið með verkefni. Þannig að það stóra atriðið og við munum fylgja því mjög fast eftir að það skilir sér alla leið. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég vildi spyrja borgarfulltrúa Skúla Helgason hvort það væri hægt að sjá sundurliðun á því sem áætlað að verja eða svona verkefni sem verið að fara í núna á skóla- og frístundasviði í þessari stafrænu umbreytingu, hvort það sé hægt að sjá það inn á græna planinu inn á reykjavík.is. Það verið að fjalla svona ólík verkefni en hvort að borgarbúar gæti þá séð þessa sundurliðun og hvaða verkefni það verið að tala og hvenær það svona áætlað að þau komi til framkvæmda og líka þá hvort að þetta geri í tillögunni talað að koma upp sköpunarsmiðjum Fab Lab í öllum borgarhverfum, hvort að það sé þá gert ráð fyrir því í þessari stafrænni umbreytingu eða ekki. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þetta andsvar. Varðandi sundurliðun á verkefninu, þá er bara sjálfsagt að taka það saman þegar öll kurl eru komin til grafar. Nákvæmlega á þessum tímapunkti verið að taka á móti óskum frá skólunum það hvers konar tækjabúnað þeir kjósa að fá inn í sitt starf. Þannig að sú vinna bara í gangi en það fæst yfirlit yfir það tel ég vera bara á allra næstu vikum og þá sjálfsagt að upplýsa borgarfulltrúa stöðuna á því. Varðandi hitt atriði sem spurt sem að tengist svona Fab Lab eða snjallsmiðjum í einstökum hverfum, þá fór ég aðeins yfir það í minni ræðu að það stefnan og greinilegu vilji í skólasamfélaginu að það sé sett upp ákveðin grunnaðstaða í hverjum skóla fyrir sig, frekar heldur að horfa eingöngu á uppbyggingu á hverfabasi sem að eðli málsins samkvæmt myndi þá þýða að nemendur væri þá að fara út úr sínum heimaskóla til þess að nýta þá aðstöðu sem að væri til staðar. Við eigum
Gríðarlegt verkefni upp í Breiðholti, FabLab sem að Fjölbrautaskólinn í Breiðholti hefur sinnt og svona haldið utanum í góðu samstarfi við grunnskólana og þeir hafa við haft ákveðna aðkoma að því. En ef við viljum ná árangri hratt og vel, þá telur okkar besta fólk mikilvægt að byggja upp ákveðnar snjallstofur eða sköpunar í hverjum skóla og mikstúra sem að svona okkar þekkingarbrunnur, ef svo má segja í þessum efnum, hefur einmitt lagt upp ákveðin svona grunnlista eða lista yfir grunnbúna sem þurfi að vera til staðar, þrívítaprentarar, laserskerar og svo framvegis, eins og ég fór endar aðeins yfir í minni ræðu áðan. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörin lokið og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar nær og fjær og borgarbúar. Við erum sannarlega komin inn á 21. öldina og við þurfum og við viljum gera betur en að halda í skottið á 4. iðnbyltingunni. Og hér á þessum fundi hér í dag erum við einmitt stödd í miðri stafrænni umbyltingu. Við erum hér og við erum þar. Við erum að greiða atkvæði allstaðar og það er nákvæmlega svona sem þessi stafræna umbylting af því að hún keðja. Breytingar eru hraðar og Reykjavíkurborg þarf að vera viðbúin þeim. Og þess vegna fórum við í að leggja 10 milljarða í stafræna þróun til að umbylta þjónustu borgarinnar, til að umbylta þeirri þjónustu sem við veitum frá öllum hliðum. Og nú þurfum við að hugsa annaðhvort í þrívídd, eða við getum hugsað okkur 360 gráður. Við erum ekki bara að fara að horfa á einn punkt. Þessi stafræna þróun hún á sér stað allstaðar í borgarkerfinu og við höfum strax séð hvernig kerfið hefur brugðist við og vill vera með. Það er mikill áhugi að stíga þessi stafrænu skref, við finnum það. Hugmyndir koma allstaðar frá og hvernig hægt að gera betur fyrir fólkið og fyrir fyrirtækin en líka fyrir starfsfólkið með stafrænni tækni, í rauninni fyrir alla borgarbúa. Og hér enginn einn dreginn fram, heldur allir. Og þetta er ekki þannig að þetta sé einhverjar lausnir sem hægt að kaupa út í búð eða einhverjar hilluvörur eins og sumir hafa látið hafa eftir sér í fjölmiðlum. Heldur þarf að sníða þessar lausnir sem að hér ræðir að þeim vandamáli sem við erum að leysa í Reykjavík. Vinni sem dæmi, snjallpotti Vinnumálastofnunar til dæmis mjög fín til að finna upplýsingar á vef Vinnumálastofnunar, en hún hjálpar ekki til við að efla snjallþjálfun skóla Reykjavíkurborgar. Snjallvæðingin á að vera í allri keðjunni og hún verður aldrei sterkari en veikasti hlekkurinn. Og búnaðurinn þarf að vera allstaðar og öll keðjan verður að halda. Skólar og aðrar stofnanir borgarinnar þurfa að vera tilbúin til þess að tala saman stafrænt. Og það einmitt þar sem að kjarninn liggur í dag. Allt kerfið þarf að vera tilbúið til að tala saman stafrænt. Því felur stafræna byltingin í sig verulega uppfærslu á notendabúnaði og upplýsingatækni innviðum. Og að kalla það yfirbyggingu finnst mér fásinna. Ég held við ættum að vara okkur við þessum málflutningi. Við höfum einmitt vanrækt bakkerfi borgarinnar. Við höfum vanrækt að láta þau tala saman. Við höfum vanrækt þetta viðmót. Þessu viljum við breyta. Við fjárhagsáætlun samþykktum við 1,6 milljarð að hann yrði varið í slíkar uppfællur á þessu ári, sérstaklega inn í skóla og frístund og það helmingur af þeim peningum sem áætlaður í fjárhagsáætlun í stafræna umbyltingu í ár. Og þá eru sérstaklega talin upp þau búnaðarkaup sem borgarfulltrúi Skúli Helgason fór yfir hér áðan. Þetta verkefni mun nýtast skólum á mun breiðari grunni og halda áfram við stafræna þróun inn í kennslustofunum, þannig að í rauninni munu allir koma að þessu allstaðar að. Við viljum þegar það kemur að því að veita þjónustu að þá sé kerfið einfalt. Skóla- og frístundastarf stór hluti af þeirri þjónustu sem Reykjavíkurborg veitir og því mun stór hluti af fjármagn sem eyrnamerkt
þessari stafrænu þróun fara í skóla og frístundamál. Það verður tryggt. Það mun, eins og ég nefndi áðan, nýtast skólum að byggja upp stafræna þróun í kennslustofum en líka því viðmótið birtist foreldrum og börnum sem þurfa að eiga í samskiptum við Reykjavíkurborg og stöldrum aðeins við viðmótið. Við höfum algjörlega vanmetið það í gegnum tíðina og ættum að vera komin miklu lengra. Að skrá börn og fullorðna í þjónustu borgarinnar, hvernig er það til dæmis öðruvísi en að fara inn á bankavefinn og gera allt í appi eða í sjálfvirknivæði bankana? Hvernig er það öðruvísi en að panta sér flug og hótel og bíl? Það er bara stórkostlega mikið öðruvísi í dag. Þetta á ekki að vera öðruvísi. Við eigum að vera með keðjuna þannig að ef ég er að sækja leikskólavist fyrir barnið mitt, þá ég geta farið inn, séð hvernig hverf mitt lítur út. Við getum talað gulu, rauðu, grænn, hvort að það er laust pláss, mikil ásókn eða bara allt fullt. Ég á að geta séð nákvæmlega alltaf hvernig þessi tilfærsla er. Ég get alveg beðið. Ég vil bara vita hvar ég er í röðinni, ég vil vita hvernig þetta þróast, ég vil geta sett mig á biðlista annar staðar og þetta á allt saman að vera gegnsætt. Nákvæmlega eins og þegar við erum að panta okkur hótel eða bíl. Og þetta er kannski svolítið einföldun, en svona er framtíðarsýnin okkar. Þetta á líka við ef við erum að panta eða skrá börnin okkar í frístund, eða við erum að panta mat, hvort sem það er inn í skólakerfinu, eða fyrir aldraða, eða við erum að panta frístund fyrir fatlaða fullorðna einstaklinga. Svona getum við talið áfram. Auðvitað á þetta að vera líka svona þegar við erum að sækja húsnæði. Þessi framtíðarsýn, hún þarf að hanga saman í risastóri keðju. Og það er þess vegna sem við getum ekki hort bara á framhliðina á þessu. Við verðum að horfa á miðjuna og á bakliðina. En hér er rætt forgangsröðun. Og við höfum ákveðið að forgangsröðun sé í samræmi við fjárfestingarstefnu Reykjavíkurborgar sem við samþykktum í fjárhagsáætlun þessa árs sem nú stendur yfir. Við samþykktum að forgangsraða fjárfestingu í þágu grænna og samfélagslegra innviða og í þágu verkefni sem auka tekjur og stuðla að rekstrarhagræðingu þegar fram í sækir. Og fjárfesting í stafrænni umbyltingu á að meta með tilliti til arðsemi og langtíma áhrifa í borgarsjóði og umhverfi og samfélag. Þau verkefni sem stuðla að kolefnishlutleysi, samfélagslegum ávinningi og hagræðingu til lengri tíma verða og eru sett í forgangsröð fremst. Þar er meðal annars litið til þess hver virðisaukin er fyrir okkur öll, hvað verkefni hefur áhrif á marga og hvernig það bæti þjónustu borgarinnar. Þess er ágætt að taka stundum dæmi leikskólana eða skólana af því þar eru snertifletir sem að mæta okkur flestum í sveitarfélögunum eða borgarbúunum. Við þurfum einnig að horfa á því hvort þessi stafræna innleiðing okkar, hvernig hún muni leita til lausna þegar kemur að hagkvæmni í rekstri, fækka handtökum og margskráningum í upplýsingakerfum. Í dag er það þannig að kerfin okkar tala ekki saman. Við þurfum að breyta því. Það er ekki yfirbygging. Það er bara grunnbygging. Við verðum að gera þetta í einni og samfelldri keðju af því við viljum að hægt sé að nýta starfskrafta sem áður sinntu verkefnum sem nú er orðin stafræn með betri hætti. Og við höfum ágætis dæmi. Við sjáum það sem dæmi að félagsráðgjafa borgarinnar sem áður störfuðu við það að vinna fjárhagsaðstoð og fara yfir umsóknir, mikil skriffiska í kringum það, fá alls kyns stimplanir, halda fundi sem núna gerist stafrænt og sjálfrænt og algjörlega sjálfvirkt. Þessi sömu ráðgjafar eru núna að þeir geta einbeitt sér að einstaklingsbundinni í ráðgjöf og þeir geta líka einbeitt sér að þeirri aukningu sem hefur orðið í viðtölum, félagslegu viðtölum. Ég fagna því að Sjálfstæðisflokkurinn ætla að vera með okkur í liði þegar kemur að stafrænni uppbyggingu og ég hef trú á því að sýn Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík sé þannig. Ég trúi því líka að hann sjái mikilvægi þess að bæta og einfalda þjónustuna á sama tíma og við stefnum á hagræðingu til framtíðar. Það eru mörg skref sem þarf að taka í þessari mikilvægu stafrænu þjónustuuppbyggingu þar sem Reykjavíkurborg ætlar að vera leiðandi að byggja upp sveitarfélag 21. aldarinnar. Sveitarfélag sem er með í 4. iðnbyltingunni, en ekki á hælanum, heldur í spretthlaupi. Ég styð að vísa þessari tillögu frá þar sem við erum nú þegar að áætla að veita mun hærri fjárhæðum í sjálfvæðingu skólakerfisins,
En ég hvet okkur öll til góðra verka. Þetta langhlaup. Við þurfum að vita það og fókusa á alla heildina skiptir máli, fókusa á alla keðjuna skiptir gríðarlegu máli og við verðum að passa upp á að tryggja bakendan í þessu, annars tekstist ekki. Keðjan aldrei sterkari en veikasti hlekkurinn. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. 4 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrstur borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Ágæta borgarstjórn. Ég verði bara að viðurkenna það. Ég get svo sem alveg tekið undir það er mikilvægt að tala saman. En þessi ræða borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, formanns borgarráðs, talaði ekki í mín eyru og talaði heldur ekki inn í þessa tillögu sem að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi var að flytja hér áðan. Þetta var samansafn af stórum, sterkum, flottum orðum sem að átt að segja eitthvað, sögðu mér nákvæmlega ekki neitt. Ég hef bara einfaldlega þessi misskilningur í gangi að tillagan sem að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir að flytja og við sjálfstæðismenn erum að flytja lítur að menntun barna. Hún lítur engan veginn og alls ekki að einhvers konar skráningakerfi eða auðvelda utanumhald utanum pantanir og slíkt. Gerir ekkert lítið úr því að það auðvitað nauðsynlegt að hafa slík kerfi. En tillagan gengur út á að efla menntun barna og ungmenna á þessum vettvangi. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti vill minna á að borgarfulltrúar hafa 1 mínútu í andsvar. Takk fyrir þetta, forseti. Mér langar bara að segja punkturinn minn í minni ræðu, hann snýr að því að við ákváðum að veita 10 milljörðum í stafræna umbyltingu. Ég fór yfir það hvað stafræna umbyltingin er. Við erum með ákveðna nýja menntastefnu. Við settum mikinn peningi að innleiða hana og ég hef mikla trú á okkar fólki í skólamálum að hún verði innleidd stafrænt líka. En hér í þessari tillögu vísað í þessa 10 milljarða sem voru samþykktir í fjárhagsáætlun og þeir snúast nákvæmlega það sem ég talaði í minni ræðu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Nei, ég ætla að fá að veita andsvar við ansvarinu. Já, það skilaði sér ekki inn í spjallgluggann en þá svarar andsvari borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Takk fyrir þetta. Forseti ágæta borgarstjórn. Tillaga borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttur talar akkúrat nákvæmlega inn í þessa tiltrú okkar allra á færni og getu skólakerfisins. Við höfum fulla trú á því, þannig að það óþarfi að fara að tala um þetta á einhverjum öðrum nótum. Ég bara skil ekki af hverju þarf að fara í þennan leiðangur að tala út og suður mál sem eru þessu ótengd. Tillagan skýr, hún einföld og ég vil komast á mælendaskrá eftir og gera hans grein fyrir minni sína þetta mál. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni en óskar borgarfulltrúi Þórdís Lóa, nei, hún gerir það ekki. Þá tekur næst til máls og veitir andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst það ræður sem hafa komið frá meirihlutafulltrúanum einmitt ekkert tengjast almennilega þessari tillögu. Þetta svona meira yfirborðskennt tal sem að þau eru býsna flinki í. En ég vil bara minna á að það gríðarlegt fjármagn búin að fara til þjónustu- og nýsköpunarsviðs, ekkert bara þetta ár eða verða næstu árin, heldur það nokkur ár síðan að það fór að streyma fé til sviðsins og ég spyr bara hvar eru skólarnir eiginlega í röðinni? Hvert þetta komið með skólan? Hvar standa þeir? Ég veit ekki til þess að séu komnar neina sérstaka snjalllausnir hvort sem umsóknir eða hvað eina þegar það kemur á skólanum. Það akkúrat ekkert að ske fyrir skólana og ég hef
sko áhyggjur af að þeir munu einmitt bara verða aftast ef þá nokkuð tíman. Og eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur þegar hún segir ég trúi að farið verði í að snjallvæða skólana. Við þurfum bara dálítið mikið meira en trú hér. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir er lokið við að veita andsvar. Þá veitir næst andsvar borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Gjörsvel. Katrín Atladóttir, gjörsvel. Forseti, ágæti borgarstjórn, ég ætla bara að fá að taka undir með Erni Þórðarsyni. Það er rosa flott að fara í stafræna umbreytingu fyrir borgarbúa og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir þarf ekki að útskýra fyrir okkur hvað það snýst. Við erum búin að fylgjast með ríkisstjórninni, gera þetta ótrúlega vel síðustu árin. Þessi tillaga snýst bara alls ekki það, heldur snýst hún nám barna og maður myndi vilja fá einhver svör við hvernig á að fara í það. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir er lokið við að veita andsvar og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég byrja á að taka undir með borgarfulltrúum Katrínu Atladóttur og Erni Þórðarsyni. Þetta er furðuleg umræða hér. Tillagan snýr ekki að því hvort að foreldrar geta notað eitthvað app eða starfsfólk einhverja ferla, heldur snýr hún að námi barna. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, hún talar að stafræna umbreytingin verði ekki sterkari en veikasti hlekkurinn, en einhvers staðar þurfum að byrja. Og að málflutningi hennar að dæma þá vill hún setja kraftinn fyrst í þjónustu við starfsfólk og foreldra, en Sjálfstæðisflokkurinn vill byrja á börnunum. Við viljum fara bottom up með leyfi forseta. Það er ekkert mikilvægara en að börn og kennarar læri að fikta í tækninni og nota tæknina og nýta hana við nám og störf. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og það svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, kæri forseti, borgarfulltrúi, ég hef litlar áhyggjur af börnunum því að þau eru ansi lungin við að nýta sér tæknina og vanalega hlaupa miklu hraðar og vandinn hefur hins vegar verið sá að tæki og tól og bakendin hefur ekki hlaupið að pratt. Við höfum vanrækt þetta í kerfinu. Þetta snýst stafræna byltingin, hún snýst alla keðjuna, hún snýst ekki síst það að koma kerfinu af stað, að hann sé í grunninn þannig að hann haldi vel utan á þá tækni og þá umgjörð sem við viljum og við höfum öll horft mjög vel til ríkisstjórnarinnar og þar hefur verið gerðir góðir hlutir og við viljum nákvæmlega fara þangað. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst, borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni, gjörsvel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér gefa allir fögur fyrirheitum að það eigi að fara fram stafræn umbreyting í skólastarfi en það hafa verið veitt mjög loðin og fróðkennd svör hvernig það á að vera gert og hversu miklu á að kosta til í raunverulega umbreytingu inn í skólunum. Ég kalla eftir skýrari svörum við þessu og alvöru umræðu þessa tillögu en ekki eitthvað allt annað. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá telst andsvörum lokið og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það að verða 24 ár síðan ég skrifaði fyrstu greinina mína borgarmál og það vil nú svo skemmtilega til að hún hét skólinn þinn tengdur. Þetta árið 1997 en þá var akkurat borgin að taka við grunnskólunum 96 og 97. Og á þeim tíma þá var mikil umræða í Bandaríkjunum að tengja skólana og internetið var að springa út á þessum tíma. En á þessum tíma var borgarstjórnarmeirihlutinn sem þá var listinn, forverið þess meirihlutar sem hér samsettur núna nokkrum flokkum, að hann var að fjárfesta í áburðarverksmiðjunni í Gufunesi sem við þekkjum nú ágætlega og hefur verið í fréttum út af asbestmengun undanfarið. Þetta voru 150 milljónir króna sem voru settar í þessa verksmiðju og núna erum við einmitt með malbyggunarstöð sem að meirihlutinn hefur áform að fjárfesta í enn frekar, hærri upphæðum heldur en 150 milljónum, en ætlar að vísa frá þessari tillögu hér í stæðan fyrir að vinna úr henni.
Það ber nú ekki mikil merki góða forgangsröðun og heldur ekki gott hjartalag til að vinna saman hérna með stærsta flokknum sem Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn. Við erum að koma hér með tillögu og það að heyra af útúrsnúningunum sem við höfum fengið að heyra hérna að þetta sé niðurskurðartillaga. En kannski hefðum við átt bara að gera breytingatillögu og gera tillögu það að hefði verið seldur og fjármagn notað í þetta, í börnin. En þetta allavega frekar kalda kveðjur svona frávísun. Og við munum náttúrulega greiða atkvæði gegn frávísun og ég skora nú á einhverja úr meirihlutanum að vera með okkur í því. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, að sjálfsögðu tek ég undir tillögu sjálfstæðismanna og þetta bara spurningin í mínum huga, hver mun halda utanum þetta? Það komið þannig að ég treysti ekki lengur þjónustu- og nýsköpunarsviði til þess að fara vel með fjármuni. Maður búin að horfa upp á ótrúlegustu hluti, stórar upphæðir fara í ótrúlegustu verkefni og það ekkert komið út úr þessu. En erum við kannski bara að tala að við viljum að hluti af því fjármagni sem á að fara til þjónustu- og nýsköpunarsvið núna þetta ár og næsta árin fari einfaldlega yfir á skóla og frístund þar sem að þið haldið utan FAB-labið og það fær þessi tillaga að blómstra. Það svona svolítið þetta sem að vefjast fyrir mér. Ég hef verið duglega að benda á undanfarið að það eins og að það sé búið að missa sjónar á ákveðnum atriðum þegar kemur að peningamálum til þjónustu- og nýsköpunarsviðs. Undir merkjum stafrænna umbreytinga og snjallvæðinga. Til dæmis búið að setja gríðarlegt fjármagn bara í hugtakið stafræn umbreyting án þess að liggi skilgreind markmið eða nákvæmar framkvæmdaráætlun varðandi það. Og við sjáum ekkert neinar afurðir ennþá og málið að þetta ekki að byrja núna. Það búið að fara mikið fé í þetta svið sem átt að gera ákveðna hluti og það mjög lítið einhvern veginn sem hefur komið út úr því. Þannig að tillagan góð, en hver á að bera ábyrgð á henni? Hver á að útfæra hana? Og þar komið kannski að stærsta vandanum í þessu öllu. Hingað til hefur þessu verið þannig, það hefur verið verkefni svo sem eins og þessu með gróðurhús og fleira, þetta einhvern veginn bara fleygt inn í einhverja hugmyndavinnu og svo það þar og við höfum öll séð þessar lýsingar þar sem að þetta bara leikur, það einhverju upplifun og það með sér stendur í lýsingu að skiptir ekki máli hvað komið út úr því. Þannig að við getum ekki haldið svona áfram. Það þarf einhvern veginn að fara að skoða þetta, stokka upp á nýtt og sannarlega taka einhverja milljarða og setja í hendurnar á einhverjum ábyrgum aðilum sem getur síðan útfært snjalllausnir fyrir skólana, sem snýra náminu og sem snýra börnunum. Það einhvern veginn þetta sem að vefjast fyrir mér og ég veit ekki almennilega hvernig best að snúa sér í þessu. Ég held að ef að FAB-löpin og skóla og frístund kannski fengi þetta bara í hendurnar, þá myndi það kannski spara gríðarlegt fjármagn í ráðgjafakaup til einkafyrirtækjanna sem við erum að horfa upp á í milljörðum. Endalaus ráðgjafakaup, búið að reka fólk á sviðinu, síðan keypt ráðgjöf. Hvernig væri bara að setja þetta í hendurnar á FAB-labinu? Þar þessi hugmyndavinn í gangi. Þar þetta allt saman og sennilega löngu komið. Þannig að þetta allt saman svolítið svona spurning að skoða þetta hvað varðar fjármálin og ábyrgð. Í menntastefnunni til dæmis, þá lögð sérstök áhersla á sköpun og það segir að sköpun sé margslungið ferli sem í grunninn byggir á forvitni, skapandi og gagnrýni hugsun en líka þekkingu, frumkvæði og leikni. Þannig að þetta í menntastefnunni, sköpun í flugi þar sem áskoranir fjölbreyttar, spurningar og opnar og svo framvegis og framvegis. Og þá bara spurningin, ef við ekki bara einhvern veginn að reyna að færa þetta yfir til skólana. Ég myndi halda að formaður skóla og frístundir bara ánægð með það, að fengi svolítið þennan pakka, þeir tekið frá þessu sviði, þar sem bara ekkert nema einhver tilraunastarfsemi í gangi og búin að vera í einhver 2-3 ár
3 milljarðar þetta ár, 10 milljarðar í allt næstu 3 árin. Haldið að skólarnir séu einhver staðar í forgangi þar? Nei. Sko, nú þegar til dæmis ekki hægt að sjá að mikið hafi verið lagt í skólana þegar kemur að snjalllausnum. Kannski einhver umsóknarferli pínu einföldu, ég held samt ekki. Forvitnilegt að spyrja foreldra barna hvort það eitthvað ske í þessum málum og sannarlega ekki mikið sem snýr beint að börnunum og náminu. Þannig að stafræn umbreyting Reykjavíkurborgar á byggja á viðurkenndu lausnum sem hafa sannað sig í notkun hjá þeim fyrirtækjum sem við viljum bera okkur saman við. Við getum sótt þetta líka þangað og FabLab sem komið þetta allt saman þarna. Það hugsanlega verið að vinna þetta á 2 stöðum. Ég veit það ekki, ég ekki sérfræðingur á þessu sviði, en það eitthvað sem ekki í lagi í þessum bransa hérna í borginni og hefur ekki verið lengi. Það einhvern veginn bara frítt spil og bara óar við að horfa upp á listan af ráðgjafafyrirtækjunum sem maka krókinn hérna á borginni. Í staðis að nota þá sérfræðinga sem voru hér fastlaunaðir eða fá fólk hérna innanborð til að viðhalda þekkingu og reynslu, þá þessi bara útbýja til einhverja einkafyrirtækja og hvar eru afurðirnar? Hvar eru afurðirnar til þess fyrir skólana? Hvað hefur skilað sér? Jú, það alltaf verið að tala að nú sé fyrir félagsrákjana eitthvað búið að einfalda. Þetta brot af hafsjóa peningum sem búið að setja í þetta. Og svo vonað bara hið besta, en það bara einhver teymi sem fær bara milljarða og það bara sagt, gerið þið bara það sem ykkur sýnist, við treystum ykkur, þau eru svo klár. Látum krakkana hafa þetta, látum skóla og frístund hafa þetta og leyfum fjölbrautaskólanum sem í samstarfi við grunnskólana að þróa hugmyndirnar. Þar þekkingin á skólamálum og náminu, þar reynslan í staðir að setja þetta inn á svið sem hefur greinilega ekki tilfinningu fyrir að þetta eru peningar borgarbúa sem verið að nota. Og það farið svo ótrúlega illa með peningana á þessu sviði þegar farið að skoða þetta og rýna í þessi verkefni að það er sársökafullt að horfa upp á þetta. En tillagan góð. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Fyrst borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, það náttúrulega alveg ótrúlegt að sitja hér og hlusta á bábiljuna í borgarfulltrúinu Kolbrúnu Baldursdóttir yfir nýju sviði sem hún hefur ekki skilninga á greinilega, hún segir það sjálf, hún skilji það ekki, en samt sem var tilbúin til að dæma það og talar mjög niður til allra verkefna sem hefur verið einmitt ákveðið að setja pening í til þess að bæta þjónustu. Við getum nefnt fjárhagsaðstoð, við getum nefnt ferðaþjónustu fatlara, við getum nefnt stuðningsnetið, fleiri verkefni sem hafa verið í forgangi undanfarin ár, en nei, hér komið upp í sérhagsmunagæslu fyrir fyrrverandi starfsmenn og bábiljað verkefnisvið sem svo starfsfólk þess. Mér finnst ótrúlega leiðilegt að heyra að hér er öllu vantreyst en á sama tíma talað að vera ekki sérfræðingur og skilji ekki. Og ég spyr bara, ef að það má ekki heita þjónustu- og nýsköpunarsvið og vera kjarnasvið og vinna þvert á borgina, hvað á þá barnið að heita? Snýst þetta nöfn? Snýst þetta fólk? Ég spyr bara hvað snýst þetta? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvarið borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Þetta snýst ábyrgð, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, og heilbrigða skynsemi. Og þetta snýst að nýta fjármagn borgarbúa skynsamlega og vel. Og þetta snýst að nota það sem til það sem aðrir eru búin að þróa og eru farnar að nota í staðis að halda að það sé alltaf verið að uppgötva eitthvað nýtt. Og auðvitað snýst þetta síðan að setja skólan í forgang sem ekkert að ske. Og það alltaf það sama sem nefnt fjárhagsaðstofan. Það eitthvað pínlítið komið þar, það eitthvað pínlítið búið að laga mínar síður. Það eru engar alvöru lausnir komnar, það engin raunveruleg afurð komin í virkni og þetta mest orðgljáfur og glæru sjó sem greinilega hefur tekist að glepja auga borgarfulltrúa Þórdísar Lóu Þórhallsdóttir.
Og já, hérna, það er greinilega hægt að segja margt hér og það er bara gleypt alveg á nokkurs vanda. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég hef heyrt borgarfulltrúan Kolbrúnu Baldursdóttur ítrekað tala eitthvað ferli og vitnar hún þar í orð starfsmann sem er að mér skilst ekki einu sinni að tjá sig á vegum Reykjavíkurborgar heldur á einhverjum öðrum vettvangi, en það er nú önnur saga. Þetta ferli sem vísað til gróðurhúsið, það vinnustofa í þjónustuhönnun. Þessi vinna snýst þjónustuhönnun, það nýsköpun, það snýst að finna nýjar leiðir til að gera hlutina á skilvirkari hátt í þá borgarbúa. Og það að borgarfulltrúin skilji þetta á svo takmarkaðan hátt afhjúpast hér gjörsamlega ítrekað og þess vegna alltaf að tala eitthvað ferli að sé ekki neitt skynsamlegt í gangi. Það bara alls konar skynsamlegir hlutir í gangi í þessu gróðurhúsi. Ég hvet borgarfulltrúan til þess að eiga samtal við mig til þess að reyna að skilja þetta eins betur vegna þess að það bara mjög miður hvernig þessu nú farið. Ég komið svolítið nóg af því að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir gangi svolítið erinda einhvers einstaklings sem ósáttur við borgina vegna þess að hann starfar ekki lengur hjá borginni. Í herferð gegn heilu sviði. Ég vil bara minna borgarfulltrúan á að hann starfar í þá borgarbúa, ekki í þá einhverja einstaklinga út í bæ. En hann virðist ekki skilja þetta og gera það reyndar ítrekað en það nú eins og. Svo varðandi það að það er ekki búið að sýna árangur, við erum bara að byrja þetta. Við vorum fyrir nokkrum vikum að samþykkja borgarráðið heimild til þess að ráðast í þessa breytingu sem við erum að tala Það tekur tíma að undirbúa. Ef við ætlum að halda vel utan verkefni þá þarf að skipuleggja og undirbúa. Þess vegna sjáum við ekki árangurinn strax. Það tekur bara smá tíma. Þetta bara algjört þrugl og bull og ég komið svolítið mikið nóg á þessu. Ég bara vildi nefna það. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, já, ég líka komið með dálítið mikið nóg að þessu bullu og vitleysu þarna á sviðinu og já, ég hef leitað mér ráðgjafar víða og ég geng erinda allara borgarbúa og auðvitað var það átakanlegt að sjá þegar að hópi kærisfræðinga var sópað hér út úr Ráðhúsinu og síðustu árin ef þau eru skoðið þá er sá fjöldi fólksorðin og ansi mikill sem að hefur flosnað þar upp úr starfi, ýmist verið rekin eða flæmdu burt. Og ég mun halda áfram að ræða við mann og annan eins lengi og þurfa þykir, hvort sem það eru þeir sem hafa áður starfað hér eða er að starfa hér eða ekki. En já, þetta gróðurhús og þetta mun allt komið í ljós, þetta er náttúrulega ekki hægt að rugla svona í fólki. En svona er nú lýsingin frá einum hönnuðinum þegar þú mætir í gróðurhúsið, ertu í raun að samþykkja henda þér út einhvern prósess, eitthvað ferli. Það mun svo leiða þig eitthvert. Það mætti segja að gróðurhúsið einblínir 90% á ferli og svo 10% á útkomuna. Eitt stærsta verkefni er að samstilla teymið, hjálpa fólki að vinna saman og taka ákvarðanir. Útkoman sjálf skipti þannig séð ekki höfuðmáli. Þetta má finna inn á einum vef sem er opinber. Þetta er bara lýsing af einhverjum sem þykir þetta alveg geggjað og er sennilega að fá borgað fyrir eitthvað að dundi í þessu. Þetta getum við sett í FAB-labið. Þeir eru sennilega með fullt af svona gróðurhúsum. Og þá getum við sparað að borga sennilega alls konar svona hönnuðum og hugmyndasmiðum í tilraunastarfsemi út í bæ. Og það var það sem ég var að segja áðan þegar ég var í ræðu. Hvernig væri að endurskoða þetta mál allt saman. Og svo vil ég náttúrulega endilega taka eitthvað af þessum pening og setja kannski að reyna að minnka biðlistina. Það er alveg annar handleggur. Þannig að ég er alveg búin að fá nóg af þessu rugli að hægt sé að bjóða borgarbúum upp á svona kjaftæði. Það er bara komið gott. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir er lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, okkar verkefni hér inni er að meta heildarhagsmuni og við treystum okkar stjórnendum til að standa vörð þá og við veitum því aðhald. Það er okkar verkefni. Okkar verkefni er ekki að taka við tilviljunarkenndum athugasemdum með algjörlega ógaggrínum hætti og vera bara eins og eitthvað á sem að flæðir hérna inn í borgarstjórnarsalinn. Það er ekki þannig, það er ekki okkar hlutverk. Mér líður eins og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir skilji ekki þetta. Takk.
Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég spyr bara, hvar er þetta aðhald? Hvar er hægt að sjá að það sé verið að veita aðhald? Þvert á móti að þá er bara opin peningakrani, 10 milljarðar og stjórnendurnir, auðvitað með pólitíkina, undir vendavæg pólitíkurinnar, það er bara frítt spil í alls konar eitthvað sem síðan hvergi er að sjá eins og að það sko glitti í einhverja afurð. Og þegar spurt þá á þetta allt eftir að koma í ljós og þetta tekur allt sinn tíma og svo framvegis. En ég vil segja bara að þetta er til, það eru frábæra snjalllausnir í öðrum fyrirtækjum, það þarf ekki nema að líta bara til Tryggingastofnunar eða eitthvað. Þetta er allt saman til, það er hægt að fá þetta fyrir örugglega sko brot af þessum milljörðum og við skulum setja þetta í hendurnar þegar hvað varðar skólana á krökkunum sjálfum. Þeir hanna sína snjalllausnir fyrir skólan með framhaldsskólana með sér og það væri einmitt frábært tækifæri núna að meðtaka þessa tillögu sjálfstæðismanna, nota tækifærið, stokka upp þessa milljarða sem eru hvort eða margir að fara bara í einhverja vitleysu hjá sviðinu sem á að vera undir aðhaldi og setja það í hendurnar á unga fólkinu og ég kann vel að veita aðhald. Það þurfti maður nú að gera hérna í gamla daga þegar lítið var milli handana, það var að hafa eitthvað ákveðið aðhald. Ég spyr bara, hvar er aðhald meirihlutans? Ungara borgarfulltrúa hérna sem að virðast ekki bera neina virðingu fyrir peningum og peningum borgarbúa. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá er borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, borgarfulltrúin heldur því fram að þetta sé allt til. Þetta er ekki allt til. Þar sem þetta er til, þá kaupum við þetta að sjálfsögðu. Þar sem þetta er ekki til, þá byggjum við þetta. Annarkvort sjálf ef við höfum þekkingu til þess eða þá fáum við einhvern annan til að gera það. Vegna þess að það er hagkvæmara fyrir borgarbúa að gera það þannig. Það er ekkit einhver illvilji að baki því. Það er bara það að við viljum fara vel með fé skattgreiðenda. Það er það sem þetta snýst um. Mér er farið að líða eins og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir sé í þessari vegferð til þess að hrekja hæft starfsfólk og hæfa stjórnendur úr starfi til þess að reyna að eyðileggja innviði borgarnar sem eru kannski góðir að einhverju leyti og geta gert eitthvað að viti til þess að reyna að eyðileggja þetta mikilvæga verkefni. Það er ekki hag borgarbúa. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað jafnframt eftir að gera stutta athugasemd. Já, það var nú ekki borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sem stóð fyrir því að reka hæft starfsfólk sem að meirihlutinn stóð fyrir að gera hérna fyrir áramótin eða síðustu árin. Það var nákvæmlega það sem að þeir gerðu. Þeir ráku hæft starfsfólk og hófu síðan að senda einkafyrirtækjum milljarða í alls konar ráðgjafakaup eftir einhverju snjalllausnum sem við vitum vel að margir eru komnir mjög langt með en borgin er aftalega á merinni nánast með alla hluti þegar kemur að stafrænni umbreytingu og snjalllausnum. Og já, það er nú eins og þannig að ég verði engin kerfisfræðingur á þessu tali en ég er nú að reyna að ræða við fólk og lesa mig til þannig að það getur vel verið að borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir finnst hún vera mjög flink í þessu málum og mikil sérfræðingur og orðin nánast kerfisfræðingur. Ég ætla bara að fá að halda áfram að vera sálfræðingur og borgarfulltrúi og gera mitt besta í þágu borgarbúa allra. Hvort sem þeir hafa verið reknir eða ekki reknir en hér er verið að fara illa með fjármuni borgarinnar og ég hef óskað eftir því að það verði skoðað innri endurskoðun. Ég hef ekki gefist upp á því ennþá. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá tekur til máls næst borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú aðeins að taka umræðina annað, ég ætla að færa hana aðeins svona nær þessari góðu tillögu. Hérna erum við með mjög góð tillaga sem smell passar inn í menntastefnu Reykjavíkurborgar og það er mikilvægt að við höldum áfram sókn og aukum val allra barna sem stunda nám í skólum Reykjavíkurborgar. Það gerum við með framsæknum tillögum eins og þessari og það gerum við með því að horfa til framtíðar og gera drög af framtíð barnan okkar
og það gerum við með því með breytingum og auknu vali barna og kennara. Og það var mín von að vel myndi vera tekið í þessa tillögu hér á meirihlutanum og hún myndi fá brautargengi. Því það væri börnum í borginni til heilla og það meirihlutin vil ekki setja þessa tillögu inn í þá vinnu, stafrænu vinnu sem núna framundan í skólum Reykjavíkurborgar vissulega mikil vonbrigði. Og ég tek undir með frummælanda tillögunar borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur að hér séu mörg rauð flögg á lofti varðandi stafræna umbyltingu í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Því það eitt að uppfæra innviði eða bakendakerfi og annað að setja peninga beint til barnanna í grunnskólum Reykjavíkur, líkt og þessi tillaga gengur út á. Takk. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúi forseti minnir borgarfulltrúa á að grímuskylduna. Ég sé að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur virt hana en ég minni aðra borgarfulltrúa á það þegar þeir koma upp í pontu að setja upp grímuna. Forseti, nýlega veitti borgarráð heimild til að hefja stórt átak til að hraða stafrænni umbreytingu og nútímavæðingu þjónustu mörg ár. Á þessu ári fyrir tæpa 3 milljarða og í heildina 10 milljarða á 3 árum. Það þrefaldur hraði frá því sem áður var áætlað. Þetta snýst notendamiðaða þjónustu og nútímavæðingu. Við notum sem sé bara tæknina þegar við þurfum hana. Þetta 4. iðnbyltingin. Við erum að tala að koma þjónustu Reykjavíkurborgar inn í 21. öldina. Hér sem sé að ræða 4. iðnbyltingar störf. Hér talað á þessum fundi að mennta fólk fyrir 4. iðnbyltinguna. En hvers þarfnast 4. iðnbyltingin? Við þurfum ekki að leita langt yfir skammt. Við þurfum ekki að leita lengra en að líta inn á við og skoða hvað við erum að biðja Við þurfum vissilega tæknifólk í þessa vegferð, en líka skapandi fólk, hönnuði, fólk sem með fjölbreytta þekkingu á sviði hugvísinda, listgreina og félagsfræði. 4. iðnbyltingarstörf ekkert bara tæknistörf. Því þurfum við ekkert bara tækni til að kenna slík störf og þekkingu sem nýtist við slík störf. Stundum talað eins og tæknileg störf séu það eina sem þarf. En í þessu samhengi skipta sum sé hugvísindi og samfélagsgreinarnar mjög miklu máli. Við þurfum þekkingu á að bregðast við breytingum. En við þurfum líka þekkingu til að ákveða hvernig við notum tæknina. Í samfélagi breytinga þurfum við að læra að vera sveigjanleg og skapandi og þar koma hugvísindagreinar, félagsfræðigreinar, samfélagsgreinarnar sterkar inn. Ég tek undir mikilvægi þess að mennta fólk fyrir framtíðar áskoranir. Í menntastefnunni erum við einmitt að leggja áherslu á persónuleika þróun barna, ekki bara utanbókarlærdóm, heldur að þau kunni að greina hismið frá kjarnanum. Þar áhersla á hamingju þeirra. Við viljum vissulega að þau séu tilbúin fyrir ófyrirséðar áskoranir fyrir gamla verksmiðju samfélagið. Við þurfum að styðja við breytingu starfa sem að eiga sér stað. Við þurfum fjölbreytta menntun. Margt að breytast. En sumt breytist ekki. Þó tækniframfarir geti nýst okkur vel, þá hinn mannlegi þáttur mikilvægur sem aldrei fyrr. Til þess að vera reiðubúin undir þær breytingar sem þegar eru hafnar hjá okkur í Reykjavíkurborg sem á annar staðar, eru tilfinningagreind og samskiptahæfileikar meðal okkar öflugustu vopna. Hæfni til að bregðast við hinu óþekkta.
Ef einhver hélt að hugvísindin og húmanismin væru á leið út í skiptum fyrir tæknikunnáttu, þá það ákveðin misskilningur. Hugvísindin og samfélagsgreinarnar, þessi fagþekking sem eflir skilning okkar á samfélaginu, stóra samhengi hlutana og styður við sveigjanlega og frjóa hugsun stökkbretti framþróunar. Tæknin vissulega að breyta störfum okkar. En okkar verður enn þörf. Auðvitað skiptir tæknileg kunnátta máli. En það ekki byrjun og endir menntunar sem undirbýr okkur undir 4. iðnbyltinguna. 4. iðnbyltingin krefst sérfræðiþekkingar, krefst sveigjanleika, krefst tilfinningagreindar, krefst samskiptahæfni, krefst þekkingar á sögunni. Stafræn umbreyting snýst ekki bara tæknilegt dúlleri, heldur fyrst og fremst það að nýta hugvitið til að skoða hvernig við störfum og hvernig sé hægt að gera breytingar, mannlega þáttinn, sköpun. Alveg eins snýst menntun fyrir 4. iðnbyltinguna ekki bara að læra á og vinna með tæknilegt dúlleri, heldur snýst hún mikið til skilning á orsakasamhengi, samskiptahæfni, að kunna setja sig í spor annarra. Mér finnst mjög góð pæling að nýta tæknina til að bæta líf okkar. Það sýnir sig í því að við erum að setja tímamóta fjármagn í stafræna umbreytingu og svokallaða snjallvæðingu skólana. Þó að margir telji reyndar að það hugtak sé á leiðinni út og það ekki alveg við. Við viljum að öll njóti góðs af nútímanum og þeim tækifærum sem hann býður upp á. Því erum við að ráðast í fjárfestingaátak í upplýsingatæknibúnaði á öllum skólastigum fyrir rúmlega 700 milljónir á 3 árum. Samtals erum við að fjárfesta í stafrænni umbreytingu í skólamálum fyrir rúmlega 3 milljarða á næstu árum eins og nefnt hefur verið. En þetta ekki byrjun og endir þess að mennta börn fyrir 4. iðnbyltinguna. Bara alls ekki. Þetta gott og gilt og mikilvægt og gengur lengra en það fjármagn sem Sjálfstæðisflokkurinn leggur til að leggja í þennan málaflokk í þessari tillögu sem liggur fyrir. En fyrst og síðast afhjúpar þessi tillaga ákveðna vanþekkingu. Að láta eins og tækniþekking og nýting tækni sé eina og sanna svar við 4. iðnbyltingunni, eins og þessi tillaga bendir til að Sjálfstæðisflokkurinn haldi fram, það afhjúpar ákveðna vanþekkingu. 4. iðnbyltingin í rauninni ákveðið hugtak sem fólk notar í flimtingum án þess að skilja raunverulega hvað átt við. Og það gerist ítrekkað, víða. Ég ekki að segja að byrja fyrst í þessum sal. Það alveg eðlilegt, þetta flókið. Þess vegna áhugavert þetta samtal. Ég fagna þessu samtali. En það sem ég að upplifa að hvíli í þessari tillögu ákveðin misskilningur. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Það hefur ekki skilað sér að borgarfulltrúin hafi óskað eftir andsvari en þá tekur til máls í andsvörum borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Það hérna klukkan 4:11 á tjattinu, andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég óska bara eftir nánari útfærslu á hvað átt við með tæknilegu dúlleri og svolítið mikið talað til okkar hérna og ekki síst sjálfstæðismanna sem voru að leggja fram þessa tillögu eins og við séum illa haldin af vanþekkingu og séum bara vitlaus og heimsk í þessu málum meðan að meiri hlutin eða hluti meiri hlutans og sviðþjónust og nýsköpunarsvið séu svo miklir sérfræðingar og kunni þetta allt svo vel og það líka talað eins og þetta sé eitthvað svona tímamóta stórkostlegt eitthvað ferli eins og enginn hafi nokkuð tíman gert neitt í stafrænni umbreytingu eða snjalllausnum
fyrir að nú sé nú aldeilis borgin að fara að ríða á vaðið og verða fremst og best og klárust og guð má vita hvað. Mér sko, það er engin raunveruleiki lengur í þessum málflutningi sem hefur farið fram í salnum eða áður. Það er eins og sé bara búið að tapa öllum áttum og missa allar fætur undan sér. Ég kalla bara eftir að fólk aðeins tengi sig við raunveruleikan og líti líka í kringum sig og horfi á allar það frábæru snjalllausnir sem eru allstaðar og hugsið ykkur bara skóla út í heimi að það sé ekki hægt að ná í það sem þar er og vera löngu búið að setja þetta í gagnið í skólana í Reykjavík. Sko, borgin er svo aftarlega á merinni að það hálfa væri nóg, það er svo margt úrelt hérna, svo nú aldeilis að taka til hendinni og þá bara streyma milljarðarnir í eitthvað sem sko síðan er hvergi hægt að festa hönd á. Og ef mótmælt eða gagnrýnt, þá er maður nánast bara vitlaus og heimskur og með mikla vanþekkingu. Þetta er náttúrulega bara ekkert beinlínis bjóðandi að tala með þessum hætti. Hér er lögð fram tillaga sem er ágæt og það þarf að setja hana í hendurnar á ábyrgum aðilum og sem sýna einhverja afurð, ekki bara einhvern leikaraskap og tilraunastarf sem einhvern prósess sem sko skiptir ekki máli hvað kemur út úr. Svona er ekki hægt að bjóða fólki upp á. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvarið borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, borgarfulltrúin er náttúrulega að stunda bara í rauninni frekar alvarlega árásir á hendur starfsfólki. Þannig að mér finnst alveg ástæða til að svara því. Þegar kemur að þessu með vanþekkingu, þá finnst mér bara kannski eðlilegra að ætla fólki það að baki þrugli og rugli standi vanþekking frekar en illhugur og raunverulegu vilji til þess að þvæla umræðina. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvar. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég vil bara ágæta borgarstjórn og forseti benda á það að mér finnst þetta dálítið árás þegar að stöðugt vera að segja við okkur að við séum heimsk og vitlaus nánast í þeim orðum að hér sé mikil vanþekking. Þetta er bara vanþekking, þið vitið ekki hvað er að tala um og hafi ekki vita á þessu. Er það ekki bara dálítið mikil árás þegar að borgarfulltrúar að leggja sig fram að koma með góða tillögur? Ég varpa þessu bara heim til föðurhúsana. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, þegar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir fer með rangt mál og notar þetta ranga mál í einhverju baráttu gegn því sem verið er að gera, baráttu gegn starfsfólki borgarinnar sem er að sligast undan slíkum árásum, þá er bara full ástæða til að benda á það. Benda á það að þessi punktar, þessir hlutir standist ekki. Og ég get ekki haldið öðru fram en að þetta hljóti að byggja á einhverju vanþekkingu af því ég trúi því nú ekki að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir sé eitthvað vond manneskja. Ég er stanslaust að bjóða borgarfulltrúanum til þess að eiga samtal þessi mál, til þess að dýpka þekkinguna. Borgarfulltrúin virðist ekki skilja hvað gróðurhúsi er sem dæmi. Og það heldur því fram að gróðurhúsið sé umbreyting þjónustu frekar en að sé þessi vinnustofa sem það er til þess að búa til grundvöll fyrir þessari umbreytingu sem að verður að eiga sér stað. Hún virðist ekki skilja að gróðurhúsi er ekki umbreytingin sjálf sér, hún er jarðvegurinn. Vill borgarfulltrúin útskýra það eitthvað, hún skilja þetta allt í einu allt saman, en hún hefur bara farið þannig með málið að ég get ekki túlkað öðruvísi en hún hafi bara ekki fullan skilning á því sem er ræðir. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Ég sé að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að fá að gera stutta athugasemdir og bera sér sakir, forseti heimilar það.
Nei, já, ég er ekkert að bera mér neina sakir. Við tölum gróðurhúsið seinna en ég vil bara benda á það að borgarfulltrúinn var að tala að þeir sem höfðu lagt fram þessa tillögu sem núna til umfjöllunar sýndu mikla vanþekkingu. Þannig að það var nú ekki einsinni verið að tala borgarfulltrúann sem Kolbrúnu Baldursdóttir heldur sjálfstæðismenn. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtu. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, já, ég las þessa tillögu og mér finnst hún góð og ég kannski tek ekki undir alveg allt í greinargerð og það er svona sérstaklega punkturinn sem að snýra því að þurfa að koma til móts við þarfir atvinnulífsins og að börn og ungmenni þá eða fólk mennti sig á ákveðnum sviðum og ég vona að samfélagið okkar geti í framtíðinni einblínt á þarfir starfsfólks og áhugasvið og atvinnulýðræði en það er sennilega punktur í allt aðra og stærri umræðu en það sem að þessi tillaga fjallar Þannig ég ætla að snúa mér að því. Ég held við séum öll sammála mikilvægi þess að snjallvæga grunnskóla en það sem er svona aðeins að vefjast fyrir mér og sennilega mörgum öðrum borgarbúum, allavega borgarbúum sem að ég hef talað við, þessi upphæð 10 milljarðar sem verið að verja í þessa stafræna umbreytingu og svona hvernig nákvæmlega henni verði varið. Þetta mikilvægt. Það hefur komið fram að þetta vegferð og henni ekki lokið og ég get skilið það að það ennþá verið að fara yfir til dæmis nákvæmlega hvernig skólarnir vilja hafa þetta og það verið að fara af stað með þetta verkefni þannig að það kannski ekki nákvæmlega tilbúið hvernig svona fjárfesting lítur út en að samaskapi get ég líka skilið að þegar það búið að ákveða að fjárfesta svona hárri upphæð að þá vilji borgarbúar vita nákvæmlega í hvað peningarnir fari. Þannig ég svona velti fyrir mér hvort að þetta sé ekki dálítið sem að þurfa að vera bara skýrt og liggja alveg skýrt fyrir af því að maður les þetta og hugsa bara já þetta hljómar mjög vel en svo þarf maður að heyra að það sé bara eitthvað sambærilegt eða svipað í gangi en þetta hefur maður ekkert getað vitað. Þegar ég að skoða inn á græna planinu inn að heimasíðu Reykjavíkurborgar að þar verið að útlista í hvað fjármagni fer í þessari stafrænni umbreytingu og hvenær það áætlað að verkefni hefjist og svona hvað felist í verkefninu. Þetta vel sett upp en mér finnst ekki svona sjá nákvæmlega kannski við byrjum með þessa upphæð, við höldum áfram með þessi verkefni og þegar því lokið þá þessi upphæð eftir. Svo svona þegar ég held áfram að skoða því alltaf þetta ýta á ný og fleiri og önnur verkefni að þá sé ég til dæmis að það fjallað greiðslukerfi strætó og að það sé áætlað að verja 320 milljónum í það. Þannig ég svona velti fyrir mér, það hlutur Reykjavíkurborgar, Reykjavíkurborg bara einhvern veginn að fara að koma inn í þetta? Þetta A-hluti og B-hluti hér undir, sem sagt fyrirtæki sem þá í eigu Reykjavíkurborgar. Þannig ég held að þetta þurfa vel liggja alveg skýrt fyrir. Svona stóra fjárfestingar, stóra upphæðir og að það sé þá alveg mjög augljóst í hvað fjármagni sé að fara, hvernig verið varið, á hvaða vegferð við erum. Því þetta bara mjög ruglingslegt að reyna einhvern veginn að heyra sko að borgin ætli að verja fjármagni að einfalda allt og gera það svona skýrara og en svo fer maður að skoða og maður getur verið að skoða alls konar svona verkefni og hvernig fjármagninu verið varið en svo svo erfitt að átta sig á þessu. Þannig ef að þetta yrði gert einhvern veginn einfaldara, gagnsærra þá held ég að það myndi bara hjálpa mjög mörgum svona átta sig á því hvað í gangi.
það er kannski auðveldara fyrir mig og okkur hér að fá aðgang á upplýsingum og kynningar og kannski vískynjum að við vitum á hvaða vegferð við erum, en fyrir manneskju heima að lesa, þá getur það verið erfiðara. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Forseti, borgarstjórn, ég gæti svo sem byrjað á því að fara aðeins yfir umræðan sem hefur verið þetta mál, þessa ágætu tillögur sem við sjálfstæðismenn flytjum og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi gerði grein fyrir í upphafi umræðunnar. Þá var ég að kvartundan því að það var verið að draga inn í umræðuna fyrirverandi og núverandi starfsmenn og fylgja með það að það sé verið að ganga í þetta. Ég ætla ekki að fara í þá vegferð, ég ætla heldur ekki að tala um það hversu dapurlegt mér hefur fundist öll umræða um heimsku og skilningsleysi og vanþekkingu. Þá er ég komin á sama stað og margir aðrir í sínum málflutningi hér undan. Ég ætla eins og bara að tala um tillöguna sjálfa. Hún er nokkuð skýr. Ég ætla samt aðeins að fara yfir og bara til þess að rifja upp að hérna er að ræða tillaga snjallvæðingu í grunnskólastarfi og það er í tveimur þáttum. Það er sem sagt annars vegar að felur í þessu uppsetningu sköpunarsmiðju eða Fab Lab og síðan að þetta átak verði hluti af þessu stafrænu umbreytingu sem hefur verið þar ágætlega í gegnum. Og tillagan er nú ekki hún gengur ekki lengur en það að það er lagt til að það sé samþykkt að við í borgarstjórn samþykkjum að hefja undirbúning að snjallvæðingu og þetta sé í höndum sérfræðinga skóla frístarfsins sem að ég vel að merkja hef mikla trú á og ber mikið traust til. En aðeins svona bara til þess að útskýra málið og hvernig þetta lítur í mér. Á fundi mannréttindaráðs, nýsköpunarráðs og lýðræðisráðs 8. apríl, núna fyrir örfáum dögum síðan, var lagt fyrir bréf frá borgarstjóra þar sem einmitt var verið að gera grein fyrir þessu fyrirbæri Fab Lab. Það sem að segir að þetta verkefni hafi þjónað íbúum grunnskólanemendum, kennurum og auðvitað framhalds- og skólum og háskólum sem vettvangur nýsköpunar og tækifæri til lærdóms og þróunar. Aðeins svona bara til þess að gera grein fyrir því hvernig þessu máli var tekið inn í mannréttindaráð, nýsköpunarráð og lýðræðisráð, að fengum ágætis kynningu, ung kona sem að stýrir þessu verkefni í Íberjahaldinu, fer í gegnum verkefnið og segir okkur frá hvaða árangri þau hafa náð. Og það gerist á þessum fundi eftir að hafa fengið þessa afbragðsgóðu kynningu á ágæti verkefnisins að meirihlutin, rauninni allir í ráðinu, nema ég, fulltrúi Sjálfstæðisflokks, láta frá sér bókun. Ég ætla með leyfi forseta að fá að lesa þessa bókun. En hún er svohljóðandi. Fab Lab er frábært verkefni þar sem Reykjavíkurborg og ráðuneyti atvinnuvega og menntamála taka höndum saman með Fjölbrautaskólanum í Breiðholti við að auka veg nýsköpunar og frumkvöðla menntunar í menntakerfinu. Kynningin leiðir í ljós að unnið er að mörgum spennandi verkefnum sem tengjast lausnum á áskorunum á sviði loftslagsmála, umhverfisverndar og fleiri samfélagslega mikilvægra verkefna. Sérstakt fagnaðarefni er að Fab Lab hefur tekið upp samstarf við grunnskóla í Breiðholti um að setja upp sköpunarver í 3 grunnskólum og vinna með þeim að því að þróa námsefni og þjálfa kennara í vinnubrögðum nýsköpunar. Þetta er mjög jákvæðar undirtektir allra fulltrúa í ráðinu nema fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hér talar. Ég vil ekki ganga skrefinu lengra og þetta fram svohljóðandi bókun og það kannski lýsir ágætlega okkar hug, okkar meiningu í því með þessa tillögu. En til að bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokks mín er svohljóðandi með leyfi forseta. Fulltrúi Sjálfstæðisflokks styður samstarfsverkefnið enda er með því dreginn fram sameiginlegur skilningur á mikilvægi þess hlutverks Fab Lab Reykjavíkur að auka þekkingu leikni nemenda, kennara, almennings og innan atvinnulífs á persónumiðaðri nýsköpunarvinnu og stafrænu framleiðsluaðferðum. Samstarfið styður við þátttöku og áhuga á
og tækninámi í grunn- og framhaldsskólum, aukið tæknilæsi og aðgengi að skapandi vinnuumhverfi. Mikilvægt er að draga fram að verkefni standi öllum borgarbúum opið. Ástæða er til að hvetja til aukinnar þátttöku með sérstaka áherslu á yngri borgarbúa. Að lokum er hvatt til þess að skoðaðar verði leiðir til að víkka út verkefnið með nýju samstarfi með fleiri aðila í verk- og tæknigeiranum, jafnt fyrirtæki sem menntastofnanir sem láta sig málið varða. Svo hljóðaði bókunin. Þetta er í rauninni það sem við þurfum að ræða og þetta er okkar áhugi og við erum að sjá fram á það sé hægt að stíga þessi skref sem að ég var að reyna að lýsa þarna með þessari bókun sem ég var að lesa. Að færa stafræna umbreytingu á skýrari og auðskildari hátt í kerfinu. Við erum ekkert að tala um þróun á skráningakerfum eða neitt slíkt. Við erum að tala um það að efla menntun. Það snýst tillagan. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Þetta ágæta borgarstjórn. Ég er svona rétt koma hér upp undir lokumræðuna til þess að kannski nýta lausa enda einhverju litu og benda á meginatriði. Ég tek það út úr umræðuna. Mér finnst við vera að miklu leyti efnislega sammála það að það er mjög mikilvægt að setja í forgang stafræna byltingu í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Ástæðan fyrir því að við leggjum til frávísun í meirihlutanum er kannski tvíþætt. Í fyrsta lagi þessi, og það er megin ástæðan, að við erum þegar farin á fullt í þetta verkefni að snjallvæða skólana og höfum fjármagnaða myndarlega með þessari nýju fjárfestingaráætlun upp á 10 milljarða á næstu 3 árum. Og hin ástæðan er kannski þessi bara á mannamáli, við teljum okkur einfaldlega að vera með betra plan heldur en Sjálfstæðisflokkurinn í þessu efni. Sjálfstæðismenn vilja setja alltaf 1 milljarð í skólana í þetta verkefni. Við erum með plan um það að það fari alltaf 3,4 milljarðar inn í skólana þegar allt er talið, bæði beinframlög beint út og síðan hlutdeild í kostnaði í fjárfestingu sem er á borgarvísu. Og þaraf áætlum við að það sé 2,3 milljarðar sem að fari beint út í skólana í bæði búnaðarkaupum, í nýjum tækjum sem á að kaupa inn og er verið að ganga frá pöntunum á núna og hraðari endurnýjun á eldri búnaði, en líka í hinu sem að ég legg þunga áherslu á sem að er þessi kennslufræðilegi stuðningur, starfsþróunin, símenntunin og svo framvegis sem að tryggja það að við séum ekki bara að fjárfesta í búnaðinum, við erum líka að fjárfesta í mannauðinum, þannig að það sem við erum að gera skili sér raunverulega í betri menntun fyrir börn. Og þar skiptir starfsþróun kennara og starfsfólks lykilmáli að mínum. Þannig að þetta er alls ekki fjárfesting í yfirbyggingu, þetta er fjárfesting í raunverulegum innviðum úti í skólunum sjálfum, námi barnanna og almennilegum starfsaðstæðum kennara og annars starfsfólks. Til að Sjálfstæðismanna gengur út á tvennt að byggja upp snjallsmiðjur á hverfagrunni og síðan ákveði fjármagn út í skólana. Við leggjum þunga áherslu á það að það komi upp almennileg aðstaða út í hverjum einasta grunnskóla. Eins konar snillismiður eða sköpunarverð þar sem að nemendur hafi daglegan aðgang að ákveðnum grunnbúnaði. Þrívítabrenturum, leysaskerum, stafrænum saumavélum og svo framvegis og mixtúra sem er okkar þekkingarmiðstöð í borginni í þessum efnum og hún hefur lagt fram svona ákveðna grunnhugmynd en skólarnir sjálfsögðu hafa fullt forræði yfir því að koma sínar áherslur inn í það. Það snýst líka daglegan aðgang en ekki bara einu sinni í viku eða sjaldnar þegar röðin kemur að viðkomandi nemendum í snjallsmiðju hverfisins. Nemendur eiga ekki að þurfa að fara út úr sínu daglega vinnuumhverfi til að taka stafrænu tækninni í sína þjónustu. Það mun skila sér miklu hraðar inn í nútímalegt og skapandi skóla- og frístundastarf. Legg líka áherslu á það, þessi mikla innspýting mun styrkja forystuhlutverk borgarinnar í menntamálum á Íslandi. Við erum með mjög metnaðarfulla menntastefnu þar sem við nýttum allan okkar mannauð. Hún hefur vakið athygli fagfólks í öðrum sveitarfélögum á vettvangi ríkisins, reyndar erlendis líka. Og okkar nemendur í fararbróti í samræmdu prófum, hvort sem litið á innlendu samræmdu prófum, PISA í grunnfögum og svo framvegis. Við erum þar í fararbróti í innlendum samanburði og við erum með framsæki skólafólk sem að sópar að sér menntaverðunum fyrir hugmyndaauki, nútímaleg vinnubrögð og svo framvegis.
Ég vil líka nota tækifæri því að mér finnst hér ákveðnir borgarfulltrúar leggja lykkju á leið sína við að tala niður þjónustu- og nýsköpunarsvið sem er leiðtogi í þessu verkefni og leggja áherslu á það að það er afbragðsgott samstarf á milli skóla- og frístundasviðs og þjónustu- og nýsköpunarsviðs í þessu verkefni. Það eru allir að vinna í sömu átt og sannarlega með það fyrst og fremst að markmið að bæta aðstöðu barna og starfsfólks þannig að þau geti nýtt sér nýjustu tækni og fái þá bestu menntun sem að völ er á. En ég þakka fyrir umræðuna og held að við séum í grunninn ágætlega sammála það hvert ber að stefna og það er gott þó að umræðan færi stundum að snúast aukaatriði máls. Ég boðaði bókun fyrir hönd meirihlutans í minni fyrir ræðu og ætla að lesa hana hér upp í lokin með leyfi forseta. Hún er svona stafræn umbreyting eða snjallvæðing skóla- og frístundastarfs er hluti af stærsta fjárfestingarverkefni borgarinnar þessi misserin og markmið er að hraða innleiðingu stafrænnar upplýsingatækni með nýjum búnaði, fjölbreyttri starfsþróun, aukinni kennslufræðilegri ráðgjöf og stuðningi við starfsfólk. Svo árangurinn verði raunveruleg jákvæð bylting starfs- og kennsluhátta í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Fjárfestingin nemur 10 milljörðum í borgarkerfinu öllu en talið er að hlutdeild skólasamfélagsins í þessari stafrænu byltingu verði vel á 4 milljarð króna á næstu 3 árum. Stafræna byltingin er því á fullri ferð samkvæmt metnaðarfullri áætlun meirihlutans og er tillögunni vísað frá á þeim forsendum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér hafa farið fram áhugaverðar og oft á tíðum undarlegar umræður tillögu Sjálfstæðisflokks snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík. Það hefur verið upplýst að meirihlutinn hyggst vísa tillögunni frá á þeim forsendum að meirihlutinn sé með betra plan sem felur í sér óskilgreind verkefni á óskilgreindum stöðum með óskilgreindum útfærslum fyrir óskilgreint fé. Hálf fróðukennt allt saman sem ætti kannski ekki að koma á óvart með að við allt og allt. Það er óhjákvæmilegt að nefna að í umræðum hér í dag hefur hríslast mann svolítil ónota tilfinning, mörg rauð flögg. Stafræna umbreytingin er mikilvæg, en því miður virðist hún lítt útfærð, óskilgreind og fremur frasakend. Það er gríðarlega mikilvægt fyrir framhaldið að meirihlutinn geti veitt skýrari svör nákvæmar aðgerðir og sundurliðaðan kostnað á þessari vegferð. Þetta er ekki gagnrýni á starfsmenn þróunar- og nýsköpunarsviðs. Þetta er gagnrýni á kjörna fulltrúa meirihlutans sem veita dauf svör við mikilvægum spurningum gríðarleg opinber útgjöld. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir steig hér fram af áður þekktu yfirlæti og lét sem hún hefði einhvern yfirburðaskilning á 4. iðnbyltingunni sem fulltrúar minnihlutans byggju ekki yfir. Þessi umræða er auðvitað á svo lágu plani að hún er ekki svaraverð. En fulltrúin hélt hins vegar jafnframt fram að tillaga Sjálfstæðisflokks legði upp með að vera einhvers konar upphaf og endir alls í stafrænu umbreytingunni. Það er auðvitað alrangt. Hún miðar hins vegar að því að efla færni barna í tækni, raungreinum, verkreinum og sköpun og því að efla margvíslega mikilvæga færniþætti framtíðar. Hún er ekki eina lausnin, hún er hluti af lausn, hún er varða á vegferðinni og hún er áþreifanleg. Þá vil ég jafnframt mótmæla málflutningi borgarfulltrúa Skúla Helgasonar að skólastarf þurfi alltaf að fara fram innan fyrirfram skilgreindra veggja í fyrirfram skilgreindu húsnæði. Ég trúi því mun fremur að skólastarf muni í framtíðinni þróast í meira flæði og meira frelsi. Það er miður að tillagan fá ekki brautargengi hér í dag. Það er miður að stafræna vegferðin eigi að hefjast inn í yfirbyggingunni, í viðmóti fyrir foreldra og stafrænum ferlum fyrir starfsfólk og gríðarlegri fjölgun opinberra starfsmanna. Við sjálfstæðismenn myndum vilja hefja byltinguna inni á gólfinu í skólunum, hjá börnunum, þar sem breytingin getur stuðlað að aukinni tæknifærni bæði nemenda og kennara, aukinni sköpun og umhverfi þar sem öll börn fá jöfn tækifæri til að þroska ólíka hæfileika. Umhverfi þar sem við virkjum frumkvöðulinn í barninu. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að setja sig á mælendaskrá.
Þannig að við tökum tillöguna til afgreiðslu. Þá tekin fyrir afgreiðsla á öðrum dagskrárlið tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík. Fram hefur komið frávísunartillaga og ber ég hana þá upp og bið þá borgarfulltrúa sem á fjarfundi að vera í mynd. Alexandra Brím. Já, ég styð frávísunartillögu. Borgarfulltrúinn styður tillöguna. Aron Leví Beck. Já, sama. Styð frávísun. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Björn Gíslason. Borgarfulltrúinn segir nei. Dagur B. Eggertsson. Frávísun. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Styð frávísun. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Elín J. Kalmon. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Eyþór Laxdal Arnalds. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, ég styð frávísun. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Forseti minnir borgarfulltrúa sem á fjarfundi á að vera í mynd við atkvæðagreiðsluna. Hildur Björnsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Líf Magnúðardóttir. Ég styð frávísun. Borgarfulltrúinn styður frávísun. Pavel Bartósek. Já. Borgarfulltrúinn segir já og styður frávísun. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Sabine Leskop. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já og styður frávísun. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Skúli Helgason. Segir já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Segir nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúinn styður ekki frávísun. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, styð frávísun. Borgarfulltrúinn segir já og styður frávísun. Örn Þórðarsson. Segir nei við frávísun. Borgarfulltrúinn segir nei. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Hugsanlegt að það sé einhverjir tækniörðugleikar í húsinu? Heyrið þið mér? Nei, hvað gerst? Já, forseti heyrir í þér. Já, nei. Ég ætla ekki að móta því að vísa þessu frá. Borgarfulltrúinn segir nei. Marta Guðjónsdóttir sú sem hér stendur segir einnig nei. Tillögunni vísað frá og gengið til næsta dagskrárliðar nema ef borgarfulltrúar eiga eftir að lesa bókun. Óska þeir þess? Já, borgarfulltrúar boða bókun í lok fundar. Þá gengið til næsta dagskrárliðar sem þriðji liður á dagskránni. Nýtt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð, þ. 5, samanber 5. lið fundargerðar borgarráðs frá 25. mars 2021. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, kannski ekki fá þitt tíman. Ég reyna að vera stuttur en
Virðulegur forseti, nú gaman, ég mæli fyrir nýju deiliskipulagi fyrir reitin Skerjafjörður þ 5 sem nýji Skerjafjörðurinn, fyrsti áfangi. Og þetta deiliskipulag sem var auglýst seinasta sumar, síðan þá hafa komið athugasemdir og ábendingar, þeim hefur verið svarað og einhverju breytt. Og nú þetta að koma til staðfestingar hér í borgarstjórn eftir að hafa afgreitt í skipulags- og samgönguráði og síðan í borgarráði. En áður en við tínum okkur í tækniatriðum þá megum við ekki gleyma hvað við erum að koma. Og við erum að koma þetta frá þeim hugmyndum sem voru kraumandi hér á Reykjavík á 20. öldinni það að flugvöllurinn ætti að víkja fyrir íbúabyggð og þéttri miðborgarbyggð. Og þessar hugmyndir náðu yfirhöndinni hér í borginni upp á seinustu aldamótum og hafa verið ráðandi í þessu sal síðan. Þessi vilji borgarstjórnar að flugvöllurinn ætti að víkja fyrir íbúabyggð hefur náð meirihluta í kosningum 2002, 2006, 2010, 2014 og 2018. Þannig að allar til síðan þá hefur verið meirihluti fyrir í þessum sal að þróa málið þannig að flugvöllurinn myndi víkja fyrir íbúabyggð. Og það lítur svo út að við munum nota stóran hluta þessar aldar að hrinda þessum hugmyndum í framkvæmd. Við megum ekki gleyma hvað það kom í þessu umræðu og ég hef fengið gagnrýni á mig fyrir margt hér í borgarstjórn, fyrir hraðalækkanir, fyrir þéttingaverkefni, fyrir stuðning við borgarlínuna, fyrir stuðning við þéttingaverkefni hjá Vatnshól og Furugerði, fyrir skólasameiningar hér og þar og ekkert að þessu hefur bitið sérstaklega ámann vegna þess að þarna maður að fylgja sinni stefnu og sinni sannfæringu sem maður hefur kynnt fyrir kjósendum og aflað fylgis og þegar svo þá verður maður einfaldlega að gera það sem maður lofaði. En ég hef hins vegar spurt mig vissulega því hvort ég hafi unnið nægilega vel að því að stuðla því að flugvöllur myndi hopa fyrir íbúabyggð nægilega hratt. Það má finna þeirri gagnrýni stað. Höfuðborgin vissulega, svo við berum hönd fyrir höfuð okkar, að reyna að leysa flugvallarmálið í sátt, enda hún höfuðborg og hefur ákveðnum skyldum að gegna. Og meðan sú sátt í boði þá skynsamlegt að fara þá leið. En ég játa það, ég hefði ekkert að móti því að standa einhverju tíma ævi minnar á torgi á miðjum flugvallarsvæðinu sem í dag, Vestmýrinni og virða þá fyrir mér þetta svæði sem og af virðingu nálgast við þá flugsögu þess sem þar einu sinni átti sér stað en að líta til svæðisins og horfa á það nýja hlutverk sem það hefur fengið. Og ég hlakka til þess dags. En fíllinn verður ekki gleymdur í einu bita og við þurfum að byrja einhvers staðar og ef við tökum skref nær okkur í tíma þá hér biti 2 sem við ræðum og biti 1 var í rauninni Hlíðarendasvæðið. Svo við förum þá bara inn í skipulagi, þá hér að ræða skipulag hins nýja Skerjafjarðar, fyrsta áfanga. Svæðið liggur austan við núverandi byggð í Skerjafirði á svæði aflagðrar flugbrautar, norðaustur-suðvestur flugbrautarinnar. Á svæðinu fylgt meginlínum aðskipulags þétta randbyggð með rúðukenndu gatnakerfi. Hér gert ráð fyrir það vil 700 íbúðum, einhverju þjónustu og atvinnustarfsemi, miðlægu bílastæðahúsi og skóla, leikskóla og frístundaþjónustu. Á þessu svæði munu sem sagt tæplega 2000 Reykvíkingar eiga heima. Hverfi hannað þannig að styðja við markmið aðalskipulagsins. Þarna verður þétt að búa, þarna verður gott að hjóla, gott að ganga og gott að stunda útivist. Og allar þessar tengingar mun þetta batna ennþá frekar þegar að Vatnsmýrin öll byggist upp. En virðulegur forseti, skipulaginu skipt niður í 17 reiti og ég ætla að fara allavega við nokkra þeirra, ekki alla því að margir þeirra eru líkir en ef við kannski byrjum bara á sérbýlisreitunum, þá er sérbýlisreitir vestast í þessu nýja hverfi. Þeir kallast á við byggingarnir í gamla Skerjafirði. Þetta svona samfellt ráðlaust 3 hæða hús með ristökum efst, 2 hæðir og ristök. Gert kannski ráð fyrir eins og 3 íbúðum á hverjum stað. Og þetta eins og segi kallast á við byggðina austar og þarna grænn ás beggja vegna þessara sérbýla og þarna þetta svona ein rönd af húsum. Síðan eru það raðhús sem eru aðeins lengra inn í byggðina, samtals 30 íbúðir og þarna gert ráð fyrir stígum með innakstri fyrir neyðarflutninga en að öðru leyti eru þeir hugsaðir fyrir gangandi og hjólandi. Ekki að þarna myndi fólk keyra inn á lóð sína og leggja sínum bílum heldur að
það sé þessi ásýnd. Nú, þá það fjölbýlin sem eru eins og svo mörgum hverfum í Reykjavík fyrirferða mest. Það fjölmargir fjölbýlisreitir í hverfinu og þorrið þeirra auðvitað í íbúum sem verða hugsaðir á almennum markaði en það líka gert ráð fyrir félögum á borðið Bjarg og námsmannaíbúðum og mögulega hjúkrunarheimilis þá eftir að landa því. Byggðagerðin hugsað sem randbyggð og stundum með stakum húsum í miðjunni og þetta byggðamynstur sem þekkt til dæmis úr gamla Vesturbænum. Einhver leyti kallast þetta líka á við skipulag í Þingholtunum og svo þetta hluti hverfisins svona í anda Skerjafjarðarins sem þar Nú það gert ráð fyrir ákveðin nýjung sem miðlægt bílastæðahús í hverfinu með það bil 800 bílastæðum fyrir íbúa en það ekki samt gert ráð fyrir sérstökum bílastæðum innan lóða nema á stökustöðum og þá fyrir hreyfihamlaða. Og önnur stæði borgarlundu verða þá gjaldskild og ekki merkt tiltökum íbúðum. En hér á þessari lóð líka gert ráð fyrir þjónustu, þannig að þarna geti fólk lagt bílnum sínum og þá leið vesla í matinn og það líka gert ráð fyrir svona einhvers konar söluturni sem geti nýst undir einhverja þannig starfsemi. En ég vil líka vekja athygli á því að þetta nú ekki þjónustutungt hverfi, þessi hluti af áfanganum en það gert ráð fyrir töluvert meira af því í næsta áfanga 2 og svo auðvitað meira þegar að Vatnsmýrin öll fer undir borgarbyggð af því að svona miðsvæði hins nýja hverfis verður ekki á þessu svæði heldur kannski aðeins norðar. Og svo það skóli en með byggðinni loksins komin grundvelli fyrir skóla fyrir hverfi á nýjan leik en Skildingarnes skóli var starfandi í hverfinu fram yfir stríð þegar starfsemin færðist og starfsfólk og nemendur færðist yfir í Melaskóla og hér gert ráð fyrir frístund og grunn- og leikskóla. Það samkeppni hönnun og skóla og í farvegi og eins og kannski lítur út þá líklegast þarna verið skóli fyrir 1. til 7. bekk og svo krakka þar undir en þau máli eru kannski ekki endanlega frágengin en það líklegast að það verði loka niðurstaðan og ég að veka allir að skólinn hefur verið færður öldi sunnar frá fyrir áformum. Nú, en ég get ekki lokið þessar umfjöllun á þess að fjalla örlítið næsta áfanga og annar áfangi þá gert ráð fyrir landfyndingum með náttúrulegri fjöru, breyttirlegu göngu- og hjólastígs og uppbyggingu aftur það bil 700 íbúða, þannig að eitthvað svona ámóta og nú. Það líka gert ráð fyrir bílageymsluhúsi en einnig þrífælegri atvinnustarfsemi á borð við skrifstofustarfsemi, verslun, þjónustu, veitingastarfsemi og gististarfsemi og einnig hanna nýtt útivistar- og skemmtisvæði við þessar nýju fjöru. Nú það þetta þekkt og hefur verið rætt að umhverfismat vegna þess nýja skipulags í vinnslu enda var þess óskað af borgarstjórn en vegna þess að ég veit svo hugmynd verður viðruð þá tel ég ekki ástæðu þess að fresta málunum vegna þess að umhverfismat vegna næsta áfanga liggur ekki fyrir. Ég árétta reyndar á mínu persónuskoða ég hef ekki mikið á móti landfyllingum, ég held að þær geti komið bara mjög vel út, það geta skapað pláss fyrir fólk og umhverfi á góðan stað, þær geta mótað fjörur vel og þær geta líka auðvitað nýtt umfram jarðvegar á skynsaman hátt. En þetta allt saman sem mun skýrast á næstu misserum þegar niðurstöður þessa umhverfismats liggja fyrir og þá tökum við þetta mið af því. En virðulegi forseti, ég nú að verða búinn með minn tíma en ég legg þetta deiliskipulag fyrsta áfanga nýs Skerjafjarðar til borgarstjórn og mæli af gleði og sannfæringu fyrir samþykkt þess. Ég held að þarna verði hverfi á ferðinni sem verður skemmtilegu valkostur fyrir fólk til þess að búa í nálægt miðsvæði borgarinnar, fólk getur búið þar og verið gangandi á hjóli og getur sótt vinnu og þjónustu í nálægt hverfi. Svo framtíðarsýn og þetta okkar skil líka það hann að skipta menningar en skoðun okkar í meirihlutanum skýr hvað það varðar. Forseti, ég hef lokið málinu. Þá hefur Pavel Bartosek borgarfulltrúi lokið máli sínu yfir einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvars. Það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það dapurlegt að hlusta á borgarfulltrúa Pavel Bartosek tala það að hann leggi þetta fram með gleði og sannfæringu.
þegar það búið að traðka á íbúalýðræðinu eins og frekast kostur í þessu tilfelli. Það hefur ekkert verið hlustað á íbúa í þessu tilfelli og það hefur heldur ekki verið hlustað á vilja meirihluta Reykvíkinga sem vilja hafa flugvöll áfram í Vatnsmýrinni eða meirihluta landsmanna. Þetta skiptir þennan meirihluta í borgarstjórn engu máli. Hér fer borgarfulltrúinn yfir að skólinn verði færður sunnar. Já, hvert nú búið að færa skólann? Á mest mengaða svæðið nálægt fjörunni og þessum meirihluta finnst það sæmandi að byggja skóla á slíku svæði sem að heilbrigðiseftirlitið búið að vara við. Er það virkilega ætlunin að borgarfulltrúinn mælist til þess að byggja skóla á menguðu svæði? Ég spyr líka borgarfulltrúann að því hvernig hann getur fengið þá niðurstöðu að þessi byggðarþróun sem þarna eigi sér stað kallist á við þá byggðarþróun sem fyrir í hverfunni, þó það séu nokkur stakstæð hús sem eru þarna sem eru í samræmi við þá byggð, en annars að ræða 4-5 hæða blokkir reyndar sem munu standa mjög þétt. Þarna verið í fyrsta áfanga tvöfalda íbúafjölda hverfisins, finnst honum það verið í lagi með eina vegtengingu út úr hverfinu. Og finnst borgarfulltrúanum virkilega í lagi að við sem erum í vinnu hjá kjósendum, að við tröðkum á þeirra skoðunum og virðum ekki íbúalýðræði meira en svo sem hér lagt til. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar og svara ansvari borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, já, við að leita valda borgarfulltrúum vonbrigðum og gera þessa kynningu ekki með tárin í augunum heldur með þá gleði sem einkennir þann málflutning, enda ég glaður yfir niðurstöðunni. Og það hafa allir sína skoðun á hugtakinu lýðræði og íbúa lýðræði. Það fór líka fram kosning fyrir 20 árum þar sem kosið var fram til flugvallar og niðurstaðan með þeirri kosningu var á veg að meirihluti Reykvíkinga á þeim tíma var á því að hann ætti að fara. Ég hef líka þá stefnu sem ég sótt umboð til kjósenda að flugvöllurinn ætti að víkja þegar í tíð og tíma. Það unnið eftir þeirri stefnu. Þannig að íbúarnir hafa þetta sína skoðun á málinu en ég tel að það sé eðlilegt að við tölum fyrir okkar sannfæringu. Ég hefur enga vafa það að það gerir borgarfulltrúi í þessu máli enda talar hún af, myndi ég segja, ástríðu og sannfæringu fyrir sínu málflutningi. En það ger ég einnig og hér erum við bara í þessum sal að útkljá okkar málflutning með þeim hætti. Þannig að ég ánægður með þetta deiliskipulag. Vissulega eru þarna atriði sem borgarfulltrúi nefnir sem má ræða en frekar undir þessum lið varðandi umferðarþunga og fleira. Ég tel að það hafi verið brugðist ágætlega við umferðarhönnuðin í hverfinu. Vissulega líklegt að þetta auki eitthvað umferðarþungan en við höfum þó hannað hverfið með þeim hætti að líkur eru á því að mun fleiri geti farið ferðað sinna öðruvísi heldur en á bíl og þá dregur það úr þessum þunga, býr til valkosti fyrir gangandi og hjólandi og skapar þegar fram í sækir auðvitað mjög góða tengingur við almenningssamgöngur. Þannig ég held að þetta sé prýðilega reist. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég undrast svör borgarfulltrúans Pavels Bartošek hér í þessu máli. Hann virðist ekki hafa skilið spurningu mína þegar ég talaði hér íbúalýðræði. Ég ekki að tala mig persónulega og mínar skoðanir. Ég í vinnu hér fyrir borgarbúa og ég vil að við viðhöfum hér íbúalýðræði. Það hefur líka meirihlutinn hér gert á tyllidögum og rétt fyrir kosningar þegar hann að afla sér atkvæða. En þegar á reynir, þá það fótum troðið og gengið á því eins og skítugur í gólftusku. Ég spyr borgarfulltrúan enn og aftur hvort að hann telji það ásættanlegt að meirihluti borgarbúa og íbúar á þessu svæði hafi ekkert þetta að segja, heldur bara örfáir borgarfulltrúar sem sita hér í þessum sal eða 23. Þetta allt og stórt mál, þetta öryggismál. Þarna líka mikið lýðheilsumál að ræða, þarna opið svæði.
Telur borgarfulltrúinn að það er að nýta hvern einasta græna blett í þessari borg og byggja á honum? Er það svo að það eigi að setja bara græn þök á hús og skikka fólk til þess að vera með ákveðna tegundur af berjaruna á sólpöllunum sínum til þess að meirihluti geti friðað samvisku sína og sagt að þessi borg sé græn? Þessi meirihluti sem kennir sig við umhverfisvernd og grænar hugsjónir er það ekki. Og hann hefur sannað það á þessu kjörtímabili vegna þess að borgin er grá en ekki græn, vegna þess að hér er ekkert nema steinsteypa á hverjum einasta græna blett í borginni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá ansvörum lokið næst. Nei, borgarfulltrúin að svara ansvari? Já, takk. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, það græna svæði sem þarna rætt í dag að stærstum hluta aflögð flugbraut sem girt af með járngirðingu. Þannig nú staðan. Þannig að ég tel að þó svo mönnum þyki vænt grænu svæðin í borginni, þá er þetta kannski innan gæsalappa græna svæði ekki það svæði sem man ættu fyrst og síðast að standa vörð En svo þegar menn ræða hér lýðræði, þá þetta bara mikilvægt og hreinskýrt og ég ætla ekki að segja að mér komi málflutningu borgarfulltrúans á óvart eða valdi vonbrigðum, því ég þekki hennar afstöðu í þessu máli, en það nú þannig að afstaða einstaka borgarfulltrúa til flugvallamálsins í heild ekki eitthvað sem eigi að koma fólki sérstaklega óvart. Þetta ekki eitthvað sem hefur læðst í gegnum kosningar til borgarstjórnar undanfarin ár. Þvert á móti held ég að umræðan þessu mál hefur verið á því stigi að það hefur raunin nánast enginn geta boðið sig fram til setu í borgarstjórn án þess að vera einhvern tíma spurður afstöðu sína til flugvallamálsins og þess hvort þar eigi að því þetta byggð. Þannig að þar hafa menn ítrekað reynt að bjóða fram í kosningum sérstaka lista einungis til þess að snúa umræðinni við og festa flugvöllin í sessi og því fólki hefur ekki orðið það ágengt að það hafi tekist að snúa við þeirri meginskoðun sem hefur verið ráðandi í þessu sal að flugvöllin eigi að víkja fyrir nútímalegri íbúabyggð. Þá hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartošek lokað við að svara ansvar öðru sinni og óska þá veita vera hér með stutta athugasemd. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ítreka enn og aftur að þetta snýst ekki mína afstöðu, ég er að vinna fyrir borgarbúa. Ég vil viðhafa hér íbúalýðræði í borginni, það vill greinilega meirihlutin ekki. Hér var nefnt áðan að það hefði farið fram áður kosning þar sem að flugvöllurinn hefur verið kosin í burt. Þetta mantra sem að meirihlutin notar, meirihlutin ætti að fletta upp í gögnum Reykjavíkurborgar sjálfrar og þar kemur í ljós að svo var ekki, að hann var ekki kosin í burt og kosningin var ógild. Ég ítreka það líka að ef farið fram hjá borgarfulltrúanum að það hafa orðið hræringar og náttúruhræringar á Reykjanesi sem eru búin að ýta öllum hugmyndum Hvassahraun í burtu. Hvað vill borgarfulltrúinn segja það að nú engin raunhæfur kostur annar á suðvesturhorninu fyrir varaflugvöll og fyrir innanlandsflugvöll? Ætlar hann að fara í óafturkræfar framkvæmdir sem uppbygging á þessu svæði og komi veg fyrir að hér geti innanlandsflug þrifist á suðvesturhorninu? Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hér verið að ræða nýtt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð og það liggur hér til samþykktar eða synjunar. Ræða framsögumanns var einkar athyglisverð þar sem að hann fór fram í allri ræðunni með miklum valdhroka. Við eigum þetta. Við megum þetta. Það hefur aldrei gefist vel í pólitík. Vísaði hér aftur til síðustu aldar
að þetta hefur verið kosningamál og þeir sem hafa verið kosnir í borgarstjórn hafi sífellt verið í meirihluta að flugvöllurinn ætti að vera. Ég ætla að minna borgarfulltrúan Pavel Bartósek á það að sá meirihluti, hinn svokallaði meirihluti sem situr hér og stýrir borginni hefur einungis 46% atkvæða á bak við sig. Hinn svokallaði meirihluti sem minnihluti hefur einungis 27.000 atkvæða á bak við sig af 59.000. Þeir sem voru skipaðir að sitja í minnihluta fengu 32.000 atkvæði eða 5.000 atkvæði meira en hinn svokallaði meirihluti sem nú situr hér og stjórnar borginni á 5.000 minni atkvæðum en hinnir. Það var víst kosið flugvöllinn í síðustu borgarstjórnarkosningum. Það var víst kosið flugvöllinn. En hvað gerist? Viðreisn gengur inn í viðreistan fallin meirihluta og reistan við, enda sagði formaður flokksins, við ætlum sko að selja okkur dýrt. Við ætlum sko að selja okkur dýrt. Og hvað hér að gerast? Borgarstjóri búinn að sita í þessu ráðhúsi í 20 ár. Hann lætur nýja flokkinn í hinum viðreista meirihluta fara út með rusli fyrir sig. Og það dapurt hlutskipti fyrir nýjan flokk í borgarstjórn að þurfa að bera byrðarnar í stefnumálum borgarstjóra og samfylkingarinnar. En þau seldu sér dýrt, það sjáum við. En kosningaúrslitin tala sínu máli. Meirihlutin féll og hann situr með 5.000 færri atkvæði Reykvíkinga hér og fer fram með offorsi í hverju málinu á fætur öðru. Við skulum nefna nokkur. Samgöngumálin, Vatnshólin, Nýja-Skerjafjörð, Elliðaárdalinn og svo kemur borgarfulltrúm Pavel Bartósek hér fram og belgir sig og segist hafa valdið til þess að rústa borginni. Ég ætla að vona að Reykvíkingar muni þetta í næstu kosningum. Hverjir það voru sem rústuðu Reykjavík? Borgarfulltrúm Pavel Bartósek sagði hér líka að hann hlakkaði til að sita á torgi á miðju flugvallarstæði og spóka sig þar líklega með bjór, eins og nýjustu fréttir bera með sér af Hofsvallagötunni. Þar kemur bjór inn fyrir bíla til að fólk geti athafna sig í daglegu lífi, líklega með bjór í hendi, en gefum honum það að hann verði með kaffi og bolla. Hvað með öryggishlutverk flugvallarins í Vatnsmýrinni? Þessum minnihluta sem stjórnar Reykjavíkurborg slétt sama öryggismál. Þau vilja ekkert af landsbyggðinni vita. Flugvöllurinn í Vatnsmýrinni lífæð landsbyggðarinnar vegna heilbrigðismála, vegna legu Landspítalans og vegna annarra þjónustu sem þarf að sækja hér til Reykjavíkur. Minni ég nú enn og aftur á það að stjórnsýsluhús ríkisins hér að mestu leyti í 101, en eins og með íbúar Reykjavíkur þá brostin á flótti frá ríkinu með sínar stofnanir í önnur sveitarfélög. Þetta veit borgarfulltrúum fullvel og þetta veit borgarstjóri fullvel. En þeim sama. Þeim sama. Þeir ætla bara að koma með borgarlínu og leysa málið. Og Reykjavíkurborg hefur ekki einu sinni efni á því að reka strætó. Strætó rekir á yfirdráttarláni í dag. Það ekki einu sinni hægt að leggja honum til fé. Þetta fólk situr með 5.000 færri atkvæði á bak við sig heldrin við sem erum í meirihluta sem voru skikkuð í minnihluta. Þetta voru ekki úrslit síðustu borgarstjórnarkosninga.
Þetta ekkert umboð sem þetta fólk hefur. Ekki miðað við vilja Reykvíkinga úr síðustu kosningum. Það var farið í klækjastjórnmál eftir kosningarnar og einu flokki bara bætt við. Og við vitum það þegar svo margir flokkar sita í sveitarstjórn, borgarstjórn eða ríkisstjórn, þá þarf hver flokkur að fá sitt. Og það hefur svo sannarlega sannast hér á þessu kjörtímabili, hver einasti flokkur þarf að fá sitt og það skiptir milljörðum hvað hver flokkur þarf að fá. Skiptir milljörðum. Við erum að tala hér nýjan Skerjafjörð, eins og þessi minnihluti kallar þetta nýja svæði sem hér til umfjöllunar og breyting og deiliskipulagi sem þarf að fara í vegna þess að koma flugvöllunum í burtu. Við erum að tala hér landfyllingu sem í umhverfismati. Þeim liggur svo á í minnihlutanum sem stjórnar Reykjavík, þeim liggur svo á að það ekki einu svona hægt að bíða eftir hvað kemur út úr því. Við erum að tala hér brú yfir Fossvog. Þau voru svo frek að þau ætluðu að leggja veg í gegnum flugskýli flugfélagsins Ernis, þrátt fyrir það að landsmenn allir vissu það að flugfélagið Ernir sinnir líffæraflutningum á milli landa. Þeim var alveg sama. Við eigum þetta, við megum þetta. Við erum með valdið og við gerum það sem okkur sýnist. Og meira að segja, þrátt fyrir það að þessi minnihluti sem stjórnar Reykjavíkurborg hafi fengið 5.000 færri atkvæði en við hin, þá upplýsti persónuvernd meira sem það að í Reykjavíkurborg var framið kosningasvindl. Ekkert var hægt að gera í því vegna þess að upp kosningasvindli komst síðar en 7 dögum eftir kosningar, eins og segir lögum kosningar til Alþingis og sveitarstjórna. Þá bara héldu þau bara völdum áfram, þráttur kosningasvindli. Svo verið að tala Hvíta-Rússland og við sem þjóð erum að skipta okkur að einhverju kosningasvindli í öðru löndum, en þetta bara gerist hér í höfuðborginni og þau bara halda völdum. Þau bara halda völdum. Virðulegi forseti, ég óska eftir orðinu á nýjan leik. Þessi minnihluti sem stjórnar borginni virðist ekki hafa farið á gosstöðvarnar og séð hvað í gangi þar, ekki hort til gasmengunar sem á eftir að leggja hér yfir, ekki hort til þess að það eru breytingar á eldgosun og það færi sig lengra til suðurs, ekki hort til þess að það gæti brostið út fleiri eldgígar á slóðum sem eru nær Reykjavík eða Hvassahrauni. Það ekki tekið tillit til neins og ég minni á það að borgarstjóri formaður almannavarna á höfuðborgarsvæðinu. Hvassahraun skal það vera og flugvöllin burt úr Vatnsmýrinni. Hvassahraun skal það vera og flugvöllurinn skal víkja á Vatnsmýrinni. Þetta aumkunarvert að horfa á þetta fólk starfa. Þetta aumkunarvert að horfa á það hvernig málin eru komin. Virðulegi forseti, ég fullyrði það að það eru engir umhverfissinnar sem að stjórna Reykjavík, það sem að byggt á hverjum einasta græna bletti. Þetta eru umhverfissóðar sem eru fastir í naflanum á sjálfum sér og sjá ekki hvernig borgin skal vera fyrir heildina, fyrir alla Reykvíkinga, ekki bara þau. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sína, var 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita ansvar, eru það Líf Magnýjadóttir og Alexandra Brím, þannig að það er fyrst Líf Magnýjadóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta deiliskipulag byggir auðvitað á aðalskipulaginu sem var samþykkt í borgarstjórn 2013 og með 12 greiddum atkvæðum og 3 á móti, fulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Þannig að ef borgarfulltrúinn að leita að sannkölluðum meirihluta eða raunverulegum meirihluta þá getur hann fundið hann þarna.
og spara dýrmætan ræðutíma sinn í pontu í að tala svokallaða meirihluta. En svo má líka auðvitað draga fram samkomulag sem hefur verið gert að flugvöllurinn eigi að fara burt og þá getur borgarfulltrúinn sparað sér enn meiri tíma. Þá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi búin að veita ansvar og svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur, þetta er náttúrulega stórkostlegt ansvar. Þarf að koma eldgos í tjörnina í Reykjavík þannig að þessi svokallaði minnihluti skiptum skoðun? Eða hvað? Þrátt fyrir það að það sé eitthvað skipulagt eða samþykkt í fortíðinni, þá er það svo að kosningar ganga út á það að kjósa nýtt fólk sem að breytir skoðun. Það væri nú heldur lítið að gera á Alþingi ef það ætti ekki að breyta lögum þar. Hvað er Alþingi að gera? Sífellt að breyta lögum. Sífellt að breyta lögum. Nú á að fara að breyta lögum sem snúa að sóttvarnarhúsi og þessu varðandi sóttvarnir á Íslandi. Þá að gera það í kvöld og klára það á morgun. Er með sömu rökum hægt að segja að heilbrigðisráðherra Vinstri grænna sé að fara móti fyrri samþykktum þingsins eins og borgarfulltrúinn og Vinstri grænu Líf Magnúsdóttir er að halda fram hjá þessu fundi? Að eitthvað sem var samþykkt í fortíðinni að það þurfa að standa aldur og ævi. Þvílíkt rakalaust bull. Hversuna bauð manneskja sig fram? Finnst það ekki að breyta neinu sem hefur verið gert í fortíðinni? Þetta er náttúrulega svo mikið rakalaust bull að það er nú ekki einu svona hægt að svara þessu. Nýjir stjórnmálamenn eru kosnir til breytinga. Og þegar kom upp aðstæður í samfélaginu, eins og eru núna, eldgos á Reykjanesi, það sagði í skýrslu sem var unnin fyrir besta kost flugvallar að þau myndi ekki gjósa á Reykjanesi eftir 100 ár. Gosið kom innan 10 ára og það þá bara ekki að breyta neitt stefnu. Þrátt fyrir það að borgarstjóri sé formaður almannavarna á höfuðborgarsvæðinu. Þvílíkt rakalaust bull. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar veiti ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Nei, ég hef ekki óskað eftir því. Þá er það næst Alexandra Brím sem veitir ansvar. Já, forseti og góðir borgarfulltrúar, ég vildi bara aðeins fara yfir að því að mér finnst þetta svolítið skrítin skilgreining borgarfulltrúar Vigdísar Hauksdóttir á lýðræðinu og borgarfulltrúinn talar ítrekað eins og það sé einhvers konar svindl eða einhvers konar undanbrögð eða eiginlega ætti ekki að meiga að koma að fyrir nýjan flokk að ganga inn í meirihluta sem hefði kannski fallið án hans og ég hef aldrei heyrt aðra eins vitleysu. Fyrir það fyrsta þá bauð Viðreisn ekki fram fyrr í borginni þannig að enginn veit hvar þau hefðu skipað sér áður. Þar að auki þá hvarf úr borgarstjórn og eiginlega úr íslenskri pólitík fyrir utan á einstaka sveitarfélögum flokkur sem var í meirihlutanum á síðasta kjörtímabili sem var Björt framtíð og það var ekki út af neinu sem gerðist í Reykjavík sem að sá flokkur hætti svona svolítið að vera til. Það var bara út af öðrum málum skilst mér og meira út af einhverju sem gerist á þingi og innan flokksins. Þannig að það að tala endalaust eins og það svona eiginlega ætti ekki að meiga að fá inn nýjan flokk inn í meirihlutann eða það sé svona hálfgert svindl. Það finnst mér bara eiginlega fyrir neðan allar hellur. Ég get reyndar líka ég fór líka aðeins að skoða því að ég er með þessar tölur fyrir kosningafylgið og það er alveg rétt að flokkarnir sem eru núna að mynda meirihluta fengu 700 færri atkvæði heldur en flokkarnir sem mynda minnihlutann. Það er ekki 5.000, það er töluvert minni en það, nema borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir telji sér öll atkvæði sem fóru á flokka eins og Karlalistan, Frelsisflokkinn, Alþýðufylkinguna, Framsóknarflokkinn, Borgin okkar Reykjavík, Alþýðufylkinguna, Íslensku þjóðfylkinguna og fleiri sem komist ekki inn í borgarstjórn. En svo er það líka þannig að við göngum til kosninga þó svo að ég sé persónulega fylgjandi því að lækka þröskulda, fjölga fulltrúum og gera lýðræðið beinna og svona beinskettara. Þá er það líka þannig að við göngum til kosninga miðað við tilteknar reglur sem við þekkjum fyrirfram og samþykkjum að vinna eftir.
ætla að segja að lokum, ég á nú líka eftir að sjá flokkana í minnihlutanum ná saman sín á milli. Ég efast að það myndi ganga vel. Þá hefur Alexandra Briem, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Það sem ég var að fara yfir tvíþætt. Ég var að tala kosningasvindlið sem að persónuvernd benti á eftir kosningar og gaf þar út útskurð. Það alveg klárt að það var kosningasvindl í gangi og ég þarf ekkert að fara yfir það aftur því að það ekki ég sem að fann upp á því, heldur var það eftirlitsstofnun ríkisins sem kom að því. Varðandi fylgistölur þar sem ég var að vísa í að það væri þessi 5.000 atkvæða munur hér á milli fylkinga, þá það alveg rétt að það féllu þarna niður atkvæði en samt sem áður meirihlutinn á 46% atkvæð, hefur meirihlutinn 46% atkvæða á bak við sig. Það alveg klárt. Og við skulum ekkert gleyma því. Sjálfstæðisflokkurinn fékk að mig minnir yfir 18.600 atkvæði og meðan Samfylkingin fékk 15.000 atkvæði. Þannig að meira að segja oddviti Samfylkingarinnar með rúmlega 3.000 atkvæða veikara umboð heldur en oddviti Sjálfstæðisflokksins sem dæmi. Það bara mjög athyglisvert og heldur bara sinni stöð eins og ekkert sé. Og tekur einn flokkinn inn sem að var vissulega nýr í borgarstjórn, en það vissu það nú flestir sem að fylgdust með pólitík á þessum tíma að það voru búin að vera mikla þreifingar á milli Viðreisnar og Bjartrar framtíðar að ganga til samstarfs, enda slík samsuða í bæjarstjórn Kópavogs sem dæmi. Og meira segja þegar var verið að velja inn á lista fyrir það að komast inn í stjórn sambandsins, þá var sá listi meira segja merktur Viðreisn, þrátt fyrir það ekki hreint framboð. Þannig að nú ég komin meira segja út í kosninga til stjórnarsambandsins sem ég ætlaði náttúrulega alls ekki að gera því hér erum við að ræða deiliskipulag fyrir Skerjafjörð. En sá valdhroki sem birtist í starfandi formanni skipulags- og samgönguráðs, hann honum ekki til sóma og þetta sem að birtist oft hjá ykkur sem stjórnir Reykjavík á minnihlutaatkvæða, við eigum þetta, við megum þetta. Þá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, búin að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti minnir að verða hér tímamörkin. Já, forseti, ég ætlaði kannski bara að koma rétt aðeins inn á það að það sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kallar kosningasvindl var átak það sem var unnið í samstarfi við Háskóla Íslands að hvetja þá hópa sem að voru sögulega með minnsta kosningaþátttöku til þess að kjósa. Það vissulega rétt að samkvæmt þeim úrskurði sem kom þá hefði ekki átt að fara út í það, en það var ekki verið að hvetja til að kjósa sérstaka flokka, það var ekki verið að leita til kjósenda hópa ákveðina flokka og mér finnst það svolítið lélegt að kalla þetta kosningasvindl. Ég bara verð að segja það. Það var einu sem ég vildi bæta við. Og eitt af lokum það var Sjálfstæðisflokkurinn fékk 18.146 atkvæði í síðustu kosningum. Og þess má geta að það voru fleiri borgarfulltrúar sem vildu sjá oddvita Samfylkingarinnar sem borgarstjóra heldur en oddvita Sjálfstæðisflokksins. Og stundum þarf bara að býta í það. Þá borgarfulltrúin Alexandra Briem búin að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já einmitt. Það voru fleiri borgarfulltrúar sem vildu frekar sjá Dag B. Eggertsson sem borgarstjóra heldur en oddvita Sjálfstæðismanna. Það voru fleiri borgarfulltrúar, einmitt. Það voru borgarfulltrúarnir sem ákváðu það í trássi við kjósendur þegar komið var inn í ráðhúsið. Þessi meirihluti, sem kalla sig meirihluta, situr með 46% atkvæða á bak við sig. Það voru nákvæmlega akkurat þessi 12 borgarfulltrúar sem réðu því, ásamt borgarstjóra, nú kosið sjálfa sig, sem réðu því að halda völdum, þrátt fyrir úrslit kosninganna.
Varðandi fylgi Sjálfstæðisflokksins þá sagði ég að mig hefði minnt það að hann hefði fengið 8600 atkvæði. Ég hef nú verið leiðrétt og þakka ég fyrir það. En þegar við komum aftur á þessu kosningasvindli, þið sem sitið með 46% atkvæða og stýrið þið borginni og eruð að fara inn í Skerjafjörð og ætlið að útrýma flugvöllunum í Vatnsmýrinni, þið voruð gerð uppvís að kosningasvindli. Píratar eiga þar stóran þátt í því. Þetta fór allt saman í gegnum mannréttindaráð fyrir kosningar. Sjálfstæðismenn í borgarstjórn á síðasta kjörtímabili gerðu miklar athugasemdir við framkvæmdina. Það var verið að nálgast konur yfir áttrætt, það var verið að mig minni leitast eftir senda útlendingu bréf og annað, og hvað birti svo þegar þetta fólk fór á stjá og keyrði borgina. Það voru ennþá leyfðir bílar þá. Plaggöt á öllum strætóskýlum og öllum veggjum að Degi B. Eggertssyni, borgarlína Miklabraut í Stokk. Það var verið að búa til hughrif. Enda sáust flokkarnir sem mynda þennan svokallaða meirihluta í dag ekkert í kosningabaráttunni. Það var einn sem frontaði kosningabaráttuna fyrir þá sem að stjórna borgin í dag. Og þetta setjum við uppi með, og ég segi bara ekki annað en það, aumingja Reykvíkingarnir að þurfa að setja uppi með þennan valdhroka. Þá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, búin að svara ansvari öðru sinni og þá ansvarum lokað, og hérna næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég ætla að hefja mál mitt með að taka undir orð borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur sem talaði hér valdhroka. Vegna þess að hér á ferðinni í dag eitt stærsta skipulagslys borgarinnar og dapur dagur í skipulagssögu Reykjavíkurborgar. Það deiliskipulag sem meirihlutinn ætlar sér að samþykkja á þessum fundi keyrt í gegn á nokkuð samráðs við íbúa í Skerjafirði. Hvað þá íbúa í borginni? Slík stjórnsýsla brýtur í bága við anda skipulagslaga og án fordæma. Án fordæma. Því samkvæmt lögunum gert ráð fyrir og ber að hafa samráð við íbúa skipulagsbreytingar. Til vitnis samráðsleysið að deiliskipulagsvinnan var sett á fulla ferð án vitundar íbúa í Skerjafirði og búið var að gefa út lóðarvilyrði og auglýsa lóðir á svæðinu án þess að nokkurt samráð hafi verið haft við íbúasamtök Skerjafjarðar, en lóðarhöfum var hins vegar boðið að koma að deiliskipulagsgerðinni. Það sýnir að borgarstjórnarmeirihlutinn hefur meiri áhuga á samráði við verktaka en íbúa borgarinnar. Íbúasamtök Skerjafjarðar hafa margítrekað, ályktað og mótmælt fyrirhugaðri byggð í Skerjafirði, en borgarstjórnarmeirihlutinn hefur skellt skollaeyrum við þeim mótmælum og pukrast áfram með þetta deiliskipulag og viðhaft furðuleg stjórnsýsluafbrigði sem felast meðal annars í því að lóðir voru auglýstar á þessu svæði án þess að samþykkt deiliskipulag lægi fyrir. Það augljóst að þegar kemur að vinnubrögðum við þessi skipulagsáform hefur meirihlutinn engu gleymt og ekkert lært. Það ekki nóg með það að meirihlutinn hafi engan áhuga á að hlusta á athugasemdir íbúa, heldur skellir hann einnig skollaeyrum við alvarlegum athugasemdum frá 8 opinberum fagstofnunum og stingur skýrslum undir stól. Síðast en ekki síst fara áform borgarstjóra og meirihluta gegn þeim samningi sem Reykjavíkurborg og ríki gerði í nóvember 2019, þar sem miðað við að Reykjavíkurflugvöllur geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur fullbúinn og tilbúinn til notkunar. Augljóst að ný byggð svo nálægt flugvellinum mun ógna rekstraröryggi hans, rýra nýtingarstuðul hans, auk þess að draga úr flugöryggi. Forseti,
Ekki bara með þessa staðreynd í huga hefði átt að fresta öllum áformum nýja íbúðabyggð í Skerjafirði. Heldur líka þeirri staðreynd að nýtt flugvallarstæði út úr myndinni eftir að náttúruöflin létu á sér kræla á Reykjanesskaganum. En Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, lokar augunum fyrir þessum staðreyndum og enn að láta athuga veðurfar í Hvassahrauni. Hversu grátbroslegt sem það nú En hugum aðeins líka að þeim veigamiklu athugasemdum sem opinberar stofnanir hafa gert við þetta deiliskipulag, sem borgarstjórnarmeirihlutinn tekur lítið mark á, sem undirstrikar þráhyggju í aðra veldi. Isavia fékk vegna þessarar fyrirhuguðu byggðar hollensku loft- og geimferðarstofnunina til að rannsaka áhrif nýrrar byggðar á vindafar á Reykjavíkurflugvelli. Samkvæmt niðurstöðum rannsóknarinnar mun þessi nýja byggð draga úr flugöryggi á vellinum. Því þyrfti að vinna sérstakt áhættumat í þessu tilviki. Þessar niðurstöður voru sendar skipulagssviði borgarinnar á miðju sumri, en þar var þeim stungið undir stól. Ég ítreka, en þar var þeim stungið undir stól. Það var ekki fyrir daginn eftir að skipulagsráð hafði samþykkt deiliskipulagið í auglýsingu að borgarfulltrúar lásu það í Morgunblaðinu að niðurstaðan lægi fyrir og hver hún væri. Áhættumatunni hins vegar enn ekki lokið. Varðandi þessa skýrslu sem var stungin undir stól, þá hafði borgarstjórnarmeirihlutinn ekki frumkvæði að því að leggja fram þessa skýrslu til upplýsingar fyrir borgarfulltrúa. Heldur var það sú sem hér stendur sem lagði fram skýrsluna á fundi borgarráðs. Það átti greinilega aldrei að leggja þessa skýrslu fram. Það var eitthvað í þessari skýrslu sem þoldi ekki dagsins ljós. Í umsögn Samgöngustofu áréttar hún nauðsyn þess og skyldu að tryggja að flugöryggi við notkun flugvallarins skerðist ekki og vill benda sérstaklega á eftirfarandi atriði. Flugvöllur þarf samkvæmt alþjóðlegum skuldbindingum að uppfylla viðeigandi lög og reglur, þar með talið EB nr. 2016/2008, þar sem kemur fram í 9. grein. Og ég bið borgarfulltrúa að leggja vel við hlustir. Vöktun flugvallarumhverfis. Aðildarríki skulu tryggja að samráð fari fram að því varðar starfsemi manna og landnotkun, svo sem hvers konar byggingarstarfsemi eða breytingu á landnotkun á flugvallarsvæðinu. Hvers konar byggingarstarfsemi sem getur valdið því að hindranir valdi ókyrrð í lofti, sem getur verið hættuleg starfrækslu loftfara. Því ekki hægt að heimila breytingar eða aðgerðir sem rýra öryggi flugvallarins. Þetta var umsögn Samgöngustofu. Þá komum við að heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur, sem hefur gert fjölmargar alvarlegar athugasemdir, meðal annars olíumengaðan jarðveg á svæðinu þar sem reisa á skóla. Auk þess telur stofnunin að íbúðir næst flugbraut nái ekki lágmarksskilyrðum hljóðvistar og verði því að vera án opnalegra glugga. Takið eftir, verði því að vera án opnalegra glugga og því banni verður að þinglýsa á þessar íbúðir. Forseti, hvers konar skipulag það á stóru íbúðahverfi að þar megi ekki vera opnanlegir gluggar? Þetta með ólíkindum. Ég held að margir sem að maður segir frá þessari staðreynd að þeir trúi varla sínum eigin eyrum. Þetta með þvílíkum ólíkindum. Og þetta sennilega einsdæmi í skipulagssögunni á Íslandi að hverfið sé staðsett og skipulagt með þessum hætti. Í umsögn Náttúrufræðistofnunar eru gerðar alvarlegar athugasemdir fyrirhugaða landfyllingu skipulagsins enda standi til að friðlýsa strandlengju Skerjafjarðar í samræmi við samþykkt Alþingis frá 2004. Þá segir þar enn fremur: Náttúra Skerjafjarðar á ekki að gjalda fyrir að ástæða þykir til þess að skipuleggja byggð við fjörðinn eða á flugvallarsvæðinu. Vegagerðin bendir á að skoða þurfi áhrif aukinnar umferðar á nærliggjandi stofnvegi, svo sem Suðurgötu,
Hringbraut og Njarðargötu, þar sem umferðarþungi þegar orðinn of mikill. Þá mælst til þess að fram fari heildrænt samgöngumat en það hefur ekki farið fram og enn ólokið. Forseti, borgarstjórnar meirihlutinn hefur ítrekað reynt að sniðganga vísindalegar og sérfræðilegar niðurstöður ef það raska ásetningi þeirra, en það gert í þeim tilgangi að borgarstjóri nái einu sína helsta pólitíska markmiði sem að koma Reykjavíkurflugvelli úr Vatnsmýri. Þetta hann þráhyggja hjá borgarstjóra. Hann hefur það eitt markmið að koma Reykjavíkurflugvelli úr Vatnsmýri, þrátt fyrir það að það engin annar flugvallarkostur á suðvesturhorninu fyrir innanlandsflugið eða fyrir varaflugvöll. Forseti, það eru viðsjárverð yfirvöld sem brjóta samninga, stinga skýrslu flugöryggi undir stól, sjá ekki ástæðu til að bíða eftir niðurstöðu mikilvægra rannsókna og telja sig óbundin af þeim athugasemdum og gagnrýni opinberra stofnana og fagaðila sem hér hefur verið komið inn á. Þetta ekki bjartur dagur, þetta svartur dagur. Þetta ekki grænn dagur, þetta grár dagur. Þessi meirihluti ætlar sér að nýta hvern einasta grænan blett í borginni til þess að byggja á. Og ég held að borgarstjórnarmeirihlutin ætti að leggja af þeim sið sínum að kalla sig grænan og umhverfisinnan og fara að kalla sig gráan og umhverfissóða. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokað máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar eða Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarfulltrúi vísar hér í skýrslu hollensku geimferðarstofnunar sem meðal annars var rædd í skipulagsráði og ég tel að þessi umræða eigi erindi inn í opið rými þar sem fólk getur heyrt og hlustað. En ef ég fæ að lesa með leyfi forseta loka niðurstöðu þeirra skýrslu, þá nú svo hljóðandi. A safety á ensku fyrst og ég svo snari henni yfir. A safety analysis shows that the associated risk is not unacceptable and should be regarded as tolerable. However, the association risk is not acceptable without further mitigation measures and may be to require management decision. As a possible mitigation measure, it is required to brief pilots to be prepared for significant atmospheric turbulence during the final approach under given wind conditions. Furthermore, it is recommended to monitor the exposure to the expected level of turbulence and the associated pilot reports as a part of the airport safety management system. These mitigations are expected to be sufficient to manage the identified risk. It is therefore concluded that the identified risk is manageable and should not block the development of Nýskerjafjörður residential area. Í stuttu máli sagt, þá sem sagt niðurstaða þessar greiningar að áhættan ekki óásættanleg og ætti vera talin ásættanleg. Það ætti að grípa til mótvægisaðgerða og það er lýst í hverju þar megi felast. Það megi felast í því að upplýsa flugmenn hættu á mögulegum hlíðarvindi og að fylgjast með aðstæðum. Og það er talið að þessar aðgerðir ætti að duga til þess að ráða fram úr þessum hlutum. Sko nú getur auðvitað borgarfulltrúinn haft sína skoðun á því hvað þessi texti þýðir. Ég held hins vegar að það sé algjörlega ljóst að þessi skýrsla sem pöntuð var í Savia, hún pöntuð þar til þess að meta það hvort þessi nýja byggð í Vatnsmýri raski rekstraröryggi flugvallarins. Ef að niðurstaðan væri önnur, ef það kæmi bara fram að þetta væri óásættanlegt, þá gæti ríkið og viðkomandi aðild þá gripið til þess að fara í málsókn við borgina og krafist þess að sigurlega eru þetta gildi, en þessi ljóst að textin er þess eðlis að ég myndi ekki mæla með því við neina stofnun að hún myndi gera það. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, hér talar Pavel Bartósek borgarfulltrúi niðurstöðu þessara skýrslu. Hann kýs ávallt að skauta fram hjá aðalatriðinu. Hann kýs að skauta fram hjá því að fram kemur í skýrslunni að þetta óásættanlegt. En það sé með mótvægisaðgerðum, jú, hugsanlega hægt að una við þetta. En það dregur engu að síður úr flugöryggi. Og ef að borgarfulltrúinn
hefur lesið viðtal við starfsmann Isavia sem að svaraði þessu á sínu tíma, að þá kemur það skýrt fram að þetta mun hafa mjög neikvæð áhrif á flugvöllinn og rekstur hans og að það þurfi að gera áhættumat og ef svo niðurstaða kemur út úr áhættumatinu að það nægi að gera mótvægisaðgerðir, þá þarf líka að tilgreina hvaða mótvægisaðgerðir það eru og hvort að þær muni duga. Hér hvetur borgarfulltrúinn til þess að ef að áhættumatið verður neikvætt að þá muni ríkið geta farið í málsókn, á ríkið þá að fara í málsókn eftir að uppbygging hefur hafist á þessu svæði. Á hvaða vegferð er þessi meirihluti? Hvaða ábyrgðarleysi sýnir þessi meirihluti hér? Þetta er eini varaflugvöllurinn á suðvesturhorninu sem gegnir veigamiklu öryggishlutverki og meirihlutinn hér ætlar að sjá til þess að hann þurfi að víkja á næstu árum og gera starfhæfi hans ómögulegt með því að þrengja að honum og byggja svo nálægt honum að það verður ekki hægt að vera með flugrekstur þar. Þetta er ábyrgðarhlutur og það mun þá skrifast á ykkur og ég myndi ekki vilja hafa það á legsteininu mínum að ég hefði komið eina flugvellinum á suðvesturhorninu í burtu fyrir einhverjar gráar steinsteypubyggingar sem að þessi meirihluti dásamar og setur græn þök á og segir að borgin sé græn þess vegna. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari sinni Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, þetta er ekki neitt einfalt, þetta er einfalt. Orðið acceptable þýðir ásættanlegt, orðið unacceptable þýðir óásættanlegt, orðið not unacceptable þýðir ekki óásættanlegt. Og það skýrt ekki fram í loka kafla skýrslunnar að niðurstaðan sýnir að þessi aðgerð, hún er ekki óásættanleg með tilliti til flugöryggis, ásættanleg. Og svo að það sé öruggt, að það sé hægt að bregðast við þessu með ákveðnum mótvægisaðgerðum. En ég er sjálfsögðu til í það að vinna með okkar góðu samstarfum hjá ríkinu í því að finna til hvaða mótvægisaðgerða sé unnt og mögulegt að bregðast til að tryggja flugöryggi á þessu flugvelli á meðan hann er þar. En það er auðvitað ekkert, og það er bara mjög skýrt að það er ekkert til þess skýrslu sem er þess eðlis að ekki er hægt að halda áfram með uppbyggingu á forsendum flugöryggis. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvari sinni og svara þá andsvari sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, máli snýst hér það að hér er verið að samþykkja deiliskipulag í dag fyrir þetta svæði. Og máli snýst það að það er óábyrgt að samþykkja deiliskipulag þegar að rannsóknum er ekki lokið fyrir þetta svæði. Ég fór í löngu máli hér yfir það áðan í ræðu minni, alvarlegar athugasemdir sem 8 stofnanir gerðu við þetta skipulag og til að mynda gerði Vegagerðin að athugasemd sinni að það þyrfti að fara fram umferðargreining, Isavia sagði að það þyrfti að fara fram áhættumat, því er ekki lokið. Það er afskaplega óábyrgt af þessum meirihluta að samþykkja deiliskipulagið áður að þessum athugunum og rannsóknum er lokið. Það er augljóst mál að þessi meirihluti tekur ekki mark á fagaðilum í þessu sambandi og mér langar svona í lokin að benda Pavel Bartošek á því að ég skil ensku ágætlega, hann þarf ekki að viðhafa hér ensku kennslu í borgarstjórnarsalnum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari sinni og þá andsvarum lokað og næstur á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ýmislegt komið fram þessa byggð þarna í Skerjafirðinum, eða fyrirhuguð íbúa byggð í Skerjafirði en deiliskipulagið hennar var samþykkt í skipulagsráði í febrúar ef maður rétt og í dag á að samþykkja þetta í borgarstjórn eða breytingu á aðskipulagi fyrir þessa byggð. Nú, það er, já, eins og sagt komið fram, að margt hefur verið svona komið fram nú og
meðal annars varðandi með hjá Ísavía vegna þessari fyrirhuguðu byggðar fekk Ísavía þessa hollensku loft- og geimferðastofnun til að rannsaka áhrif á byggðarinnar á vindfar eða vindafar á vellinum, Reykjavíkurflugvelli sem sagt. Nú, samkvæmt niðurstöðum þessarar rannsóknar eins og kom nú fram og hefur komið fram, mun þessi nýja byggð draga úr ákveðnu flugöryggi á vellinum og það náttúrulega segir sig sjálft að þegar náttúrulega komin byggð þá breytast vindar og ég held þeir lögðu til að það yrði gert svona sérstakt áhættumat varðandi þetta vindafar þarna og fyrir flugið. Og það náttúrulega finnst mér eðlilegt að það veri klárað. Nú, ýmsar stofnanir hafa gert athugasemdir við þetta allt saman og í umsögn Samgöngustofu til að mynda, þá óréttar hún að nauðsyn þessa skyldu að tryggja að flugöryggi við notkun flugvallarins skerðist ekki. Nú eins og fram hefur komið, þá flugvöllurinn, hann gegnir veigamiklu hlutverki og öryggishlutverki meðan þarna. Ég held að það sé alveg útrætt mál að við séum að fara í Hvassahraun með flugvöll. Ég nefndi það og það var á síðasta fundi okkar hér í borgarstjórn. Þá nefndi ég þá grein sem að alþingismaðurinn, hvað hét það nú? Og dottjónu venni, skiptir ekki máli, að hann jarðfræðingur og sagði að jarðsagasvæðisins væri þannig að það væri útilokað að vera að setja flugvöll þarna og þá var nú ekki farið að gjósa. Þannig að ég held að við getum alveg afskrifað það að Hvassahraun verði í framtíðinni flugvallarsvæði. En þessi flugvöllur sem við erum með hér í Reykjavík og í Vatnsmýrinni, hann hefur gegnir veigamikla hlutverki bæði almannavörnum og sérstaklega sjúkraflugi og auk þess að vera varaflugvöllur. Þannig ég held að þetta tal það að hann sé eitthvað að fara, það er ekki að gera svolítið í náinni framtíð. Ekki ef við ætlum að sinna hlutverki okkar sem höfuðborg, þar sem landsbyggðin þarf að sækja þjónustu, meðal annars. Þá held ég að það verði þannig að flugvöllurinn verði hér töluvert ókomna tíð. Nú varðandi þessa byggð, þá heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur, eins og kom fram í máli Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa, gert alvarlega athugasemdir við þann jarðveg sem á svæðinu, olíumengan jarðveg og það sem á að reisa skóla. Auk þess sem stofnunin gerir athugasemdir við það að næst flugbraut nái ekki lágmarksskilyrðum hljóðvistar og verði því að vera án opnalegra glugga. Og þetta náttúrulega, ég held að þetta sé bara ákaflega óþægilegt að búa á stað þar sem hún getur ekki opnað glugga. En varðandi þennan skóla sem þarna á að vera, þá held ég muni það rétt að það sé 3500 manna samfélag sem að þurfi til þess að skóli geti þrifist í hverfi. Ég held að ég muni það rétt. Og það næri ekki þessar tölu. Þetta er náttúrulega ekki skóli með þá 8., 9. og 10. bekk væntanlega. Og þannig að ég held að þetta nái, þetta verður erfitt að halda út í skólastarfi þar sem er svona fámenn byggð. Nú Náttúrufræðistofnun hefur gert alvarlegar athugasemdir varðandi þessa landfyllingu sem að þeir hafa áhuga á að friða og hún er náttúrulega í umhverfismati og ég held að það einhvern veginn segir mér sú tilfinning mín að hún verði friðuð og það verði ekki samþykkt að setja landfyllingu þó svo að hann hafi minnkað úr 4 metrum niður í 2 rúma. Þannig að ég held að það er margt sem að svona spurningamerki sem hægt er að setja þarna við þessa byggð. Vegagerðin bendir á að skoða þurfi áhrif aukinnar umferðar og nærliggjandi stofnvegi og þeir tala um að þetta heildræna
það þurfi að fara fram heildrænt samgöngumat sem er ólokið, en það er gert ráð fyrir held ég uppmyndið 3-földun íbúa á þessu svæði. Þannig að mitt mati það að það sé ótímabært að tekið sér endalega ákvörðun þessa nýju byggð í Skerjafirði. Þar til öllum þessum rannsóknum álitamálum sé lokið. Og ég held að það sé svona staðan í þessum eins og þetta er núna, en ég get alveg tekið undir það að það sem kom fram í borgarfulltrúa hjá Vigdísi Hauksdóttur hérna og gerðist í lok síðasta kjörtímabils í mannréttindaráði, þar sem ég satt. Það var umtalsvert álitamál það hvernig framkoman það var þar. Og endaði þannig að það var ekkert hægt að setja fram neina kæru á nokkuð skapaðan hlut. En margir vildu meina að þarna hefði verið ákveðið svindl í gangi og þarna voru að tekist virkilega mikið á í mannréttindaráði á þessum tíma og menn ósáttir, enda kom í ljós að þetta var ekki samkvæmt hefðinni. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilrendur. Ég ætla að fjalla þessa ákvörðun eingöngu út frá umhverfismatinu, þar að segja. Fyrir liggur að landfyllingarnar eru í umhverfismati og það skapar óvissu svæðið í heild. Og hluti af ákvörðun eða forsendum skipulagsstofnunar þegar hún féllst á matsforsendur borgarinnar var að tekið væri mið af svæðinu í heild, aðliggjandi friðunarsvæðum og þeirri fyrirætlan að friðlýsa Skerjafjarðarsvæðið í heild í samræmi við náttúruverndaráætlun. Þannig að það er ekki eingöngu sem á að skoða í umhverfismatinu þennan hluta sem er umdeildur og er þessi landfylling, heldur líka nálægsvæði og svæðið í heild. Og það gerir það verkum að maður hefur tilfinningu fyrir því að þetta verður nú torsótt eða torleift. Hvaða áhrif hefur það ef að ekki verður fallist á landfyllingarnar? Það hefur margvísleg áhrif. Það breytir forsendum hverfisins, það breytir umferð, það breytir götum, það breytir skólahaldi og það breytir líka þeirri samkeppni sem á að vera fyrir þennan skóla. Skólahverfi þurfa að vera sjálfbær, ekki bara rekstrarlega, heldur líka þannig að félagsleg fjölbreytni sé nægjanleg. Og mér finnst voðalega skrítið að við séum að samþykkja hérna hálft hverfi án þess að vita hvernig restin verður. Það er svolítið hálfkarað. Og það er líka dálítið áhætta í því fyrir borgina að fara af stað og vera búin að gefa út vilyrði fyrir fjölbýlishús víð og dreif á þessu svæði án þess að vita hvernig hverfið verður í heild. Og mér finnst það ekki sýna mikla ábyrgð. Síðan getum við rætt flugvöllin sér, við getum rætt náttúrumálin sér, við getum rætt umferðarmálin sér og svona, en bara þetta að við erum hérna sem stjórnsýsla að taka ákvörðun hálft hverfi með þá óvissu yfir okkur núna hvort að þessi landfylling var leiðið ekki. Og það sem ég myndi kannski vilja fá að heyra frá fulltrúum meirihlutans, til dæmis úr skipulagsráði sem eru hérna í salnum, hvað hyggist þið gera ef að þessi landfylling verður ekki heimil? Hvernig verður skólinn? Á að fjölga íbúðum eitthvað á svæðinu umfram það sem nú er? Eða á að breyta skólamörkum og hvernig á að breyta aðkomu að hverfinu og svo framvegis. Því að það er verið að stíga stórskref í átt að uppbyggingu á því svæði sem að heimilt er að byggja á, án þess að vita hvernig endurinn er.
og í upphafi skyldi endirinn skoða. Og þess vegna spyr ég, ef endirinn verður sá að þetta verður ekki heimilt, því það er ekki heimilt í dag að setja þessar landfyllingar. Þeir eru að biðja leyfi til að setja landfyllingar þar. Og það er hátíð skilyrði að það verði farið í heildstætt umhverfismat, ekki bara umhverfismat á landfyllingunum, heldur svæðin í heild. Og hafa það til hliðsjónar í umhverfismatinu, segir Skipulagsstofnun, að skoða friðun Skerjafjarðar í heild. Og aftur bara að lokum, ég er ekki að biðja einhverjar skoðanir, persónulegar skoðanir á hvað menn vilja gera, heldur hvað ætlið að gera ef að þetta verður ekki leyft sem þið eru að biðja um. Og ég óska eftir að við fáum upplýsingar það hér í þessu sal. Takk. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnards-borgarfulltrúi lokið við máli sínu og næstur á mælendaskrá var ansvar. Já, þá hefur einn borgarfulltrúi beðið að veita ansvar, það Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, já, það mér finnst eðlilegt komin í þessu umræðu fyrst að spurningu var beint til okkur í skipulaginu með hvaða hætti þurfa að bregðast við komið til þess að landfylling á þessum stað verið trauðla gerð. Það þetta niðurstaða Skipulagsstofnunar, niðurstaða þeirra aðalega sem ekki veita sem getur auðvitað við þessum hætti að það sé hugsanlega hægt að gera minni landfyllingu eða hún sé bara heimild sem auðvitað svo niðurstaða sem ég myndi vonast eftir, svo ég verið bara hreinn með það, ég myndi vilja að það yrði hægt að gera þarna landfyllingu til þess að rýma fyrir þetta. En ef svo ekki, þá þarf væntanlega að hugsa aðeins þessi mál. Núverandi íbúafjöldi hverfisins auðvitað ágættur nú þegar, menn þarna eru einhverjir 1000 pluss íbúðar og svo eru bætast við líklegast 2000. Þeir myndi alltaf bætast við allavega 1500 viðbót en líklegast gætu ekki ná þessum 2000 ef að það væri óheimilt að bæta við landfyllingun og þá það mín skoðun að eðlilegt væri að skoða það að breyta einhverju af þessum rýmum sem fara undir þjónustu að það eru þá íbúður til að styrkja við íbúa grunn hverfisins. Það ein leið til þess að bregðast við því, það ekki mín óskaleið en ég segi að það einn möguleiki á því að bregðast við með þeim hætti og ég held að það sé eitthvað sem við yrðum þá að líta til nauðbeygð ef að ekki væri undanfari í landfyllingu. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Eyþór Laxdal Arnards borgarfulltrúi. Já, ég vil þakka borgarfulltrúa Pavel Bartošek kærlega fyrir hreinskilið svar. Ég held að þetta sé alveg hárrétt hjá honum að ef það fæst ekki leyfi til að vera með landfyllinguna og leyfið ekki til í dag, það verið að biðja um leyfi. Ef að leyfið fæst ekki að þá standa borgaryfirvöld frammi fyrir því að það ekki full mannahverfi og skólinn ekki félagslega sjálfbær. Og þá þetta svar að þá hyggist þið þétta þann hluta sem nú verið að samþykkja enn frekar og þá spyr ég, ætlið þið að hækka þá hæð húsa eða ætlið að þétta inn í garða? Það bara tvær leiðir. Þá borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnards búinn að svara ansvari og borgarfulltrúinn Pavel Bartošek óskar eftir að veita ansvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég tel að við höfum nú yfir nógu öflugum skipulagsfræðingum að ráða inn á okkar ágæta svið. Það myndi geta komið með ýmsar hugmyndir og mótvægisaðgerðum. Ég reyndar nefndi hvoru af þeim sem borgarfulltrúinn nefndi. Ég nefndi þess að ekki það möguleika að fjölga íbúðum á því svari sem nú væri verið að samþykkja eða heldur að fara meira inn í garða, heldur frekar þann möguleika þá að gera ráð fyrir eitthvað af því svæði sem hugsaður undir hreinan atvinnurekstur myndi á frekar fara íbúðir. Ég segi ekki að það sé fyrstu kostur en það einn af þeim möguleikum sem hægt að gera til að bregðast við. Á sama hátt þyrfti þá kannski mögulega að skoða samsetningu á útdeilingu þeirra lóða sem þar eru. Í dag erum við náttúrulega að leggja til námsmannaíbúðir, mögulega hjúkrunarheimili á einhverjum stað. Ef að markmiðið að ná þá fullbúinn skólahverfi þá yrði auðvitað að setja í forgang húsakosti sem myndi styðja við slíkt. Það að segja, þetta þá ein leiðin til þess. Ég hef reyndar trú á því og von að það verði hægt að bæta þarna við landfyllingum, en það við borgarfulltrúi Eyþór Laxdal almennt séð held ég nokkur hrifnir af landfyllingum. Hann hefur alltaf lagt þær til á öðrum stöðum í borginni, en ef það ekki hægt þá ef það verður niðurstaðan þá tel ég að sé hægt að bregðast við með einhverju hætti.
Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ég vil bara þakka borgarfulltrúa Pavel Bartósek aftur fyrir hreinskilið svar. Það liggur þá fyrir að það er ekki skýrt hvernig á að bregðast við þessu. Það verður að skoða þetta bara aftur frá grunni. Þannig að fyrir liggur að það er verið að samþykkja skólahverfi sem að er ekki fullbúið og ef að leyfið fæst ekki, þá liggur ekki fyrir hvernig á að leysa það og þess vegna tel ég að við ættum ekki að klára þetta mál hér. Þetta er ekki tímabært mál og ekki fullburða tillaga sem er góður í stjórnsýslu. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar öðru sinni og það ansvörum lokið og næsturs á mælendaskrá er Hjalmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að fara aðeins í sögulegt samhengi og þar kemur við sögu sem ég kalla framsýni borgarstjóra og hann stóð nefnilega á bakvið samkomulag ríkis og Reykjavíkurborgar árið 2013 skipulag og uppbyggingu á landi ríkisins við Skerjafjörð. En í gögnum sem að fylgja málinu, það nú hvorki meira en minna en 880 blaðsíður, ég man nú ekki eftir jafn miklum gögnum eiginlega með nokkru máli og þessari deiliskipulagstillögu við Skerjafjörð, að þá er það þannig að 1. mars 2013 gera ríki og borg samkomulag að borgin kaupi land af ríkinu sem að losnaði þegar norðaustur-suðvestur flugbraut yrði lokað. En það var raunar sjálfhætt með þá flugbraut sem að stundum var kölluð neyðarbraut eftir að Sjálfstæðisflokkurinn stóð fyrir því árið 2007 að taka þessa braut út af aðalskipulagi borgarinnar. En samkomulagið frá 2013 það gerir ráð fyrir að borgin fái afsal og óskoraðan yfirráðarétt yfir landinu og sjá gerð deiliskipulags fyrir heildarsvæðið. En það talaði heildarsvæðið vegna þess að borgin átti hluta landsins þarna sem við erum að tala núna. Ríkið átti stærri hluta og borgin beri kostnað vegna þess. Reykjavík stendur í samkomulaginu við ríkið. Reykjavík, með leyfi forseta, mun kappkosta að skipulag verði vandað og að nýting landsins verði góð. Svæðið verður að meginstefnu til skipulagt sem íbúðarbyggð. Og það var gefið upp kaupverð og minnir að það hefði verið eitthvað 440 milljóna króna. Og rúmlega 3 árum síðar, eða í mars 2016, að þá fara kaupin fram á grundvelli skipulagsins frá 2013. Þannig að þarna eru samningar frá 2013 sem að beinlínis gera ráð fyrir, það sem bæði ríkisvaldið og borgin gera ráð fyrir að þarna verði byggð upp íbúðabyggð, vegna þess að allir sáu einfaldlega í hendi sér að það væri frábær nýting á frekar eyðilögu helgunarsvæði flugvallarins. Og mig minnir endilega að þá hafi á þessum árum hafi til að mynda Framsóknarmenn og Sjálfstæðismenn verið í ríkisstjórn. Þannig að þetta svona var að því leyti svona þverpólitískt og í millitíðinni reyndar þarna á milli ársins 2013 og 2016 þar sem að grundvöllurinn að því deiliskipulagi sem við erum nú að ræða var lagður með samningum milli ríkis og borgar að þá þurfti borgin undir forystu borgarstjóra að draga ríkið fyrir dómstóla sem ætlaði að heykjast á því að loka norðaustur-suðvestur flugbrautinni. Og það var dæmt, ef ég man rétt, bæði í héraði og fyrir Hæstarétti, borgin í Hag. Svo efnt til samkeppni og svo stöndum við hér í dag og ræðum, þegar við ræðum og tökum síðan til afgreiðslu tillögu að deiliskipulagi að fyrri áfanga uppbyggingar við Skerjafjörð. Og það hefur komið fram að hérna í máli borgarfulltrúa Pavel Bartósek að þetta deiliskipulag að það sækir innblástur til Þingholtana og í gamla Skerjafjörð. Byggðamynstrið einkennist af opinni randbyggð, umhverfis hlýlega inngarða, fallegum borgartorgum og götum sem að gangandi og hjólandi eiga nota forgangs. En næst gamla Skerjafjörði einkennist byggðin af stakstæðum húsum, en eftir því sem austrar dregur þá hækkar byggðin og þéttist,
en húsin eru fjölbreytt og allt umhverfi gróðurselt og grænt. Og það er þarna gert ráð fyrir rými í götum fyrir svokallega regngarða fyrir ofanvatn, þar sem að gert er ráð fyrir að vatn streymi og yfirborði gatna eða í vatnsrásum eða í regngarðum í götum. En þessi regngarðar verða staðsettir með 70 metra millibili og samsvara stærð eins bílastæðis. Það eru 2 stórir grænir geirar á svæðinu sem afmarkaða til austurs og vesturs. Svo vestari, þar er nóg pláss fyrir ofanvatnslausnir og þar er gert ráð fyrir náttúrulegu yfirbragði, tjörnum og grænum dældum í yfirborði af ýmsum gerðum, þar sem getur safnað saman vatn og hripað niður í jarðveginn, en í austari geirunum er heldur minna landrými, en þar er einnig gert ráð fyrir þessum svokölluðu regngarðum. Tillagan, og það hefur líka komið fram, gerir ráð fyrir uppbyggingu 690 íbúða, leikskóla, grunnskóla, bílageymsluhúsi, verslun, þjónustu, útivistarsvæði, og tillagan gerir ráð fyrir vegtengingu til austurs, suður fyrir Reykjavíkurflugvöll sem eingöngu er ætlað almenningssamgöngum, gangandi og hjólandi vegfarendum. Það hefur komið fram líka að Reykjavíkurborg hefur skrifað undir samkomulag vilyrði og með þeim fyrirvara að það er samþykkt deiliskipulag. Það var aldrei endanleg úthlutun lóða, heldur vilyrði lóðaúthlutun fyrir Félagsstofnun stúdenta til Bjargs íbúðafélags verkalýðshreyfingarinnar og HOOSI félags stofnað til að byggja hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu íbúðarkaupendur, og þetta er auðvitað allt í samræmi við gildandi húsnæðisstefnu. Það er gert ráð fyrir grænum og skemmtilegum göngulöðum í gegnum hverfið og tenging Nýja Skerjafjarðar við háskóla, atvinnukjarna og að ekki sé nú talað nálægan við sjóbandstaðinn vinsæla við Nauthólsvík og útivistarsvæðið frábæri í Öskjuhlíð og tengingin við vistvæna samgöngumáta. Allt þetta gerir Nýja Skerjó að eftirsóknum stað til að búa á og ég er sannfærður það að þarna verður mjög eftirsótt að búa og ég hlakka til þegar að maður getur gengið þarna þetta hverfi þennan fyrsta áfanga því að þau erum að tala hann núna eftir fáein ár. Og mér reiknast svo til að þarna getur búið í þessum fyrsta áfanga 16 til 1700 manns. Að lokum má gjarna koma fram að á auglýsingatímanum bárust 14 athugasemdir. Undir hver athugasemd eru oft allmargir einstaklingar og mér sýnist það svona í fljótu bragði að 7 þeirra hafi verið neikvæðir, sem sagt leggjast alfarið gegn þessari nýju íbúðabyggð, en 7 þeirra annaðhvort tiltölulega mjög jákvæðir eða tiltölulega jákvæðir. Þeir sem voru jákvæðir, sumir þeirra tóku erinda skýrt fram að þeir veru ekki á móti íbúðabyggð, heldur verður á móti landfyllingunni. En landfyllingin kemur þessu máli í rauninni ekki við, það er að segja ekki þessum fyrsta áfanga og ég er ekki nokkur vafa það að það verður hægt að finna út úr því ef að það kemur í ljós að það verður ekki veitt heimild til þess að setja landfyllingu. Það reikna með að skólinn verði frá 1. og upp í 12 ára bekk. Þannig að þetta verður ekki allur grunnskólinn, tiltölulega lítill skóli og auk þess má eflaust byggja eitthvað meira heldur en bara fyrsti áfangi greinir á af því að það er allstórt svæði, landsvæði ennþá sem verður óbyggt. En það er eitthvað mál sem á eftir að leysast. Aðalatriði það að þarna er að verða til íbúðabyggð og einhverju frábærasta svæði Reykjavíkurborgar og það verður, eins og ég segi, örugglega mjög eftirsótt að búa þarna og ég er sammála borgarfulltrúanum Pavel Bartósek að það er fagnaðarefni. Þá hefur Hjalmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir veita andsvar, Vigdís Hauksdóttir og Marta Guðjónsdóttir eða fyrst Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Úr því að borgarfulltrúinn Hjalmar Sveinsson fer svona vel yfir söguna, þá er rétt að fara aðeins yfir sögunni í hans eigin flokki. Kristján Möller, fyrrverandi samgönguráðherra, var alla tíð á móti því að flugvöllur myndi víkja á Vatnsmýrinni. Alla tíð. Það sem að gerist
og kemur þessari ógæfu á stað að þessar hugmyndir voru það að flugvöllurinn færi úr Vatnsmýrinni. Það var það að borgarstjórinn, sem réttara sagt að ráðherra Samfylkingarinnar í ríkisstjórn, í þessari hreinu tæru vinstri stjórn sem að náttúrulega hellti mikilli ógæfu yfir þjóðina, Katrín Júlíusdóttir á þeim tíma, gerði samkomulag við Dag B. Eggertsson árið 2013, korter í kosningar, að ríkið myndi afsala sér til borgarinnar þessu landi sem ríkið átti þarna. Og eins og kannski borgarfulltrúum veit, þegar eru gerðir svona samningar erfitt að ganga út úr þeim. Ég var að reyna það náttúrulega til hér á vísi.is, gömul frétt þar sem að þetta handaband innsiglað. Það sem að gerist hins vegar árið 2016, ég var á vettvangi, ég var formaður fjárlaganefndar, að þá gerist það 19. desember 2013, nei afsaki, ég var ekki formaður fjárlaganefndar þarna, að borgarráð samþykkti með hraði að Reykjavíkurflugvöllur skyldi víkja. Því það var þannig þessi samningur milli Katrínar Júlíusdóttir, þáverandi fjármálaráðherra, og Dags B. Eggertssonar, hann var nú líklega ekki borgarstjóri 2013, var það ekki gnarrinn, mér minni það, að það skyldi verða uppfyllt og gengi frá því fyrir áramótin 2013-14. Þess vegna var haldinn hraðfundur í borgarráði þar sem að þetta var keyrt í gegn og þar með stóð ríkið frammi fyrir orðnum hlut. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvars og veiti þá næst ansvars Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, Hjálmar Sveins og borgarfulltrúi kom inn á það að það hefði ekki borist nema 14 athugasemdir. Finnst borgarfulltrúanum það ekki einkennilegt? Ég veit svar við því hvers vegna bárust ekki fleiri athugasemdir. Það vegna þess að það var verið að pukrast með deiliskipulagið. Það var sendt í auglýsingu hásumar þegar allir voru í sumarleyfi. Það var að keyra þetta mál á miðjum COVID-tímum þegar erfiðlega gengur að halda fundi. Og engin samráðsfundur hefur verið haldinn með íbúum varðandi þetta deiliskipulag. Ég spyr borgarfulltrúann hvernig þessir aðilar voru valdir sem að fengu lóðavilyrði og þá sérstaklega sá aðili sem að ætlar að vera þarna með hagkvæmt húsnæði. Var þetta auglýst? Var valið úr stórum hópi umsækjanda? Ég spyr líka borgarfulltrúann hvað varðum lóðirnar sem að voru auglýstar 9. janúar 2020? Ég man ekki betur en að þeim hafi verið úthlutað án þess að deiliskipulag hafi legið fyrir. Telur borgarfulltrúann virkilega að þetta verði eftirsótt hverfi þegar það ein umferðartenging inn í þetta hverfi og ég spyr borgarfulltrúann líka því hvernig hann ætla að fara með mengaðan jarðveg sem á þessu svæði. Hvort að hann ætla að tryggja þá íbúa sem að þarna eru fyrir að verði ekki fyrir mengun meðan að jarðrask verður á svæðinu og tryggja það að hægt verði að hreinsa þennan jarðveg og koma honum annar stað fyrir en að færa mengunina til. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Hjálmar Sveinsson. Já, ef ég reyna að svara sér eftir röð þá var það þannig að það var haldin samkeppni í sambandi við húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur og þá voru allmargir sem að senda inn tilboð, þá var valið úr bestu tilboðunum og síðan eftir ákveðnu kerfi voru svæði viðsögnu borgina valin þá fyrir þessa aðila sem unnu samkeppnina. Í sambandi við námsmenn, Félagsstofnun stúdenta og Bjarg, íbúðafélag verkalýðshreyfingarinnar, þá var þar að ræða vilyrði með þeim fyrirvara að það yrði samþykkt deiliskipulag sem við förum að gera rétt og eftir ætla ég að vona. Þannig að það var allt gert með eðlilegum hætti og varðandi þennan mengaða jarðveg að þá hef ég engar sérstakar áhyggjur af honum, það bara eitthvað tæknilegt atriði sem að verður hægt að laga, fjarlægja, hreinsa
eða með einhverjum hætti. Við erum alvön því að fást hér við mengaðan jarðveg og ég hef enga trú á því að það verði neitt stórt mál. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson búinn að svara andsvari og veitir það ansvaru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur ekki áhyggjur af menguðum jarðveg. Ég á bara ekki til eitt einasta orð. Ég kjaftstopp, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, að þú skuli láta það út úr þér að þú hafir ekki áhyggjur af menguðum jarðveg. Þetta olíumengaður jarðvegur, þarna á að reisa skóla. Veit borgarfulltrúinn ekki að það engin móttökustaður til á landinu fyrir mengaðan jarðveg? Það verður að vinna þennan jarðveg á staðnum og það mun taka nokkur ár, samkvæmt því sem heilbrigðiseftirlitið bendir á. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur hefur áhyggjur af þessu mengaða jarðveg. Það gott að það skuli vera einhverjir hér innan borgarkerfisins sem að hafa áhyggjur af honum, þó að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi gerir það ekki. Ég ítreka spurningu mína. Sá aðili sem fékk lóðarvilyrði fyrir hagkvæmt húsnæði, hvernig var hann valinn? Var hann valinn úr hópi margra umsækjanda eða var hann handvalinn gæðingur borgarstjórnarmeirihlutans? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar sinni. Forseti minni borgarfulltrúa á að nota fullt nafn og stafsheiti, ekki ávarpa aðra borgarfulltrúa beint og þá svaras ansvari í öðru sinni Hjálmar Sveinsson. Já, þetta eru nú svolítið leiðinlegar dylgjur gagnvart aðila sem ekki í salnum. Þessi aðili sem fekk úthlutað lóð, ég var búinn að segja það áðan að það var haldin samkeppni. Það voru allmargir sem tóku þátt í samkeppninni og bestu tillögurnar, bestu tilboðin voru valin og þessi aðili var einn af þeim. Og þetta var algjörlega allt fyrir opnum dyrum og ekkert pukur með það og það voru engir gæðingar valdir og það er fráleitt að halda því fram og svona rauninni móðgunu viðkomandi aðila. Varðandi mengaðan jarðveg þá er það sem ég hef ekki áhyggjur af, ég hef engar áhyggjur af því að það verði ekki hægt að finna lausn á þessu. Ég er alveg sannfærður um það að það verður hægt að finna lausn á því hvernig þessi mengaði jarðvegur verði meðhöndlaður. Það er til mikil þekking í landinu og reynsla, þannig að ég hef ekki áhyggjur af því að það verði eitthvað stórt vandamál. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara ansvari öðru sinni og gerir þá stutta athugasemd borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti minni samt á eins og hefur verið svolítið í dag að stutt athugasemd ekki þriðja ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil taka það skýrt fram að ég var ekki að fullyrða að þessi aðili væri handvalinn gæðingur. Ég spurði hvort væri að ræða handvalinn gæðing. Takk hérlega, þá ansvörum lokið og hérna verður stutt, verður matarhlé núna, hálftíma, þannig við byrjum aftur svona korter í 7. Forseti minnir á að allir sem fara í matsalinn vera með grímu og virða fjarlægðina. Þið sem eru í salnum borðið í matsalnum.
Fundur hefst þá aftur í borgarstjórn Reykjavíkur og haldið áfram í umræðinu dagskrárlið nr. 3, nýtt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Byrja á því að leiðrétta hér aðeins það sem kom fram í andsvari hér við Hjálmar Sveinsson hjá mér áðan. Það var nú bara þannig, eins og ég sagði, að Samfylkingin á það ein og sér og allt að flugvöllurinn að fara á Vatnsmýrinni. Kristján Möller, samgönguráðherra Samfylkingarinnar, stóð á móti þeim áformum og stóð með þeim skynsama hluta þjóðarinnar að vilja hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýrinni. Hann skildi þörfina, enda var hann þingmaður landsbyggðarinnar og áttaði sig á því hvað það væri til dæmis mikilvægt fyrir sjúkraflug og annað. Það var nefnilega þannig að Dagur B. Eggertsson, núverandi borgarstjóri, hann var formaður borgarráðs árið 2013. Hann handsalar samning við Katrínu Júlíusdóttur, flokkssystur sína, það ár, samkomulag sölu á flugvallalandinu. Katrín Júlíusdóttir var fjármálaráðherra þá og þennan díl gerðu þau í reykfylltu bakherbergi. Þarna var komin á samningur og það þýðir ekkert fyrir borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson eða nokkurn úr þeim minnihluta sem stjórna hjá borginni að kenna öðrum en það. Það var síðan 2013 að ég verð formaður fjárlaganefndar. Þá kom ósk það að það yrði framlenging á samningnum og að Reykjavíkurborg myndi ekki leysa til sín þetta land ríkisins fyrr en á árinu 2014. Ég og varaformaður fjárlaganefndar á þeim tíma höfnuðum því og stungum þeirri tillögu undir stól, en þá fór á stað sú atburðarás að það var haldinn hinn 19. desember fundur í umhverfis- og skipulagsráði borgarinnar og þetta var keyrt í gegnum borgarráð korter í jól og þar með var ekkert hægt að gera. Það alveg sama hvað borgarfulltrúar hins svokallaða meirihluta kalla það yfir sig að þetta hafi verið Hanna Birna Kristjánsdóttir eða Sigmundur Davíð Gunnlaugsson eða ykkur annar, þá var dillinn gerður af Samfylkingunni í ríkisstjórn og Samfylkingunni í borgarstjórn og þar stóð fremstur í flokki hér fyrir ráðhúsið borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Talandi það, forseti, þá ég alveg undrandi því að borgarstjóri skuli ekki hafa tekið til máls hér í dag. Hann lætur borgarfulltrúa Viðreisnar halda hér uppi málunum. Hvers vegna borgarstjóri ekki búinn að tala í málinu? Þegar hann búinn að vera á vettvangi allan tíman. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek sagði hér réttilega, eða hvort það var borgarfulltrúin Alexandra Brím, jú það var líklega hún, sagði réttilega að Viðreisn væri nýkomin inn í borgarstjórn. Og svo bara Viðreisn að fara hér út með ruslið fyrir dag í þessu máli og kynna hér nýja byggingu í hinu svokallaða nýja Skerjafirði þar sem það bara kynnt að flugvöllurinn eigi að fara og starfandi formanni skipulags- og samgönguráðs þykir það bara frábær tilhugsun að setjast með kaffibolla með því að flugvöllin. Þetta náttúrulega hreint með ólíkindum sem myndu kalla þetta heilaþvott, virðulegi forseti. En þetta fólk hefur þjóðina svo sannarlega ekki með sér, enda eins og ég fór yfir það hér fyrr á fundinum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson segir að mengaður jarðvegur á nýja Skerjafjarðarsvæðinu sé tæknilegt atriði. Þarna heyriði það, Reykvíkingar, að öllum svona alvarlegum hlutum svarað með léttúð. Það kannski út af því sem að þessi miklumáli í skólum Reykjavíkur hvers vegna miklumáli í skólum Reykjavíkur með tekið af slíkri léttúð. Það kannski bara eitthvað tæknilegt vandamál. Ef að þetta viðhorfi hjá þessum svokallaða meirihluta. Virðulegi forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég ætla að fá að lesa hér bókun
Verið er að breyta deiliskipulagi svokallaða Nýja Skerjafirði. Málið er keyrt áfram af fullu þunga þrátt fyrir að fjölmargar rökstuddar og grafalvarlegar athugasemdir. Margt er enn á huldu þetta svæði, svo sem lögmætt gildi landfyllingarinnar sem nú er í umhverfismati, olíumengun á svæðinu og ekkert tillit tekið til öryggishlutverk flugvallarins í Vatnsmýrinni, en ljóst er að hann er ekki á förum með umbrot á Reykjanesi undanfarna vikur. Eldgos er hafið og þeir sem eru með skýra hugsun sjá að flugvöllur verður aldrei í Hvassahrauni. Hvað þarf til að borgarstjóri meirihlutinn opni augun og viðurkenni staðreyndir? Hollenska loft- og geimferðastofnunin hefur gert alvarlegar athugasemdir við framkvæmdina. Alþingi samþykkti árið 2004 að stefnt skuli að friðlýsingu fjöru og grunnsævi Skerjafjarðar og hefur Náttúrustofnun árétt þær hugmyndir. Hafrannsóknastofnun, Náttúrufræðistofnun Íslands og Umhverfisstofnun hafa allar í umsögn til Reykjavíkurborgar undirstrikað verndargildi fjörunnar. Á fundurum er kynnt að fara í nýja landfyllingu gegnt flugskýli flugfélagsins Ernis eftir að búið var að neyða meirihlutann í að fara ekki með veg í gegnum skýlið. Þessar framkvæmdir eiga eftir að hafa gríðarleg áhrif á umferðarþunga og skuggavarp á svæðinu eins og íbúar og umsóknaraðilar hafa bent á í umsóknum. Ég loki máli mínu afsakið, ég fór fram yfir ræðutíma en þá þarf ég ekki að tefja tíman á eftir og fundurum að lesa bókun. Einmitt þess vegna leyfði forseti borgarfulltrúa að fara yfir ræðutíma. Bókanir eru yfirleitt ekki talin inn í þetta. En þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég ætla að taka dálítið annan punkt sem hefur ekki verið til umræðu hér og það er hvernig íbúðir er fyrirhugað að byggja á þessu svæði af þeim 685 íbúðum sem er fyrirhugað að byggja í þessum fyrsta áfanga. Það er mikilvægt að byggja íbúðir, það er nauðsynlegt og við hér verðum að greiða fyrir uppbyggingu. Heimilisleysi og bið eftir viðeigandi húsnæði veldur áhyggjum, að vera stöðugt að tékka á leigulistanum, hópum á Facebook, leiguhópum, vinum og ættingum sem geta mögulega útvegað þér íbúð. Allt þetta er kannað þegar þú ert að reyna að finna íbúð sem þú hefur efni á að greiða af. Hér vil ég ræða hvað er fyrirhugað að rísi á Skerjafirði og hvernig íbúðir. Eins og kemur fram að þá gerir skipulag fyrsta áfanga ráð fyrir uppbyggingu 685 íbúða og í gegnum tillögunnar stendur með leyfi forseta. Íbúðir eru ætlaðar fyrir almenna markað og einnig til úthlutunar til húsnæðisfélaga án hagnaðarsjónarmiða í samræmi við húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur. Grundvallarmarkmiðið í húsnæðisstefnunni er orðrétt með leyfi forseta öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði fyrir alla borgarbúa. Samkvæmt húsnæðisáætlun þá er markmið Reykjavíkurborgar að 25% nýrra íbúða verði á vegum húsnæðisfélaga sem eru ekki rekin í ágóðaskyni og ég er komin á þann stað að uppbygging heimila eigi að vera utan þess kerfis þar sem að hlutirnir eru reknir í hagnaðarskyni. Að þetta eigi ekki að vera í umgjörð sem er hagnaðardrifið og í gegnum þetta kjörtímabil hef ég talað að 25% sé ekki nóg. Það sé ekki nóg að miða því að það sé hlutfall nýra íbúða sem fari til óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga að það sé 25%. Það þurfi öflugri félagsvæðingu til þess að ná utan alla þá sem eru að bíða, hafa verið að bíða eftir íbúð og þau geta ekki keypt þessar íbúðir sem fara svo á almennan markað. Ég var spurð að því daginn hvað ég vildi að þetta hlutfall yrði hátt. Það er að segja hversu mikið af íbúðum ætti að fara til húsnæðisfélaga sem er ekki rekin í ágóðaskyni. Og ég er komin á þann stað að mér finnst að heimili eigi ekki að vera inn í kerfi sem er hagnaðardrifið.
að við þurfum að aðskilja þetta tvennt. Að þegar við lítum á uppbyggingu húsnæðis fyrir fólk í þörf, að þá eigi þetta ekki að vera eitthvað að við eigum ekki að líta á heimili fólk sem eitthvað sem einhver geti grætt á. Að það þurfa að aðskilja þetta tvennt. Og þegar ég líti þess að þá er núverandi stefna greinilega ekki að ganga upp. Það eru biðlistar og fólk er að greiða greiðarlega hátt hlutfall af ráðstöfunartekjum sínum í húsnæðiskostnað. Ég ætla að vitna hérna í niðurstöður úr leigumarkaðskönnun Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem var framkvæmd 7. júlí til 25. september 2020. Hún er framkvæmd einu sinni á ári og hún sýnir fram á sláandi niðurstöður og af þeim 215 Reykvíkingum sem tóku þátt í könnunni og svöruðu að þá eru 8% sem eru að greiða 70% eða meira af ráðstöfunartekjum sínum í leigu. 19% greiða á bilinu 50 til 69% af ráðstöfunartekjum sínum og 46% greiða á bilinu 30 til 49%. Og svo kom fram að 27% sem tóku þátt í könnun greiða undir 30% af ráðstöfunartekjum sínum í leigu og það er talið svona eðlilegt eða ásættanlegt að þetta hlutfall sé 25% og orðið verulega íþyngjandi þegar að þetta er 40%. Ég vildi staldra við þessa tölu, 70%. Ef við pælið í því að 70% af þeim peningum sem þið fáið mánaðamótin færi í leigu. Það er fáránlegt. Þegar við setjum þetta ofan á það staðreynd að það er enn fólk að bíða eftir húsnæði hér á biðlistum Reykjavíkurborgar og við vitum að það eru einstaklingar sem eru að greiða gríðarlega hátt hlutfall af sínum ráðstöfunartekjum sínum eða tryggja það að þau hafi húsnæði, þá finnst mér nauðsynlegt að staldra við og spyrja okkur hvort að þessi húsnæðisstefna, hvort að hún sé að virka. Og ég sé það sem þannig að hún er ekki að virka þegar að þetta er staðan. Hér er stór reitur og mér finnst nauðsynlegt að ræða þetta í þessu samhengi. Það er fyrir að byggja margar íbúðir og þetta er eitthvað sem ég hef verið að tala svona í gegnum kjörtímabilið og svona veltaði fram hvað þurfi í rauninni að eiga sér stað svo að þessi tala 25% að hún verði endurskoðuð, en það er greinilega bara svona misjafn skilningur á því hvort að þurfi að endurskoða þessa tölu eða ekki. Mér finnst það alveg augljóst. Mér finnst nauðsynlegt að ræða þetta núna og líka í framtíðinni. Þegar við erum að byggja á stórum reitum, þegar við erum að byggja á smærri reitum, hvernig ætlum við að hugsa þetta? Hvernig ætlum við að útfæra þetta? Þegar við vitum allt sem við vitum, ætlum við einhvern veginn að halda áfram á þessari stefnu. Þegar við vitum stöðu leigjenda, þegar við vitum stöðu þeirra sem eru í bara ómögulegri stöðu. Eru með tryggt húsnæði en á sama tíma hafa þá ekki nóg á milli handana því að eiginlega allir peningurinn bara fer í húsnæði. Þannig að mér finnst nauðsynlegt að ræða þetta í þessu samhengi. Þá hefur Sanna Magdalena Mörstudóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir. Já, það sást ekki hér. Þá hefur einn borgarfulltrúi við að veita ansvar, eða Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti og góða borgarstjórn, ég kannski byrja nú bara því að taka aðeins undir áhyggjur borgarfulltrúans Sannu Magdalenu Mörstudóttur af því að það eru biðlistar og það er fólk sem er heimilislaust eða býr í ótryggu húsnæði eða þar sem það er allt of háir hlutfalli ráðstöfunartekna í húsnæði. Það er vissulega bara stórt og mikið vandamál. En við þurfum líka að passa okkur með það sem við tölum sem félagslega blöndun í hverfum. Og 25% finnst mér vera ágætis hlutfall til óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga eða samtaka.
30, 35, jafnvel gæti kannski gengið upp, en segjum að við myndum útdeila öllum íbúðum í þessu hverfi til slíkra félaga, eða þá værum við komin með svona það sem að kallast á góður íslensku gettóvæðing. Og það alveg hverfi í borginni þar sem að var bara drifið í því að byggja upp eins mikið af ódýrum íbúðum og hægt var á eins stuttum tíma og hægt var. Af, góðum hug, tel ég, til að koma í veg fyrir bara heimilisleysi og alls konar vesen. En þá lendum við í því að hverfið verður félagslega einsleitt. Það verður, svo þegar fjölþjóðamenningin kemur meira til landsins, þá verður hærra hlutfall af íbúum og börnum með annað móðurmál en íslensku, sem ekki út af fyrir sig vandamál. Það getur verið vandamál ef allir í sama hverfinu og það verður einsleitni í leikskólanum og í skólanum og svoleiðis. Það sem við þurfum að gera að byggja mjög mikið af húsnæði, og við þurfum að passa að mjög mikið af því sé á viðráðanlegu verði fyrir fólk með lágar tekjur. En við verðum að passa okkur að ganga ekki of langt á einum stað. Það er líka, svo við tölum bara önnur lönd, þá gerist það til dæmis í Bandaríkjunum, sem reyndar aðeins öðruvísi uppbyggt hvað varðar innviðaskipulag, að hverfi þar sem eða sveitarfélög þar sem mjög mikið fólki í ódýru húsnæði með lágar tekjur geta þá ekki fjármagnað innviði eins og skóla og heilbrigðisþjónustu. En það þessi blöndun sem við þurfum að passa upp á. Takk, sorry. Svar, hyggst borgarfulltrúinn svara þá ansvari Sanna Magdalena Mörk. Forseti, borgarbúar, fátækt fólk og fólk sem hefur lítið á milli handana, fólk sem að bíða eftir húsnæði mjög fjölbreyttur hópur með fjölbreyttar þarfir. Það má ekki vera hindrun í því að leysa húsnæðisvanda fólks að áhyggjur að því að við gerum einhvern veginn of mikið, og þá gerum við ekki neitt, af því að mér finnst það að leysa ekki húsnæðisvanda þeirra sem eru nú að bíða eftir húsnæði óásættanlegt. Sko, já, þetta er fólk sem við erum að tala um borgarbúa sem í þörf fyrir húsnæði, og þá tala um félagslega blöndun, og við megum ekki fara of hratt í því að byggja, því þá geti of einsleitur hópur komið saman í húsnæði sem þeim vantar, og þá geti komið vandamál. Það er vandamál þegar fólk er að greiða 70% ráðstöfunartekjum sínum í leigu sem það hefur ekkert efni á, og það er vandamál þegar það eru langir biðlistar eftir félagslegu húsnæði. Það er vandamál þegar fólk býr í ósamþykktu húsnæði því það getur ekki fengið neitt annað. Það er vandamál þegar fólk þarf að búa inn á öðru fólki sem það vill ekkert búa inn á. Það er vandamál þegar fólk er í ofbeldissamböndum sem það kemst ekkert út af því það getur ekki fengið viðeigandi húsnæði. Við verðum að tryggja að húsnæðisuppbygging henti þörf fólksins sem að núna er að bíða eftir húsnæði, og þessi stefna er greinilega ekki að ganga, af því að þá væri ekki svona margir en þá bið eftir viðeigandi húsnæði, þá væri ekki svona margir sem er að greiða gríðarlega hátt verð í húsnæðiskostnað, þá væri ekki svona margir að sligast undan húsnæðisverði, þannig að þessi stefna er greinilega ekki að ganga upp. Ég veit við erum ekki sammála hversu hátt hlutfall eigi að fara í uppbyggingu húsnæðis sem er utan hagnaðardrifins kerfis, og það er bara skiljanlegt, en ég held að við getum horft á stöðuna núna og vonandi sammælst það að þessi stefna er ekki að gefa okkur þá útkomu sem við viljum, af því ég held við viljum ekki útkomu þar sem fólk einhvern veginn þarf að vera í 2, jafnvel 3 störfum til að geta átt öruggt þak yfir sér. Þetta gengur ekki, þannig ég held að við þurfum að endurskoða það. Þá hefur Sanna Magdalena Mörk borgarfulltrúi við að svara ansvari og veitir ansvar öðru sinni Alexandra Briem. Forseti, góðir borgarfulltrúar, bara fyrsta lagi þá tekið bara undir það að þetta er klárlega vandamál sem að Sanna lýsir hérna. Sanna Magdalena Mörk borgarfulltrúi lýsir hérna, segi ég. Og það sem að ég myndi hins vegar árétta er að íbúðauppbygging hefur aldrei gengið hraðar í borginni heldur en á síðustu árum. Ég held að eina árið í sögu borgarinnar þar sem var byggt meira heldur en árið 2020 var árið 2018. Og ég myndi ekki kalla það ekkert. Ég myndi heldur ekki kalla það ekkert að biðlistin eftir félagsíbúðum
fór úr 900 niður í cirka 600 á 3 árum. Þannig að áður en við förum í það að ákveða að stefnan sé ekki að virka, þá skulum við fylgjast með hvernig kúrfan að þróast. Það að fjölga húsnæði mjög hratt. Stefnan að fjölga 10.000 á næstu 10 árunum. Og biðlistar eftir félagslegum íbúðum að styttast. Við erum ennþá að vinna niður kúfinn eftir hrunið, en það gengur ágætlega. Ég vil alls ekki meina að þetta sé ekki að ganga, ég vil bara meina að þetta sé ekki búið. Þannig að það er stór munur á því að við þurfum að yfirgefa stefnuna og að við þurfum að klára stefnuna. Takk. Og jú, fyrirgefðu, eitt í viðbót. Hlutfall íbúða sem fara til félaga sem óhagnaðardrifin á þessu svæði held ég 44%. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni. Hyggst borgarfulltrúi Sanna Magdalena svara ansvari? Já. Já, hún setti ansvari hérna í spjalli. Já, gjörðu svo. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, hellingur hefur gerst, hellingur hefur verið byggður, hvernig sem á fallbeða þetta orð, en það að fjöldi íbúða hafi verið byggður, það gerir ekkert fyrir þá 457 sem eru núna á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði samkvæmt tölfræði við Reykjavíkurborgar. Þannig að þó það sé verið að byggja meira miðað við síðustu ár, þá er ennþá fólk í biðstöðu. Þau geta ekki farið að búa með þeim sem að hafa fengið úthlutaðri íbúð nú þegar. Ég veit ekki, kannski gera þau það, kannski þekkir einhvern sem að reddar einhverjum, en það er einhvern veginn ekki hægt að segja að við erum að gera betur en síðustu ár og einhvern veginn láta það vera svona að loka niðurstöðuna, af því að fólki sem að bíða, það getur einhvern veginn ekki lifað í niðurstöðum á milli ára og bætingu á milli ára, bara því miður þá er ekki hægt að búa í þannig niðurstöðum. Það gerir bara ekki neitt fyrir mann. Þá hefur Sanna Magdalena Marsdóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni og þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að lengja umræðuna mikið meir, þetta að verða komið gott, en þetta auðvitað mál sem afar tilfinningamikið fyrir marga, skiljanlega. Það sem mig langaði að snerta á hér það sem framkom hjá borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni fyrr í dag, þar sem hann sagði að landfyllingin kemur þessu ekki við. Mér finnst erfitt að sjá þetta. Það er alveg rétt að það ekki komnar niðurstöður hvort að þetta verði heimilt, en engu að síður hér verið að taka ákvarðanir sem hljóta snerta þetta, og það að segja að það leysist síðar, já, sennilega leysist náttúrulega allt að lokum einhvern veginn, hvernig sem fólki líka við það, en þetta hlýtur samt einhvern veginn að hanga saman. Og þetta kannski það sem að fulltrúi Flokks fólksins hefur mest bókað og tjáð sig og hafnar, það að fjörurnar fá ekki að vera í friði. Það ekki bara þarna, heldur víða í Reykjavík sem verið að fylla, og það hafa margir sagt og ég tek undir þær raddir að þétting byggða, eins og maður geti skilið margt í kringum það, að þá það virkilega farið að snerta náttúruna. Og það náttúrulega hljómar sérkennilega, því að þessi meirihluti man ekki eftir neinum öðrum sem hefur hangið svo mikið í einhverjum grænum áherslum, að þetta svo í miklu hrópandi ósamræmi. Það bara í einu orði fylling, allt í lagi, og það yrði fyllt mikið meira ef það væri heimilað. Sem betur fer nú hinar þessar stofnanir, Náttúrufræðistofnun, Hafrannsóknastofnun og fleiri, að reyna að setja mörk, reyna að setja þessu meirihluta einhvern mörk. Annars væri sennilega bara allar fjörur þær fáu og ósnortnu teknar, og þar væri bara komnar blokkir með litlum íbúðum, alveg upp undir ég veit ekki hvað, upp í ský.
En fjaran í Skerjafirði ein af þessum bara örfáu ósnortnu fjörum borgarinnar og það ekki aftur snúið þegar búið að fylla í hana og hvort sem það verður lítið eða mikið þá þarna ætti þetta bara að fá að vera í friði. Og þegar búið að fikta í fjöru þá hún náttúrulega ekki náttúruleg lengur, þá hún orðin manngerð og það viljum við kannski gera bara sem minnst af, hlýtur að vera í græna áherslunum líka. Þannig að ég myndi þá bara leggja til að þið hættu þessu græna tali og verið þá bara heiðarlega við ykkur sjálf og borgarbúa og okkur að þið viljið bara nota hvern einasta blett græna, náttúrulega eða hvað eina til þess að byggja á. Það væri þá allavega heiðarlegri málflutningur. Síðan varðandi flugvöllinn, ég ætla ekki að hætta mér inn á að þykjast vera eitthvað að hafa vita á því mjög mikið frekar en mörg öðru sem hér vera á góma á stundum, en það svo mikil óvissa með flugvöllinn og til svo langs tíma að ef það glittir nú í einhverja lausn, alvöru lausn sem að flestir sjá fyrir sér að sé bara rannsökuð, raunveruleg og góð, að því við erum að tala til framtíðar löngu eftir okkar daga sem verið að taka ákvarðanir, þá það bara ekkert í kortinu. Og sá staður sem við heldum lengi vel að gæti mögulega verið undir flugvöllina, það náttúrulega í miklu uppnámi og það var ekki einu sinni nema brotað einhverju rannsóknir komið hvað það varðar. Allt þetta þarf að rannsaka út í gegn og tekur árum saman og við vitum 10, 15, 20 ár alveg ljóst að ekkert að fara að ske og eftir það mögulega ekki einu sinni staður sem hægt að horfa til að fullri alvöru. Þannig að segja nú sem svo að úr rætist með það og finnist einhver frábær staður og flugvöllin fari, þá hvað? Þá búið að vera að pota hinn og þessu hér og þar, plástra og klína á hvern blett og þá náttúrulega verður fyllt í þetta tóma svæði sem verður ef flugvöllin fer. En þetta myndi líta allt öðruvísi út ef það var heila bara beðið og það væri þá tekið bara allt í einni heild. Þegar það liggur fyrir flugvöllurinn fer og þá bara svæði skipulagt, allt öðruvísi. Og í stað þess að vera að tróða og tjasla byggingu hér og þar og reyna að fá sem mesta landfyllingu, þá væri hægt að gera þetta hverfi bara allt öðruvísi, allt annað skipulag. Þannig að þetta svona helstu áherslunar, ekki það að ég sé á móti eða eitthvað að það megi alls ekki setja niður hús þarna í Skerjafirði, það enginn að tala um það. En það aftur þarf að vera þessi skynsemi. Og nú ár eftir að þessu meirihluta og enginn veit hvað verður eftir það og sumt verður orðið þannig að það ekki hægt að snúa tilbaka með. Þannig að núna þegar svona lítið eftir hjá meirihlutanum, þá ætti hann auðvitað að sýna þann þroska að hreinlega bara láta svona hluti vera og leyfa þann næsta meirihluta sem gæti verið bara allt annar, það gæti alveg verið þessi helmingur salarins þess vegna, að skoða það mál til þá næstu 4 ára eftir það. Það væri auðvitað bara þroskamerki í stað þess að flýta sér, að reyna að drífa þetta í gegn með látum. Það bara afskaplega óskynsamlegt. Hér erum við að tala um svæði, land sem eins og fram hefur komið mjög merkilegt og verðmætt land. Þannig að eigum við ekki bara aðeins að stíga hægar til jarðar og staldra aðeins við og sýna smá biðlund. Það mikil óviss og leyfa þá allavega þessum landfyllingamálum og sem stofnunum að ljúka sínu verki. Takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar, eða Hjalmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér langar bara að það komi einu sinni fram að landfyllingin ekki hluti af þessu deiliskipulagi sem við erum til umræðu hér í dag og umhverfismat landfyllingarinnar hefur þess vegna engin áhrif á þessu uppbyggingu sem að þetta deiliskipulag gerir ráð fyrir. Og varðandi Bútasaum að þá þess skipulag á þessu svæði rétt eins og Hlíðarenda. Það samkvæmt í stórum dráttum samkvæmt rammaskipulag sem að arkitektarnir Massey unnu hér opna samkeppni árið
Þannig að það eru púsl sem að falla nákvæmlega saman. Þannig að á endanum, ef að flugvöllurinn fer, að þá munu þessi púsl öll mynda eina heild, samkvæmt ákveðnu kerfi sem að liggur til grundvallar. Þannig að ég held að það verði bara mjög myndarleg heild þegar þar að kemur. En ég vildi bara taka þetta fram að landfyllingin ekki hluti af þessu deiliskipulagi. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvars. Óskar þá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, eftir að svara ansvari. Já, bara örstutt. Við erum náttúrulega alveg jafnt í dag búin að vera að ræða landfyllingamál eins og hvað annað sem tengist Skerjafirðinum þegar að vera að ræða þetta málefni í heild sinni. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokað. Og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er augljóst mál að máli borgarfulltrúans að dæma Hjálmars Sveinssonar að meirihluti þorir ekki með þetta mál í næstu kosningar. Vegna þess að hann veit að þetta er óvinsælt mál. Hann veit að það eru yfir 80% landsmanna sem vilja hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýri. Það voru 70.000 mann sem skrifuðu undir það að þeir vildu hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýri. Sem þýðir það að þessi 70.000 sem vildi hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýri og yfir 70.000 borgarbúa vilja ekki að það sé verið að þrengja flugvöllinn. Þeir vildu ekki að vera byggt upp á Hlíðarenda sem nú þegar hefur haft áhrif á vindafar hvað varðar flugið og flugmenn hafa vitnað um. Nú á að byggja enn meira og þrengja flugvöllinum enn meira hinum megin frá og stefna flugöryggi enn meira í hættu. Þessu ætlar borgarstjórnar meirihlutin að bera ábyrgð á. Þessi skipulagsáform eru fáránleg og verða með engu móti skilin nema í samhengi við flugvallarfóbíu borgarstjórans og borgarstjórnar meirihlutans og það helsta pólitíska markmið hans að koma flugvöllinum burtu úr Vatnsmýrinni. Í aðalskipulaginu 2001-2024 sem tók gildi 2003 var gert ráð fyrir tæplega 700 manna byggð á þessu svæði sem var í takt við þá byggðaþróun sem fyrir var í hverfinu. En þá var borgarstjórinn ekki Dagur B. Eggertsson, en borgarstjórinn var samflokksmaður Dags B. Eggertssonar og samfylkingamanna sem hér, þeirra borgarfulltrúa sem sitja hér í samfylkingunni. Það var Ingibjörg Sólrún Gísladóttir. Hún sýndi meiri skynsemi heldur en borgarstjórnar meirihluti núna eða borgarstjóri. Hún hlustaði á raddir íbúa þegar að þeirri byggð var mótmælt. Það er með ólíkindum að skoðanir samfylkingar hafa breyst svo mikið frá tíð Ingibjargar Sólrúnar sem þó stundaði íbúalýðræði. Umfram það sem að meirihlutin gerir núna og umfram það sem að borgarstjóri gerir núna. Á þeim tíma þá ræddu íbúasamtök Skerjafjarðar við skipulagsstjóra, forstöðumann borgarskipulagsins, sem lét hafa eftir sér að svo mikil fjölgun, þar segja 700 íbúar, sem er töluvert færri heldur en gert er ráð fyrir núna, í Skerjafirði myndi sprengja allar umferðarforsendur. Og það yrði aldrei af þessari byggð, bara af þeim sökum. Ég velti því fyrir mér, þegar að svona mikill ágreiningur eitt svæði og þegar svona margir óleystir endar varðandi uppbyggingu á þessu svæði, af hverju borgin einbeitir sér ekki að byggð annar staðar?
Af hverju að eyða púðrunni í þetta svæði sem allir eru á móti, nema einhverjir örfáir sem að skilja ekki mikilvægi þess að þarna þarf að vera flugvöllur meðan annar staður er ekki fundinn fyrir innanlandsflugið. Og ég tala nú ekki á þessum óvissu tímum sem við lifum á núna, bæði COVID og eldgosun. Hvernig ætlum við að koma fólkinu hér úr borginni ef það verður mikil gasmengun vegna eldgosins á Reykjanesi? Við vitum ekkert nema að þetta eldgos geti orðið miklu meira og stærra í umfangi en það er núna og valdi meiri spjöllum en þegar hefur orðið. Hvernig ætlum við að koma fólkinu úr borginni ef við höfum engan flugvöll, ef við höfum enga Sundabraut? Hver er ábyrgð formanns almannavarna sem er borgarstjóri, sem hefur verið hér í felum á þessum fundi í dag, í þessu stærsta skipulagsmáli Reykjavíkurborgar? Hefur hann ekki sagt eitt auka tekið orð? Er hann kannski fyrir að sjá ábyrgð? Eða finnst honum kannski óþægilegt að tala Hvassahraunið? Finnst honum kannski óþægilegt að rifja upp hvaða orð hann lét falla hér fyrir nokkrum fundum síðan, þegar hann hafði ekki miklar áhyggjur af því að það færi að gjósa á Reykjanesinu, sem myndi gera út hugmyndir hans Hvassahraunið. Það sér hvert leikskólabarn að sú hugmynd er út úr kortinu. Og það verður engin flugvöllur lengur eða hugmyndir flugvöll í Hvassahrauni. En hann sér það ekki. En með leyfi forseta, þá ætlum við að leggja hérna fram málsmeðferðartillögu í málinu, ef ég má, sem að hljóðar svo að borgarstjórn samþykkir áformum nýja íbúðabyggð í Skerjafirði verði frestað. Fyrir liggur að fara þar fram umhverfismat á svæðinu sem gæti haft mikil áhrif á skipulagsferlið en því er enn ólokið. Fram kemur í samkomulagi ríkis og borgar að miðað verði við að Reykjavíkurflugvöllur geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur er fullbúinn til notkunar. Rannsóknum er ólokið. Þá er ólokið áhættumati á þeim veðurfarslegu áhrifum sem fyrirhuguð byggð gæti haft á flugskilyrði og flugöryggi. Með alla ofangreinda þætti í huga er eðlilegt og skynsamlegt að fresta uppbyggingaráformum á svæðinu. Forseti, það er von mín að borgarstjórn sýni ábyrgð og skynsemi, fresti þessum hugmyndum og samþykki þessa tillögu hér í kvöld. Og næstur á mælendaskrá er þá síðastur á mælendaskrá er þá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, mér þykir vænt þessa umræðu þó hún dragi fram okkar ágreiningsmun sem var fyrirséður. Hluti hennar fór auðvitað í einhvers konar umræðum umboð sem eru auðvitað til staðar og óskorað. Við erum hér kosin af borgarbúum og störfum í samræmi við okkar stefnu og sannfæringu. Hér spurði ræðumaður áðan hvort við myndum þora í kosningar með þessa tillögu og ég myndi segja eftir í mitt leyti, ég myndi varla þora í kosningar ef ég myndi sitja hér í 4 ár og ekki gera nokkuð skapaðan hlut í því að láta þetta mál sem mér er og hefur verið hjartans mál halda áfram. Þannig það er mín sýn á þetta og bara svo það sé upplýst þá hefur sá sem hér stendur verið stuðningsmaður þess að flugvöllur ætti að víkja fyrir íbúðabyggð í mjög langan tíma og ætla það hafi ekki verið hans svona fyrstu spor í einhvers konar pólitík að taka þátt í þeirri baráttu upp úr aldamótum og allir sem lesa greinar og fletta upp á tímarit.is eða öðrum greinum geta komist að svo sé að sé ekki vera elta tillögur einhver aðra. Sá sem hér stendur hefur haft þessu skoðun mjög lengi og það gildir auðvitað fleiri í okkar meirihluta. Mér langar þess að fara í gegnum örsnöggnum nokkur atriði sem koma að hafa fram í umræðunni. Umræðum mengun hefur náttúrulega verið að einhver leyti svarað og er svarað í skýrslunni sem fylgir með það sem eru sett svör. Það er sagt að jarðveginu verði þá mokað upp og flutt upp burt af vörubílum. Það er staður sem getur meðhöndlað slíkan úrgang en það er líka hægt að gera það á staðnum.
Ef að það verði ákveðið að gera ekkert á þessu stað, þá breytir það í engu að það er þá mengaður jarðvegur sem við viljum væntanlega gera eitthvað með. Þannig að það er ekki þannig bara að við ákveðum einhvern veginn að vinna ekkert með þetta, þá getum við bara haft að þessu engar áhyggjur. Ef að við viljum þá nota svæði sem grænt svæði, þá þurfum við þetta meðfælda þennan mengaða jarðveg einnig. Það minnst ég hljóði sem ágætis umræða. Það er því svarað í svörum með þeim hætti að þetta er miðsvæði, þar sem heimilt að hafa örlítið meiri hljóðstig heldur en á öðrum svæðum. Hér er líka að ræða randbyggð sem ángiliti skermir af útisvæði sem gerir það verkum að er þá aðgangur að hljóðvallarrými og síðan er hægt að beita ákveðum mótvægis aðgerðum á þeim stöðum næst flugvöllum þar sem hljóðstigið fer yfir. Það má þetta hafa þá skoðun að það sé neikvætt ef að hljóðstig nálægt húsum sé það hátt, en þá skal spyrja, er þetta nægilega mikið til þess að fólki sem þarna myndi kjósa að búa ættu með engi eins og bjóða upp á þann valkost. Og þetta er heldur ekki eitthvað sem algjörlega óþekkt. Það er eins og fram hefur komið þarna hverfi nú þegar sem býr auðvitað við ámóta hljóðskilrið og ekki hefur við heyrt að fólk flýgi þaðan í hrönnum. Fólk velur þetta. Síðan var góð umræða auðvitað hér félagslega blöndun og hér kom borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins fram með þá hugmynd að ekkert húsnæði nokkurn tímann ætti að vera byggt undir hagnaðarsjónarmiðum. Ég er því ekki sammála. Ég held að Reykvíkingar sé því ekki sammála heldur. Ég held að sé klárlega það sé einhver liti hlutverk sveitarfélagsins að sjá fólki fyrir húsnæði sem þarf á því að halda. Það hefur verið reiknað út að það sé kannski í kringum 13% hverju sinni sem þurfa á slíkri aðstoð að halda. Við höfum ekki þann aðgang að þeim íbúðum í dag, þannig að það er eðlilegt að miða við hærri fjölda af sérstakum úrræðum meðan náð er í þá tölu. Þannig er farið í langt umfram 25% raunar, eða það er heimild til þess, en það væri engan veginn eitthvað sem ég geti fallist á við myndum hafa allar íbúðir þar og Reykvíkingar margir hverjir sem ekki haldnir einhver svona hreinum hugmyndafræðilegum, ég segi kreddum, vilja auðvitað eignast sína íbúðir margir hverjir og við eigum auðvitað að bjóða þeim upp á það líka, þó að séu klárlega til þau sem vilja búa hjá leigufélögum sem ekki rekin með hagnaðarskyni. Við höfum tekað til þeirra en líka hinna. Virðulegur forseti, ég ætla að lokum að lesa hér það sem ég hef ekki meiri tíma til að ræða um landfyllinguna sem var farið ágætlega yfir þær sviðsmyndir sem þar eru. Annars vegar þá að bregðast við ef að til kemur að við þurfum einhvern veginn að minnka hana. En ég ætla bara í lokin þá að lesa bókun meirihlutans við þetta mál sem er svohljóðandi. Deiliskipulag fyrir fyrsta áfanga uppbyggingar nýs Skerjafjarðar felur í sér sjálfbæra blandaða byggð með 690 íbúðum leik- og grunnskóla, verslun, þjónustu og útivistarsvæði. Íbúðirnar verða af öllum stærðum og gerðum meðal annars undir hatti verkefni sem hagkvæmt húsnæði þar sem byggt verður fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur ásamt því að Bjargbyggir íbúðir fyrir sín fyrstu félagsmenn og félagsstofnun stúdenta fyrir stúdenta. Í hverfinu verður áhersla á forgang gangandi og hjólandi, hæga umferð og öfluga tengingar og almenningssamgöngur, öll bílastæði lóða verða í miðlægu bílastæðahúsi, þar sem matvöruverslun og þjónusta á jarðhæð. Sérbíla og raðhús verða í nýja hverfinu og tengja þau nýja hverfið til gróna byggð í Skerjafirðinni, innar nýja hverfinu verða námsmenn og hagkvæmt húsnæði. Gert er ráð fyrir grænu neti, opin svæði og gönguleiðum í gegnum inngarða í anda Þingholtana. Tenging nýja Skerjafjarðar við atvinnukjarna, háskóla og vistvæna samgöngumáta gerir hann enn fremur að eftir svona verðum stað til að búa á, vökkur þögnum þeirri uppbyggingu sem áætluð er í fyrsta áfanga deiliskipulagsins og samþykkjum tillöguna. Og ég legg svo til að málsmeðferðartillaga Sjálfstæðisflokksins verði felld. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér ljós undir þessum dagskrárlið er þá gengið fyrst til atkvæðagreiðslu frestuna tillögu Sjálfstæðisflokksins sem hefur hér komið fram og hefst þá nafnakarl. Forseti býður þá borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera í mynd. Þannig að tillagan hér er að fresta málinu. Alexandra Brím. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Aron Levi Blek. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Björn Gíslason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Nei. Borgarstjórinn segir nei. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Ellen Jacqueline Kallmann.
Borgarfulltrúinn segir nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég er jákvæður og segi já. Borgarfulltrúi segir já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Þórdís Pálsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Hjálmar Sveinsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Líf Magnýjadóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Pavel Bartošek. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Hvað fyrir það? Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Hvað erum við að gera? Hvað er að Sanna Magdalena Mörstudóttir. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Dóra Magnúsdóttir. Dóra Magnúsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Þetta er frestunartillagan. Nei, við bíðum aðeins. Örn Þórðarson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Sabine Leskov segir nei. Og þá er það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi nei, afsakið, ég datt út. Já, borgarfulltrúinn segir nei. Þá er frestunartillögunni fellt og er gengið til atkvæðagreiðslu tillögu eins og hún liggur fyrir í útsendri dagskrá. Sem sagt samþykki á nýju deiliskipulagi í Skerjafirði og hefst þá aftur nafnakallið. Þá er það Alexandra Brím. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Aron Levi Beck. Ég er jákvæður og segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Björn Gíslason. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Dagur B. Eggertsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Borgarstjóri segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Ellen Jacqueline Kalman. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxdal Arnalds. Nú er ég orðinn neikvæður og segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Pálsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Líf Magnýjadóttir. Líf Magnýjadóttir. Já. Ég segi já. Ég segi já. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi nei og aftur nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Pavel Bartošek. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sanna Magdalena Mörstudóttir. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Dóra Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarson. Segi nei. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei og Sabine Leskop segir já. Tillagan er samþykkt með, já, en tillagan er sem sagt samþykkt, 2 greiða ekki atkvæði. Og þá eru fleiri bókanir sem, já, það er búin að senda að lesa. Já, Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Nýtt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð þ 5 er afgreitt. Með því að samþykkja tillöguna nýtt deiliskipulag er stoppað í hvert gat í kringum flugvöllin. Ekkert er vitað hins vegar hvort hann verði eða fari. Fari hann er ómögulegt að vita hvenær það verður. Framtíð Skerjafjarðar er því afar óljós. Skerjafjörðurinn og málefni hans hefur lengi verið á dagskrá og þá ekki síst vegna fyrirhuga aðrar landfyllinga. Þótt ákvörðun landfyllingu sé ekki hluti af þessar afgreiðslu þá eru áform landfyllingar á þessu stað óásættanlegar enda skerðing á fjöru. Það væri þroskamerki á þessu meirihluta að láta frekar ákvörðun Skerjafjörðinn nú þegar aðeins 1 ár eftir af valdatíð þeirra. Skerjafjörðurinn og uppbygging hans hefur margar hliðar, umferðarmálin sem dæmi og hvort flugvöllurinn fer eða verður. Ekki er hægt að segja til hvað verður á þessu stigi máls. Fulltrúi Flokks fólks er þó ekki að hafna alfarið einhver uppbygging eigi sér stað í Skerjafirði en í raun er erfitt að fylgja nokkuð skipulag meðan framtíð flugvallans er óljós. Skynsamlegast verði því að hinkar með stór áform fari flugvöll þá verður allt annað öðruvísi land til að skipuleggja fyrir húsabyggð. Eðlilegt væri að meirihlutinn sá sér nú ekki leið þeim næst að taka þennan bolta. Skerjafjörðin er verðmætt svæði og hefur tilfinningagildi fyrir fjölmarga. Já, Sanna Magdalena Mörtsudóttir. Fulltrúi sósíalista leggur áherslu á mikilvægi þess að húsnæðisuppbygging verði aftengd markaðsvæðingu á þessum reitum sem og öðrum, þar að segja að litið verði á uppbyggingu á heimilum fólks sem réttindi en ekki tækifæri til gróðasjónarmiða. Enda er húsnæðin grunnforsenda velferðar. Í gögnum í tillögunni kemur fram að íbúðir eru ætlaðar fyrir almenna marka og einnig til úthlutunar til húsnæðisfélaga án hagnaðarsjónarmiða í samræmi við húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar. Lokast. Í ljósi þess að fjöldi Reykvíkinga er að biðja eftir húsnæði á borginni og margir greiða mjög hátt hlutfall ráðstöfunartekna sinna í húsnæði telur fulltrúi sósíalista mikilvægt að tryggja að enn fleiri íbúðir verði utan almenna markaðsins. Núverandi húsnæðisstefna hefur greinilega ekki mætt öllum íbúðum en grundvallarmarkmið í húsnæðisstefnunni er öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði fyrir alla borgarbúa. Staðan er greinilega ekki þannig nú og því eðlilegt að endurskoða húsnæðisstefnuna svo þörfum allra borgarbúa sé mætt. Dagskrá lokað og hérna er gengið til næsta máls á dagskrá. Þetta sem forseti ákveð í samráði til að þeirra sem lögðu fram dagskrárliða að sameina umræður mál nr. 4, umræða elliáætlun tæmingu árbæjarlóns og framtíð árbæjarstíflu að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins og dagskrárlið nr. 7 tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að árbæjarlónið verði fylgt í sumarstöðu í samræmi við gildandi deiliskipulag og er fyrst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, ég ætla að fara. Það er hérna. Þetta ekki að benda á. Til að styrkja punktinn. Getið ekki benda á um þarna? Nei, ok. Já. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, við ákveðum það hér á síðasta forsætisnefndarfundi sem haldinn var hér síðastliðinn föstudag að sameina þessi mál. Ég stend hér fyrir umræðum Elliðaárdalinn, tæmingu Árbæjarlóns og framtíð Árbæjarstíflu. Það lá svo mikið fyrir síðasta borgarstjórnarfundi að ég frestaði því máli til fundarins í dag. Og svo hér er þá sameina þessari umræðu tillaga
tæmingu Árbæjarlóns. Það skal upplýst hér á þessum fundi að til stóð að ég yrði meðflutningsmaður á þeirri tillögu því það kom fram á fundi með hagsmunaaðilum upp í Árbæ að það væri snjallt að minnihluti allur myndi vera með þessa tillögu. En það virðist hafa orðið ykkur misskilningur en eins og kom fram á þeim fundi þá styð ég þá tillögu heils hugar og ef mér skjáplast ekki þá var það nú svo að ég stakk nú kannski upp á því að þetta yrði reynt að við myndum verða sameiginlega með þessa tillögu. En við erum hér að ræða heildstætt undir 2 dagskrárliðum það sem að stundum hefur verið kallað lungu Reykjavíkur. Þið sjáu hér á myndinni, þetta er Elliðaárdalurinn. Lengst til hægra á myndinni að sjálfsögðu Árbæjarlónið og svo kemur þarna Höfðabakkabrúin og stíflan og svo hríslast þarna þetta niður allan Elliðaárdalinn og að gatnamótunum þarna að Miklubraut. Ég hafði þessa mynd svona stóra þannig við getum áttað okkur á heildarsýninni. Nú eins og áður hefur komið fram þá var Árbæjarlón einhliða tæmt án nokkur samráðs við nokkurn mann og mun borgarfulltrúi Björn Gíslason fara yfir það hér í framsöguræðu sinni hvernig það allt saman bar að. Þannig ég ætla að koma upp í aðra ræðu og tæma þá umræða minni hálfu þegar borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur talað fyrir tillögunni. En þá erum við komin þarna niður að Árbæjarstíflu sem að eru áhöld hvort að eigi að fá að vera eða fara. Það eru sumir sem telja að tæming Árbæjarlóns hafi verið upphafið af því sem koma skal og stíflan 100 ára gömul og því þar með orðin minjagripur má segja, en nú verið að ræða það og meðal annars ykkur frá Orkuveitu Reykjavíkur að úr því Árbæjarlón farið þá ekki þörf fyrir stífluna og að Árbæjarlón eða stíflan sé ekki friðu vegna þess að lónið farið og því spyr ég þessari spurninga hvort kemur á undan eggið eða hænan. Því að Árbæjarlónið hefur náttúrulega ekki verið þarna nema stíflan hafi verið sett. En rómantíkin í stíflunni að sjálfsögðu sú að fyrir 100 árum voru þeir sem stjórnuðu borginni mjög framsýnir því að þarna var Reykjavíkurborg sjálf með raforkuframleiðslu sem náttúrulega alveg einstakt afrek á þessum tíma. Það á að einhvern veginn að friðþægja okkur með því að Orkuveita Reykjavíkur ætlar að fara á stað með sýningu í sumar þarna í gömlu húsunum niður við þarna, það svo vont fundarstjóri, það ekki hægt að benda með bendlinum í gömlu Orkuveitu húsunum, við skulum bara segja það þarna fyrir miðri mynd til vinstri aðeins ofar. Það bara alls ekki nóg fyrir það að vera búin að gera þetta rosalega rask. Fyrir nákvæmlega miðri mynd, það Árbæjarsafn. Það orðið fyrir. Það voru sendir fram á ritvöllin aðilar sem að vilja núna fara að hreyfa við Árbæjarsafni. Senda Dillonshús heim til sín. Hvað þýðir það? Svæðið sem Árbæjarsafnið á orðið fyrir í skipulagi Reykjavíkur og þegar ég hef setið í skipulags- og samgönguráði þá áttar mig sig alltaf betur og betur á þeim bútasaumi sem hefur átt sér stað í skipulagsmálu Reykjavíkur meðal annars vegna borgarlínu. Þið sjáið allt þetta græna svæði vinstra megin á myndinni, næst Miklubrautinni. Það það svæði sem lífsnauðsynlegt að fylla upp í með þrengingastefnu og þéttingu byggðar til þess að borgarlína borgi sig. Íbúum í Ártúnsholti ekkert sagt frá þessum áformum en það skal upplýst hér og nú að á þessum þarna gatnamótum þá hefur búið að vera gríðarlegt jarðrask sem búið að standa yfir í langan tíma.
og fólk hefur spurt mig hvað að vera þarna og okkur var sagt að það væri verið að taka niður þarna stokk frá Orkuveitu Reykjavíkur, hann var orðinn úreltur og annað, okkur aldrei sýnd heildarmyndin. Nú að því við erum að skoða lungur Reykjavíkur, allan Elliðaárdalinn, þá skulum við fara neðst til vinstri á myndinni. Það gríðarstórt svæði sem að kallast Þ 73. Eru allir búin að gleyma þeirri umræðu? Eru allir búin að gleyma Bíódóm umræðunni? Eru allir búin að gleyma því að það var farið á stað með undirskriftarsöfnun til þess að friða Elliðaárdalinn? Þarna á að koma gríðarstór gróðurhvelfing með mikilli ljósmengun. Ég vona að fólk sé ekki búið að gleyma þeirri innrás þarna megin í Elliðaárdalinn. Borgarstjóri sagði á þeim tíma að þetta svæði myndi alls ekki tilheyra Elliðaárdalnum. Það rangt hjá borgarstjóra. Það rangt hjá borgarstjóra. Og svo þegar var verið að skipuleggja svæðið að þá var í raun og veru bara farið með mjóa rönd framhjá ánni eins og hún fer þarna framhjá og það var hætt við að taka reitinn Þ 73 út úr. Hann var settur inn á skipulag þegar það væri hægt að byggja upp á honum. Það svo skrítið, forseti, að það engu eirt hjá Reykjavíkurborg og fórum við borgarfulltrúi sem nú situr sem forseti rækilega yfir það hér áðan með uppbyggingu nýjum Skerjafirði. Það gramalvarlegt mál, það mál út af flugvellinum. En þetta sem núna í pípunum hér, varðandi Elliðaárdalinn, það skal bara koma í ljós, þau áform hér fyrir borgarstjórnarkosningar, hvaða rask þarna í Elliðaárdalnum og hvað að vera. Af hverju allt í einu farið að ráðast á Árbæjarsafn sem algjör sátt ríkir Hvað það? Árbæjarsafn, meira að segja. Lónið, tæmt á einni nóttu. Án dóms og laga. Það var bara tæmt. Næst fyrir stíflan og svona halda umhverfissóðarnir og eyðileggingaöflin í Reykjavík áfram og eira engu. Þetta svo alvarlegt mál og þetta allt gert í skjóli nætur. Ég hef oft talað fyrir því að Elliðaárdalur verði friðlýstur samkvæmt lögum. Hér umhverfisráðherra sem við erum með, sem Vinstri grænn, eins og formaður umhverfisráðs hér í borginni, Líf Magnúsdóttir. Nei, það á ekkert að gera það við nær umhverfi hér í Reykjavík. Nei, þá bara búið til hálendisþjóðgarð því það örugglega bara eitthvað fólk utan að landi sem notar hann. En við skulum alls ekki friðlýsa neitt Reykjavík sem að eru þó lungu Reykjavíkur. Ég hef oft líkt Elliðaárdalnum við Central Park, New York. Þetta staðan, virðulegi forseti. Við verðum að vera vel á varðbergi alveg fram að kosningum því að við vitum það að það stendur þarna eitthvað til. Við höfum ekki fengið haldbærar útskýringar á því hvers vegna lónið var tæmt á einni nóttu. Það kemur örugglega hér fram í máli framsöguflytjenda tillögunnar hér á eftir mér, borgarfulltrúinn Björn Gíslason fer örugglega vel yfir það og hann hefur kannað málið, ég veit það. Þannig að þetta staðan sem við stöndum frammi fyrir, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta svæði hér sem búið að varpa hér upp á þetta tjald, þetta svæði, þetta græna svæði, lungur Reykjavíkur, í stórkostlegri hættu vegna þess að það eru umhverfissóðar sem stjórna Reykjavík. Allir skulu átta sig á því. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það rak marga í rófastans, hérna bæði í Árbæði og reyndar og fleiri Reykvíkinga í október, lok október að 29. október síðastliðinn. Þeir sá að Árbæðalón var allt í einu horfið úr Elliðaárdalnum. Í fyrstu heldum margir að þetta ætti sér einhverjar eðlilegar skýringar, svo sem vegna viðhalds eða þvíumlíku. Nei, Orkuveita Reykjavíkur lét að varanlegri tæmingu lónsins verða án nokkur samráðs við þar til bær yfirvöld og hvað þá samráð við íbúaráð, Árbæ, Breiðholti, íbúasamtök eða hollvinasamtök Elliðaárdal. Og nú þegar farið að vora hafa margir íbúar á þessu svæði miklar áhyggjur af því að ákvörðun muni reynast lífríkinu í dalnum mjög dýrkeypt, enda eru farfuglarnir vanir að mæta í Elliðaárdalinn að vori og gera sér heimili við lónið. Þannig að það er raunverulega hætta á því að fuglalífið nánast degi út ef ekkert verður að gert. Nú en það var settur á fót stýrihópur í kjölfar þessa ákvörðunar Orkuveitunnar sem var samþykktur í borgarráði og þessi á fyrsta fundi þessa stýrihóps óskaði hann eftir því við Orkuveituna að það yrði fyllt í lónið á meðan hann væri að vinna. En það var að segjast eins og þetta var mikil sneypuför stýrihópsins. Það var engin vilji hjá Orkuveitunni til samstarfs við hópinn og þar við situr. En hér tillaga okkar sjálfstæðismanna eða Sjálfstæðisflokksins að Árbæðalóni verði fyllt í sumarstöðu að nýju í samræmi við gildandi deiliskipulag og ætla ég að hefja lesturinn. Borgarstjórn samþykkir og sammælist að óska verði eftir því við stjórnendur Orkuveitu Reykjavíkur að Árbæðalónið verði fyllt að nýju í sumarstöðu í samræmi við gildandi deiliskipulag. Borgarstjóra verði falið að ræða við stjórnendur Orkuveitunnar hið fyrsta og fara fram á þessa ósk borgarstjórnar enda Reykjavíkurborg eigandi Elliðaánna og fer með 93% hlut í Orkuveitu Reykjavíkur. Með þessu sýnir borgarstjórn vilja til þess að skapa frið málið. Og eins og ég sjáið þá hérna á tjaldinu fyrir ofan mig myndir sem að sýna þetta svæði sem Árbæðalónið á. En þessari tillögu fylgir greinargerð og hún hljóðar svo. Í lok október á síðasta ári var Árbæðalónið tæmt varanlega án samráðs við stjórn Orkuveitunar, borgaryfirvöld, Náttúrufræðistofnun, Orkustofnun og skipulagsyfirvöld. Í fyrstu héldu margir að tæmingin ætti sér eðlilegar skýringar, svo sem vegna viðgerða viðhalds á stíflunni. En eftirgrennslan leiddi í ljós að stjórnendur Orkuveitunar tóku ákvörðunina einhliða og það eins og áður segir án samráðs við stjórn fyrirtækisins. Ákvörðun tæmingu lónsins var og raunar með hreinum ólíkindum enda voru ýmis lög brotin við þennan gjörning, svo sem náttúruverndarlög, en lónið og allt þetta svæði á náttúruminjaskrá og því óumdeilt að Orkuveitan bar að fá umsögn Náttúrufræðistofnunar Íslands áður en tæming lónsins fór fram. Eins voru skipulagslög brotin, en lónið samkvæmt skipulagi sýnt í sumarstöðu í deiliskipulagi og því óheimilt að hrófla við lóninu án undangenginnar breytingar á deiliskipulagi og að fyrirlagi byggingar eða framkvæmdaleyfi. Þetta staðfesti skipulagsfulltrúi Reykjavíkurborgar sem einn æðsti embættismaður borgarinnar í skipulagsmálum. Í umsögn sinni til stýrihópsins Elliðaárdalinn þann 4. desember síðastliðinn og einnig í samtali við Fréttablaðið 15. desember á síðasta ári. En hann sagði að ákvörðun Orkuveitu Reykjavíkur að tæma Árbæðalón varanlega hafi ekki samræmst deiliskipulagi. Hann sagði ennfremur að ekki hefði verið haft neitt samráð við skipulagsyfirvöld Reykjavík vegna málsins. Sé litið til nýs deiliskipulags Elliðaárdals sem samþykkt var í borgarstjórn 15. desember á síðasta ári má sjá að lónið þar sýnt í sumarstöðu eins og var í deiliskipulagi 1994. Í nýja deiliskipulaginu því gert ráð fyrir vatnsyfirborði ofan stíflunnar en það því ljóst að varanleg tæming lónsins í andstöðu við deiliskipulagið.
Sé það ætlun borgaryfirvalda að valda varanlegri tæmingu til streitu, krefst það endur auglýsingar á deiliskipulaginu samkvæmt lögum. Mál er því afar flókið en það er engum vafa undirorpið að hér er að ræða brot gegn deiliskipulagi, skipulagslögum og mannvirkjalögum og þar með er hægt að tilkynna það til skilmála eftirlits byggingafulltrúa Reykjavíkurborgar sem líklegt má telja að sé undanfæri kæru enda mikil reiði í málinu meðal íbúa í Árbæ og Breiðholti. Nú hópur íbúa í Árbæjarhverfi hefur verið í samskiptum við borgarstjóra og borgarlögmann þar sem tæmingu lónsins hefur verið mótmælt sem ólögmætri með vísan til laga því til stuðnings. Hefur verið bent á eftirfarandi í því sambandi. 1. Broti gegn vatnalögum. Sem framkvæmdin er í skýrri andstöðu við vatnalög enda bar að leita framkvæmdaleyfis hjá Orkustofnun fyrir tæmingunni þar sem er að ræða lón sem er 15 til 20.000 fermetrar að stærð en skylda til öflunar leyfis miðast við breytingar á lónum sem eru yfir 1.000 fermetrar. Nú framkemur í minnisblaði Orkuveitunnar þar sem aðdragandi þess að lónið var tæmt er rakinn að ekki var fengið leyfi hjá Orkustofnun fyrir framkvæmdinni heldur var Orkustofnun aðeins tilkynnt framkvæmdina eftir að hún var ákveðin og stuttu áður en hún var framkvæmd. Er þar með staðfest að lög voru brotin við framkvæmdina. Vatnalögin kveða skýrt á það að samhliða þeim verði að taka tillit til skipulagslaga og laga náttúruvernd auk annarra laga sem varða viðkomandi framkvæmd. Sérstök ákvæði eru í vatnalögum sem veita vötnum sem flokkar sem forn farvegur vatna sérstaka vernd og eru miðað við 20 ár í því sambandi. Lónið við Árbæjarstíflu fellur þar undir og nýtur verndar. Einnig er kveðið á það með skýrum hætti að ef fjarlægja á raforkumannvirki eftir að notkun þeirra sé hætt, þá þurfi að óska eftir leyfi frá Orkustofnun til þess og eftir atvikum annara aðila, eins og skipulagsyfirvalda. Orkuveita hefur vísað til þess að samkvæmt ákvæðum vatnalega þá skuli færa umhverfi til fyrra horfs eins og kostur er þegar að raforkuvinnslu lýkur. Þetta er rétt, en þetta verður að gera í samræmi við vatnalög, skipulagslög og önnur lög sem í gildi eru. Í því sambandi þarf að hafa eftirfarandi í huga. 1. Fara þarf fram heildstætt mat á því hvernig heildarmannvirkið í Elliðaárdal er til komið og hvort og þá hvernig því skuli komið í annað eða upprunalegt horf. Þarf í þessu sambandi að skoða það hvort það þurfi að fara fram umhverfismat. 2. Ef Orkuveitan ætlaði að standa við það að koma öllu svæðinu fyrra horf, þá þyrfti meðal annars að hleypa úr Elliðavatni og koma því í það horf sem það var áður en Elliðavatnsstíflan var byggð. Fjarlægja þá stíflu og Árbæjarstífluna og laga það jarðrask sem unnið var á svæðinu meðal annars með sprengingum. 3. Einnig er nauðsynlegt að sannreyna það í hvaða horfi svæði var áður en til virkjunar kom. Í því sambandi þarf að hafa í huga að margt bendir til þess að það hafi verið til staðar lón á breiðunni enda að ræða flatlendi þar sem líklega var lón fyrir. Það kann að vera ástæða þess að stíflum var einmitt valinn þessi staður en stíflum er venjulega valinn staður þar sem til staðar eru lón eða vötn fyrir og flatlendi sem gefur möguleika á að stækka þau. Benda sprengingar og jarðrask á svæðinu til þess að það hafi þurft að gera breytingar á því til að vatn gæti flætt af svæðinu og í stífluna en það að slíkar fyrirstöður hafi verið upphaflega til staðar á svæðinu bendir eindrið til þess að á svæðinu hafi verið lón í einhverri mynd. 2. Lónið er á náttúruminjaskrá. Þar sem að lónið er á náttúruminjaskrá þá nýtur það sérstakrar verndar sem vistkerfi sem er hluti af öðrum vistkerfum og ber meðal annars fortakslaust að sækja framkvæmdaleyfi eða eftir atvikum byggingaleyfi áður en hróflað er við því. 3. Brotið var gegn skipulagslögum. Lónið er á deiluskipulagi eins og áður er fjallað og skýrt kemur fram á skipulagsuppdráttum. Hafa bæði Skipulagsstofnun og skipulagsfulltrúinn í Reykjavík staðfest þetta og gert alvarlegar athugasemdir við varanlega tæmingu lónsins á þessum grundvelli. Auk þess
þurfti að sækja leyfi hjá skipulagsyfirvöldum til að framkvæma varanlega tæmingu lónsins. Enda mælt fyrir það í lögunum að stórfelldar framkvæmdir sem breyta ásýnd svæða séu framkvæmdaleyfi skyldar, auk þess sem lónið á náttúruminjaskrá sem leiðir til þess að það bar fortakslaust að óska eftir slíku leyfi. Forseti, ég óska eftir að komast aftur á mælendaskrá. Forseti verður við því. Þá hefur næst óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að tala Árbæjarlón sem hefur verið allan tíman sem að Árbæjarhverfið byggðist upp og gott betur. Það er búið að vera þarna í 100 ár, eða allt frá því að Reykvíkingar hófu raforkuframleiðslu. Borgarfulltrúi Björn Gíslason fór vel yfir hérna lagalega þáttinn og hvernig öll lög voru meira og minna brotin í þessum aðdraganda og ekkert hefur verið gert til að bæta úr. En ég vildi bara aðeins fara yfir lónið og stöðu þess. Þetta lón hefur verið í raun og veru svona hjartað í Elliðaárdalnum og þetta hefur verið bæjarprýði fyrir Árbæinn og Breiðholtið alla tíð. Og það var hvergi kynnt hvorki fyrir síðustu kosningar eða með nokkrum öðrum hætti að það ætti að tæma þetta lón varanlega. Rökin sem hafa verið notuð eru mörg hver mjög skrautleg. Bæði fyrir því að vera ekki í samráði við íbúana, eins og það gæti varða persónuverndarlög, að láta íbúana vita, það var mér mjög skrítið. En líka hitt að það sé farið í þetta alveg fyrirvaralaust og það er gert á grundvelli þess að það er að færa virkjunin í upprunalegt horf. En nú vill svo til að það er í gildi deiliskipulag og það vill svo til að stíflan sjálf er friðuð. Og það er engin heimild til þess að rífa stífluna og engin heimild til að tæma lónið. Ef við tryðum því að það veri í lagi að tæma Árbæjarlón bara svona, að því það sé ekki verið að flytja rafmagn streng frá virkjuninni, þá ætti hið sama gilda Elliðavatn sem að liggur á Kópavogi og Reykjavík og það hefði náttúrulega verulega áhrif á allt það svæðið. Því Elliðavatn er líka hluti af virkjuninni. Það er líka lón. Og við getum farið víðar. Margir eiga sumarbústað við Skorradalsvatn, en Andakílsárvirkjun sem einmitt er í rekstri hjá og í eigu sömu stofnunar eða sama fyrirtækis, Orkuveitunar. Skorradalsvatn er einmitt líka lón. Og þá ætti sjálfsagt að tæma það lón ef að hættir að flytja rafmagn með strengjum úr þeirri virkjun, með tilheyrandi raski. Og ef við fikkum okkur enn innar, þá er Þingvallavatn, sjálf gersemin sem er á heimsminjaskrá UNESCO, líka lón með 3 virkjunum sem liggja undir í vatnasviði Þingvallavatns. Þannig að röksemdirnar að það er að tæma öll lón eða færa þau til upprunalegu eins og það er kallað, byggja á þessum grunni bara að það sé ekki rafmagn lengur að fara einhverja leiðslur. En það myndi hafa umtalsverð áhrif á öll þessi vötn. Og hvað er upprunalegt horf? Upprunalegt horf Elliðavatns er eitthvað svona 1/3 af því sem það er núna í dag. Og upprunalegt horf Þingvallavatns er eitthvað allt annað heldur en við erum með það í dag. En það er nú þannig að maðurinn, hann er hluti af náttúrunni. Og þegar við búum eitthvað til sem er búið að standa eins og þetta í 100 ár, lón, þá er það orðið hluti af bæði lífkerfinu, eins og svanirnir sem við sáum hérna, og líka hverfinu. Vatnsstaðan getur haft áhrif á ástand húsa, getur valdið því að jarðvegur renni niður og hvaðina, en þetta er líka hluti af sögunni. Og við viljum vernda náttúruna og við viljum vernda söguna. Hver myndi til dæmis vilja rífa píramidana ef að þeir væru ekki lengur í notkun? Ef að það væri lög sem segðu það, þeirra væri búið að taka jarðneska leifar úr kirkjugarði, það mætti bara breyta notkun húsins eða ætti að færa þau upprunalegt horf. Það má ekki byggja og hártoga lagabókstafinn með þessum hætti og segja að allt eigi að rífa eða allt eigi að tæma bara út af setningu
að það er að færa virkjanir almennt í upprunalegt horf. Þannig ég segi, horfum á hvað við erum að gera og hvað fordæmi við værum að setja ef við myndum taka þessu tegundu og hljóðalaust. Ekki bara það að eyðileggja náttúruperluna fyrir árbæingum, breiðhyltingum og reykingum, heldur líka að setja fordæmi sem að ætti þá við öll þessi vötn sem ég nefndi og mörg fleiri. Við búum á Íslandi, það eru með margar virkjanir og bæði eru dæmi vötn sem að hafa komið vegna virkjana en líka stuðlabergs, gljúfur og fleiri undur komið í ljós og menn hafi ekki séð áður heldur en eftir að lónin voru gerð. Þannig að þessi aðgerð, hún er bæði lögbrot, hún er líka hvergi auglýst hér af stjórnmálaflokkunum, hún framkvæmt og ábyrgð þessa meirihluta en var aldrei boðið fyrir kosningar og svo er hún alveg hræðilegt fordæmi ef við færum að vinna svona annars staðar. Þetta er því miður ekki fyrsta sinn sem að tæming lóns hjá Orkuveitunni hefur verið mjög umdeilt því að Andakílsárvirkjun var líka tæmd mjög hressilega sem hafði áhrif á fiskana og spúla út, það var ekki gott. Þannig að eftir þá reynslu hefði ég talið að Reykjavíkurborg og Orkuveitan ætti að passa sig á því að tæma ekki lón bara síðan. Það var umhverfislýs sem þar átti sér stað. Og þetta er umhverfislýs, bara viljandi gert. Þetta er umhverfislýs því að það er örfokaland sem að kemur í staðinn lóns og svifryk í staðinn fyrir að vera lón með svanni. En bara ágæta borgarstjórn, sjáum að okkur og verum betri menn og konur og samþykkið þessa tillögu. Ég veit að frummælandi umræðunar, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir er sammála og ég er viss að flest hér inni eru sammála. En í Guðnabænum látum við ekki flokkslínunar eyðileggja gott mál. Stöndum saman í þessu. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, það er nú hefð í umræðum að þakka fyrir tillögur sem fluttar eru en ég verð að segja að ég er svolítið hugsi yfir tillögunni sem hér er farið fram og af flutningsmenn hennar Birni Gíslasyni. Staða þessa máls er öllum í borgarstjórn vel kunn. Það er rétt sem hér hefur framkomið að það kom mjög óvart þegar tæmt var úr Árbæjarlóni síðastliðið haust. Ekki þeim skilningi að það hafi ekki verið gert reglulega, það hefur einmitt verið hluti af kannski taktinum þar að það er ýmist fyllt í eða hleypt úr en það var með þeim orðum að það væri varanlegt. Og það er alveg rétt líka sem sagt er að, og hefur verið farið yfir í borgarráði meðal annars, að það var ekki sinnt nægilegu samráði eða kynningu í tengslu við það. En hvað var gert í kjölfarið? Ég held að allir hafi átt að sjá því að þetta er nokkuð flókið mál. Þar að segja að við erum með umsagnir og álit ýmissa stofnana á sviði umhverfismála, Hafrannsóknastofnunar, Umhverfisstofnunar, Náttúruvísindastofnunar og fleiri, Heilbrigðiseftirlitsins, en líka eðlilega skoðun mjög margra sem að hafa búið í og við Elliðaárdalinn. Ég er alveg upp sjálfur, ég tengi mjög sterkt við þau rök að þarna hafi verið fallegt lón og eiga að vera áfram. En rök eftirlitsstofnana, ekki síst þeirra sem hafa haft áhyggjur af laxinum og viðgöngu hans, hafa verið á þá lund að það að ýmist opna eða loka sé ekki gott fyrir lífríkið í ánni. En við fengum ekki tíma eða svigrúm til þess að ræða þetta frá öllum hliðum áður en þarna var hleypt úr og voru þess vegna að ræða það í okkar hópi hvernig best væri að standa að framhaldinu. Einmitt í ljósi þess að á þessu væri skiptar skoðanir og uppi líka ýmsar lagalega spurningar eins og hér hefur verið rakið
og vorum sammála það að setja niður stýrihóp með aðkomu fulltrúa úr borgarstjórn en líka úr stjórn Orkuveitunar til þess að fara yfir þetta mál, heyra í öllum umsagnaraðilum sem ekki hafði verið rætt alla við áður en þetta var gert og skila okkur einhverjum tillögum, ef ég man rétt, í næsta mánuð. Gott og vel, svona lögðum við þetta upp og ég fékk í raun fyrst og fremst eina athugasemd að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í hópnum voru of fáir og það væri mikill styrkur ef að heimamaðurinn Björn Gíslason sem hér frumalandi gæti bæst við í hópinn til þess að sátt væri vinnans og það væri í raun verið að ræða þetta frá öllum hliðum inn í hópnum en þetta ekki gert að svona, ég hef að segja, svona einhverju ádeiluefni hverju væri inn í hópnum og hvað væri að gerast þar heldur væri bara skapar ákveðu svona traust og vinnufriður þetta starf. Þess vegna kemur mjög óvart að hér sé raun áður en hópurinn skilar til okkar allir þeirri vinnu sem að borgarstjórn hefur ekki ennþá fengið aðgang að. Það öllum í þessar umræðu væntanlega kunnugt það að hópurinn óska eftir því vegna þess að lögin sem þarna koma við sögu eru mjög mörg að borgarlögmaður veitti álit á því hvernig þau mál snéru að þessi álitsgerð liggur ekki fyrir og ekki komin fram innan hópsins en þá raun farið fram með tillögu hér þar sem í greinargerð í raun tekin afstaða til þessara lögfræðilega álitamála án þess að bíða niðurstöðu borgarlögmanns. Ég skil alveg að það getur verið ofboðslega kannski freistandi í pólitík að slá sér upp á því að taka einhvern málstað í svona margflokknu máli og gera hann að sínum og margt fólk sem að ég á góðan trúnað við og hef þekkt eiginlega bara alla mína ævi í Árbænum sannarlega mjög heitt í þessu máli og hefur mjög ákveðna skoðun. En ég hef sagt þeim eins og ég held að við værum sammála að það væri skynsamlegt að því að á þessu máli eru mjög margar hliðar að hópurinn fengi að klára, að við kláruðum að setjast yfir þessi lagarök og fengjum þessi gögn öll saman inn á okkar borð áður en við segðum og tækjum af skarið hvað væri skynsamlegt næstu skref. Og þó það geti verið erfitt að bíða, hvort sem það eftir lögfræðilegum álitsgerðum eða niðurstöðum starfshópa og þetta hljómi kannski svolítið svona kassalaga að þá held ég að það væri langaffarasælast fyrir næstu skref að við treystum því fólki sem við skipuðum þarna inn og ég held að hópurinn sé ágætlega skipaður en ég set spurningamerki við það að einstakir fulltrúar úr hópnum hlaupi fram með tillögur áður en hann skilar af sér og ég get ekki tekið undir að það sé komin einhver niðurstaða lagalegan þátt málsins. Þar vantar að botna álitsgerð borgarlögmanns og vil bara höfða til þess að bæði fulltrúar í hópnum og aðrir í borgarstjórn sem munu sannarlega koma þessu máli þegar við fáum tillögur inn á okkar borð gefi því þann tíma sem við ætluðum vegna þess að hópurinn ekki einu sinni komið fram yfir einhver skil sem ákveðin voru í upphafi. Þau ættu að vera nú í maí ef að ég man rétt og þess vegna finnst mér svona umhugsunarvert að einhver sem var skipaður þarna inn í hópinn sérstaklega til þess að það væru fulltrúar úr báðum örmum Sjálfstæðisflokksins, ég vona mig fyrirgefist að nota það orðalag til að skapa frið hópinn, virði ekki hlutverk hans og býði ekki allra gagna án þess að ályktaðir
þau og leggur hann til að þessari tillögu sé vísað inn í hópinn og vil bara hnykkja á því í lokin að það er rétt sem hér kom fram að það er nýbúið að samþykkja deiliskipulag Elliðaárdalinn. Það var gríðarlega vel undirbúið og vel unnið og eitt mesta friðunar skipulag í sögu Reykjavíkur og langmesta friðun sem að við höfum samþykkt í Elliðaárdalnum frá upphafi. Við erum búin að skilgreina hann sem borgargarð í aðalskipulagi og erum að útfæra það mjög ítarlega í þessu deiliskipulagi sem á að geta staðið og haldið til margra áratuga öllum borgarbúum til heilla og til að undirstrika mikilvægi og virðinguna sem við öll berum fyrir þessari gersemi sem við eigum í Elliðaárdalnum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Fyrstur þeirra er Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, Dagur kom nú inn á þennan hóp og það að ég skuli vera þarna og allt til að með það. Ég held að það hafi nú í upphafi verið þannig að það var fulltrúi úr borgarráði sem átti að vera í þessum hóp og vissulega ég kem þarna inn á eftir og sem er bara gott. Ég er mjög ánægður með það og mér var ánægður að það var tekið vel í það. En það sem að ég vil nú segja er það er náttúrulega áhyggjur hópsins, borgarstjóri, er það að það hefur ekki verið hægt að hafa neina samvinnu við Orkuveituna. Hópurinn óskaði í byrjun eftir því að Orkuveitan fyllti lónið í sumarstöðu meðan við væri að vinna málið. Nei, það var ekki hægt. Og auðvitað hleypur þetta kergju í hópinn. Nú, ég er alveg samlað, ég veit að borgarstjóri þekki mikið til sama fólki og ég þekki hann í Bjárbæ, ég bý nú þarna sjálfur, er búinn að búa hann yfir 30 ár. Og svo ég segi þannig líka að var hann stýrihóp, þá hefur hann beðið lengi eftir áliti borgarlögmanns. Ég veit að formaður stýrihópsins er margbúinn að óska eftir þessu áliti, en það bara birtist ekki. Og það er rétt 21. maí á þessi stýrihópur að skila af sér og það er rétt mánuðið þangað til. Og þannig að þetta er ekki langur tími og það verður bara sem svo er. Það hefur ekki verið haldinn fundur núna í stýrihópnum í dálítinn tíma og meðal annars sem það er verið að bíða eftir áliti borgarlögmanns. Og það er ómögulegt að það gerist alltaf á síðustu metrunum. Og þannig að það mér finnst bara mjög eðlilegt að við berum þá ábyrgð hér í borgarstjórn að óska eftir því að Orkuveitan setji í lónið. Við erum jú eigendur Elliðaánna, Orkuveitan á ekki Elliðaánnar og það nota benn, svo maður sletti nú, að þá sagði forstjóri Orkuveitna frá dalnum hérna árið 2014. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið að veita andsvar. Borgarstjóri svara andsvari. Já, takk. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er kannski ekki mjög miklu við þetta bæta. Mér finnst koma ágætlega fram í greinargerð tillöguflytjenda áhyggjur af lagalegri stöðu málsins en ítreka að ég til ótímabært að slá einhverju föstu varðandi hana fyrir en álitsgerð borgarlögmanns liggur fyrir. Tek alveg undir að það er eftir henni beðið en það er líka mánuður eftir af þeim tíma sem að hópnum var ætlaður og ég held að hann fái og eigi bara að fá þann tíma en þó að það er hluti af upphafi þessa máls og það að ekki hafi verið haft nægilegt samráð og hér er verið að spyrja spurninga lagalega stöðu þessa gjörnings að þá hlýtur að vera hægt að setja sig í spor Orkuveitna varðandi það að vilja þá ekki í raun fara af stað með nýjan gjörning án þess að fullkanna málið eða hvað.
Þannig að þó að ég skilji mjög vel þessa hugsun sem fram kom í hópnum að fylla í lónið á meðan væri verið að svara þessum spurningum, að þá má kannski segja á meðan það er verið að spurja svona gagnrýnina spurningum lagalega stöðu að Orkuveitan hafi og vísar þar í ákveðin lög, og ég veit það er ekki allir á eitt sáttir hvort að það sé rétt, það eru vatnalögin sem standi þá í vegi fyrir því að það sé fyllt í lónið aftur, en allt þetta ætti nú að skýrast býsna fljótt, og ég bara undirstrika það að þó það geti verið freistandi að taka svona mál upp og bara gera tillögur, svona vil ég hafa það í miðri vinnu hópsins, að þá er ég ekki viss að það sé farsælt, hvorki fyrir lónið, Elliðaárdalinn eða málið til langs tíma. Veitir þá ansvar öðru sinni Björn Gíslason, borgarfulltrúi? Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er alveg rétt sem kom fram í borgarstjóri að semst, það er Orkuveitan, hún semst telur að samkvæmt ákvæðum vatnalaga skuli færa umhverfi til fyrra horfs eins og kostur er. En það kom nú fram hjá okkur í hópnum þegar við óskuðum eftir því að þetta yrði fyllt aftur, að það er lögbrot sem er að ræða þarna, og vísum við þá sérstaklega til náttúruverndarlaga, þar sem það lá fyrir umsögn Náttúrufræðistofnunar Íslands. Og okkur fannst ófært annað en að Orkuveitan sett í lónið. Því þetta og svo eru komin náttúrulega önnur lögbrot fram eins og með skipulagslögin og allt þvíumlíkt. Og Orkustofnun átti að gefa umsögn líka og margt fleira. En þannig að þetta er eiginlega ástæðan fyrir því að við erum að fara fram með þetta, að það er bara virðist ekki vera hægt að tala við Orkuveituna, hún er ekki til í neitt samstarf með okkur, og það er bara hver sneypuförin á fætur annari sem við erum að fara. Reyndar liggur fyrir hópnum núna, stýrihópnum, tillaga að fylla í lónið og erum við væntanlega rædd á næsta fundi ráðsins, næsta fundi stýrihópsins, og við sjáum hvað setur. Takk. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur þá lokið að veita ansvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að veita ansvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Má ekki svara ansvari? Óskar borgarfulltrúi svara ansvari. Borgarstjóri Dagur Björnsson svarar þá ansvari öðru sinni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að þetta lýsi nokkuð vandanum við það að taka þetta til umræðu þegar hópurinn er að fara inn á lokaspretti sinni vinnu. Hér er borgarfulltrúi Björn Gíslason að upplýsa einhverja atriði og einhverja tillögur sem liggja fyrir á vettvangi hóps sem er ætlað að vinna í trúnaði og reyna að ná samstöðu og koma með tillögur til mín og okkar í borgarstjórn. Ég get ekki ímyndað mér að félögum hans í hópnum sé hlátur í hug yfir því, eða finnist það gott vinnulag að gera þetta svona, og ég vil bara ítreka það sem ég sagði áðan, að mér finnst ótímabært að slá einhverju föstu lagalega stöðu fyrir að álitsgerð borgarlögmanns liggur fyrir. Ég hlakka til að sjá tillögur hópsins þegar þær eru tilbúnar, en ég tel, og sú skoðun hefur ekki breyst þó að það manni geti fundist að bíða þurfi eftir þessum tillögum, að þá lögðum við þetta nú einu sinni þannig upp að hópurinn fengi tíma til 21. maí til að skila, og ég held að það sé bara eðlilegt að gefa hópnum þann tíma. Borgarfulltrúi Björn Gíslason óskað eftir að gera stutta athugasemd. Já, ég vil nú, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara rétt, svona, ég held að ég er nú ekkert að segja neitt frá neinu merkilegu með þetta, með þessum samskipti stýrihópsins við Orkuveituna, hvað þau hafa verið erfið, en eins og ég segi, þetta er vissulega, tekur hann núna í maí, skilar hann af sér hópurinn. Og þetta er eins og ég segi, þetta hefur verið engin dans á rósum þarna við Orkuveituna, svo það sé bara sagt, og ég veit að borgarstjóri veit þetta allt saman og hefur fylgst með þessu.
Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið verið að gera stutta athugasemd. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Vigdís Hauksdóttur borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta er svolítið merkilegt að fara að saka menn trúnaðarbrest af fundum þegar borgarstjóri komin út í horn í sinni röksemdarfærslu. Ég veit ekkert hvort að þessi fundir séu bundin trúnað ekki, þarna er bara einhver starfshópur að störfum sem að náttúrulega var biðleikur og ég vona að borgarstjóri sé vel að sér í náttúrulífi landsins og hann viti það að nú er varp að hefjast. Og með því að tæma lónið og gefa þessum hópi frest til 21. maí þá er fuglalíf farið og farið á aðrar varpstöðvar því þetta er ekki svipur hjá sjón eins og þetta lítur út í dag og það er verið að tala hér borgarstjórar að tala það að það sé komið hér nýtt deiliskipulag fyrir það sem er kallað þetta borgargarðurinn og það er kynnt hér 27. mars 2020 fyrir rúma ári og þá kemur það fram að með leyfi forseta, Elliðaárdalurinn er mikilvægt útivistar og náttúrusvæði Reykjavík með ríka sögu og sterka ímynd meðal borgarbúa og á undanförnum árum hefur vægi og gildi dalsins innan borgarinnar aukist og fleiri hópar og einstaklingar nýta Elliðaárdalinn til útivistar og afþreyingar. Svo kemur, hólminn fyrir ofan stíflu er til dæmis náttúrulega friðaður fyrir fugla og þarna er Orkuveita Reykjavíkur í skjóli nætur búin að rústa þessu lífríki sem þarna er og þess vegna spyr ég borgarstjóra hvernig stendur á því að dótturfélag í eigu borgarinnar sem að Reykjavíkurborg á langstærsta meirihluta í komi fram eins og hvítskúraður engill og telur fólki trú það að eigandi félagsins og borgarstjóri hafi ekki vitað af þessum áformum. Borgarstjóri Davíð Bjarnason svarar þá andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi fyrst og fremst halda því til haga í þessu ansvari að í þeim umsögnum sem að við höfum fengið innsýn í kemur fram að það er ekki síst vegna sjónarmiðum lífríkið sem að margir umsagnaraðilar þessar stofnanir á náttúrusviði hafa verið að kalla eftir því að lónið sé tæmt. Það hafa verið uppi áhyggjur, það er alveg rétt, varðandi áhrif þess á fuglalíf, en það er umsagnir sem liggja fyrir í því efni benda eindregið ekki til þess að það að gefa hópnum tíma til að klára sitt verk ógni því á einhvern hátt eða tæmingin út af fyrir sig. Þetta snýst meira það að lónið er fallegt og það er hluti af umhverfinu ásýndarlega á þessu svæði, getur skipt máli fyrir dýralíf en allt tal að það hleyp úr lóninu ógni lífríkinu, ég finn því ekki stað í þessum gögnum og ef ég feila í einhverju efni hvað það varðar að þá gerir ég ráð fyrir því að hópurinn haldi rökum og sjónarmiðum hvað þetta varðar til haga í sinni loka greinargerð til okkar og ég held að endurtek það, ég held að sé lang affarasælast að hópurinn klári. Beitir það ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi? Þakka fyrir þetta ansvar. Það var ekki beint svar við spurningum minni. Það eru flestir á því máli og árbæingar líka að skipun þessa hóp sé tafaleikur. Tafaleikur til þess að þurfi ekki að taka á málinu strax, að það sé verið að finna einhverja leiðir til þess að réttlæta þessa gjörðir. Þess vegna spyrja á ný, var borgarstjóra alls ókunnugt að þetta stæði til að gera, að tæma Árbæjarlón varanlega án þess að láta nokkuð vita og það þvert á lög. Borgarstjóri er framkvæmdastjóri Reykjavíkurborgar
og var honum alls ókunnugt að þetta stæði til og þetta hafi verið gert? Þetta raunverulega spurningin. Og svo spurning 2, hefur borgarstjóri einhvern ávinning af því hvort að til standi jafnframt að rífa Árbæjarstíflu sem að mikið notuð af fólki sem að elskar Elliðaárdalinn eins og hann og eins og hann hefur verið í 100 ár, og hefur borgarstjóri einhvern ávinning af því að það standi til? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni. Borgarstjóri svara ansvari. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Mér var ekki kynnt þessi fyrirætlan tæmingu lónsins og það hefur komið fram í þessari umræðu. Varðandi Elliðaárstífluna sjálfa þá hefur hún verið friðuð frá 2012. Stjórn Orkuveitunar fjallaði tillögu ef ég maður rétt í ágúst í fyrra það að það verið eðlilegur hluti af því að hætta raforkuframleiðslu, að kalla eftir umsögnum viðeigandi stofnana framtíð stíflunnar. En ég get ekki betur lesið út úr gögnum en að Minjastofnun sé alveg skýr á því að stíflan sé friðuð og hún skuli standa. Þannig að samkvæmt því svarið við spurningu borgarfulltrúans, seinni spurningunni líka nei. Borgarstjóri Dagur Björgvinsson hefur lokið að svara ansvari öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þessi umræða mjög gagnleg og mjög merkileg. Hérna hefur það komið fram að borgarstjóri var ekki kynnt þessi áform að tæma lónið. Það enn ein staðfesting á því hvað þetta ólöglegt. Að framkvæmdastjóra eiganda skuli ekki vera kynnt þessi gerræðislegu áform. Þessi gerræðislegu ólöglegu áform sem að setur efri byggðir Reykjavíkur hér í uppnám. Því að eins og hefur komið hér fram, þá þetta eitt helsta útivistarsvæði þar og líka fyrir aðra Reykvíkinga og nágranna sveitarfélög og landsbyggðina. Þetta eru lungu Reykjavíkur. Þetta merkilegt að undirmaður borgarstjóra skuli hafa fyrirskipað svo nei, hann fríar sig líka ábyrgð, forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur og bendir á undirmann sína. Virðulegi forseti, þetta ekki stórmannlegt að benda á undirmenn sína að þeir hafi bara svona tekið upp á þessu einni nóttu. Þetta ekki trúverðugt. Hér vísa borgarstjóri í það að Minjastofnun sé afskaplega skýr með Árbæjarstíflu, að hún skuli njóta verndar. Ég stuðningsmaður Minjastofnunar, en því miður hefur Reykjavíkurborg gengið fram í verkum sínum hér síðan ég settist í borgarstjórn og ekkert sinnt ábendingum Minjastofnunar. Nefni ég til dæmis Þerneyjasund í Álfsnesi, þar sem að björgun nú búin að hefjast handa og þar að rústa minjum sem að Minjastofnun lagði til að myndi verða friðaðar í heild sinni. Þar með búið að eyðileggja og ryðjast inn í elstu höfn, kaupmannahöfn á landinu öllu. Það verður ekki hlustað á Minjastofnun þá. Ætlar ykkur að segja mig það að Reykjavíkurborg hlusta á Minjastofnun varðandi Árbæjarstíflu, sem algjört uník, svo ég sletti hér á ensku, vegna þess að fyrir 100 árum var bæjarstjórn Reykjavíkur svo framsýn að fara að hefja hér raforku framleiðslu til að lýsa upp húsin í Reykjavík skömmu eftir að peran var nokkrum árum eftir að peran var fundin upp. Þetta svo alvarlegt mál, forseti, sem við ræðum hér að það alltaf að verða stærra og stærra. En nú skulum við bera þetta saman við annað mál.
Haldið þið að borgarstjóri og meirihlutinn hefðu sætt sig við það að ég hefði labbað mér hérna niður á Tjörn eina nóttina, tekið hér stífluna á milli Tjarnarinnar og Vatnsmýrarinnar og tæmt Tjörnina? Að Tjörnin hér væri bara örfoka leirpyttur eins og þetta núna upp í Árbæ, þar sem Árbæjarlón var? Nei. Haldið þið að nágrannar Tjarnarinnar hefðu sett sig ykkur tíma við það að vera með sandfók og leirrókin og gluggan hjá sér? Aldrei. Haldið þið að borgarstjóri hafi sett sig við það ykkur tíman að það væri svo mikið fók úr Tjörninni að það sæist ekki út úr gluggan og skrifstofunni hjá honum? Aldrei. Aldrei. Tjörnin svo nálægt 101. Árbæjarlón bara þarna ykkur staðar upp frá. Svona alveg eins og ykkur þjóðgarður hérna hjá Vatnajökul, þetta svo langt í burtu frá Reykjavík að það allt í lagi að friðlýsa þar. En af hverju má aldrei friðlýsa neitt í Reykjavík? Af hverju var allt vitlaust út af Kárahnjúkavirkjun á sama tíma og Hellisheiðin var boruð öllu sundur? Hérna alveg við gufugatið á Reykjavík. Það voru engin mótmæli fyrir því. Samt það að með allt öðrum hætti svo orkuframleiðsla sem fer þar því að svona tankar tæmast á 25-3 árum á háhitasvæðum á meðan árnar renna allt fram streymir endalaust. Þetta hræstin í þessu, forseti. Þetta hræstin í þessu. En eftir þessa umræðu hér það alveg skýrt að borgarstjóri leikur sig frían af ábyrgð og segist ekki hafa vitað af því að það stæði til að tæma lónið. Áður var forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur búinn að lýsa sig saklausan og bendir á undirmenn. Og svo var settur á stað biðleikur með því að skipa nefnd til að tala málið og þegar hún á að skila, þá varptíminn liðinn. Þetta eru náttúruspjöll af hæsta stigi. Þá óskað eftir að veita andsvar Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara rétt halda þið til haga að það engin virkjun milli Tjarnarinnar og Vatnsmýrarinnar og raunar rennur vatnið úr Vatnsmýri af Öskjuhlíðarsvæðinu og Vatnsmýri inn í Tjörnina. Það noti sjóin ekki öfugt. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég veit allt Vatnsmýrina og ég veit allt Tjörnina. Ég var að setja þetta í líkingamál. Og það vita það allir Reykvíkingar og allir landsmenn að það engin virkjun á milli Vatnsmýrar og Tjarnarinnar. Það alveg klárt. En það var hér umræða á sínu tíma að það væri farið að lækka mjög, það var í fyrra, lækka mjög vatnsborðið í Tjörninni og ykkur voru farnar af áhyggjur af því. Að það væri komið á hættustig vegna fuglalíf sem þar. Hvað var gert? Það var farið að dæla vatn úr Vatnsmýrinni inn í Tjörnina á nýjan leik svo hún myndi halda vatns yfirborði sínu. Ég að tala þetta efnislega en ég var ekki að benda á það að það væri ykkur virkjun í Vatnsmýrinni. Þetta eru útúrsnúningar. Ég var að taka líkingamál. Borgarstjóri hlýtur að skilja það. Borgarstjóri hlýtur líka að skilja það að það yrði aldrei sátt það að það yrði settur upp Kínamúr á milli Vatnsmýrinnar og Tjarnarinnar og hún yrði tæmd. Það yrði aldrei sátt það í Reykjavík. Reykjavík og Tjörn, eins og Árbæjarlón, eru nokkurs konar landmark fyrir Reykjavík. En nú búið að skemma það upp í Árbæ, líklega vegna þess að það svo langt í burtu frá Ráðhúsinu, eða þá það að þetta sé byrjunin á því að stór skemma allt þetta svæði sem þarna upp frá, sem hinn græni fallegi Elliðaárdalur, því að hann var nýverið merktur á milli hjólreiðastíga og það var gengið faktist á Elliðaárdalinn í deiliskipulaginu. Það það sem að gerast og það það sem ég að benda á með því að hefja umræðu hér þetta svæði á þessum borgarstjórnarfundi. Ég segi það aftur, fólk sem fer fram með svona afdrifaríkar ákvarðanir, það eru ekki umhverfissinnar.
Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason öðru sinni. Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá hef ég mína raust aftur og það var verið að ræða hérna brot á skipulagslögum. En hafa ber í huga að Reykjavíkurborg lögum samkvæmt falið löggæsluhlutverk á sviði skipulagsmála og hafa skipulagsyfirvöld brugðist harkalega við brotum á lögunum í sambærilegum tilvikum. Það hlýtur því að vera alvarlegt umhugsunarefni þegar félag í eigu Reykjavíkurborgar brýtur gegn skipulagslögum og öðrum lögum með þessum hætti, eins og gert var. Þá er hérna brotið gegn lögum mannvirki. Lónið fellur undir lög mannvirki, enda er ótvírætt mannvirki að ræða sem fellur undir lögin, en í skilgreiningu laganna á mannvirki er sérstaklega tiltekin mannvirki í ám og vötnum sem hafa fasta staðsetningu og þá sérstaklega ef mannvirki kemur fram á deiliskipulagi. Niðurrif og fjarlæging slíkra mannvirkja er undantekningarlaust háð byggingarleyfi. 5 framkvæmdir í andstöðu við fyrirliggjandi álit skipulagsfulltrúa. Skipulagsfulltrúi hefur staðfest í minnisblaði sínum til stýrihóps Elliðaárdal að samkvæmt gildandi deiliskipulagi þá sé gert ráð fyrir stíflulóni ofan Árbæjarstíflu miðað við sumarstöðu lánsins eins og hún hafi verið árabil. Þetta komi skýrt fram í gildandi skipulagi og nýlega samþykktir endurskoðun á deiliskipulagi að þar sé gert ráð fyrir því að þessu vatnsyfirborði lónsins eins og það hefur verið í áranna rás. Þar segir jafnframt að lónið hafi afgerandi áhrif á ásýnd og upplifun á svæðinu því menningar landslagi sem orðið hafi til í dalnum í góðum takti við náttúru og lífríki svæðisins. Í lok minnisblaðsins kemur fram svo afdráttarlausa skoðun skipulagsfulltrúa að erfitt sé að sjá að varanleg tæming lónsins sé í samræmi við gildandi deiliskipulag Elliðaárdals né auglýsta endurskoðun á skipulagi svæðisins. Og hér er 6. Skipulagsstofnun hefur gert alvarlegar athugasemdir við þessa framkvæmd. Fjallað hefur verið athugasemdir skipulagsstofnunar í fjölmiðlum en af þeim athugasemdum er ljóst að skipulagsstofnun telur að tæming og fjarlæging lónsins sé í andstöðu við gildandi deiliskipulag. 7. Framkvæmdin hefur verulega neikvæð og bein áhrif á nærumhverfi 25% borgarbúa. Í hverfunum Árbæjarhverfi og Breiðholti sem liggja að umræddu svæði býr fjórðungur allra Reykvíkinga eða 33.000 manns. Við þetta bætist fjöldi Reykvíkinga sem búa utan þessara hverfa, sækja þetta fjölsóttasta útivistarsvæði Reykjavíkur. Með framkvæmdinni er náttúrufegurð eitt sem verið hefur eitt af andlitum Elliðaárdals og Reykjavíkurborgar áratugum saman. Íbúar eru sviptir náttúrufegurð og fuglalífi og fá í staðinn gráan stífluvegg og drullusvað. Og hér átta fyrirleggur umsögn frá Náttúrufræðistofnun Íslands sem staðfestir að ekki var farið að lögum náttúruvernd. Þar er staðfest að ekki hafi verið haft samráð við stofnunina eins og skylt var að gera samkvæmt lögum heldur einungis sendur tölvupóstur með eftirfarandi efni með leyfi forseta. Sæl. Gert er ráð fyrir að tæma svokallan andarpóll sem er uppistöðulón ofan Árbæjarstíflu í lok mánaðarins eftir ráðleggingar Hafrannsóknastofnunar þess efnis og vera með náttúrulegt rennsli innan gæsalappa í ánni allt árið kring. Ég óska eftir að fá álit á áhrif þess á fuglalífi sem hefur myndast í kringum þetta uppistöðulón. Það má endilega hafa samband við mig þegar þessi póstur ratar á réttan stað. Svona var tölvupósturinn frá Orkuveitinu til Náttúrufræðistofnunar. Það að nota orðið andarpollur sýnir það virðingarleysi sem til staðar er af hálfu þeirra sem koma að málinu hjá Orkuveitunni gagnvart umræddu lóni. Réttara væri að nota orð eins og Árbæjarstíflulón þetta 20.000 fermetra lón. Þessi póstur fékk enga afgreiðslu enda var hann ekki skilinn sem formlegt erindi. Nýju bent hefur verið á að tæming lónsins getur stofnað vatnsbúskap á svæðinu í hættu sem og ófyrirsjáanlegu tjóni á mannvirkjum í eigu einstaklinga og Reykjavíkurborgar. Í þessu sambandi hefur verið bent á að verið að fjarlægja 15 til 20 fermetra lón með stöðugu gegnumstreymi
sem verið hefur á þessu staði í 100 ár og jafnvel enn lengur. Leið hefur yfirborð vatnsins verið lækkað 2 til 5 metra. Kanna þarf hvort þessar breytingar hafi í för með sér breytingar á vatnsbúskap á svæðinu í kringu lónið. Hefur í því sambandi verið bent á Siglufjörð sem dæmi breytingar á vatnsbúskap þéttbýlissvæða en þar eyðilögðust hús, garðar og lagnir. Var þetta sannreynt með skýrslum, verkfræðinga og umrætt mannvirki bætt að fullu úr ofanflóðasjóði. 10. Hættir á neikvæðum votlendisárufum vegna tæminga lónsins. Bent hefur verið á það að í kringu lónið voru mýrasvæði og votlendi. Við það að fjarlægja þetta vatnasvæðinu eru líkur á að þessi svæði þorni upp og skapi með því dæmigerða votlendismengun. Hérna fá að komast aftur á mælingaskrá. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það loga eldar út alla borg. Það loga eldar vegna samráðsleysis við borgarbúa, ekki bara í Skerjafirði, vegna samráðsleysis vegna fyrirhugaðrar uppbyggingar þar, heldur líka núna í Árbænum, vegna tæmingar Árbæjarlóns. Það eru hvorki meira en minna en 2 mál á dagskrá fundarins núna sem mikil átök eru og hafa verið gagnrýnd af íbúum. Það brá mörgum í brún þegar Árbæjarlónið var tæmt fyrirvaralaust án nokkurra skýringa og enn hafa ekki komið fram nægjanlegar skýringar á þeim gjörningi. Þegar gerðar voru athugasemdir við þetta og það að íbúum hafi ekki verið gert viðvart áður en lónið var tæmt og gefnar skýringar á því hvers vegna var verið að tæma það, komið einhvern fyrirslátt. Fyrirslátt það að vegna persónuverndarlaga var ekki hægt að láta íbúana vita. En hvernig má það vera þegar hægt að láta íbúana vita þegar það verður rafmagnslaust eða heita vatnslaust í borginni? Þessar eftiráskýringar eru ekki boðlegar. Lónið var tæmt ólöglega og af hverju hefur allur þessi tími liðið án þess að lónið hafi verið fyllt aftur? Elliárnar eru í eigu Reykjavíkurborgar og hvernig gat það gerst að Orkuveitan tekur þá ákvörðun að tæma lónið án þess að bera það undir eiganda ána, sem Reykjavíkurborg og stærsti eigandi Orkuveitunar. Tæming Árbæjarlónsins varanlega samræmist ekki deiliskipulagi og við því hefði borgin átt að bregðast strax og þessi töf á því gjörsamlega óskiljanleg. Nú leggur borgarstjóri til að tefja málið enn frekar með að vísa þessari tillögu inn í stýrihóp Elliðaárdalinn til að tefja málið enn frekar í stað þess að bregðast við því að lög hafi verið brotin og fylla lónið aftur. Eftir hverju verið að bíða? Það ekki eftir neinu að bíða. Það þarf bara að taka ákvörðun að fylla lónið aftur. Það voru lög brotin og það ber að bregðast við því og einu viðbrögðin og þau réttu að fylla lónið aftur en ekki tefja málið í nefndum og stýrihópum. Það fyrirsláttur. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls, hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka máls þriðja sinni Björn Gíslason borgarfulltrúi og honum loknum fyrir Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að ljúka umræðinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já þetta nú rétt svona bara lokaorðin hérna. Nú með þetta að lokum, með þetta framanrita sem hér hefur farið fram og hérna í huga Reykjavíkurborg sem lögum samkvæmt falið löggæsluvald á sviði skipulagsmála að gerast sek stórfellt og gróft brot gegn skipulagslögum og fjölmörgum öðrum lögum sem í andstöðu við lög og gildandi deiliskipulag.
Breytir engu þótt framkvæmdir séu á vegum Orkuveitunar þar sem Orkuveitan er opinbert hlutafélag sem er eigu og ábyrgð Reykjavíkurborgar sem á rúm 93% í félaginu. Er borgarstjóri og meirihluti borgarstjórnar því ótvírætt ábyrgur fyrir þessum ólögmætu aðgerðum félagsins sem stundar eru með samþykki þessara aðila í formi beins samþykkis eða eftir atvikum aðgerðaleysis. Og þar með þessari greinargerð lokið. En það sem ég vil nú nefna hérna áfram að þetta er afskaplega leiðinmál. Þetta er Orkuveitan nánast orðin svo rík í ríkinu. Það virðist enginn hafa verið spurður að þessu hvort það mætti tæma lónið. Ekki á Orkuveitan Elliðaárnar. Það er Reykjavíkurborg. Og það er alveg með ólíkindum að menn bara sætti sig við það að vera ekki spurðir. Ég sagði borgarstjóri áðan að hann hefði gert hugmynd þetta og ekki, já, og það er bara óásættanlegt. Við höfum 93% í þessu fyrirtæki. Ég held að við þurfum að skoða þetta orðið all ítarlega þessi mál ef við ætlum að hafa okkur svona. Við munum eftir öllum þessum látum sem var á Skólavörðustígum þegar þar var rifið hús. Það var eins hérna á Geirsgötu, þarna hóttum Geirsgötu og Tryggvagötu. Þá logaði, fór allt ferlið í gang hér innan hús hjá okkur og svo gerist þetta og það bara gerist ekki neitt. Þetta lögbrot á bara að eiga sér stað og enginn, við erum ekkert að reyna að verja þetta með einhverjum ráðum. Nei. Við stöndum bara frammi fyrir því að þarna er fuglalífið og svæðið, þetta er allt að fara og íbúar reiðir, flestir náttúrulega þarna upp frá, en það er mikið af reykingum sem koma þarna í dalinn, í göngutúra og hafa tjáð sig mikið þetta á samfélagsmiðlum og sem örugglega margir hafa séð. Og það er mjög stór hópur þarna upp frá sem ég veit að borgarstjóri veit að og ég kom fram í máli mínu sem að skoða lagalegu hliðin á þessu öllu saman. Og ég á von að þetta eigi eftir að fara eitthvað lengra hjá þeim, án þess ég viti það nú nákvæmlega. En takk fyrir vilji. Þá hefur að lokum óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, geta borgarstjórn og tilheyrendur, ég held hér mína lokaræðu. Ég ætla að minna fólk á það að Elliðaárdalurinn er 200 hektarar, gríðarstórt land og þeir sem að nota Elliðaárdalinn er ekki bara venjulegt fólk eins og ég fór hér yfir áðan, alls staðar af landinu þó aðallega höfuðborgarsvæðinu. Því þarna eru stangveiðimenn, hestamenn, hjólreiðamenn, íþróttamenn. Þetta er einn allsherjar íþróttaleikvangur, þetta svæði, dalurinn í heild sinni. Úr því að hér var verið að tala að það væri nýbúið að fara í gegn deiliskipulag, þá er það þannig að í niðurstöðu þessara skipulagsvinnu þá var gefnir upp 3 kostir, A, B og C. Kostur B+ var tekinn. Og ég les hér upp með leyfi fundarstjóra. Niðurstaða skipulagsvinnunnar er það sem kalla mætti kost B+. Lagt er til að svæði hverfisverndar Elliðaárdals nái yfir Elliðaárnar ásamt svæði beggja megin ánna að stofnstigum sem liggja upp með ánni beggja megin. Afmörkun hverfisverndar má sjá á skipulagsuppdrætti. Afmörkun þessi nær til alls þess svæði sem hefur sér náttúrulegast yfirbragð meðfram ánum. Hlustiði svo, með því að nota stígana sem afmörkun
er auðvelt að útskýra mörki fyrir almenningi og við stígana fræða og upplýsa það sem svæðið fara endina og það sem henni fylgir tilvitnun lýkur. Það var gengið á þetta rúmlega 200 hektara svæði í þessari vinnu. Það var gengið á það. Út af því stend ég á því föstum fótum að það mikil innrás inn í Elliðaárdalinn allan. Þessi sérkapítuli sem að hér hefur komið fram hér í þessari umræðu að borgarstjóra hafi ekki verið kunnugt þessa aðgerð að tæma Árbæjarlón og hefur hálf nýtt í tillöguflytjanda tillögunar sem hér líka til umræðu að hann sé upplýsa eitthvað sem ekki má fara út í loftið. Það bendir til þess að borgarstjóri ekki starfi sínu vaxinn. Hann horfir upp á lögbrot. Ef hann veit ekki af þessu, þá átti hann samdægurs að stíga hér út úr Ráðhúsinu, fara í Orkuveitu Reykjavíkur og fyrirskipa svo að lögbrotið yrði dregið tilbaka og það yrði fært í venjulegan farveg Árbæjarlóninu á ný og fyrirskipa Orkuveitu Reykjavíkur að fylla það. Nei, þess vegna var farin þessi biðleikur. Ætlar ykkur að segja mér það að borgarstjóra hafi ekki verið kunnugt þessi myrkraverk? Það lítur út fyrir að hann hafi vitað það. Hefði hann ekki vitað það, þá hefðu viðbrögðin átt að vera mjög sterk. Að láta þessa starfsmenn sem nú kennt þennan atburð, það vonandi að þeir stígi fram. Það vonandi að þeir stígi fram. Og sem sagt segi hvernig málið var vaxið og hver sagði að gera þetta. Það engin starfsmaður sem fer í það allt í að tæma eitthvað lón. Það bara ekkert svoleiðis. Þannig að hefði borgarstjóra verið ókunnugt þetta mál þá hefði hann tafarlaust tekið upp símann eða farið upp í Orkuveitu Reykjavíkur og fyrirskipið að lónið yrði fyllt strax aftur. Ég ætla ekki að tefja fundinn meira en ég ætla að lesa bókuna því ég hérna uppi og 1 mínútu eftir. Þessi umræða búin að vera mjög gagnleg og nytsamleg. Þetta aðeins skýrt málin fyrir mér hvernig þetta vaxið og ég þakka Birni Gíslasyni fyrir tillöguna sem ég styð sjálfsögðu eins og ég tilkynnt hér í upphafi en nú með leyfi fundarstjóra les ég bókun mína. Elliðaárdalurinn lungur Reykjavíkur, það gerræðislega aðgerð að tæma Árbæjarlón í skjóli nætur og tilskiltinna leyfa eða í samráði við íbúa. Forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur bendir á undirmenn sína. Það ekki stórmannlegt frekar en það stórmannlegt að borgarstjóra að fría sig ábyrgð af þessum ólöglega gjörningi. Allir sem þekkja til í borginni vita svona ákvarðanir ekki teknar nema með vilja, vitund og tilmælum frá borgarstjóra. Þetta bara byrjunin. Nú borgarstjóri að fara á stað með stóra planið sem byrja með tæmingu Árbæjarlóns. Næst verður hinn 100 ára stífla rifin þrátt fyrir menningargildi hennar. Borgarstjóri ber það fyrir sig að minjastofnun telja hana friðaða. Það breytir engu fyrir borgarstjóra samanber Þerneyjasund í Álfsnesi. Atlegan byrjuð á Árbæjarsafni með greinaskrifum að Dillhús þurfa að víkja. Skipulag byggðar neðan Ártúnsholts að Elliðaám að rafveituvegi þar sem fyrrum starfsmenn OR fengu starfsmannabústaðir rafstöðunar ódýrt lengra komið að mínu mati en okkur sýnt. Stórkostlegt jarðrask búið að eiga sér stað sem liggur í útjaðri hinnar svokölluðu borgarlínu hægra megin þegar keyrt austur Árbæjarbrekku. Ekki má gleyma í þessu samhengi stóru innrásinni í Elliðaárdalinn með leyfisveitingu fyrir Bíódóm. Ég hef lokið máli mínu og þakka umræðuna. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og forseti tilkynnti þó nokkuð áður en hún hóf málsitt að hún síðust á mælskrá sem réttur í samræmi við fundarskap að ljúka málið þar sem hún málsefjandi. Þannig að mælskrá hefur verið lokað. Óskar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir að veita ansvar. Svo virðist ekki vera. Þá umræðu þetta mál lokið. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni inn í stýrihóp Elliðaárdal og verður hún nú borin upp til atkvæða. Eru borgarfulltrúar
Já. Borgarfulltrúar eru beðnir að vera í mynd á meðan forseti óskar eftir afstöðu þeirra til forseti óskar eftir þögn í salinn. Nú verður borin upp málsmeðferðartillaga. Og ekki að ræða hana? Hún hefur verið borin upp hér. Já. Nú verður borin upp málsmeðferðartillaga að vísa málinu í stýrihóp Elliðaárdalinn. Ég óska til að taka til máls undir þeirri tillögu. Nei, það er ekki umræðu málið lokið, það hefur verið borin upp málsmeðferðartillaga. Hún er hluti af þeirri umræðu sem hér er. Málskrá hefur verið lokað. Tillagan var borin upp á borgarstjóra í miðri ræðu og nægur tími hefur verið til þess að ræða hana. Þannig að umræðu er lokið og nú verður gengið til þess að afgreiða til... Þetta er ekki Alþingi, hér er ekki möguleiki að gera grein fyrir atkvæði. Forseti ætlar þá að taka tillöguna til afgreiðslu. Kosið er málsmeðferðartillögu að vísa málinu í stýrihóp Elliðaárdal. Alexandra Brím. Aron Leví Beck. Já. Björn Gíslason. Já, má ég gera grein fyrir atkvæði mínu? Ég segi nei. Það er ekki slíkt ákvæði í samþykktum borgarstjórnar. Borgarfulltrúi segir nei. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Dóra Magnúsdóttir. Já. Ellen Jacqueline Kalmón. Eyþór Rastar Arnalds. Nei. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Kolbrún Baldursdóttir. Nei, borgarfulltrúi óskar eftir afstöðu borgarfulltrúans. Það er óskar... Það er borgarfulltrúi segir nei. Líf Magnúsdóttir. Nei. Já. Borgarfulltrúi segir já. Marta Guðjónsdóttir. Forseti heldur áfram atkvæðagreiðslu. Markmið forseta er alltaf að ná fram vilja borgarstjórnar. Marta Guðjónsdóttir. Nei. Pavel Bartósek segir já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Segir nei. Sabína Leskov. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei við þessari frestunartillögu. Umræður af málsmeðferðartillögu. Þórdís Lóa Þórðardóttir. Ég segi já. Þórdís Pálsdóttir. Ég segi nei. Og Örn Þórðarson. Segi nei. Málsmeðferðartillagan að vísa málinu í stýrihópum Elliðaárdal er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Þá er umræðu þennan lið lokið. Eru bókanir sem borgarfulltrúar vilja lesa upp? Gjörðu svo vel, Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Ok, þá kemur bókunin í lok fundar. Eru fleiri tilbúin bókanir þessari stundu? Svo virðist ekki vera. Þá er tekið fyrir næsta mál á dagskrá sem er mál númer 5 á útsendi dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands gjaldfrjálsa þjónustu fyrir lágtekju fólk með börn. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar.
Þessi tillaga snýst það að ef tekjur foreldra eru undir lágmarkslaunum sem að í dag eru sett við 351.000 krónur á mánuði, að þá rukki borgin ekki fyrir leikskóladvöl, grunnskólamáltíðir og frístundastarf á vegum Reykjavíkurborgar. Þessa grunnþjónustu sem nær til barna. Nei, það er vel tekið undir það. Þessi tillaga snýst það að meðan við búum í samfélagi þar sem að þykir ásættanlegt hjá stjórnvöldum að greiða fólki svo gríðarlega lágar tekjur, til að mynda öryrkjum, atvinnulausu fólki, námsfólki, að þá stígum við inn í og segjum að við munum ekki innheimta gjald ef að foreldri er með lægra en lágmarkslaun í tekjur. Ef við skoðum grunnskólamáltíðir þá er jafnaðargjald þeirra 10.290 krónur á mánuði og ef að foreldri er með fleiri en 2 börn þá greiðir það ekki fyrir 3., 4., 5. barni jafnvel, en það augljóslega gerir lítið, ekkert fyrir foreldri sem er með 1 barn, þannig að þessi reikningur getur verið biti fyrir marga. Eins og kemur fram á síðu borgarinnar þá er nú þegar veittur afsláttur af leikskólagjöldum til einstæðra foreldra, námsmanna og öryrkja, þannig það er að vera að viðurkenna að staða þeirra geti verið mjög erfið og það er gjaldflokkur 2 sem á þar við og hann nær til hjóna og sambúðarfólks þar sem bæði er í námi, til einstæðra foreldra, öryrkja og starfsmanna í leikskólum Reykjavíkurborgar. Námsmannaafslátturinn á við þegar hjón eða sambúðarfólk uppfyllir þau skilyrði að vera skráð í 22 ECTS einingum á önn og það þarf að taka fram á vottorði frá skóla að fullt nám sé að ræða, sem ég verð að segja að mér finnst svo mjög þrönga kröfur þar að segja að vera í fullu námi, en ég held áfram. Þau sem eru í framhaldsskóla og uppfylla lánshæfnisskilyrði LÍN geta einnig fengið námsmannaafslátt af leikskólagjöldum barna sinna, en hér býst ég við að það eigi eftir að uppfæra þetta skjal sem er á síðu Reykjavíkurborgar og það sé væntanlega verið að tala Menntasjóð námsmanna. Nú í mörg ár þá höfum við heyrt af slæmri fjárhagsstöðu stúdenta sem að vinna ofan á nám, og hér er ég mjög meðvitað að segja ofan á nám en ekki samhliða námi því að nám er jú hellingsvinna, og svo heyrum við stúdenta sem er gert að framfleyta sér á mjög lágum upphæðum innan námslánakerfisins. Og í gegnum kórónuveiru faraldurinn hafa kröfur stúdenta snúið að því að staða þeirra innan atvinnuleysis tryggingakerfisins, þetta var langt orð, verði bætt og að námslánakerfið taki mið af raunverulegri framfærslu þörf. Við höfum öll sennilega heyrt þessar línsögur og jafnvel gengi í gegnum þau sjálf sem að sitjum hér inni. Og hvað þá með börn? Ég get ekki ímyndað mér hvernig þetta er. Eins og við vitum þá eiga stúdentar almennt ekki rétt á atvinnuleysisbótum og staða þeirra er oft mjög slæm fjárhagslega. Í umsögn Stúdentaráðs Háskóla Íslands vegna tillögu til þingsályktunar aðgerðir í þágu námsmanna vegna COVID-19 frá því 4. maí 2020 kom fram með leyfi forseta að Eurostudent hefur sýnt að 71% námsmanna á Íslandi telja að án launastarfs hefðu þeir ekki efni á að vera í námi. Þegar að SHÍ spurði þann hóp sem vinnur með námi hvort þau kæmist fjárhagslega af án hlutastarfsins, þá sögðust 47% ekki geta, 38% sögðust geta komist af en eiga erfitt með það og aðeins 16% sögðust geta komist auðveldlega af án hlutastarfsins. Ég ætla að halda áfram að lesa niðurstöður úr könnun sem SHÍ birti stöðu stúdenta og snúa mér síðan sérstaklega því sem að snýr að foreldrum í námi, en þetta frá því apríl síðasta ári með leyfi forseta kemur fram að tæp 20% stúdenta HÍ óttast að einhverju leyti að þeir missi húsnæði sitt. Þá spurðum við út í fjárhagsáhyggjur á skalanum 1–10 og hefðu 53% stúdenta fjárhagsáhyggjur á stigi 6 eða yfir. Foreldrar hefðu töluvert meiri áhyggjur sem á einstaklingar í leiguhúsnæði,
en í báðum þessum hópum voru 64 til 65% svarenda með fjárhagsáhyggjur á stigi 6 eða yfir. Foreldrar í nám á Íslandi eru rúmlega þriðjungur námsmanna samkvæmt könnun Eurostudent. Og eins og staðan í dag því fjölskyldur að ræða sem horfa margar fram á framfærslulaust sumar, tilvitnun lýkur. Ég held að sé að draga það ályktun að staðan sé nú sannlega ekki mikið betri hjá þeim einstaklingum sem eftirfarandi könnun náði til og vissulega hafi verið gerðar breytingar hjá Menntasjóði námsmanna sem að eiga ná til barna fjölskyldna, þar sem nú hægt að fá styrk fyrir framfærslu barna, en þetta nú ekki eitthvað upphæðir sem að hægt að það nú ekki himinháar, getur ég sagt. Að heyra þessar upplýsingar, þetta sýnir fram á stöðu sem að margt námsfólk hefur glímt við og ég tel fulla ástæðu til þess að bjóða upp á það að ef námsfólk undir lágtekjumörkum að þá fái þau gjöld fyrir þessa þjónustu sem borgin veitir börnum þeirra að fullu fellt niður og það eru fleiri lágtekjuhópar í samfélaginu. Við vitum að tekjur öryrkja eru lágar sé litið til grunnupphæða þeirra tekna sem greiddar eru frá Tryggingastofnun. Aðstæður öryrkja getur verið misjafnar til að mynda út frá aldri og hvenær örorkumat fór fram og stöðu barna. Og þá er einnig margir án atvinnu í dag með lágar tekjur og er þessari tillögu ætlað að koma til móts við lágtekjuhópa í samfélaginu. Ég er á því að þessi þjónusta sem nær til barna, hún eigi að vera gjaldfrjáls og sem fulltrúi sósíalista hef ég lagt fram tillögur sem snúa að því að gjaldtaka eigi ekki að fara fram fyrir þessa þjónustu. Börn hafa engar tekjur, af hverju er þessi gjaldtaka að fara fram gagnvart þjónustu sem að borgin er að veita börnum. Það hefur ekki verið samþykkt hér, þannig að núna er tillaga sem að snýr að því að skoða börn lágtekjuhópa inn á heimilum þar sem að fjármagnið er ekki mikið og að bjóða upp á þennan kost. Það litið svo á að leikskólinn sé fyrsta skólastigið og það er ekki skylda fyrir börn að vera á leikskóla en væri ekki gott ef að hann væri gjaldfrjáls, svona svipað eins og grunnskólinn. Ég get þó reyndar ekki séð að grunnskólinn sé gjaldfrjáls, þar fer gjaldtaka fram fyrir máltíðir og það getur verið með streitu valdandi fyrir barn að vera veltaði fyrir sér í skólanum, hvort að foreldrar sé nú búið að borga og hvort þetta sé í lagi og alls konar svona áhyggjur. Þannig að það sem að þessari tillögu er ætlað að gera er að svona létta áhyggjum af börnum sem að þurfa þá allan ekki að vera að velta þessu fyrir sér í vonandi þá einhvern skamman tíma í skóla og frístundastarfi borgarinnar. Þetta var nýlega samþykkt fyrir börn foreldra sem fá tekjur fjárhagsaðstoðar til framfærslu og þar með litið á þetta sem rétt barnsins. Og mér finnst mikilvægt að við skoðum hér fleiri tekjuhópa, við séum í rauninni að hækka þetta viðmið og að það sé þá ef þú ert undir lágmarkslaunum að þá erum við ekki að rukka fyrir þessa þjónustu. Það er bara tryggt að barnið þitt, það fær það pottið grunnskólamáltíðir og leikskóladvölin er tryggð með þá hressingu og öllu sem er því þar inni og svo frístundastarfið. Þetta er þjónusta við börn. Þetta er talsverður biti, þessi reikningar sem að koma inn og þarf að greiða. Með þessu er verið að tryggja að þetta sé tryggt fyrir börnin, það sé svona réttindamiðin nálgun og ég vil bara ítreka aftur og mér finnst þetta eigi að vera gjaldfrjálst fyrir öll börn en við höfum rætt það og ekki verið sammála það þannig að þetta snýr að þessum börnum sem koma frá efnaminni heimilum að tryggja þetta og það er lagt til að fjármála- og áhættustýringarsvið verði falið að útfæra þetta. Það er mjög stressandi að vera í skólanum með fjárhagsáhyggjur og það léttir þetta ekki að fullu af börnum
sem þurfa síðan kannski að glíma við fjárhagsáhyggjur heima hjá sér. En ef við getum allavega kannski tekið þetta stress á þeim í einhvern smá tíma, þá er það skref í rétt átt. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Rétt eins og kemur fram í tillögunni þá hefur borgarstjórn verið að samþykkja að afnema gjaldtöku fyrir öll börn sem eru á framfæri foreldra sem eru að fá fjárhagsaðstoð til framfærslu og eru með lögheimili í Reykjavík. Við gerðum þessar reglur reyndar bara fyrir rúmum mánuði síðan, fyrst í lok febrúar í velferðarráði og svo í byrjun mars í borgarráði. Og breytingarnar sem við vorum að gera, það lúta auðvitað að mörgum þáttum. Við vorum að breyta viðmiðunarfjárhæðum og ýmsu sem að tengist tannlækningum og félagsráðgjöf og sálfræði þjónustu og þjónustugeðlækna og ýmislegt, húsbúnaðarstyrki og annað, en kannski stærsta breytingin var þessi að við vorum að setja í rauninni náms- og fæðisgjald í leikskólum og hjá dagforeldrum og gjald vegna frístundaþjónustu og gjald vegna skólamáltíða, þannig að börnin eigi á því rétt og að það gjald sé bara greitt til skóla- og frístundasviðs og að þessir foreldrar þurfi ekki að leggja út fyrir því. Og við áætluðum að kostnaðurinn við þetta verið 67 milljónir og þá auðvitað eftir að koma í ljós hversu mikill kostnaðurinn verður og þá eftir að koma í ljós hvernig þetta reynist og þá eftir að koma bara í ljós hvort að þetta jafn mikilvæg aðgerð við teljum að hún sé. Þetta var byggt, þessi tillaga var byggð á bara mjög góðri og vandari vinnu sem fór fram á vegum velferðarráðs og tillögur sem voru unnar á löngum tíma sem borgarfulltrúin Elín Sigurðardóttir fór fyrir og flutningsmaður þessara tillögu, Sanna Magdalena var líka í þeim hóp. Þetta var, og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, ekki gleyma honum, ekki skilja einn út undan. Þetta var sú niðurstaða sem við komumst að horfa á þennan hóp og leggja til í þessari skýrslu sárafátækt að þetta væri hópurinn sem við ætlum að leggja mesta áherslu á. Þetta var gert að vandlega skoðu máli og auðvitað má horfa á aðra hópa og skoða hvort að það megi koma betur til móts við fólk sem eins og hér talað afslátt fyrir námsfólk, öryrkja, atvinnulausa og tekjulága og auðvitað hefur borgarfulltrúin oft lagt til að gjöld á þjónustu fyrir börn heyru sögunni til. Það hins vegar ekki pólitísk samstaða í borgarstjórn og þó að mér persónulega geti fundist það góð hugmynd og ég veit að mörgum öðrum að þá ekki fyrir því meirihluti í borgarstjórn. Við höfum hins vegar haft góðan meirihluta fyrir því að fara þá leið að lækka leikskólagjöld og við erum núna með einn lægstu leikskólagjöld á landinu í Reykjavík. Við höfum líka gengið úr skuggum það að það engu barni vísað frá þó að ekki sé búið að borga skólamáltíðir að þá fær barn samt skólamáltíðir og ef foreldrar eiga í erfiðleikum með að greiða þá hægt að finna leiðir til þess að mæta þeirri þörf fólks og það er bara mjög mikilvægt að við fylgjumst vel með því núna, hvernig það gengur allt saman hjá okkur. Þessi meirihluti hefur innleitt systkinaafslátt, þannig að við erum að koma svolítið á móti þær fjölskyldur sem eiga mörg börn eða fleiri en eitt barn og sem ég held að sé mjög mikilvægt, við þurfum þá að jafna þá stöðu og þessi meirihluti í rauninni hefur þá ekki í stefnuskránni að afnema all þessi gjöld, þannig ég get í rauninni ekki lagt það til að við samþykkjum þetta og við erum þar alveg ekki nýbúin að samþykkja gjaldskrár. Við gerum það náttúrulega með fjárhagsáætlun síðasta árs og ég veit að eflaust hægt að finna einhverja leið til þess að leggja til einhverjar breytingar á gjaldskrá núna þegar við erum nú þegar byrjuð að vinna fjárhagsáætlun fyrir 2022. Þannig að ég legg nú til að við fellum þessa tillögu þó að ég veit að hún kemur frá góðum hug og ég geti sjálfur sér í góðu árferði og
geti ég persónulega alveg hugsað mér að samþykkja að við værum ekki með neinn gjöld á þjónustu við börn, að þá það ekki meirihluti fyrir því í borgarstjórn og alls ekki í þessum meirihluta og í rauninni kannski í útópísku sósíaldemókratísku landi þá væri þetta ekki há gjöld fyrir neina þjónustu sem tengist börnum en foreldrarnir og tekjuháir borga þá bara skatt eftir sínum launum og getu þannig að við séum ekki að kannski tekjutengja alla þjónustu sem við getum. En mér finnst sjálfsagt að fylgjast vel með stöðu barna og fjölskyldna núna og í rauninni allir á, kannski ekki síst þeirra sem hafa verið að lenda í skakkaföllum undanfarið. Við höfum borgarvaktina þar sem að getur hjálpað okkur að fylgjast vel með og ég bara hvet okkur allt til þess að vera vel á varðbergi og fylgjast með stöðu Reykvíkinga því að það eru margir sem að hafa það erfitt og margir sem hafa kannski ekki verið í þeim hópi áður. En takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarfulltrúar, það er engu barni vísa frá þó ekki sé búið að greiða. En það sem ég hef áhyggjur af er einmitt foreldrar sem eru ekkert að skrá börnin sín út af því að þau vita að það get ekki greitt. Og það er það sem ég hef áhyggjur af í þessu, þegar foreldrar vita að ég get ekki, bara, elskar mín, ég get ekki greitt þetta, þú getur ekki farið í þetta eða þú getur ekki verið í mat út af ég veit ég mun ekki geta borgað þetta. Þannig að það er svo sárt að vita af því og mér finnst líka bara svo rangt að vera að rukka fólk sem er með svona lágar tekjur, að ef það er einhver sem er bara með tekjur sem eru bara greiðlega lágar, að það sé eitthvað sem við séum bara að gera. Og svo velti ég fyrir mér hvort að við séum alveg viss að maður sé ekki meiri hluti fyrir þessu. Nú veit ég ekki hver skoðun þeirra er sem að sitja vinstra megin við mig, en já, ég veit að það er kannski ekki meiri hlutin sammála þetta, en svona ég veit að það eru alveg svona skiptar skoðanir, svona hugmyndafræðilega forsendur innan flokkana sem að mynda meiri hlutan, þannig að mér finnst bara mikilvægt að við vinnum áfram að þessu, að tryggja bara að öll börn geti hér næst og lagt stund á það sem að þau hafi áhrif á og gjaldtaka sé þar ekki hindrun. Og eins og ég segi, þá er þetta líka dálítið svona, hvað segir maður, málamiðlun fyrir mig, því mér finnst bara að þetta að vera allt gjaldfrjálst og það er svona línan mín, en núna er ég svona að byrja neðst og hugsa bara, já, ok, lágtekjuhópar, hvernig tryggjum við að þörfum þeirra sé mætt. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir eftir að svara andsvari? Já, bara örstutt. Gjörðu svo vel. Það eru auðvitað stór, forseti og borgarfulltrúar, það eru auðvitað mjög stór hluti barna í Reykjavík sem er í mataráskrift og það er frábært. Og ég held að innleiðing matarstefnunnar, þar sem við erum að horfa meira á fjölbreytni, úrval og vegan og alls konar hluti sem börn kannski kjósa frekar heldur en það sem við erum akkurat að bjóða, geti jafnvel aukið það hlutfall enn meira, þannig að við færum jafnvel yfir þessi 95%. Við erum búin að tryggja það að engir foreldrar þurfa að borga fyrir mat fyrir fleiri en eitt barn og það er nú ansi gott. Ég hef ekki séð neina rannsókn á því að þau börn sem ekki eru í mat séu endilega þar af því að foreldrarnir hafa ekki efni á því. Mér finnst það leiðilegt ef svo er og ég hvet þá foreldra til þess að hafa samband við félagsþjónustuna. Ég hef hins vegar heyrt á nokkur sem eru ekki þarna út af ofnæmum og öðru slíku. Það er líka bara eitthvað sem við þurfum að vinna með en ég held að það myndi ekki endilega akkurat breytast með þessari tillögu. Ég skil vel hvaðan hann er að koma og ég get vel skilið tilganginn hennar en einhver síður þá er mín niðurstaða svo saman. Takk. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og borgarfulltrúar, ég vildi bara hnykkja á því að það eru mörg börn sem að það kannski sést ekki beint á þeim að þau
búi við slæmar aðstæður einmitt kannski skráð í mat en þá það út af því að foreldrið heima að neita sér ákveðna þjónustu sem að þú veist, það gæti alveg komist til tannlæknis, það gæti alveg verið að gera aðra hluti í staðinn, þannig ég vildi bara svona aðeins koma hnykkja á þessu og svo líka varðandi hérna á síðast ári þá vorum við að ræða endurskoðunar regluverki frístundakortið, þessi tillagan snýst líka frístundastarf og þá komum við fram að af þeim foreldrum sem að svöruðu í könnun þar, svörum var 40% að þá hérna eru 16% sem nýttu frístundakort á frístundaheimili því annars hefðu ekki efni á því að hafa börnin á frístundaheimili og 9% nýttu kort á frístundaheimili þar sem þau hefðu ekki efni að setja barni í annað frístundastarf. Þannig að bara svona allir þessir þættir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir eftir að svara andsvari? Já, ég ætlaði bara að leiða þetta sjálfa hann. Forseti, ég sagði að það væri bara fæðisgjöld fyrir 1 barn, það sjálfsögðu fæðisgjöld fyrir 2 börn, en aldrei fleiri, þvert á skólastig. Þannig að það bara það. Ég mismelti mig þarna og biðst afsökunar á því. Takk. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvar og þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, allar tillögur sem styðja við bakið á fátæku fólki eru tillögur sem flokkur fólksins styður. Enda flokkurinn búinn til í kringum þennan viðkvæma hóp, öryrkja, eldri borgara og barnafjölskyldur. Flokk fólksins hefur sjálfur lagt fram margsinnis sambærilega tillögur og ekki síður tillögur sem að leggja til einhvers konar tekjutengingu. Ég held að það megi skoða fleiri svona, úrræði sem að snúast í kringum það að við einhvern veginn reynum að finna leiðir til jöfnuðar þannig að þeir sem minna eiga borga lítið eða ekki neitt og þeir efnaðri eða ríku borgi meira. Í rauninni þetta bara svo eðlilegt. Fólk bara í misjöfnu stöðu af fjölmörgum ástæðum og þetta það sem einmitt ekki síst verið að tala núna heim allan eftir að COVID skalla á, að hópar sem eru bara forríkt fólk sem kann ekki aura sinna tal, greiði meira og greiði fyrir þá sem að ekki eru eins lánsamir af einhverjum ástæðum. Og það mun reyna á þetta virkilega núna næstu misseri og ár og þetta þykir orðið sjálfsagður hlutur sérstaklega eftir að við erum búin að lenda í áföllum eins og með veiruna. En einhver hluta vegna hefur þetta ekki náðst hér í Reykjavíkurborg, jafnvel þó að Samfylkingin búin að vera við stjórnvölinn árum saman. Og eins og ég skildi stefnu Samfylkingarinnar og var mjög hrifin af þessum flokki hérna einu sinni, vegna þess að þau töluðu svo mikið jöfnuð og nákvæmlega þessa hugmyndafræði að styðja við baki á fátækum og þeir ríku borguðu meira. En svo hefur eitthvað gerst, sérstaklega með Samfylkinguna í borginni, því að það í rauninni ekkert sem tengir Samfylkingunni í borginni lengur við þennan jöfnuð. Og nú ég að tala jöfnuð. Ég veit að það margt gott sem hefur verið gert og allt það, ég vil ekki gera lítið úr því. Ef þetta borið saman við Samfylkinguna á Alþingi sem í minnihluta þar, að þá þetta bara 2 ólíkir flokkar. Þar formaðurinn sífellt að tala einmitt að auka jöfnuð með tekjutengingu. Bara æ ofan í æ. Þannig ég legg nú til bara í stend hérna að Samfylkingin á Alþingi og í borginni tali stundum saman og beri saman bækur sínar og tekki af hvort þeir eru að fylgja sömu stefnu. En þetta þetta bara mjög mikilvægt að skoða. Hér verið að tala bara ákveðin hluta eins og með frístund og leikskólan sem væri tilvalið að byrja á. Ég veit að þetta ekki inn í fjárhagsáætlun núna og að nýbúið að vera að samþykkja hluti og ekkert að ske fyrir kannski næstu áramót, en það mætti vel fara að undirbúa
einhverja svona tillögur og byrja bara smátt að virkilega að taka skrefið í átt að jöfnuði. Það þarf sértækar aðgerðir til. Ef við erum alltaf að hækka allan skalan, þá mun ójöfnuðurinn alltaf haldast. Þannig að þetta bara dásamlegt að fá þetta fram af og til og það líka aðeins vekur upp svona hugsunum þessi mál og vonandi mun samfylkingin í borginni kíkja aðeins á stefnuna sína og kanna svona hvert upphafi var og hver veit nema að opnist einhver glufa. En með leyfi forseta þá langar mig að nota tækifærið núna og lesa bókun. Og hún svona dálítið mikið bara í þeim dúr sem ég var að segja. Allar tillögur sem styðja við baki á fátæku fólki eru tillögur sem flokkur fólksins styður. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt mýmargar sambærilegar tillögur fram í borgarstjórn en það er ýmist felldar eða vísað frá. Ljóst að grípa þar til sértækra aðgerða eða vinna á að jöfnuði. Hvort sem ákveðið að hafa þjónustu gjaldfrjálsa eða tekjutengda, þá liggur fyrir að það þarf að gera meira fyrir foreldra sem eru undir framfærsluviðmiði til að létta á þeim álagi sem fylgir því að vera fátækur. Eðlilegt í samfélagi eins og okkar að lágtekjufólk sem oft eru einstæðir foreldrar, öryrkjar og námsmenn undir lánsviðmiðina mörkum borgi minna eða ekkert fyrir þjónustu eins og leikskóla og frístund og þeir efnaðri borgi meira. Jöfnuður er ein mikilvægasta forsenda þess að öll börn nái að vaxa og dafna í samfélaginu. Dæmi ójöfnuð er að börn tekjulágra foreldra stunda síður skipulagðar íþróttir og annað tómstundastarf. Foreldrar hafa þurft að grípa til frístundakorts barna sinna til að greiða frístundaheimili og þar með nýtist kortið ekki fyrir barnið til að velja sér tómstunda íþrótt. Útbúa þarf tekjuviðmið til að hægt verði að styðja við tekjulágar fjölskyldur með viðbóta niðurgreiðslu til dæmis gjöldum frístundaheimila. Samfylkingin í borginni ætti að styðja þessa tillögu vilji hún vera samkvæmt þeirri stefnu sem samfylkingin boðar sem er að auka jöfnuð. Og ég vil aðeins segja líka, ég hef hérna smá tíma, að ég hef svona verið að ræða þetta við fólk. Maður þekkir marga, sumir eru vel settir, aðrir ekki eins og svo framvegis. Og mér finnst þeir sem eiga peninga eða hafa einhvern veginn nóg milli handanna og nóg fyrir sig og sína, þeir eru svo tilbúnir margir hverjir, ég er ekki að segja allir, en það get ég ekki fullyrt neitt það, en margir hafa sagt mig, það væri svo sjálfsagt að við borguðum meira að því við höfum nóg og við höfum meira heldur en kannski nágranninn eða foreldrar annarra barna í bekknum sem eiga lítið og allir vita að er kannski að berjast í bökkum. Þannig að ef að fólkið kannski sjálft er farið að skynja þetta og langa til þess að hafa þetta réttlátara, þá má stjórnvald eins og borgarstjórn ekki bara sitja einhvers staðar út í horni og þráast við. Af því það hentar ekki því sem er að gerast í borginni. Ég meina borgarsjóður er með alveg góðan pening. Það er bara spurning hvert viljum við láta hann fara. Og ég vil taka eitthvað af þessum 10 milljörðum sem er að fara í gróðurhúsið og snjallborgin og þetta stafræna hugtak hérna, heilu skrifstofurnar sem eru í kringum einstaka hugtak. Ég vil taka eitthvað af þessum pening og setja nákvæmlega í þetta. Og ég hvet formann velferðarráðs að stíga fram á næstu misserum og heimta það að það verði stokkað upp á nýtt til þess að fá meira inn í sviðið og ráðið til þess að deila út til fólksins okkar sem er einmitt að berjast í bökkum. Þetta getur formaðurinn gert og hún þarf bara frekari. Ef hann vantar kennslu í frekju og yfirgangi þá bara koma til mín og ég skal sjá hvort ég get ekki deilt einhverju að minni frekju sem að stundum hefur nú fengið að blómstra hérna. Ég biðst afsökunar á því ef það hefur gengið á langt. En það þarf að berja í borðið og ég vil sjá þetta svið koma sterkar inn. Það er nefnilega þannig með þetta svið að það er frábært starfsfólk á þessu sviði. Algjörlega frábært og ég á oft í samtölum við starfsfólkið og sviðstjóran og ég finn að það er einlæglega og heiðarlega þá langar þessum starfsmönnum virkilega að gera meira. Þannig að það stendur sko ekki á því fólki. Þannig að þetta væri svo auðvelt að bara rísið upp og lennið í borðið, takið borgarstjóra, bara rækilega í gegn og segið bara nú gengur þetta ekki lengur, við þurfum meira fjármagn inn á velferðarsvið. Og það sama þar formaður skóla og frístundaráðs að gera. Þetta eru aðalráðin. Við erum sveitafélag og við eigum að sinna fólkin okkar að sóma. En ekki dúlla okkur í einhverju dúlliríi, í einhverju stafrænu dæmi sem
nú þegar til og hægt bara að teygja sig eftir, því að við þurfum virkilega að laga okkar stafrænu umbreytingu sem nánast lítil sem engin í þessari borg, enda hefur hún alveg gleymt að sinna því árum saman. Meðan að mínar síður voru komnar á öll fyrirtæki, þá var varla að byrja nokkuð slíkt í Reykjavíkurborg, þannig að það þarf virkilega að taka til þar, en ekki með einhverju svona bull og rugli. Þannig að það til peningar, við náum í þessa peninga, við setjum það inn í svona tillögu næstu áramót og þá munið þið alveg geta skilið kannski við ykkar tímabil með einhverjum smá sóma og hver veit nema þið verður kosin aftur og nú þegar nú einhver vísbending það að þið eru að vaksa og það bara flott. Ef þið eruð að vaksa vegna þess að þið eru að gera góða hluti, þá ég sátt. Þá ég tilbúin að pakka og fara. Það bara allt í góðu lagi. Þannig að ég myndi bara vilja sjá þessa tillögu fara kannski í skoðun, ekki bara slátrinni strax á staðunum og hugsa síðan hvernig hægt að byrja. Og ég vil samt segja að lokum, já, ennþá 53 sekúndur eftir að þetta hefur lagast. Ég heyri bara mikinn mun á formanni velferðarráðs. Hún mikið opnari núna heldur en fyrst, þá var allt hlamið niður. Núna engum börnum vísað frá, en það var, þegar við byrjum þetta kjörtímabil, þá man ég eftir því að það var búið að segja upp mataráskriftun. Það voru ekki mörg börn, en það voru nokkuð börn. Núna þetta ekki lengur gert og það gott. Og kannski fer það bara að fara vaxandi að fólk hættir að greiða því ákvort ekki pening, að því að veit að börnunum þeirra verður ekki hent út í kuldan og fá ekkert að borða. Þannig að þetta hefur batnað og ég held að það hafi komið til vegna þess að það almennileg stjórnarandstaða hérna. Það minnihluti sem hefur ekki látið þetta líðast og hefur rauflað og þess vegna held ég að þið hafið pínlítið tekið ykkur til og saman í andlitinu. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma upp í andsvar. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, borgarfulltrúar, ég kannski bara byrja á því að þakka fyrir, kannski það sem átti að einhverju hluta að vera hrós frá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur og þessa hvatningu að borgarfulltrúar Samfylkingarinnar tali saman. Ég get fullvissað borgarfulltrúanum það að borgarfulltrúar Samfylkingarinnar tala mikið saman og borgarfulltrúarnir tala heilmikið líka við fólki okkar á þingi og allt land. Við erum Samfylkinginni með mjög skýra stefnu og ég tek bara undir það að það sannarlega komið tíma á það að Samfylkingin taki við ríkisstjórnartaumunum, komist að því að stjórna í landinu og tryggja að þau sem eru með hærri tekjur borgi meira til samfélagsins og að millifærslukerfi verði þannig að það jafni stöðu fólks og ekki síst tryggi framfærslu allra barna. Það það sem við höfum verið að vinna hérna í Reykjavík og við höfum verið samhent í því og engin bilbugur okkar að finna, við erum stolt af okkar verkum og ég held að við þurfum enga kennslu frá borgarfulltrúanum í þeim efnum en þakka það boð enga síður. Varðandi máltíðirnar að þá hefur engum börnum verið vísað frá í skólum borgarinnar frá 2015. Það var á síðasta kjörtímabili sem það var samþykkt og hefur ekki breyst á þessu kjörtímabili og ég vona bara að svo haldi áfram og að við eigum bara gott samstarf. Ég get alveg tekið undir það að það má gjarnan setja meira fé í velferðarmálin, það þarf líka alltaf að huga því hversu mikið fé höfum við til skiptana og hvar mest þörf fyrir það fé. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls og þá telst umræðu lokið þennan dagskrárlið. Eru borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir? Svo ekki, þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Forseti biður borgarfulltrúa að koma í salinn sem staddir í Ráðhúsinu. En vantar einhverja borgarfulltrúa. Þá sýnist mér að þeir sem staddir eru í Ráðhúsinu séu mættir til leiks og við tökum tillöguna til afgreiðslu, tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands gjaldfrjálsa þjónustu fyrir lágtekjufólk með börn. Forseti biður
þá sem eru á fjarfundi að vera í mynd. Að öðru leyti verður atkvæði ekki tekið gilt. Og þá hefst atkvæðagreiðslan. Alexandra Brím. Ég segi nei við tillögunni. Borgarfulltrúinn segir nei. Aron Leví Beck. Nei. Björn Gíslason. Ég sit hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Dagur B. Eggertsson. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Dóra Magnúsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Ellen J. Kalmon. Borgarfulltrúinn segir nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég sit hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúinn segir nei. Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúinn situr hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Líf Magneiðdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Pavel Bartósek. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég sit hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Sabine Leskov. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir Hjáseta. hjáseta. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segir nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Við sjáum þið ekki á skjánum. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Nei, ég sé mig allavega. Ég er í mynd. Já. Borgarfulltrúinn er í mynd og borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Pálsdóttir. Nei. Nei, borgarfulltrúinn Segir segir nei. Afsakið. Þórdís Pálsdóttir. Ég sit hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Örn Þórðarsson. Hef ekki atkvæði, sitt hjá. Getur borgarfulltrúinn komið í mynd? Þarf ég að vera með betri mynd heldur en þetta? Já. Það eru 2 skjáir hér. Nei, þú myndast alveg ljómandi vel. Borgarfulltrúinn segir... Ég ætla ekki að greiða atkvæði. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Marta Guðjónsdóttir, sú sem hér stendur, situr hjá. Ha? Tillagan er felld. Hafa borgarfulltrúar boðað bókanir? Óskar borgarfulltrúinn eftir að lesa hann upp núna. Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Fulltrúi sósíalista telur að þessi þjónusta eigi að vera gjaldfrjáls fyrir öll börn. Slíka tillögur hafa ekki hlotið brautagengi og nú var leitast við að afnema gjaldtökuna hjá tekjulægstu borgarbúunum. Það var ekki meiri hluti fyrir því. Punktur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið að lesa upp bókun við þennan lið og þá telst þessum lið lokið. Við göngum til næsta dagskrárliðar sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að borgarstjórn samþykki að hjúkrunarheimili starfi eftir EDIN hugmyndafræði. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir tekur til máls. Þess efnis að borgarstjórn samþykki að hjúkrunarheimili Reykjavíkurborgar starfi eftir EDIN hugmyndafræði. Titill þessara tillögu var enda lengri og það mun skýrast þegar að ég mun lesa upp tillöguna en það var það styttan til þess að hann kæmist inn í dagskrá. Samkvæmt kröfulýsingu fyrir hjúkrunar- og dvalarrými eiga heimilin að hafa hugmyndafræðilega forsendur. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að þau 2 hjúkrunarheimili sem borgin rekur verði rekin með EDIN hugmyndafræðina að leiðarljósi og samþykki einnig að hvetja hjúkrunarheimili í Reykjavík sem eru sjálfseignarstofnanir að taka upp hugmyndafræðina hafi þau ekki gert það. Nokkur dvalar- og hjúkrunarheimili á landinu eru rekin sem EDIN heimili, til dæmis Ás í Hveragerði og dvalar- og hjúkrunarheimilið á Akureyri.
Eden hugmyndafræðin snýst að fólk haldi sjálfstæði sínu og reisn þó flutt sé á hjúkrunarheimili og að heimilisfólk taki sjálfstæðar ákvarðanir daglegt líf sitt. Líklegt þykir að á hjúkrunarheimilum í dag sé reynt að stuðla að því að fólk haldi sjálfstæði sínu en hugmyndafræði Eden gengur lengra og þá sérstaklega í áherslu sinni á lifandi umhverfi. Sérstök áhersla lögð á samneyti kynslóðana. Einnig áhersla á að hver íbúi hafi eigin húsgögn, eigur, rík samskipti við yngri kynslóðana, nálað við líffræðilegan fjölbreytileika, ræktun plantna og grænmetis auk þess sem íbúar hafa heimild til að halda gæludýr. Samneyti dýr og manna umbreytir hjúkrunarheimili í fjölbreytilegt og líflegt heimili. Að halda gæludýr dregur úr streitu, einmannaleik og þunglindi og eykur gleði og samskiptahæfni meðal aldraðra. Og mér langar að fara aðeins nánar í þetta í greinargerð. Hugmyndafræðin Eden var til í Bandaríkjunum fyrir meira en 30 árum og höfundur hennar læknirinn Bill Thomas. Hugmyndin spratt út frá því hversu algengt það var að fólk á hjúkrunarheimilum væri einmanna og einangrað. Við einmannaleika, leiða og vanmáttakennd eru engin lyf til nema þau lyf sem deyfa og sljóvga. Kjarni hugmyndafræðarinnar að fólkið taki fullan þátt í því sem lífið hefur upp á að bjóða og séu virkir. Umhverfið þeirra gert persónulegt og skreytt af þeim sjálfum. Mestumvert að opnað fyrir þann möguleika að fólk komist í samneyti við gæludýr og komist í tengsl við plöntur og geti ræktað sinn eigin garð eða plöntur eða grænmeti eða hvað eina. Með dýrunum hægt að gefa íbúunum hlutverk, gildi og auka virkni þeirra, til dæmis að bjóða þeim að hafa páfagauk inn í herbergi sínu, fiska eða önnur gæludýr. Þar sem Eden hugmyndafræðin viðhöfð hefur það sýnt sig að íbúar njóta þess að hafa ábyrgðina. Nærveran við dýr veitir gleði og birtu, ýmsum myndum og formum. Fólk nýtur þess að heyra hljóð þeirra og hreyfingar svo ekki sé minnst á félagsskapinn við dýrin. Reykjavíkurborg á og rekur 2 hjúkrunarheimili, Droplaugarstaði og Seljahlíð. Sólarhringsþjónusta á báðum stöðum. Önnur 8 dvalar- og hjúkrunarheimili Reykjavík eru sjálfseignarstofnanir sem starfa samkvæmt heilbrigðislögum til að vinna að málefnum aldraðra. Í Reykjavík eru hjúkrunarheimili Mörk, vottað Eden-heimili og Grund að undirbúa að verða Eden-heimili. Öldrunarheimili Akureyrar varð fyrst íslenskra hjúkrunarheimila til að hljóta alþjóðlega viðurkenningu sem fullgilt Eden-heimili. Þar lögð áhersla á heimilislegt umhverfi og íbúarnir séu ekki alltaf í hlutverki þiggjandans heldur fá tækifæri til að gefa af sér. Á þeim hjúkrunarheimilum þar sem Eden hugmyndafræðin ríkir búa gæludýr. Þangað koma einnig börn reglulega í heimsókn með starfsfólki og í samstarfi við skóla. Allir heimilismenn geta komið með sín húsgögn í sitt herbergi, rúmföt, kjósa, rúmteppi, gardínur og svo framvegis. Eden-stefnan alþjóðleg hugmyndafræði sem dvalarheimili víða heim vinna eftir. Samkvæmt henni talið þýðingarmikið að öldrunarheimili séu heimili þeirra sem þar búa áhersla lögð á sjálfstæði íbúana og einstaklingsmiðaða þjónustu. Í tilkynningu frá öldrunarheimili Akureyrar sem dæmi kemur fram að innleiðing Eden hugmyndafræðina hafi hafist árið 2006 með breytingum á húsakynnum. Hvatt hafi verið til dýrahalds og samstarfi skóla og ýmiss konar félagasamtök aukið. Heimilin sem fylgja hugmyndafræðinni eru orðin mörg hundruð í Danmörku, Hollandi, Bandaríkjunum, Ástralíu og víða í Evrópu. Aðstandendur eru ávallt velkomnir og hvattir til að koma sem oftast. Þeir eru hvattir til að leggja mörkum, taka þátt í daglegu lífi og vera virkir inn á heimilinu þar sem þeirra aðstandandi býr. Nú, ég gæti haldið áfram lengi. Það mjög mikið búið að skrifa þessa hugmyndafræði. Það búið að rannsaka hana, það búið að gera meistararitgerð í henni. Þannig að ég tel að okkur sé ekkert að vanbúnaði. Hér verið að tala bara milda tillögu. Við erum að tala hérna að þessi 2 heimili að sjálfsögðu sem Reykjavíkurborg rekur og síðan hvatning til annarra. Og ég hef áður verið með tillögu hérna varða eldri borgara og líðan. Ég veit ekki hvort að þið munið eftir því, ég man nú ekki hvort það var svo tillaga sem að enginn setti sig á mælendaskrá eða hvað, en
að meiri hlutanum en það varðaði geðlyfin. Jú, það var reyndar einhver sem tók nú þátt í þeirri tillögu. Það varðaði geðlyfin og sálfélagslegt úrræði. Og það var einmitt þá sem við fórum dálítið að skoða og allir vita hversu mikið eldri borgar oft fá geðlyf, fá lyf, svefnlyf sem sljók og deyfa. Án þess að hafa kannski nokkra greiningar að vera með einhver andleg vandamál beinlínis skráð, en þeim líður illa. Þeir eru einmana, einangruð og það að eldast og fara á hjúkrunarheimili er náttúrulega bara, eins og við vitum, er komið að ákveðnum áfanga í lífi fólks. Það er skert hreyfigeta, breyting kannski á aðstæðum, maki kannski fallinn frá og svona mætti lengi telja. Þannig að þessi hugmyndafræði er svo dásamlega því leytinu til að hún leggur áherslu á samneyti við yngri kynslóðana sem auðvitað ég veit að er víða, en ég held því miður að það sé kannski ekki eins víða og við viljum, sem að eldri borgarar og börn, grunnskólabörn, leikskólabörn er að hittast, en síðan er það samneyti við dýrin. Og það er kannski það sem gerir þessa hugmyndafræði svo skemmtilega og svo ekki sé minnst á plöntur og ræktun og það bara að hafa stjórn á sínu eigin lífi. Að vera ekki alltaf í hlutverki þiggjandans, heldur vera virkur þáttakandi og það er allur andi í kringum þessa hugmyndafræði sem er bara einhvern veginn öðruvísi heldur en þetta hefðbundna sem við höfum kannski lengi bara þekkt. Nú, við undirbúning á þessari tillögu þá hafði ég samband við þau heimili sem að vinna samkvæmt þessari hugmyndafræði og ég veit að það var mikil spenna, bara síðasta sem ég heyriði, mikið verið gaman að fylgjast með hvernig þetta gengur. Þannig að ég er ekki alveg ein hérna, mér finnst ég vera alveg með bara stóran hópa hérna, bæði eldri borgurum, aðstandendum og starfsmönnum þeirra heimila sem er ekki endilega eins og vottað etin heimili en starfa samkvæmt hugmyndafræðinni og svo eru þarna einstaka vottuð hugmyndafræði heimili. Þannig að nú er að sjá bara hvernig þið í meirihlutanum sem ráðið öllu með einsmanns meirihluta, hvernig þið viljið svona taka á tillögu eins og þessari. Ég er ekki búin að útfæra neitt kostnað eða neitt. Ég er ekki með neitt aðstoðamann í því að reikna út fyrir mig einhverja kostnaðar og ef ég ætti að hafa samband við fjármálaskrifstofuna þá hefði það tekið mig margar vikur að fá svar. Þannig að nú myndi kannski einhver vilja segja, já þetta er nú svo illa útfært hjá þér Kolbrún að það gengur ekki að koma með þetta. En maður veit aldrei hversu langt maður á að ganga í að koma til tillögur, það er ýmist í ökkla eða eyra. En þetta liggur svona og mér hefur nú þótt hingað til því miður að meirihlutin hefur ekki haft mikinn áhuga á eldri borgurum, bara í alvöru tala, það hefur alveg sýnt sig í umræðinni, það er svona bara reynt að drífa þetta dálítið af þegar ég hef verið að koma hugmyndir sem tillögur hvernig bæta megi líðan og aðbúnað eldri borgara. Það er klárlega ekki forgangshópur þessa meirihluta sem hér er núna, það liggur alveg ljóst og þannig að ég vil áfram samt ekki gefast upp og eldri borgarar er fólkið okkar. Þó svo ekki allir eiga foreldra eða ömmu eða afa, þá þekkja nú flestir samt eldri borgara og flestir eiga sem betur fer einhverja sem að þeir geta kallað sínir forfeður eða sem sagt í fjölskyldunni. Þannig að þetta er eins og með börn og barnabörn eða maður þekkir börn vina sinna. Við erum öll í þessum tengslum. Þannig að við skulum ekki þykjast vera eitthvað að þetta kom okkur ekki við. Það kemur okkur öllum við málefni þessa hóps. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að setja menningu í þjónustu við eldri borgara og dagskrá borgarstjórnar. Það er sannlega þarf umræða og þarf umræðu efni alltaf og ég er bara hlynnt til að við ræðum sem oftast þjónustu við eldri borgara og sýnum því áhuga á sem flestum sviðum og ég tel nú að við reyndar höfum gert það sannarlega á þessu kjörtímabili sem og því síðasta.
Það var þannig að við samþykktum nýja stefnu í málefnum eldri borgara sem að gildir til ársins 2022 í mars 2018 og sú stefna var mótuð með hliðsjón af áherslum velferðarráðs nýsköpun og notendasamráð, heilsueflingu, velferðartækni, forvarnir, endurhæfingu í daglegu lífi og kannski svona helst þetta með að við værum með svona heilsueflandi samfélag fyrir okkur öll. Og það styrktist auðvitað í að við þurfum að endurskoða þessa stefnu. Við höfum sannarlega verið að innleiða hana á þessu kjörtímabili og verið að horfa á þessa breiðu þjónustukeðju sem við erum auðvitað að bjóða Reykjavíkurborg og þá sérstaklega erum við að horfa á það sem að tengist velferðarráði, velferðarsviði og leggja bara áherslu á þessi lífsgæði. Og öldruðum fjölgar og hópurinn gríðarlega fjölbreyttur og eins og við höfum verið að tala núna mikið hvað varðar velferðarstefnuna þá þurfum við að hætta að horfa á hóp eldri borgara sem einhvern einsleitan hóp og fara að horfa á þetta sem hann fjölbreytta hóp sem að hann og það þurfa margvíslegar lausnir að standa til boða og þær þurfa að vera allstaðar borgina og svo framvegis. Og það þarf auðvitað sérstaklega eins og við ræddum í stefnunni og höfum verið að vinna að tryggja þennan jafna aðgang fátækra eldri borgara, innflytjenda, hinsegin eldri borgara að þjónustu og stuðningi og ráðgjöf. Og þetta bara tengist þessari sýn Reykjavíkurborgar það að eldri borgarar eiga að ráða sér sjálfir og að öll aðstoði þá eigi að miðast að því að þeir geti viðhaldi færni sinni og ráðið yfir sínu eigin lífi. Við höfum verið að þróa og innleiða endurhæfingu heimahúsi, móta stefnu félagsstarfið, nýta velferðartæknina, erum að klára nýja reglur stuðningsþjónustu á heimili fyrir fullorðna. Á síðasta ári sömdum við bætta heimahjúkrun og stöðum að því að nýtt hjúkrunarheimili í Fossvogsdal tók til starfa í febrúar á síðasta ári. Og ég segi þetta allt saman bara núna þótt það tengist kannski ekki akkurat beint ETN hugmyndafræðinni, heldur bara að því að tækifæri til þess að fara í gegnum þetta í huganum og að dempa þessu yfir ykkur. En kannski bara gott þar sem að þetta sanna nú sannlega að málefni eldri borgara okkur alltaf ofarlega í huga. Það hefur verið ákall eftir þróun í hugmyndafræði í þjónustu við eldri borgara síðustu ár. Það var haldin hér mjög merkileg ráðstefna 2012 ETN hugmyndafræðin og þróun í hugmyndafræði í þjónustu við eldri borgara og við héldum velferðarkaffi. Áður en að COVID kom þá flyttust við í Hæðagarðinum og ræddum félagsstarf og hugmyndafræði og þróun hugmyndafræði í þjónustu við eldri borgara og fengum þar meðal annars Sigrúnu Huld Þorgrímsdóttur sem nú sérfræðingur í þessum málum. Við höfum nýlega skrifað bók nýja menningu í öldrunarþjónustu sem ég bara get heilshugar mælt með. Hún svona upplýsandi, hressandi og hressandi gagnrýni á stefnu og strauma og gott fyrir okkur í pólitíkinni að lesa. Hún fjallar meðal annars ETN hugmyndafræðina en líka margs konar annars hugmyndafræði og ETN hugmyndafræðin sannlega notuð, hún allavega notuð á 4 hjúkrunarheimilum á Íslandi. Það eru líka hugmyndafræði Hrafnistuheimilina sem byggir að mörgu leyti á ETN hugmyndafræðin en þróaðari. Svo eru einhverjir að vinna með Greenhouse hugmyndafræði, Namaste og annað. Þannig að það er ýmislegt í boði og margir sem hafa þróað þetta með sínu starfsfólki og valið sérstakar áherslur. Og það hafa Droplaugarstaðir og Seljahlíð gert. Þau hafa verið að þróa áfram sína hugmyndafræði og það er alltaf unnið að því að skapa aðstæður þar sem að lífið snýst náin samskipti, tengsl en líka óvæntar uppákomur. Og það er ótrúlega bara magna í rauninni að fylgjast með og ég hvet ykkur öll bara til þess að fylgja til dæmis Droplaugarstöðum á Facebook og þá getið þið fylgst með öllu því frábæra starfi sem þar fer fram. Mér langar líka að nefna að 27. maí á síðasta ári þá tóku Droplaugarstaðir á móti gæðavottun, fyrsta hjúkrunarheimili á Íslandi sem að tekur upp þessa alþjóðlegu gæðavottun sem auðvitað viðurkenning á bara þeirri faglegu og góðu þjónustu sem að það veitt. Þannig eru notuð vöndu og góð vinnubrögð og við Borgarstjórn getum sannarlega verið stolt af því að þarna er í rauninni búið að festa í sessi bæði þessi vönduð vinnubrögð og það að þessi alltaf stöðugur umbætur í gangi og árangur sé mældur og fylgst sé með starfseminni af hluti sem þriðja aðila En
Mér finnst kannski ekki alveg góður bragur á því að við hér í borgarstjórn ákveðum fyrir hjúkrunarheimilið að það góða starfsfólk sem þar vinnur, hvort sem það er á Droplaugarstöðum eða Selalíð, hvaða hugmyndafræði þau eru að fylgja í sínu starfi. Og það er reyndar sagt í þessum fræðum öllum að það sem er mikilvægt að þegar farið er í það að innleiða slíka hugmyndafræði þá er það gert með starfsfólki á staðnum og að starfsfólki komi svolítið að því að þróa og innleiða hugmyndafræðina því annars í rauninni festist hún ekki í sessi. Það er líka í stefnunni okkar eldri borgara sem við samþykktum og fylgjum sannarlega meirihlutinn að í öllum stórum ákvörðunum sem snerta eldri borgara skuli hafa samráð við öldungaráð Reykjavíkur eða félag eldri borgara í Reykjavík, samtök aldraðra, notendaráð félagsmiðstöðva, þjónustuhópa aldraðra og svo framvegis. Þannig að við myndum aldrei fara að innleiða eða samþykkja innleiða einhverja hugmyndafræði og einhverju hjúkrunarheimili án þess að samráð væri haft við þá sem þar búa. Það væri svolítið andstætt við okkar stefnu notendasamráð og þáttöku íbúa í ákvarðanatöku. Mér finnst það alveg sjálfsagt að ræða hugmyndafræði þjónustu við eldri borgara og ég held að það sé bara skemmtilegt fyrir okkur. Hugmyndafræðin er mjög skemmtileg og bara legg til að við vísum þessar tillögu inn í velferðarráð þar sem að borgarfulltrúinn á sæti og við getum þá bara fengið þangað inn sérfræðinga okkar sem eru einmitt, ég tek undir það sem kom fram hér fyrir kvöld og velferðarsviðið starfar gríðarlegur hópur af hæfu og færu fólki og við erum einn helsta öldrunarmála sérfræðing landsins sem Berglindi Magnúsdóttur sem fer fyrir þessu málaflokk. Hún geti kynnt fyrir okkur og við getum fengið forstöðumannina á þessum hjúkrunarheimilum og rætt þessa spennandi þróun sem er hægfara að verða í þjónustu við aldraða og er bara ekki bara ein hugmyndafræði, heldur alls konar og er mjög spennandi og ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir alla sem ætlar í pólitík að kynna sér og breyta því að þjónustan sem hefur verið í boði fyrir fólk, eldra fólk síðustu áratugina á eftir að breytast alveg gríðarlega og það sem er kallað eftir í framtíðin eftir 20-30 ár held ég að verði bara mjög frábrugðið því sem við erum að veita núna. Þannig að það verður bara spennandi. Þannig ég þakka bara fyrir þess ágætu tillögu og legg til að henni verði vísað til velferðarráðs til umfjöllunar. Takk fyrir. Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Óskar borgarfulltrúinn eftir að koma upp í andsvari. Jú, það er komið inn núna, það var að detta inn. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúnum Heiðu Björk Hilmisdóttur fyrir hennar orð eða innlegg eða andsvar eða hvað það á að heita allt saman. Það gæti aðeins smá misskilnings sem er svo sem ekkert nýtt hér í borgarstjórnarsal því að það er náttúrulega enginn að tala einhverja forræðishyggju eða ekki að vera samráð eins og borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir veit að þá myndi borgarfulltrúi Flokks fólksins aldrei vera með tillögu þar sem yrði ekki samráð. Ef það er eitthvað sem mér hefur þótt vanta hér þá er það einmitt samráð. Þannig að það er náttúrulega enginn að tala að keyra á neitt slíkt. Þannig að óska eftir því að þessu verði ekki stillt upp með þessum hætti. Hér er verið að tala það eru 2 heimili sem borgin rekur og síðan er það öll hin þar sem talað hvatningu. Þannig að það liggur alveg ljóst fyrir að sjálfsögðu ef einhver ekki áhuga á þessu og þetta er ekki eitthvað sem fólk vill að fylgja þá mun borgin aldrei í neitt sinni mynd keyra á það. En hitt er að henni er vísað í velferðarráð. Málið er bara að það eru bara svo slæm reynsla af því. Þetta má ég bara sjá á dagskrá fyrir fundar á morgun og oft áður að tillögum Flokks fólksins og fleiri minnihlutar með vísa til ráðsins og þar á maður sæti sjálfur og telur sig nú geta fylgt þeim eitthvað eftir að þar þær bara felldar eða vísað frá. Þannig þetta er svona pínu verið að kaupa tíma og kannski láta líta vel út af þetta viðkvæmur hópur og þá vil meirihlutin ekki kannski koma of harkalega fram hérna, hér er jú bein útsending og svo framvegis hægt að horfa. En þá þess gripið svolítið til þessa úrræði sem er ekkert úrræði eða ráðs eða hvað.
að vísu sinni í ráðið, svo bara handa við hornið að þá þetta á dagskrá ráðsins þar sem að þetta fellt og vísa frá eiginlega undantekningarlaust. Þannig að þetta fyrir mér þetta bara pínu svona plat, það alveg gott að fella þetta strax eða vísa þessu frá af því að ég held að það í rauninni málið en hitt pínu leikarskapur. Ég vildi bara orða þetta vegna þess að maður búin að sjá þetta svo oft. Og ég veit vel að það ekki andstæða gegn þessari hugmyndafræði. Hún alveg, við erum öll sammála og hún skemmtileg og hefur komið vel út. En það þessi taktík og það þessi aðferðafræði og ef eitthvað kostar eitthvað þá það náttúrulega bara ekki í boði fyrir þennan hóp, sérstaklega. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir eftir að svara andsvari. Gjörs vel. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Þetta var nokkuð forvitnilegt með borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur þar sem að tillagan hennar gengur út á það að borgarstjórn samþykki að hjúkrunarheimilin starfi eftir etin hugmyndafræði. Þannig ef það ekki tillagan að við séum að samþykja það hér í dag eða kvöld þá kemur það mér á óvart og með leyfi forseta ef ég les bara beint úr tillögunni þá hljóðar hún svo: Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að þau 2 hjúkrunarheimili sem borgin rekur verði rekin með etin hugmyndafræðina að leiðarljósi og samþykki einnig að hvetja hjúkrunarheimili í Reykjavík sem eru sjálfseignarstofnunar til að taka upp hugmyndafræðina hafa þau ekki gert það. Mér finnst þetta nú svona frekar tilvitnun lýkur. Mér finnst þetta nú svona frekar beint og hreint tillaga það að við ákveðum hér og nú án samráðs að segja þessum hjúkrunarheimilum að gera þetta og það bara hreinlega eitthvað sem ég get ekki mælt með. Mér finnst þetta leitt ef að borgarfulltrúin upplifir að verði ekkert úr tillögum í velferðarráði, það ekki mín tilfinning og mér finnst þetta geta rætt þar betur og fengið til okkar færari sérfræðinga en borgarfulltrúum eru sjálfsögðu heimilt að leggja til aðra málsmeðferð eða leggja til að tillögun sé felld ef þess óskað. En ég legg til að henni verði vísað og við getum rætt þetta frekar og held að það geti bara verið ágætt fyrir velferðarráð að fara eins betur yfir þetta. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég fer að sjálfsögðu ekki að leggja til að fella mín eigin til en ég þakka samt ráðið eða tillögu borgarfulltrúans Heiðu Björk Hilmisdóttir að leggja það til að borgarfulltrúi Flokks fólksins leggja til að fella sín eigin tillögu. Þetta náttúrulega komið bara pínu út í svona smá En sko, þá raun verið að segja að hann hangið í einu orði í tillögunni og það náttúrulega ekki fyrsta sinn sem maður reyndir að finna svona höggstað smá að hefði til að vera á þá leið að hvetja líka þessi 2 heimili sem borgin rekur, ekki að segja leggi til að þau geri það, að hvað þá? Átti þá ekki, hefði þá mátt samþykkjana hér í borgarstjórn? En að því það verða vísinni samkvæmt þessu vegna þess að það svona pínu í henni þannig að það sé ekki verið að hvetja þessi 2 heimili, heldur bara að segja það. Þannig að ég ekki alveg að skilja þetta, ástæðan svo að vísa velferðarráð út af einu orði í tillögunni. Þetta orðið svona pínu mikið bara skemmtiefni nánast en allt í góðu. Ég hef ekkert þetta að segja, nema bara að röfla svona, hún fer í velferðarráð og þar býð ég bara eftir að það bara copy-paste sama aftur og aftur. Ég alveg viss að sviðinu langar alveg til þess að gera eitthvað með þetta því að það fólk sem alveg tiltölulega opið og til í hlutina en þetta strandar alltaf á því sama að þetta ekki forgangshópur, það má ekki setja í þetta meiri peninga og ef eitthvað kostar að þá erum við ekki að tala saman. Þannig að ég læt þetta duga í andsvörum held ég og boðabókun. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Gjör svo vel, Heiða Björk Hilmisdóttir. Heiða, þú ert á mute. Já, fyrirgefðu, ég heyrði, forseti, ég heyrði bara að þú kynntir Sönnu, þannig ég held að það hefði einhvern veginn misfarist. En sko, það er auðvitað áhugavert, forseti og kæru borgarfulltrúar, ef að borgarfulltrúin spyr hvort að við myndum samþykkja einhverja aðra tillögu heldur en að lögð er til, en nú er tillögan með þessum hætti og borgarfulltrúin sagði að hún myndi aldrei leggja þetta til, þannig að ég kannski bara, mér finnst þetta náttúrulega kannski pínu líka svolítið leikarskapur og orðið svolítið farsi, þannig ég segi það nú bara alveg eins og er. En ég er alveg tilbúin til þess að taka þessa umræðin í velferðarráði, en ég er líka alveg tilbúin til þess að sleppa því ef að borgarfulltrúan hugnast það, en það er reyndar á dagskrá að fá Jórunni mjög fljótlega inn sem er yfirmaður á Droplaugarstöðum til þess að segja okkur frá bara því starfi sem þar við fengum kynningu á gæðavottuninni frá þeim. Það er frábært, en það er líka mjög margt annað og hvernig þau hafa brugðist við COVID sem er algjörlega aðdánavert og full ástæða til þess að fylgjast með og koma. Þannig að ég bara ætla ekki að hafa fleiri orð um þetta ef að borgarfulltrúinn er ekki að leggja til það sem stendur í fyrirsögn á tillögunni og í texta í tillögunni. Ef hann er að meina eitthvað annað heldur en það myndi ég kannski bara draga hann tilbaka og leggja hana fram öðruvísi. En það eru auðvitað bara ráð frá mér sem eru sannlega ekki þegin og skiptir í rauninni ekki öllu máli fyrir okkur hérna í kvöld, því að við myndum alltaf taka slíka umræðu með stjórnendum á staðnum, með starfsfólkinu og með fólkinu sem býr á staðnum. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvarið lokið. Forseti heimilar örstutt athugasemd. Já, ég vil bara segja að ég lýsi mig sigraða í þessu, enda misskilningurinn algjör hjá formanninum og ég get ekki hjálpað henni með það, en allt í einu er ég samt að fá svona að heyra það að ég hafi eitthvað vald ég geti ráðið hvort að þetta sé leiðin eða annað. Er það þá þannig, ég er bara náttúrulega spurning, ræði ég hvort þessi tillaga fari í velferðarráð eða hvort að hún verði felld hér? Er verið að bjóða mér upp á að ráða því núna eða? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti, ef að fyrirspurnin er beint til forseta, þá skilst forseta á borgarfulltrúnum Heiðu Björk Hilmisdóttur að það sé borgarfulltrúnum Kolbrúnu Baldursdóttur í sjálfsvald sett hvernig hún vil setja þessa tillögu fram, hvort að hún vil að henni verði vísað eða hún verði felld. Ég óska eftir að tillagan verði samþykkt hérna í borgarstjórn. Takk fyrir þegar ég allt í einu komið svona mikið vald hér. Þá telst andsvörin lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, má ég koma bara með stutta athugasemd? Gjör svo vel. Já, þakka þér fyrir. Ég ætlaði bara að segja að sjálfsögðu er ég ekki að segja að borgarfulltrúi Flokks fólksins geti sagt öðrum hvernig þeir eiga að greiða atkvæði, en það ákveður hver og einn það, en hún getur að sjálfsögðu ákveða hvort hún leggur þessa tillögu fyrir fundinn eða dregur hann tilbaka. Og það var það sem ég sagði. Takk. Þá er loks komið að borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Gjör svo vel. Forseti, borgarbúar, það sem ég ætla að segja er að mér finnst þessi hugmyndafræði bara mjög áhugaverð og mjög mikilvægt að þegar við erum að ræða hjúkrunarheimili að einmitt að einblína á þessa þætti að það er einmitt verið að tala með leyfi forseta áherslu á að hver íbúi hafi eigin húsgögn, eigur, rík samskipti við yngri kynslóðina, nálægð við líffræðilegan fjölbreytileika og plöntur og gæludýr og þannig að mér finnst þetta bara mjög mikilvægt að halda fram með þetta. Ég vildi bara dálítið spyrja
af hverju verið að vísa í velferðarráð. Mér finnst náttúrulega bara gott, þá getur tillöguflytjandi fylgt þessu eftir því að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir á sæti í velferðarráði og ég veit að starfsfólk sviðsins kemur að þessum málum og getur þá kannski átt þetta samtal við okkur og þróa þetta svona áfram. En ég svona velti fyrir mér bara af hverju velferðarráð en ekki þá líka öldungaráð, kemur það þá síðar í ferlinu eftir því sem að þetta yrði rætt betur. Ég svona bara náði ekki alveg að átta mig á því. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil nú bara koma því sjónarmiði að mér finnst þetta bara áhugaverð. Ég hef búið að hringla svo sem mikið með þetta og ræða ýmislegt varðandi einhverja málsmeðferðir, en bara svona efnislega þá finnst mér þetta áhugavert að skoða þessa hugmyndafræði auðvitað í samráði við forsvarsfólk hjúkrunarheimila og starfsfólki þar og svona hvað er verið að gera þessu tengt og hvort það sé hægt að bæta fleiru inn, hvort það séu jafnvel einhver element í þessari hugmyndafræði sem er hægt að nýta eða þá innleiða hana fullu. Ég held að það sé bara mjög eðlilegt að eiga samtal þessa hugmyndafræði við hjúkrunarheimilin og svona lýsa kannski yfir þá ákveðnu vilja ef það er niðurstaða velferðarráðs til að taka einhver skref í þessa átt. Mér finnst sjálfri mjög mikilvægt að stuðla að sjálfstæði eldra fólks og hafa auðvitað hjúkrunarheimili sem heimilislegust og reyna að taka skref í átt að svona þessari afstofnanavæðingu sem við tölum mikið það eru kannski alls konar element sem að tengjast réttindabaráttu fatlaðs fólks og hugmyndafræði sjálfstætt líf sem að kemur fram í samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks sem að mér finnst líka eiga við eldra fólk og svona út frá þessari lýðræðishugsun sem ég er upptekin af þá held ég að það séu ýmis tækifæri og mér finnst ofboðslega mikilvægt að við svona sameiginlega stöndum vörðum borgararéttindi eldra fólks og svona þeirra möguleika á því að lifa sjálfstæðu lífi á eigin forsendum eins og hægt er. Mér finnst mjög gott að við höfum verið að bæta í heimahjúkrun og stuðningi við fólk heima fyrir. Ég held að það sé mjög jákvætt skref en auðvitað er ekki allir sem geta búið heima og þurfa að fá rýma hjúkrunarheimili og það er bara mjög eðlilegt og það er mikilvægt að lífsgæðin þar séu sem best og þessu tengt það vil ég nú bara nota tækifæri til að koma því að því ég á ekki sæti í velferðarráðið og ég eigi nú mjög flottan fulltrúa þar að ég hef svona stundum verið að velta fyrir mér hjúkrunarheimilum og svona stofnunum þar sem að eldra fólk býr og kynfrelsi svona þessu tengt borgararéttindum, mannréttindum og lýðræði og ég veit að þetta er þema sem er mikið rætt til dæmis erlendis. Ég hef heyrt frá Danmörku þetta að hvernig það er svona ákveðnar aðgerðir til þess að tryggja kynfrelsi eldra fólks á hjúkrunarheimilum til dæmis. Þannig að það sé ekki verið að ganga inn á fólk og það sé einhvern veginn passa upp á að virða mannhelgi eldra fólks hvað þetta varðar og svona gefa þeim svigrúm og ekki verið einhvern veginn að skipta sér af. Ofboðslega mikilvægt að huga að þessu og þá vil ég bara benda á Danmörku hvað þetta varðar því ég hef heyrt reynslusögur þaðan frá fólki sem þetta ekki til. Þannig að þessum athugasemdum er þá komið á framfæri við ykkur í velferðarráði og ég bara hlakka til að heyra hvað kemur út úr umfjöllun velferðarráðs því að ég held að það séu hér mjög mörg flott tækifæri. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að fara á mælendaskrá og þá telst umræðu þennan lið lokið. Eru borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir? Já.
Forseti hyggst afgreiða tillöguna. Forseti biður þá sem eru á fjarfundi að veri mynd við atkvæðagreiðslu og tekur fram að atkvæði eru ekki tekin gild nema að sé kveikt á myndavélinni. Eru allir borgarfulltrúar komnir í salinn? Sýnist svo og þá hefst atkvæðagreiðslan tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins að borgarstjórn samþykkja hjúkrunarheimili starfi eftir EDIN hugmyndafræði. Já. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til velferðarráðs. Þeir borgarfulltrúar, já, verðum við nafna. Alessandra Brím. Við að vísa til velferðarráðs segi já. Borgarfulltrúin segir já, Aron Leví Beck. Já. Borgarfulltrúin segir já, Björn Gíslason. Já. Borgarfulltrúin segir já, Dagur B. Eggertsson. Borgarfulltrúin segir já, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já, Dóra Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já, Ellen J. Kalmon. Borgarfulltrúin segir já, Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Borgarfulltrúin segir já, Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já, Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já, Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúin segir já, Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúin segir já, Líf Magnúðardóttir. Já. Getur borgarfulltrúin komið í mynd? Ég er í mynd, ég er búin að vera í mynd allan tíman. Þú ætti kannski bara að horfa betur. Borgarfulltrúin var ekki í mynd hér í salnum en nú er borgarfulltrúin komin í mynd og borgarfulltrúin greiðir atkvæði hvernig? Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já, Pavel Bartósek. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég segi já. Forseti biður borgarfulltrúin að koma í mynd. Ég held ég segi mynd. Sérðu mig? Nú er borgarfulltrúin komin í mynd. Borgarfulltrúin segir já. Já. Sabine Leskov. Já. Borgarfulltrúin segir já, Sanna Magdalenu Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já, Valgerður Sigurðardóttir. Segi já. Borgarfulltrúin segir já, Vigdís Hauksdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Er í mynd og segi já. Borgarfulltrúin segir já, Þórdís Pálsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já, Örn Þórðarsson. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já, Marta Guðjónsdóttir segir já. Tillagan er samþykkt og þá telst þessum lið lokið. Óski borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókanir, þá gefst tækifæri til þess núna. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir les upp bókun. Gjörðu svo vel. Já, tillögu Flokks fólksins að borgarstjórn samþykkja hjúkrunarheimili starfi eftir EDIN hugmyndafræði hefur verið vísað í velferðarráð. Það boðar ekki gott. Í öll þau skipti sem tillögum Flokks fólksins hefur verið vísað til velferðarráðs beint úr borgarstjórnarsal eru þær felldar eða þær vísað frá á einhverjum næstu funda velferðarráðs. Hér er meirihlutinn að kaupa sér tíma því að málið er viðkvæmt og treysta þau sér ljóslega ekki til að fella tillöguna að vísa henni frá í borgarstjórnarsalnum. Í andmæli meirihlutans fær borgarfulltrúin 2 valmöguleika, samþykkja að vísa henni í velferðarráð eða draga hana tilbaka. Fulltrúi Flokks fólksins vill aftur leggja áherslu á að EDIN hugmyndafræðin er einstök. Allmörg heimili vinna eftir að EDIN hugmyndafræðinu hafa sum gert allt frá 2009 við mikla ánægju heimilisfólks, aðstandenda og starfsfólks. Það hefði verið meirihlutanum að meina laus að samþykkja þessa tillögu og verið sómi af. Þá hefði hjúkrunarheimili borgarann tækifæri til að skoða hana fyrir alvöru og hinn heimilin sem eru sjálfseignarstofnanir fengu hvatningu til að gera það sama.
Ástæðan fyrir því að Eden er svo vinsæl er að hún felur í sér áherslun á hlýju, nánd, sjálfstæði og vald yfir eigin lífi. Rúsínan í hugmyndafræðinni er áherslan á samneitið við lífríki, börn og dýr. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa upp bókun. Eru fleiri borgarfulltrúar klárir með bókanir sínar undir þessum lið á þessum tíma? Svo virðist ekki vera. Forseti óskar þá eftir. Forseti hyggst á taka á dagskrá með afbrigðum kosningar í ráð og nefndir, annars vegar kosningu í skipunar- og samgönguráð og hins vegar kosningu í velferðarráð. Það skoðast samþykkt ef að enginn hreyfir andmælum og er það nú samþykkt. Þá er lagt forseti óskar eftir að borgarfulltrúi sé í salnum og fylgist með. Þá er lagt til að Aron Leví Beck taki sæti í skipulags- og samgönguráði í stað Rögnu Sigurðardóttur og jafnvel lagt til að Heiða Björg Hilmisdóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Arons. Er óskað eftir að fara fram atkvæðagreiðsla þessa tillögu? Svo virðist ekki vera, þá skorar forseti svo á að tillagan sé samþykkt ef að enginn hreyfir andmælum. Og er það þá samþykkt. Þá er komið að kosningu í velferðarráð og þá er lagt til að Ellen Jacqueline Kalmon taki sæti í velferðarráði í stað Rögnu Sigurðardóttur og það skoðast þá samþykkt ef að enginn hreyfir andmælum. Er það þá samþykkt. Tekið fyrir 8. mál á dagskrá sem er fundargerð fyrir borgarráðs. Þar undir eru fundargerð borgarráðs frá 18. mars, fundargerð borgarráðs frá 22. mars, fundargerð borgarráðs frá 15. apríl og þar undir þarf að samþykkja á nokkrum stöðum þá liði sem þar eru nefndir. Eru einhver borgarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessum dagskrálið? Svo virðist ekki vera og er þá hægt að ganga til þess að afgreiða þær tillögur sem eru þarna undir. Fyrst eru þá borin undir atkvæði 13. liður í fundargerð borgarráðs frá 18. mars og 13. liður er Laugavegur sem göngugata deiliskipulag. Hyggst forseti nú gera nafnagat og biður borgarfulltrúa að fylgjast vel með. Þetta er réttur, já. Alexandra Brím. Já. Aron Leví Beck. Já. Björn Gíslason. Nei. Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson. Já. Já. Borgarstjóri segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Já. Dóra Magnúsdóttir. Getur borgarfulltrúar endurtekið? Já. Já. Ellen Jacqueline Kalmon. Borgarfulltrúi segir já. Eyþór Laxnær Arnalds. Nei. Heiða Björg Hilmisdóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Kolbrún Baldursdóttir. Líf Magnúsdóttir. Er ég mynd? Það heyrist vel borgarfulltrúum. Já. Borgarfulltrúi segir já. Marta Guðjónsdóttir. Nei. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Nei. Borgarfulltrúi segir nei. Sabine Leskopf. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúi segir nei. Vigdís Hauksdóttir. Nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Þórdís Pálsdóttir. Ég segi já, nei. Borgarfulltrúi segir nei. Örn Þórðarson. Ég segi nei. Borgarfulltrúi sagði já. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum gegn 9, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá er tekin fyrir 19. liður í fundargerð borgarráðs frá 15. mars sem er viðauki við fjárhagsárinu 2021. Alexandra Brím. Já. Aron Leví Beck. Já. Björn,
Pavel Bartósek segir já við tillöguna áður. Það var ekki neitt. Já. Fyrirgefðu. Aron Leifur Beck. Já. Björn Gíslason. Sitt hjá. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Dóra Magnúsdóttir. Ellen Sæklin Kalmon. Eyþór Óskar Arnalds. Sitt hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Segi já. Hjálmar Sveinsson. Segi já. Katrín Atladóttir. Kolbrún Baldursdóttir. Líf Magnúðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Sitt hjá. Ragnhildur Alda Viljánsdóttir. Ragnhildur Alda Viljánsdóttir. Sitt hjá. Hjáseta. Sabína Leskop. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Hjáseta. Hjáseta Vigdís Hauksdóttir. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Já. Þórdís Pálsdóttir. Ég sitt hjá. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Pavel Bartósek segir já til að samþykkt með 13 atkvæðum 10 greiði ekki atkvæði. Tek ég þá fyrir 40. liður í fundargerð borgarráðs frá 15. apríl sem er viðauki fjárhagsáætlun 2021. Alexandra Brím. Já. Aron Leifur Beck. Já. Björn Gíslason. Sitt hjá. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Dóra Magnúsdóttir. Ellen Sæklin Kalmon. Eyþór Óskar Arnalds. Sitt hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Kolbrún Baldursdóttir. Líf Magnúðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Sitt hjá. Ragnhildur Alda Viljánsdóttir. Sitt hjá. Sabína Leskop. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Hjáseta. Vigdís Hauksdóttir. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Já. Þórdís Pálsdóttir. Ég sitt hjá. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Pavel Bartósek segir já til að samþykkt með 13 atkvæðum 10 greiða ekki atkvæði. Tek ég fyrir 41. liður viðauki fjárhagsáætlun 2021 vegna COVID-19 og verður hann nú tekinn til afgreiðslu. Alexandra Brím. Já. Aron Leifur Beck. Já. Björn Gíslason. Sitt hjá. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Dóra Magnúsdóttir. Já. Ellen Sæklin Kalmon. Eyþór Óskar Arnalds. Sitt hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Kolbrún Baldursdóttir. Borgvaldun segir já. Líf Magnúðardóttir. Líf Borgvaldun segir já. Marta Guðjónsdóttir. Sitt hjá. Ragnhildur Alda Viljánsdóttir. Sitt hjá. Sabína Leskop. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Sitt hjá. Vigdís Hauksdóttir. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Já. Þórdís Pálsdóttir. Ég sitt hjá. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Pavel Bartósek segir já til að samþykkt með 14 atkvæðum 9 greiði ekki atkvæði. Loks er þá tekinn fyrir 43. liður viðauki fjárfestingaráætlun 2021. Alexandra Brím. Já. Aron Leifur Beck. Já. Björn Gíslason. Sitt hjá. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Dóra Magnúsdóttir. Já. Ellen Sæklin Kalmon. Já. Eyþór Óskar Arnalds. Sitt hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Kolbrún Baldursdóttir. Líf Magnúðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Sitt hjá. Ragnhildur Alda Viljánsdóttir. Sitt hjá. Sabína Leskop. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Sitt hjá. Valgerður Sigurðardóttir. Sitt hjá. Vigdís Hauksdóttir. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Já. Þórdís Pálsdóttir. Ég sitt hjá. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Pavel Bartósek segir já til að samþykkt með 12 atkvæðum 11 greiða ekki atkvæði og er þá umræðu lið 8
lokið. Eru bókanir undir þessum lið? Svo já, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi. Jú. Getur borgarfulltrúin kveikt á hljóðnúmerum? Við borgarráðs, fundargerð borgarráðs 25.3. og það liður 11. Borgarráð samþykkti nýlega að heimila þjónustu og nýsköpunarsviði að hefja verkefnaklasa í stafrænum umbreytingum. Sjálfsagt að veita fé í stafræna umbreytingu enda borgin eftir á með flest í þeim efnum enn sem komið Eins og komið hefur fram í fjölda bókana Flokks fólksins telur borgarfulltrúinn að afar frjálslega sé farið með það fé sem veitt hefur verið í málaflokkinn. Ekki gætt aðhalds og ráðvendni. Starfsfólk var rekið og verkefnum útvistað. Ráðgjafakaup eru óeðlilega mikil í þessum málaflokki fram úr öllu hófi. Sett fé í tilraunastarfsemi á stafrænu verkefnum án þess að skilgreina hvert það leiðir. Myndir á að til eru þessar lausnir nú þegar hjá flestum fyrirtækjum, stórum og smáum. Að verja milljörðum í hugmyndasmiður og nýsköpunarverkefni sem óvíst að eitthvað koma út úr óverjandi. Með fagurgal og hálflegum lýsingum sem sjá má í svörum við fyrirspurnum reynt að fá fólk til að kaupa þá ímynd að verið sé að gera hér einhverja tímamóta hluti sem leiði borgin á toppinn í stafrænni umbreytingu svo aldrei hafi sést annað eins. Allt þetta undir merkjum græna plansins. Grænt eða ekki grænt, þá þetta sóun og bruðl. Illa farið með fjármuni að taka þetta í þarna borgarinnar sem ekki hægt að horfa upp á. Eitt auka í þarna. Komið. Já, það bókun út af 3, fyrst út af 2. Hún svona borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokks harma að tillaga snjallvæðingu grunnskólastarfs hafi ekki fengið brautargengi. Ok. Þá tökum þetta verið lokið. Þá, gjörðu svo vel. Já. Tillagan í samræmi við samþykkta borgarstjórnar frá september 2018 að gera Laugaveginn að varanlegri göngugötu allt árið. Hér verið að samþykkja annan áfanga sem nær yfir Laugaveg frá Klappastíg að Frakkastíg auk Vatnsstígs. Tillagan gerir ráð fyrir auknum gróðri og mun stuðla að bættu umferðaröryggi fyrir gangandi vegfarendur sem fara svæðið. Algild hönnun verður höfð að leiðarljósi við hönnun svæðisins sem mun hafa í för með sér bætt aðgengi fyrir allt fólk. Við fögnum þessum áfanga og samþykkjum tillöguna að lokinni auglýsingu. Takk fyrir það og þá eru ekki fleiri sem hafa boðið bókanir á þessu stundu undir 8. lið og er þá tekin fyrir 9. liður á dagskrá, útsendir dagskrá borgarstjórnar. Þar undir fundargerðir forsætisnefndar, mannréttinda nýsköpunar lýðræðisráðs, menningar, íþrótta og tómstundaráðs, skipunar- og samgönguráðs, skóla- og frístundaráðs, umhverfis- og heilbrigðisráðs og velferðarráðs frá þeim dögum sem þar segir. Eru einhver borgarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og býður þá forseti borgarfulltrúum að lesa upp allar þær bókanir á fundunum sem ólesnar eru. Borgarfulltrúi Flokks fólksins, gjörðu svo vel. Og það fyrst bókun við skóla- og frístundaráð 20. og 3. liður 9 og 10. Tillögur Flokks fólksins hagsmuni barna af erlendum uppruna í leik- og grunnskóla voru felldar í skóla- og frístundaráði. Sláandi hversu mörg þessara barna sem hafa alist upp í Reykjavík eru illa stödd í íslensku. Skortur er á vantar á þarna fjölbreyttari bjargaráðum fyrir tvítengd börn. Fulltrúi Flokks fólksins hefur einnig gagnrýnt vöntun á samræmdum árangursmælingum í sérkennslu og öðrum úrræðum. Svo það bókun fund skóla- og frístundaráðs 13.4. lið 7 og 8. Fulltrúi Flokks fólksins lagði til breytingar á niðurgreiðslu vegna þjónustu við dagforeldra. Ekki gengur upp að fólki sé refsað fyrir hvenær árs þau eignast börn og þurfa að greiða meira vegna dagvistunar barna því þau komist ekki í leikskóla. Tekið undir með áheyrnarfulltrúa foreldra leikskólabarna fagna beri endurskoðun gjaldskrár.
Hvatt til samræmingar skólastiga í gjaldtöku og að forða fólk ber ekki aukinn kostnað þegar skortur á leikskólaplássum. Einnig var tillaga Flokks fólksins að gjald skólamál til leik- og grunnskólum verði lækkað hjá þeim verst settu felld með þeim rökum meirihlutans að tilvitnun lækkun á gjaldi kæmi niður á gæðum máltíða, tilvitnun lýkur. Fulltrúi Flokks fólksins ósammála. Lækkun gjalds þýðir vissulega hækka þar framlag til sviðsins en ekki að dregið verði úr gæðum máltíða. Skárra væri það nú. Og svo það við snjall tillöguna. Ég bara að finna þetta. Nei, það var það liður 3. Nei. Hérna. Borgarfulltrúi Flokks fólksins styður tillöguna snjallvæðingu grunnskólastarfi í Reykjavík. En setja þar verkefni í hendur ábyrgara aðila og þeirra sem hafa þekkingu og skilning á snjallvæðingu sem snýr beint að börnunum og námi þeirra. Skilgreind markmið og mælanlegi verkferlar verða að vera til staðar þegar verið að sýsla með fjármuni borgarinnar. Skynsamlegast væri að færa hluta þessara 10 milljarða sem þjónustu- og nýsköpunarsvið hefur fengið nánast frítt spil með yfir í skóla- og frístundasvið sem myndu halda utan Fab Lab og snjallvæðingu skólana. Það aldrei að vita nema að hugmyndaauki grunn- og framhaldsskólanema. Fab Lab myndu skila fyrr af sér lausnum og draga þar með úr milljarðar ráðgjafarkaupum til einkafyrirtækja. Þrátt fyrir að miklir fjármunir hafa nú þegar verið veittir í stafræn umbreytum og snjalllausnir ekki að finna mikið af lausnum. Benda má á þetta fræga gróðurhús, en í það hafa farið milljónir ef ekki milljarðar þrátt fyrir að vera aðeins jarðvegur eins og meirihlutafulltrúi lýsir því, eða process þar sem útkoman skiptir engu máli. Einnig mætti nýta þær lausnir sem til eru nú þegar og hafa virkað vel, til dæmis í skólakerfum annarra landa, eins og raunin virðist vera með Fab Lab sköpunarsmiðju. Ég man ekki hvort ég átti eftir Skerjafjörðin, ég held ekki. Man það einhver? Forseti leggur ekki minni til þess að svo stöddu, en Ég búið með hana. þá fær orðið Eyþór Laxnær Arnalds, borgarfulltrúi. Takk. Það bókun vegna 2. Það var svona bara borgarfulltrúi og sjálfstæðisflokks harma tillaga snjallvæðingu grunnskólastarfs hafi ekki fengið brautargengi. Áform meirihlutans óskilgreind verkefni fyrir óskilgreind fé til snjallvæðingar grunnskóla eru ótrúverðar og vekja réttmætar áhyggjur af ráðstöfun almenna fjár við stafræna umbreytingu Reykjavíkurborgar. Stafræna umbreytingin jákvætt skref en hún má ekki breytast í stefnulaust reikald. Hún verður ávallt að byggjast á skýrum áætlunum og fela í sér bætta þjónustu íbúa og hagræði til lengri tíma. Á þessari stafrænu vegferð verður gríðarlega mikilvægt að innleiða aukna tækni í skólastarf og efla tækni færni bæði í nemenda og kennara. Það lykilatriði að skólakerfið tryggi jöfn tækifæri fyrir öll börn að þroska hæfileika sína og finna þeim viðeigandi farveg. Hugmyndu Sjálfstæðisflokks snjallvæðingu á grunnskólastarfi í Reykjavík var ætlað að mæta áskorunum 4. iðnbyltingarinnar og tryggja börnum mikilvæga þjálfun í færni þáttum framtíðarinnar. Grunnskólakerfið verður að bjóða réttu aðstöðun og verkfærin fyrir nemendur til að afla þekkingar í raunvísindum, tækni og sköpun svo betur megi undirbúa þau undir veruleika framtíðar. Sjálfstæðisflokkurinn kallar þetta meiri metnaði framþróun skólastarfs í Reykjavík. Síðan var það númer 3, það eru allir borgarfulltrúar þar saman með þessa bókun. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja ótímabært að tekið sér endalega ákvörðun í að byggð í Skerjafirði þar sem ýmsum rannsóknum og álitamálum eru ólokið. Í fyrsta lagi eru áformaðar landfyllingar komnar í umhverfismat sem er ólokið og því algjör óvissa stæðir skipulagssvæðisins og þar með fylgda íbúa og íbúa. Þá Náttúrufræðistofnun með þetta skoðunar að strandlengjan við Skerjafjörð verði fríðuð í samræmi við samþykkt Alþingis frá 2004. Í öðru lagi hefur Vegagerðin óskað eftir að fari fram heildrænt samgöngumat en því enn ólokið, en gert ráð fyrir þreföldun íbúa í hverjunu með tilhændi álagi og umferð. Svo 4. Engin ástæð til annars en að borgarstjórn taki afstöðu til þessara tillögu en það er löngu tímabært að taka á þessu vandræðamáli að festu. Ákvörðun tæmingu lónsins var og raunað með hreinum ólíkindum en það voru ýmis lög brotin þar með talið skipulagslög en lónið samkvæmt skipulagi sýnt í sumarstöðu deiliskipulagi og því óheimilt að hrófla við lóninu án undangengina breytingar á deiliskipulagi og að fyrirliggi byggingar og framkvæmda leyfi. Þetta staðfesti skipulagsfulltrúi Reykjavíkurborgar sem er einn æðsti embættismaður borgarinnar í skipulagsmálum. Í umsögn sinni til stýrihóps Elliðaárdalinn dagsett 4. desember og einnig í samtali við Fréttablaðið 5. desember á síðasta ári en hann sagði að ákvörðun Orkuveitu Reykjavíkur að tæma Árbæjarlón varanlega hafi ekki samræmst deiliskipulagi. Hann sagði enn fremur að ekki hefði verið haft neitt samráð við skipulagsyfirvöld í Reykjavík vegna málsins.
Sé litið til nýs deiliskipulags Elliðaárdals sem samþykkt var í borgarstjórn 15. desember á síðasta ári má sjá að lónið er þar sýnt í sumarstöðu eins og var í deiliskipulagi frá 1994. Í nýja deiliskipulaginu er því gert ráð fyrir að vatnsyfirborð verði ofan stíflunnar. Það er til ljóst að varanleg tæming lónsins er í andstöðu við deiliskipulagið. Svo voru ekki fleiri bókanir, held ég. Takk fyrir það. Björn Gíslason hefur þá lók, já, takk. Þá er það Ellen Sagner Kallmon. Já, ég ætla að byrja því að lesa bókun við annan dagskrárlið, stafræn umbreyting. Stafræn umbreyting eða snjallvæðing skóla- og frístundastarfs er hluti af stærsta fjárfestingaverkefni borgarinnar þessi missirinn og markmiðið er að hraða innleiðingu stafrænnar upplýsingatækni með nýjum búnaði, fjölbreyttri starfsþróun, aukinni kennslufræðilegri ráðgjöf og stuðningi við starfsfólks og árangurum verður raunveruleg jákvæð bylting í starfs- og kennsluháttum í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Fjárfestingin nemur 10 milljörðum í borgarkerfinu öllu en talið er að hlutdeild skólasamfélagsins í þessari stafrænu byltingu verði vel á 4 milljarð króna á næstu 3 árum. Stafræna byltingin er því á fullri ferð samkvæmt metnaðarfullri áætlun meirihlutans og er tillögunni vísað frá á þeim forsendum. Svo ætla ég að lesa við vorum búin að lesa fyrir deiliskipulagið sýnist mér. Það ekki passað? Það stemmir samkvæmt forseta. Já, þá er það 4. liður Elliðaárdalinn. Í borgarráði 12. nóvember síðastliðinn var samþykkt einróma tillaga að skipa stýrihóp sem hefur það hlutverk að vinna tillögu í samráði við helstu hagsmunaaðila mótvægisaðgerðir í kjölfar tæmingar lóns árbæjarstíflu sem horfi meðal annars til fuglalífs, annarrar náttúru og mannlífsins í dalnum. Einnig verði gerðar tillögur framtíðar umhverfi svæðisins kringum árbæjarstíflu og framtíð hennar nú. Þegar raforkuframleiðslu hefur verið hætt. Þá er hópnum ætlað að gera tillögur að forgangsröðun innviða til útivistar sem og framkvæmda tengdum bættu aðgengi á grundvelli nýs deiliskipulags og stöðu Elliðaárdals sem verndars svæðis borgargarðs. Leiðarljós hópsins er að hafa Leiðarljós hópsins er að hafa hagsmuni lífríkisins og útivistar að leiðarljósi, enda Elliðaár og dalurinn allur einstök náttúru og útivistarperla. Þessi hópur er enn að störfum og hefur til 31. maí næstkomandi til að skila tillögum til borgarstjórum næstu skref í málinu. Það er við hæfi að leyfa þeim hópi að ljúka vinnunni áður en farið fram með tillögur fyllingar eða tæmingar á lóninu í Elliðaárdal. Og næsta er Eden hugmyndafræði, 7. liður. Eden hugmyndafræðin er áhugaverð og byggir á fjölbreytileika til að auðga daglegt líf hvers íbúa. Meirihluti borgarstjórnar leggur til að vísa tillögunni til velferðarráðs til umfjöllunar og samráðs. Ákvörðun að innleiða hugmyndafræði þarf alltaf að taka í nánu samráði við stjórnendur, starfsfólk og íbúa hjúkrunarheimila. Já, er þetta þá ekki komið hjá okkur? Það var gaggbókun, hver var hún? Fundargerð borgarráðs, já, einmitt. Gaggbókun meirihluta. Ég sé hann ekki. Já. Þetta er gaggbókun við borgarfulltrúa Flokks fólksins undir 11. lið. Mikill undirbúningur liggur til grundvallar stafrænni umbreytingu borgarinnar. Að sjálfsögðu er ráðvendni gætt og er fullyrðingum annað vísað á bug. Verið er að hraða stafrænni umbreytingu í þjónustu borgarinnar fjöldamörgum ár með það að markmiði að bæta þjónustu við borgarbúa. Liggur fyrir að þessi stafræna vegferð mun kalla á 60–80 ársverk sem skiptast í aðkeypta þjónustu og tímabundinni stöðugildi eftir því hvað hagkvæmast er hverju sinni. Tilbúnar lausnir eru keyptar þar sem það er skynsamlegt. Hér er að ræða fjárfestingu sem mun spara mikið til lengri tíma eins og verkefni sem þegar hafa verið unnin hafa sýnt. Þjónustuþörfin er stanslaust að aukast og til að fletja út kúrfuna og aukinni þörf á fjölgun starfa er hægt að mæta aðstæðunum með nútímavæðingu þjónustu og
og stafrænni umbreytingu um leið og þetta leiðir til betri þjónustu sem aðgengilegri, hagkvæmari og umhverfisvænni. Það gengur ekki að fullyrða að það þurfi nauðsynlega að ráðast í stafræna umbreytingu en halda því svo fram að það sé algjör vitleysa að fjárfesta í nákvæmlega þessu. Takk fyrir það. Þá er það Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Þetta er við alþjóðastefnu. Fyrsta lið. Það er að mörg að hyggja í alþjóðasamstarfi meginmarkmið eftirfarandi stefnu byggir á 4 þáttum: áhrif, mörkun og ímynd, samkeppnishæfni og þekkingarmiðlun. Þegar leitast við að efla starf borgarinnar telur fulltrúi sósíalista nauðsynlegt að tryggja að ekki verði opnað gjaldtöku í grunnkerfum líkt úr skólum en einn kafli í alþjóðastefnunni snýr að því að fram fari greining á þörf og rekstrarumhverfi alþjóðaskóla í Reykjavík. Ekki hefur verið tekið endanleg ákvörðun en liðurinn snýr að því að greina þörf fyrir frekara starf alþjóðaskóla í Reykjavík og skoða rekstrarform alþjóðaskóla erlendis með tilliti til þess hvort opinberan blandaðan einkarekstur er að ræða og mat á íslenskan veruleika. Fulltrúi sósíalista tekur undir mikilvægi þess að skoða hvort þörf sé á alþjóðaskóla en telur gríðarlega mikilvægt að skólastarf verði ekki einkavætt. Varðandi framtíðarsýn stefnunnar þá snýr hún meðal annars að því að Reykjavíkurborg sé friðarborg þar væri til að mynda hægt að taka undir ákall ICAN International Campaign to Abolish Nuclear Weapons. Þar hafa borgir vísvegar heim sameinast í ákalli kjarnorkuvopnum. Reykjavíkurborg er kjarnorkulaust svæði en með þessu mætti hvetja ríkisstjórnan til að fullgilda samning Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum og þannig myndi borgin leggja sitt lóð á vogarskálina í mikilvægu samstarfi. Svo er það bókun við lið 2 snjallvæðingu. Fulltrúi sósíalista styður mikilvægi snjallvæðingar í grunnskólum og uppbyggingar sköpunarsmiðja Fab Lab í sérhverju borgarhverfi. Þannig getur almenningur innan hverfa einnig nýtt sér sköpunarsmiðjuna. Hér var lagt til að verja alltaf 10% af 10 milljarða fjárfestingu snjallvæðingar í verkefnið. Meiri hlutinn vísar til henni frá meðal annars á grunni þess að fyrirhugað er að verja meira fjármagni í snjallvæðingu grunnskóla. En samkvæmt skilningi fulltrúi sósíalista eru það ekki nákvæmlega sömu verkefni og fjallað í þessari framlagðri tillögu. Fulltrúi sósíalista telur mikilvægt að skýrt sé gagnvart borgarbúum hvernig 10 milljarða fjárfestingin verði útfærð. Skiljanlega þarf að vinna slíkt með skólasamfélaginu en mikilvægt er að liggi síðan fyrir með aðgengilegum hætti svo borgarbúar geti kynnt sér málin og fylgst með. Og ég held ég hafi verið búin að lesa hinnar bókanir með lið 3 og 5 í minningunni, þá gerði ég það. Takk fyrir það, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Eru fleiri sem óska eftir að lesa upp? Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég er hérna með 2 gagnbókanir. Fyrst við Eden. Það er bara stutt á lag og það hefði verið meiri hlutanum að meina lausu að samþykkja þessa tillögur sóma á þá hefði hjúkrunarheimili borgarna fengið tækifæri til skoðana fyrir alvöru og hinn heimilin sem eru sjálfseignarstofnanir fengið hvatningu til að gera það sama. Að vísa tillögunni í velferðarboð er ekki gott því að í öll þau skipti sem tillögu flokksfólksins hefur verið vísað til velferðar beint úr borgarstjórn þá er þær felldar að vísa frá einhver næstu fundur ráðsins. Hér er meiri hlutan að kaupa sér tíma því málið er viðkvæmt og treystir meiri hluti sér ljóslega ekki til að fella tillöguna eða vísa henni frá hér og nú. Og við 8 og setti aðeins illa í borgarfulltrúum, byggði borgarfulltrúum að brýna raust. Við 8 gagnbókun við því sem að meirihlutin bókaði áðan. Það fjár, ábyrgðarleysi, þjónustu og nýsköpunarsviðs undir verndarvæng formanns mannréttinda, nýsköpunar, lýðræðisráðs og borgarstjóra sem fulltrúi flokksfólksins hefur marglýst í bókunum sínum með eindæmum. Fulltrúi flokksfólksins hefur fengið það óþvegið fyrir að gagnrýna þetta sökuð vanþekkingu og að vantar þarna og fleira hálfu verra. Fulltrúi flokksfólksins ætlar ekki að fara niður þetta plan en biðlar þess í stað til formannsins að axla ábyrgð og spyrna við fótum. Spyrna átti við fótum þegar hópur kerfisfræðinga var rekinn og verkefni þeirra útvistað. Ekki hefur verið sýnt fram á hagkvæmni með þeirra aðgerð. Einnig átti að spyrna við fótum þegar milljarðar streymdu til ráðgjafafyrirtækja, greiðslur sem eru sumar ekki sundurliðaðar í opnu bókhaldi á vef borgarinnar. Spyrna átti við fótum þegar sérstakar skrifstofur voru settar á laggirnar í kringum ákveðin tilraunaverkefni sem jafnvel er hægt að fá fullbúin annars staðar eða hefði mátt setja í hendur nemenda grunn- og framhaldsskólana Fab Lab til að þróa frekar. Reykjavík er sveitafélag en ekki hugbúnaðarfyrirtæki eða hönnunar- og nýsköpunarfyrirtæki á heimsmælikvarða. Því er ekki að ræða milljón heldur milljarða. Það er að taka út R, vel á annan tug að taka út A, milljarða þegar allt er tiltekið. Og hvað svo? Er þetta botnlaus brunnur sem halda áfram að hella í? Takk fyrir það, borgarfulltrúi
Kolbrún Baldursdóttir, það er boðuð gagnsbókun. Já, mögulega. Liggur niðurstaðan fyrir? Ég var bara hérna núna þegar hún var lesin, þannig að hérna bara augnablik. Já, við skulum ekki eiga efnislega umræðu þessa hluti, af því að nú klukkan orðið margt, en við skulum bíða þessu hvort að það komið í gagnsbókun og lesa hann upp og vonandi ljúka fundinum. Var þetta ekki jarðskjálfti?
Ég myndi giska á þetta var jarðskjálfti. Þetta var jarðskjálfti, það ekki? Jú. Við höldum líka að það hafi verið jarðskjálfti. Vá. Og hvað? Hann heyrðist að hann fannst allavega hér. Nú fyrir gósið að farast neð Reykjavík. Takk fyrir þetta, Dóra. Það er skemmtilegt svona. Áður fyrir maður að sofa. Ég vildi þetta ekki annað í hug, sko. Nei. Já. Ok. Ég er hérna með gaggbókun. Má ég lesa hana? Já, og við sem að senda hana, gjör svo vel. Gerum það, ekki blik. Já, það er við bókun við fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs og hérna og hljóðar svo. Meirihluti borgarstjórnar er metnaðarfullur þegar kemur að þjónustu við fólk. Þess vegna er verið að endurhanna þjónustuna á forsendum notandans. Tilbúnar lausnir eru keyptar þar sem það er hagkvæmt. Verkefnum er ýmist útvistað eða unnin innanhús, byggt á því hvað er hagkvæmt fyrir útsvarsgreiðendur Reykjavíkurborgar og byggt á því hvaða þekking er til staðar innan kerfis. Öll stór fyrirtæki og stofnanir sem veita mikilvæga þjónustu og taka sig alvarlega eru að vinna að stafrænni umbreytingu. Einfaldlega vegna þess að nútíminn krefst þess í takt við væntingar íbúa. Þessi fjárfesting kostar en sparar gríðar mikið til lengri tíma. Talið er að hagræða þessari stafrænu umbreytingu muni skapast á 3 til 5 árum eða jafnvel hraðar. Verkefnin sem hefur verið lokið sýna mikinn ábata. Takk fyrir það. Við hvaða liðar þessi bókun? Það metur borgarfulltrúar eitthvað í þessu bókun kallið á gaggbókun? Hvað er komin að marga bókun og gaggbókun? Við hvaða liðar þessi bókun, Dóra Björk Guðjónsdóttir? Við bókun Flokks fólksins, ég held að það hafi verið liður 11. Liður 11, já, var ekki liður 11, fundargerðir mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs. Borgarráðs. Með mögulega borgarráð, sú bókun hefst það fjáraustur og ábyrgðarleysi manni. Já. Þjónustu og nýsköpunarsviðs. Já, það er allir fundargerðir borgarráðs. Það er borgarráð. Já. Er borgarfulltrúinn tilbúin með gaggbókun? Gjör svo vel borgarfulltrúi. Fulltrúi Flokks fólksins biðlar aftur til meirihlutans að sýna hér ábyrgð við hafa gagnrýna hugsun og almenna heilbrigðarskynsemi. Meirihlutanum sem völdin hafa er skylt að gæta þess ávallt að farið sér vel með fjármuni borgarinnar og gæta hagræðingu og hagkvæmni. Standa þar einnig vörð störfin, ekki síst á erfiðu tímum sem nú ríkja vegna korónuveiru faraldursins. Mynd er á stöðu mála á biðlistum borgarinnar í hina ýmsu þjónustu. Á velferðarsviði og skóla og frístundasviði vantar sárlega fjármagn. Rík ástæða er því að horfa í hverja krónu og finna ávallt hagkvæmustu leiðirnar að markmiðunum. Hér er gríðarlega fjármuni að ræða.
Takk fyrir það, Komið. borgarfulltrúi Torbrún Baldursdóttir. Og þá... Hún við gagnsbókun. Á því ég var með, það sem ég sagði var gagnsbókun við bókun. Já, þetta var gagnsbókun við það bókun. Já. Þá ekki fleira sem borgarfulltrúin Þórhildur Guðjónsdóttir beðin að senda bókunna á fundarritara. Ég búin að senda. Og þá reiknast forseta að fleira liggja ekki fyrir þessum fundi og ekki að fleiri óska eftir að taka til máls. Forseti vill undir lok fundar sérstaklega þakka þeim borgarfulltrúum sem urðu við ósk forseta að vera í fjarfundi og heima til þess að liðka fyrir framgang fundar svo fundur geti farið fram í samræmi við komið takmarkanir og forseti einkar þakklátum þeim borgarfulltrúum sem urðu við þeirri ósk. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi slítið. Klukkan 23:12.